Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti lítur svo á að samkomulag sé að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Þá vill forseti geta þess að búast má við atkvæðagreiðslum síðar í dag annað og þriðja dagskrármálið að afloknum umræðum þau og að þá verði settur nýr fundur þar sem þau mál verða á dagskrá og svo haldið áfram með það sem eftir lifir á dagskrá þessa fundar. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1117 kostnað ráðuneytisins og undirstofnana þess vegna kaupa og notkunar á Microsoft hugbúnaði frá Álfheiði Einarsdóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1332 virkjanir með uppsett afl allt að 10 megavött fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson og þingskjali 1334 útlendingar stjórnar frumvarp. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, fyrir rúmlega 5 mánuðum lagði ég fram fyrirspurn til skriflegs svars til hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra sölu og uppruna ábyrgðum raforku. Fyrirspurnin innihélt 6 spurningar þar sem ég spyr meðal annars hvort þessi sala innlendra orkufyrirtækja og uppruna ábyrgðum raforku geti mögulega haft áhrif á raforkuverð hér innanlands. Fyrirspurnin var lögð fram 7. nóvember 2018 og hæstv. ráðherra hefur ekki gert neina grein fyrir því hvers vegna henni hefur ekki verið svarað. En samkvæmt 6. málsgrein 57. grein þingskapa áskilja ráðherra jafnaði 15 virka daga til að svara en ella skuli ráðherra gera forseta grein fyrir hver ástæða tafanna sé. En það hefur ráðherra ekki gert, svo séð verði. Herra forseti, því vil ég beina því til hæstv. forseta að ganga eftir því að fyrirspurninni sé svarað í samræmi við þingsköp. Forseti mun athuga þetta mál og þar á meðal hvort að hæstv. ráðherra hafi óskað eftir lengri fresti. Sé svo ekki, þá er það náttúrulega sínu alvarlegra en það er rétt hjá hv. þingmanni að þetta er orðinn mikill dráttur á svari. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Sæmundsson, suður. Já, herra forseti, ég vil taka undir með félaga mínum Karli Gauti Hjaltasyni, hv. þingmanni, að það er náttúrulega óþolandi að þurfa að bíða svona eftir svörum við fyrirspurnum og hef nú orðið aðeins fyrir barðinu á slíku. Og þar á meðal er það þannig að nú liggur til dæmis fyrir fyrirspurn frá mér sem er skrifleg til fjármála- og efnahagsráðherra undanskot í skattkerfinu sem er búin að vera að þvælast síðan held ég snemma á þessu ári og ekki fyrir löngu þá þurfti ég að leggja fram 5. fyrirspurn mína til 4. ráðherrans fullnustueign Íbúðalánasjóðs sem er núna hjá dómsmálaráðherra, búin að vera þar í 3 vikur. Ég kannast ekki við að neinn þessara ráðherra hafi beðið frest til þess að svara fyrirspurnum sem frá mér hafa komið varðandi þetta. Og eins og ég segið, sú sem ég beðið lengst eftir var komin upp undir ár. Þannig að ég beini því og þeirri bæn til forseta að hann taki þessi mál aðeins fastari tökum vegna þess að þetta er að verða plagsiður, því miður. Forseti vill ítrekka að það er lögð á það áhersla af hálfu þingsins að ráðuneyti biðji lengri frest ef þau ná ekki að svara innan tilskilins tíma og sömuleiðis að reynt er að fylgjast með því að ekki sé óhóflegur dráttur á svörum við fyrirspurnum. En fyrir því geta verið ýmsar ástæður eins og ég veit að hv. þingmaður þekkir mæta vel eftir sína miklu glímu við að fá fram upplýsingar fullnustueignir Íbúðalánasjóðs. En þá er tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, í dag þá er 1000 manns á biðlista eftir liðskiptaaðgerð. Þær tölur segja auðvitað bara aðeins lítið til það hvað í rauninni margir að bíða eftir því að koma af stað. Og það eru sumir sem eru einfaldlega að gefast upp á biðinni og meðan aðrir að borga úr eigin vasa.
Við vitum Rögnu. Henni stóð til boða að koma strax í aðgerð á sjálfstætt starfandi klíník hér í bæ, en þar hefði hún þurft að greiða úr eigin vasa 1200.000 krónur. Það er enginn samningur við Sjúkratryggingar, ekki síst varðandi þær aðgerðir þar sem biðlisti er langur. Þannig hún fór á einkaspítala í Svíþjóð þar sem aðgerðin kostar ríkið 2 milljónir króna. Ragna þessi, hún er heppin, 2 barna móðir, fær núna loksins að hlaupa með krökkunum sínum. Hún er nógu vel á sig komin til að þola slíkt ferðalag. En ef fyrirkomulagið er gert fyrir einstaklinga sem að minnst mega sín, og ég hefði nú haldið að það ætti að hugsa til þeirra og þeim sem að mest þurfa á því að halda, að þá er fyrirkomulagið ekki að gera mjög mikið fyrir þann hóp. Og það er hópur eldri borgara og þeirra einstaklinga sem að hafa aðra undirliggjandi sjúkdóma. Þeim er einfaldlega ekki heimilað að fara í svona ferðalag, né treyst til þess að fara í slíkt ferðalag. Þeim er bara sagt að bíða heima, vera rólegir og bryðja töflur. Og fyrir þá, og ég vil benda á þetta, fyrir þá sem eru hér á þingi og vilja telja sig vera gæslumenn skattgreiðenda, þá kostar hver aðgerð í útlöndum á einkaklíník þar, sem má ekki tala við þar hérna heima, vel yfir 2 milljónir króna. En til þess að gæta allra sanngirni þá fær ríkið einhverja þúsundkalla tilbaka. Aðgerðir hér heima kosta 1200.000, eins og ég gat áðan. En vel að merkja, þá fær ríkissjóður tilbaka allt að því 500.000 króna í formi skattgreiðslna og virðisaukaskatt. Nei, enn og aftur segir bara kerfið, bíðið bara og bryðjið töflur, við erum með kennitölun okkar. Það sjá það allir að þetta gengur ekki til lengdar. Og mér er spurn, við í Viðreisn ásamt þingmönnum fleiri flokka, við lögðum fram í upphafi nóvember frumvarp um það að taka nákvæmlega á þessu. En dagskrárvaldið hér á þingi það segir þetta mál fæst ekki á dagskrá. Það eru pólitísku skilaboð meirihlutans hér á þingi. Máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia. Forseti, síðustu daga hefur þó nokkuð mikill tími og orka þingmanna og samfélagsins farið í það að rökræða staðreyndavillur. Vissulega er eitt af hlutverkum Alþingis að ræða málin ofan í kjölinn, en mér finnst hálf ótrúlegt að horfa upp á þingfólk nýta tímann í að skapa villandi og beinlínis hættulega orðræðu þegar þingið virðist ekki vilja gefa sér tíma til þess að ræða 2 mál sem varða grundvallarréttindi fólks. Þessi mál ættu svo sem ekki að hafa farið fram hjá okkur, enda hefur verið vakin athygli á þeim ítrekað hér fyrir framan Alþingishúsið. Í fyrsta lagi ætla ég að nefna málefni umsækjenda alþjóðlega vernd. Ákall þeirra gæti ekki verið skýrara en stjórnvöld hafa ákveðið að loka augunum gagnvart því. Ítrekað er brotið á réttindum fólks. Svo ég nefni nokkur dæmi þá njóta þau sem búa á Ásbrú hvorki friðhelgi einkalífs né ferðafrelsis. Lögreglan hefur misbeitt valdheimildum sínum gagnvart friðsamlegum mótmælum og það hefur vonandi ekki farið fram hjá neinum það offors sem lögreglan hefur beitt mótmælendur. Auk þess hefur verið bent á þá ógagnsæju stjórnsýslu sem Útlendingastofnun viðhefur í málefnum útlendinga og þeirra sem sækja alþjóðlega vernd. Og hvað heyrist frá Alþingi? Ekkert. Þögnin er gjörsamlega ærandi. Mannréttindi eru alþjóðleg og íslenska ríkinu ber að virða mannréttindi allra, óháð því hvort þau séu með íslenska kennitölu eða ei. Í öðru lagi hafa hér fyrir utan húsið verið regluleg verkföll ungmenna fyrir loftslagið. Ungmenni víðsvegar í heiminum hafa lýst yfir alvarlegum áhyggjum af stöðu loftslagsins. Það er kallað eftir aðgerðum núna strax. Svo er komið að við getum ekki lengur leitt hjá okkur þessar áhyggjur. Þær eiga fullkomlega rétt á sér og það ætti að vera öllum ljóst svo alvarlega staða sem er nú uppi, sem hefur leitt til þess að unga fólkið sér ekki fram á að geta lifað öruggu lífi, hvorki á Íslandi né annars staðar. Á meðan sumir þingmenn halda hér fram staðreyndavillum í ræðustól og aðrir nýta tímann sinn í að hrekja þær villur, er brotið á réttindum viðkvæmustu einstaklingana og umhverfisins. Hvenær ætlum við að ræða það og koma með raunverulega lausnir? Við erum að renna út á tíma og við munum fá þetta allt í bakið ef ekki er gripið til aðgerða strax. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, í gær þá lagði ég ásamt öðrum þingmönnum Pírata og þingmönnum Samfylkingarinnar og Viðreisnar fram frumvarp þess efnis að sett verði á fót nefnd sem nefnist Lögrétta. Nefndin hefði það hlutverk að gefa álit á því hvort lagafrumvarp sem liggur fyrir þinginu samrýmist stjórnarskrá og þjóðréttarlegum skuldbindingum Íslands.
Markmið frumvarpsins að stuðla að auknum gæðum í lagasetningu, að tryggja að frumvörp standist ákvæði stjórnarskrár og að þau uppfylli alþjóðlegar skuldbindingar Íslands. Þannig má stuðla að vandaðri meðferð lagafrumvarpa á Alþingi. Frumvarpið byggir á tillögu stjórnlagaráðs lögréttu í frumvarpi að nýrri stjórnarskrá sem lagt var fram á Alþingi árið 2012. Því miður það staðreynd að hér á Alþingi hafa oft verið sett lög sem standast ekki stjórnarskrá, alþjóðlegar skuldbindingar Íslands og brjóta jafnvel á réttindum tiltekinna hópa. Það er svo ekki fyrr en mörgum árum seinna þegar æðstu dómstólar kveða upp dóm sinn sem endanleg niðurstaða fæst sem staðfestir brot löggjafans. Það er skylda okkar sem vinnum hér að tryggja faglega og góða lagasetningu sem brýtur ekki stjórnarskrá eða á réttindum einstakra hópa. Það að stofna nefnd fagaðila sem getur gefið þinginu sitt álit, kalli það eftir því, getur einmitt komið í veg fyrir að þingið endurtaki fyrir mistök sín og setji þannig lög sem ekki standast stjórnarskrá. Ef okkur er raunverulega annt að vernda mannréttindi íslensku borgaranna sem tryggð í stjórnarskránni og alþjóðlegum mannréttindasamningum, þá hljótum við að sameinast að tryggja málinu framgöngu hér á þingi. Ég vona það svo innilega. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una Hildardóttir. Virðulegur forseti, ég vil vekja athygli þingheims á æskulýðslögum en þau hafa ekki verið endurskoðuð frá samþykkt þeirra árið 2007. Eins er Ísland eitt fárra ríkja sem hefur ekki sett sér stefnu í málefnum ungmenna, að undanskilinni stefnumótun æskulýðsráðs frá árinu 2014 sem gilti til ársins 2018. Því er Ísland stefnulaust þegar kemur að málefnum ungmenna. Fyrsta markmiðið í stefnumótun æskulýðsráðs í æskulýðsmálum er svohljóðandi með leyfi forseta. Skipulag æskulýðsmála sé samræmt á landsvísu og stuðli þannig að samstarfi allra aðila sem koma að æskulýðsstarfi. Þar kemur einnig fram með leyfi forseta að mikilvægt er að umhverfi og skipulag æskulýðsstarfs séu stöðugri þróun og taki mið af þörfum samtímans. Því þarf að gera breytingar á skipulagi æskulýðsmála. Þá var meðal annars lagt til að endurskoða æskulýðslög, en í raun kölluðu fagaðilar eftir endurbótum á lagaumhverfinu þegar stefnumótunarferlið hófst árið 2012. Virðulegur forseti, núverandi ríkisstjórn hefur eflt ungmennastarf verulega á kjörtímabilinu, meðal annars með auknum fjárstuðningi við frjáls félagasamtök sem starfa í þágu ungs fólks. Þó stendur félagastarf ungmenna enn á óstöðum grunni. Því er löngu tímabært að endurskoða lögin, einkum í ljósi þess að telja má að bæði málefni barna og ungs fólks liggi nú á milli tveggja ráðuneyta, mennta- og menningarmálaráðuneytisins og félagsmálaráðuneytisins. Í dag eða á morgun verður fyrirspurn minni til mennta- og menningarmálaráðherra hvort standi til að endurskoða lögin áður en ráðist verður í frekari stefnumótun dreift. Ég bind vonir við að stefnan verði heildstæð, samræmd, mæti ólíkum þörfum barna og ungmenna og verði unnin með virkri þátttöku ungs fólks. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, í gær felldi kærunefnd jafnréttismála úrskurð sinn og birti opinberlega á heimasíðu sinni. Úrskurðinn segir svo: kærandi, sem er með leyfi forseta, kærandi sem er kona taldi að kærði hefði brotið gegn lögum nr. 10/2008 jafna stöðu og jafnan rétt kvenna og karla við ráðningu karls í stöðu þjóðgarðsvarðar á Þingvöllum. Að mati kærunefndarinnar töldust nægar líkur hafa verið leiddar að því í skilningi 4. málsgreinar 26. greinar laga nr. 10/2008 að kærandi hefði verið mismunað á grundvelli kyns, þannig að sú skylda yrði lögð á kærða að sýna fram á aðra ástæður en kyn hefðu legið til grundvallar ákvörðun hans. Samanburður kærða á hlutlægum þáttum sem lagðir voru til grundvallar í auglýsingu starfsins gaf til kynna að kærandi og karlinn hefðu verið því sem næst jafnhæf við þær aðstæður bar að gæta sérstaklega varkárni við mat á huglægum þáttum sem leggja átti til grundvallar við ráðningu samkvæmt auglýsingu kærða á starfinu.
Að mati kærunefndarinnar gerði kærði það aftur á móti ekki með fullnægjandi hætti. Niðurstaða kærunefndar var því sú að kærða hefði ekki tekist að sýna fram á að aðrar ástæður en kynferði hefði legið til grundvallar ákvörðun ráðningu í starf þjóðgarðsvarðar, samanber 4. og 5. grein málsgrein 26. greinar laga númer 10/2008 og taldist kærði því hafa brotið gegn 1. málsgrein 26. greinar laganna. Virðulegi forseti, þetta gríðarlegur áfellisdómur, ekki bara yfir Þingvallanefndinni sem slíkri, ekki bara yfir formanni nefndarinnar, heldur yfir þingheimi öllu. Hvað ætlum við að gera, virðulegi forseti, til þess að svona laga sé ekki síendurtekið að koma í ljós og við skulum virðist vera af léttúð og kæruleysi fjalla mál sem þessi. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti. Dómur Mannréttindadómstóls Evrópu varðandi skipan Landsréttar setti töluvert strik í reikninginn hvað varðar starfsemi þessa mikilvæga dómstóls þegar hann féll og störf dómsins féllu fyrst niður í heila viku og síðan sögðu 4 dómarar sig frá frekari vinnslu mála. Það mikilvægt að á þessu vandamáli sé tekið af festu. En enn og aftur virðist ríkisstjórnin ekki hafa haft neitt plan í þessum efnum. Það var eins og það hefði ekki búist við því að þetta gæti mögulega orðið niðurstaða málsins sem þó bara annar möguleiki af 2 í því. Og enn bólar ekkert á viðbrögðum það hvernig eigi að reisa dómstólinn til fullrar virkni að nýju. Í gær var tilkynnt að máli þessu skyldi skotið til yfirdóms Mannréttindadómstólsins sem gefur þá í augaleið að það mun taka allnokkuð tíma að fá endanlega niðurstöðu í þetta mál. En það olli því miklum vonbrigðum að þeirri ákvörðun fylgdu engar áætlanir það hvernig ætti að koma þessum mikilvæga dómstól í fulla virkni. Og lýsti ráðherra því yfir, hæstvirtur, að ekki væru nein áform uppi að fjölga dómurum tímabundið til þess að svo mætti vera. Það rétt að minna á þær áhyggjur sem að formaður dómstólasýslunnar lýsti hér í fjölmiðlum fyrir fáeinum dögum síðan að afkastageta dómsins væri verulega skert vegna þessa og það væri vandi sem gæti undið mjög hratt upp á sig. Það því mjög mikilvægt að á þessu sé tekið af festu. Það mjög alvarlegt ef að verulegar tafir verða á málsmeðferð fyrir dómstólum vegna þessa máls. Það mjög alvarlegt ef að niðurstaða Mannréttindadómstólsins verður til frekara tjóns í réttarkerfinu okkar heldur en nauðsyn ber til. Stjórnvöld verða að taka á þessum vanda. Þá tekur til máls 85. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, eldri borgarar ekki einsleitur hópur, það eru ólíkar tekjur, félagsaðstæður, menntun, heilsufar, ólík áhugamál. Og stór hlutinn hefur getu áhuga á að vinna fram yfir 70. Það eins og þið vita hægt í einkageiranum. Það kemur þetta frítekjumark við söguna en mætti vera hærra. Opinberi geirinn 70, þá ertu úti. Og ég ætla að fá að lesa hér með leyfi forseta úr tölvupósti frá ágætum kennara nafni Sigurði R. Guðjónssyni. Hann segir hér: ég sný mér til þín í trausti þess að þú endurveki mál sem kom til umræðu fyrir nokkru á Alþingi að hækka aldursmörk hjá hinu opinbera. Þannig að fullfrískur starfsmaður ríkisins sé ekki neyddur til að hætta þegar 70-aldri náð. Og svo segir hann áfram, leyfi forseta: sjálfur ég kennari og geri ekkert skemmtilegra heldur en að hitta nemendur og reyna að koma heim til nokkurs þroska. Þá tel ég mig vera með nýjungagjarnari starfsmönnum í skóla og reyna að nýta mér tæknina. Þannig að ég tel að samstarfsmenn mínir og nemendur myndi ekki segja að ég væri útbrunnin og hjakkaði í sama farinu. Herra forseti, ég tek almennt undir orð kennarans og hvet til þess að farið verði einu sinni enn í saumana á þessu máli og leiðir fundna til þess að eldri borgarar í opinberri þjónustu geti þá valkvætt starfað lengur en til 70 með sína dýrmætu þekkingu og reynslu. Það jú þannig að í mörgum greinum, menntakerfinu, í heilbrigðiskerfinu og víðar, eru
margir starfsmenn sem eru í fullu fjöri og gætu unnið í svo og svo mörg ár en hafa ekki til þess leyfi og auðvitað kostar þetta ýmsar lagabreytingar. En það er svo víða þörf fyrir góða starfskrafta að þetta ætti að vera hægt og ég tel, herra forseti, að nútíminn eigi að fara að gilda í þessum efnum því að svo mikið hefur breyst meðal eldri borgara nú til dags að það á að vera hægt að koma þessu í betra horf. Þá tekur til máls 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. Forseti, mig langar til þess að taka upp umræðu hér 86. mál sem liggur fyrir umhverfis- og samgöngunefnd sem er þjóðaratkvæðagreiðsla framtíð Reykjavíkurflugvallar. Tilefnið er jú ærið. Borgarstjórn Reykjavíkur hefur undanfarin ár og misseri unnið að því leynt og ljóst að þrengja að vellinum. Vellinum hefa verið sett þröng skilyrði, það er búið að loka flugbraut og maður hefur á tilfinningunni með skipulagsáætlanir að honum eigi að koma fyrir kattarnef braut fyrir braut. Það er ekki deilt að skipulagsvaldið sem slíkt er vissulega hjá sveitarfélögum. En Reykjavíkurborg er öðruvísi sveitarfélag heldur en mörg önnur sveitarfélög. Þetta er höfuðborg Íslands. Og höfuðborg landsins er eðli sínu samkvæmt með annað hlutverk heldur en kannski önnur sjálfstæð sveitarfélög. Það er ekki athugasemd við það að Reykjavík ráði sínum málum til að mynda í Hljómskálagarðinum eða að Kópavogsbær myndi ráða sínum málum á Rútstúni. En þegar kemur að samgöngumannvirkjum sem að varða alla landsmenn, þá er málinu einfaldlega öðruvísi háttað. Á Reykjavíkurflugvelli er fjölþætt starfsemi. Þar er til að mynda innanlandsflugið, hjarta þess, kennsluflug, þekkingarsetur sem sé, útsýnisflug, leiguflug, verkflug, sjúkraflug, Landhelgisgæsla Íslands. Hátæknisjúkrahúsið okkar er í Reykjavík, stjórnsýslan er í Reykjavík og Reykjavíkurflugvöllur er mikilvægur varaflugvöllur fyrir millilandaflugið. Ástand vallarins og brauta er óásættanlegt í dag. Flughlöð þurfa að stækka og þar mætti þétta byggð, það er að segja þétta þá byggð sem fyrir er á vellinum. Ég hvet Alþingi eindregið til þess að taka vel undir þetta mál þegar það kemur inn í þingið með þingsályktunartillögu og að veita málinu í þjóðaratkvæðagreiðslu. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Stígamót birtu nýja ársskýrslu sína fyrr í þessari viku. En Stígamót eru grasrótarsamtök sem berjast gegn kynferðisofbeldi og veita aðstoð fyrir fólk sem hefur verið veitt slíku ofbeldi. Það er full ástæða til þess að þakka og hrósa Stígamótum fyrir allt sitt mikla starf í nær 3 áratugi. Í ársskýrslunni eru teknar saman margvíslegar tölur kynferðisofbeldi sem eru sláandi og sýna með afgerandi hætti hve ofbeldi af þessu tagi er útbreitt og alvarlegt. Þær tölur sýna okkur þingmönnum að Alþingi og stjórnvöld þurfa að gera enn betur og að enn er langt í land að nóg sé að gert til þess að stemma stigu við þessum glæpum og hjálpa þeim sem fyrir ofbeldinu verða sem og þeim sem ofbeldinu beita. Í skýrslunni kemur fram að af 359 einstaklingum sem beittir höfðu verið ofbeldi voru 311 konur, 47 karlar og 1 af öðru kyni. Karlar voru því tæp 96% ofbeldismanna en konur 4%. Algengast er að ofbeldi sé beitt á heimilum. Heimili ofbeldismannsins er algengasti staðurinn og sá næst algengasti er sameiginlegt heimili þolanda og gerenda. Rúm 70% þeirra sem leituðu til Stígamóta í fyrsta skipti í fyrra voru yngri en 18 ára þegar ofbeldi var framið. Og þegar aldur ofbeldismanna er skoðaður sést að 17% ofbeldismanna eru 17 ára eða yngri og eru þar með á barnsaldri. Verkefni Stígamóta, Sjúk ást, miðar einmitt að því að ná til ungs fólks og fjallar heilbrigð sambönd, óheilbrigð sambönd og ofbeldisfull sambönd.
Markmið þess að fræða ungmenni mörk og samþykki með það að leiðarljósi að koma í veg fyrir kynferðisofbeldi. Slagorð átaksins í ár Ég virði mín mörk og þín. Enn og aftur færi ég Stígamótum þakkir fyrir ómetanlegt starf og baráttu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Páll Valur Björnsson. Virðulegi forseti, ég veit að það er ekkert mjög til siðs hér á hinu háa Alþingi að svonefndir stjórnarandstæðingar og þeir sem sitja í minnihluta hverju sinni sé að hæla mikið ríkisstjórn eða ráðherrum. En ég ætla nú að brjóta odd á aflæti mínu og gera það núna og mig langar að hæla og hrósa fyrir vel unnin störf félags- og barnamálaráðherra, hæstvirtum Ásmundi Einari Daðasyni, fyrir framlag hans í starfi síðan hann byrjaði. Það gleður mig mjög sem ég hef satt hér á þingi á tímabilinu 2013–16 og var þá einn af talsmönnum barna á Alþingi og lét mig mjög mikið varða þau mál og mér finnst hann hafa tekið á þeim mál af mikilli festu og það er mjög ánægjulegt að sjá það sem hann hefur verið að gera. Og það er hægt að lesa það inn á síðu félagsmálaráðuneytisins þau störf og það sem hann hefur verið að gera. En að því sögðu langar mig til þess að hvetja hæstv. Ráðherrann til þess að knýja á að flýta afgreiðslu tillögu til þingsályktunar lögfestingu sameinings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem lögð var fram þann 14. september síðastliðinn undir forystu hv. þingmanns Ágústs Ólafs Ágústssonar. Því fyrr sem sá samningur er lögfestur, því betra. Þetta er einn mikilvægasti samningur sem mannkynið hefur samið. Eins vil ég hvetja ráðherrann hæstvirtan til að beita sér í málefnum einstæðra feðra og langar í því sambandi að vitna í grein eftir Guðmund Steingrímsson sem satt nú hér á þingi fyrir fjöldaratala flokkum og birtist í Fréttablaðinu í vikunni. Þar segir í niðurlagi greinarinnar með leyfi forseta: Í bókum kerfisins eru einstæðir feður eiginleiki til. Börnin eru ekki skráð með lögheimili hjá þeim. Þeir eru því skráðir einstæðingar. Kerfið segir að þeir eigi ekki börn. Þeir eru því ekki studdir. Í þessum hópi er fátækasta fólk landsins. Fáir hafa það jafn skítt og tekjulágir eignalitlir feður sem vilja þó allt gera til að taka þátt í uppeldi barna sinna. Þeir fá engan stuðning, heldur þvert á móti. Þeir þurfa að borga. Alveg sama þó verkalýðsforysta blási í herlúra gegn fátækt og ríkisstjórn hækki stuðning við foreldra, þá skal þessi hópur, feður, grafinn og gleymdur. Viðhorfið er augljóst og merkilega kuldalegt. Þeir mega éta það sem úti frýs og á þetta bitnar mest á börnunum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, í Kastljósi í fyrrakvöld voru eftir að þessi tilmæli kom fram orð: Það er afað einhverju sem burða geta fyrirferðar Norðurlínu sem á leggja, eða Norðausturlínu, meira heldur en við þurfum en gæti passa fyrir lagningu á sæstreng. Í umræðu gærkvöldsins þegar við ræddum þriðja orkupakkann og mál tengd honum, þar sem vorum að ræða hér miðnætti í gær stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku og breytingar við þá þingsályktunartillögu sem við samþykktum í júní í fyrra, komu svipuð ummæli fram í tengslum við þetta. Það er að tilgangurinn með línu og Kröflulínu 3 á Norðausturlandi, að það er einhver umræða það að tengja þetta við sæstreng. Það væri tilgangurinn með því að leggja Kröflulínu 3. Ég get viðurkennt það að ég reiddist töluvert við þessu ummæli miðað við þá stöðu sem er í málum á Norðurlandi og hvað þá í Eyjafirði sem tengist raforkumálum og þann skort sem búinn að vera þar í raforku og raforkuöryggi núna í 10–15 ár. Og ég kallaði svolítið eftir því, svona miðað við þau umræður sem féllu í gær, hvort að það væri þá þörf kannski á frekari umræðu hér í þinginu þessi mál og raforkumálin. Ég man eftir því þegar við ræddum þessi mál töluvert mikið síðastliðið vor og samþykktum þessa tillögu í júní sem sneri að flutningskerfi raforku, að það voru fyrst og fremst landsbyggðarþingmenn sem tóku þátt í þeirri umræðu. Það er gríðarlega mikilvægt þegar við ræðum jafn alvarlega hluti eins og hér til umræðu sem raforkumál og byggðalínan hringurinn og flutningsgetan, að hún byggist á staðreyndum, umræðan. Og þessi umræða sem var hér í gær og í fyrrakvöld í Kastljósinu er ekkert annað en helberan hræðsluáróður sem snýr að þessum málum og mér fannst það virkilega vont
þegar verið að trufla umræðu með þessum hætti, nú loksins, þegar framkvæmdir eru að hefjast við Kröfluliðum 3 í sumar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir. Hæstvirtur forseti, ég ætlaði að hreyfa hér við 3 málum en nú bregður svo við að hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson flutti fyrstu ræðuna fyrir mig, þannig að ég get bara sleppt henni. Ég ætlaði sem sagt að segja frá þessu góða bréfi frá þessum kennara sem akkúrat að leggja það til að hækka aldursmörk hjá hinu opinbera þannig að fullfrískir starfsmenn ríkisins sé ekki neyddir til þess að hætta að vinna þegar sjötugsaldri náð. Og ég ætla þá bara að benda á það að frumvarp Miðflokksins þetta mál liggur nú í nefnd og fær vonandi jákvæða afgreiðslu þar í þinginu og ég alveg viss að svo verður, sérstaklega þegar stjórnarþingmaður steig hér upp á undan mér að fjalla málið. Mál númer 2 sem ég hafði áhuga fyrir að kynna fyrir ykkur, það athyglisverð aðferð ný skilnaðarlög í Danmörku, þar sem foreldrar eru skyldaðir til að fara á námskeið við skilnað eða fyrir skilnað. Þannig að 15.000 pör í Danmörku skilja á ári hverju og aðal deilumálið eru börnin. Og skilnaði bitna mest á þeim og í nýju lögunum hjá þeim í Danmörku þá eru þarfir og réttindi barna sett í forgang. Og að ræða einhvers konar ljósagjöf, það að segja ef fyrst fara foreldrarnir í ráðgjöf og fá gult ljós ef þeir þurfa einungis ráðgjöf, ef þarf á frekari aðstoð að ræða varðandi meðferð varðandi börnin, að þá að ræða fjölskyldumeðferð í fjölskylduhúsi. Og mér finnst vert að skoða þessa aðferð Dana og við Íslendingar höfum auðvitað, eins og allir vita, tekið upp ýmsa löggjöf frá Danmörku. Þriðja málið sem ég hef lítinn tíma til að tala framræst votlendi. Ég heyrði í landgræðslustjóra þar sem hann talaði það að bændur hefðu ræst fram land og stundum án leyfis. Það þarf að fá leyfi hjá sveitarfélögunum ef að ræða meira en 2 hektara lands og landgræðslustjóri segir að það sé misbrestur á því að sveitarfélögin sé að sinna þessu. Ég vil hvetja til þess að rannsóknir fari fram á því hvað framræst land skiptir miklu máli varðandi umhverfið. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Herra forseti, við Íslendingar misstum forræði okkar yfir stjórn umhverfismála í hendur Brusselvaldinu með þeim afleiðingum að það nú skylda að allar framkvæmdir sem ráðist í fari í umhverfismat. Við glötuðum yfirráðum okkar yfir neytendamálum með þeim afleiðingum að nú hefur sérstakri neytendavernd verið þröngvað upp á landsmenn. Við ráðum ekki einu sinni yfir því lengur, herra forseti, hvernig háttað vinnulöggjöf. Og þannig getum við talið upp alls konar réttindi sem aðildin að EES hefur fært íslenskum almenningi. Þetta ekki endilega vegna þess að við Íslendingar séum ófærum að sjá fótum okkar forráð eða eigum að gefa upp fullveldi okkar fyrir fullt og allt eða segja okkur til sveitar í öðrum ríkjum. Alls ekki, öðru nær. Evrópusambandið hins vegar vettvangur fullvalda ríkja þar sem skapaðar eru leikreglur hins frjálsa markaðar og séð til þess að réttindi séu virt en ekki sé hægt að sitja yfir hlut annarra í krafti auðmagns og sterkrar stöðu. Og nú komið fram mál sem varðar náttúruvernd og neytendavernd í orkumálum Evrópu, kennt við 3. orkupakka, og það eins og við manninn mælt, menn einblína á ímyndað fullveldisafsal en horfa ekkert á þá réttarbót sem kann að felast í málinu. Við þurfum að ræða hér á Alþingi af heilindum og alvöru það hvernig við ætlum að haga nýtingu og eignarhaldi á auðlindum okkar. Við þurfum að tryggja yfirráð þjóðarinnar yfir auðlindum sínum svo að þær lendi ekki í braskara höndum. Hættan sem okkur Íslendingum búin ekki af völdum utanaðkomandi ógnar. Hún okkar eigin græðgi, okkar eigin stundarhagsmuna blinda. Það löngu tímabært, herra forseti,
að við tryggjum í stjórnarskránni að auðlindir þjóðarinnar séu alltaf og ævarandi í hennar eigu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Síðustu daga hefur farið hér fram umræða 4 mál sem tengjast 3. orkupakkanum. Í umræðunni kom margt upplýsandi fram varðandi þessi mál en einnig orku- og auðlindamál í landinu almennt. Og ljóst að sú umræða hefur vakið fleirum en mér hugrenningar til að fara með hér í dag. Ljóst að gagnrýni á málið hefur verið tekin alvarlega af ríkisstjórn og unnið með hana. Það því lögð til innleiðing með þeim lagalega fyrirvara að Ísland muni ekki tengjast innri raforkumarkaði Evrópska efnahagssvæðisins nema með samþykki Alþingis og að undangenginni sérstakri skoðun á því hvort reglurnar standist ákvæði stjórnarskrár. Þangað til það gerist, ef það þá nokkurn tímann gerist að sæstrengur verði lagður, hafa reglurnar ekkert gildi og enga þýðingu hér á landi. Nú eru málin hjá nefndum Alþingis að lokinni umræðunni og þar fer mikilvæg vinna fram næstu vikur við að meta hvort framsetning málanna, leiðin sem hér lögð til, sem lögð fyrir Alþingi, sé besta leiðin eða hvort aðrar leiðir séu raunverulega færar og ef svo hvort þær séu þá betri eða verri en svo lausn sem fyrir liggur. Í umræðunni afhjúpaðist líka vel sú lenska margra stjórnmálamanna að vísa í EES allt sem afvega fer í stefnumörkun og lagasetningu varðandi orku- og auðlindamála á Íslandi. Kannski ættum við að líta okkur nær og taka umræðu auðlindir og raforku óháð þessum samningi. Við getum staðið okkur svo miklu betur í stefnumótun og mótun lagaumhverfis auðlindir hér á landi. Við þurfum að tryggja eignarhald landsmanna á auðlindum á landi, hvort sem það eru auðlindir sem nýtast til raforkuframleiðslu eða aðrar auðlindir. Við þurfum að tryggja örugga afhendingu raforku land allt. Við þurfum að jafna raforkukostnað land allt og fleira kæmi eflaust upp ef við ræddum þessi auðlindamál oftar og betur. Þá tekur til máls að síðustu og lýkur þessari umræðu störf þingsins hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Einar Kárason. Herra forseti, hvaða skoðun sem menn kunna að hafa á því deilumáli sem hefur verið rætt hér í þinginu undanfarna sólarhringa, þá held ég að við hljótum öll að deila þeirri sýn að auðlindir okkar Íslendinga eigi að vera í eigu Íslendinga, í eigu almennings og stofnana almennings og lúta þeirra yfir ráðum. Ég deili fullkomlega áhyggjum hv. þingmanna í Flokki fólksins og Miðflokknum yfir því að þetta kunni að renna á einhvern annan stað, að við missum þetta forræði. Og ég held að ef við lítum yfir okkar helstu auðlindir eins og til dæmis fiskimiðin, að þá sé fyllsta ástæða til að hafa áhyggjur þar. Við heyrum áhrifamikla menn í samfélaginu, álitsgjafa að ekki sé talað þá sem að nú nýta sér þau hlunnindi, að það sé ekki til sem heitir þjóðareign og að fiskurinn í sjónum eigi sig sjálfur. Það sem hér hefur verið rætt eins og raforkan, þá hef ég töluverðar áhyggjur af því að þar sem að yfir 80% af þeirri raforku sem framleidd í landinu nýtt af mjög fáum öflugum erlendum auðhringjum, að við þurfum að passa okkur á því að hvort að þetta sé virkilega á okkar forræði. Við skulum hafa áhyggjur af því að eitt af 3 stærstu orkufyrirtækjum landsins, Hitaveita Suðurnesja, komin í einkaeigu og ég held við hljótum að spyrja okkur af því hvort að við þurfum ekki að ná, opinber fyrirtæki eða ríkið eða sveitarfélögin þurfi ekki að ná eignarhaldi þar á ný. Það má kosta þjóðnýtingu fyrir mér, sem ekki vinsælt orð af öllum. Ég held að niðurstaðan sé sú að það sé algjört nauðsynjamál og það strax að við innleiðum í stjórnarskrána ákvæði að auðlindir landsins séu ævarandi eign þjóðarinnar og almennings. Umræðu með fyrsta dagskrármálið lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið, stjórn fiskveiða. Frumvarp
724. mál á þingskjali 1152. Nefndarálit er á þingskjali 1310. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum um stjórn fiskveiða, nr. 116/2006, með síðari breytingum, það strandveiðar. Og nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund fjölda gesta sem ég mun ekki tíunda hér, en frumvarpið var lagt fram af atvinnuveganefnd og miðar að því að festa í sessi þær breytingar sem gerðar voru tímabundið á fyrirkomulagi strandveiða samkvæmt 6. grein laga um stjórn fiskveiða á strandveiðitímabilinu 2018. Og með frumvarpinu er lagt til að skipting aflaheimilda milli landsvæða verði felld niður og Fiskistofu veitt heimild til að stöðva strandveiðar fari heildarafli strandveiðibáta umfram það magn sem ráðstafað var til veiðanna. Er lagt til að hverju skipi verði heimilt að stunda strandveiðar í 12 daga innan hvers mánaðar á strandveiðitímabilinu, það er maí, júní, júlí og ágúst. Og jafnframt er lagt til að strandveiðiskipum verði heimilað að landa ufsa í samræmi við ákvörðun ráðherra með reglugerð sem svokölluðum VFS-afla og telst það hvorki til hámarksafla hverrar veiðiferðar né leyfilegs heildarafla. Honum skal haldið aðskildum frá öðrum afla skipsins, hann skal veginn og skráður sérstaklega og skal jafnframt seldur á viðurkenndum uppboðsmarkaði og andvirði hans renni til verkefnasjóðs sjávarútvegsins. En helstu breytingar frá því sem gert var fyrir strandveiðitímabil 2018 er að Fiskistofu er veitt heimild til að stöðva veiðar fari heildarafli yfir heimilað magn í stað ráðherra og að hámarksaflamark skal ákveðið með reglugerð. Markmið frumvarpsins er fyrst og fremst að auka öryggi smábátasjómanna með því að tryggja ákveðinn dagafjölda til veiða í hverjum mánuði og koma þannig í veg fyrir að sjómenn rói út í vondum veðrum til að keppast að veiða heimilaðan afla áður en lokað er fyrir veiðar. Nefndin telur að þetta breytta fyrirkomulag leiði til öryggis, jafnræðis og eflingar strandveiðikerfisins í heild með auknum aflaheimildum og sveigjanleika hvað varðar val á veiðidögum með öryggissjónarmið að leiðarljósi. Fyrir nefndinni hafa komið fram þau sjónarmið að val á föstum dögum geti haft í för með sér að betra hráefni fáist sem dreifist jafnar til vinnslu yfir mánuðinn, að aukið framboð verði á fersku hráefni yfir sumarið, að dreifðar byggðir styrkist og geti jafnframt verið liður í að auka byggðafestu og nýliðun í greininni. Fyrir nefndinni kom fram almenn ánægja með þær breytingar sem gerðar voru á fyrirkomulagi strandveiða á strandveiðitímabilinu 2018, þó að enn séu áhyggjur af skiptingu á milli svæða. Þá reyndist heimild vegna ufsa vel í fyrra og var látin í ljós ánægja með að sú heimild verði aukin. Landssamband smábátaeigenda lýsti í umsögn sinni yfir stuðningi við frumvarpið í ljósi þeirra reynslu sem fékkst af veiðikerfinu á síðastliðnu ári og taldi sambandið frumvarpið færa strandveiðar nær kröfu smábátaeigenda aukið frelsi til handfæraveiða. Landhelgisgæsla Íslands telur að reynsla síðasta sumars, þar sem leyfðir voru 12 dagar innan hvers mánaðar,
hafi verið góð og að veiðidagar hafi verið valdir með tilliti til veðurfars og sjólags í stað þess að keppast úthlutaðan kvóta á hverju svæði eins og gert var árin þar á undan. Sú staðreynd að smábátar eru minna á sjó í brælu stuðlar beint og óbeint að því að auka öryggi sjófarenda og með því að binda þessi ákvæði í lög öryggið því tryggt enn betur, telur Landhelgisgæsla Íslands. Nefndinni var bent á að bæta við ákvæði að hægt væri að segja sig frá strandveiðum og fá almennt veiðileyfi á strandveiðitímabilinu. Nefndin tekur undir að rétt sé að slík heimild sé í lögum. Þó sé rétt að slík heimild taki ekki gildi fyrr en mánuðinn eftir að óskað eftir að strandveiðileyfi verði fellt úr gildi, það komi beiðni fram í júní, verði umræddu fiskiskipi ekki heimilt að hefja fiskveiðar í atvinnuskyni samkvæmt öðrum leyfum fyrr en í júlí, sem svo dæmi sé tekið. Fiskiskip sem óskar þess að fá strandveiðileyfi sitt fellt úr gildi geta ekki fengið leyfi aftur til að stunda strandveiðar á sama strandveiðitímabili. Fyrir nefndinni var vísað til þess að ákvæði B-liðar í 1. grein frumvarpsins væri óþarft þar sem ufsi teldist ekki lengur til viðmiðunar í heildarafla. Í það minnsta þyrfti að skerpa því að í þeim tilvikum sem heildarafli veiðiferðar væri innan við 650 þorskígildi falli ufsi ekki undir VFS-afla. Jafnframt komu fram sjónarmið fyrir nefndinni að andvirði ufsa ætti að renna óskipt til útgerða. Nefndin telur að samkvæmt frumvarpinu sé skýrt að ufsi megi teljast til hámarksafla, eigi að landa ufsa sem VFS-afla, skuli halda honum aðskildum frá öðrum afla, hann veginn sérstaklega og skráður. Sé það ekki gert megi telja hann til hámarksafla, það upp í 650 þorskígildi samkvæmt fyrrgreindu ákvæði. Nefndin bendir á að þessi heimild hafi verið til staðar á strandveiðitímabilinu árið 2018 og verði það áfram. Fyrir nefndinni var heimild Fiskistofu til að stöðva veiðar áður en að strandveiðitímabili lýkur andmælt. Bent var á að með því að fella ákvæðið út yrðu strandveiðimönnum tryggðir 48 dagar á tímabilinu. Einnig komu fram sjónarmið að niðurfelling á svæðaskiptingu á afla leiddi til þess að samkeppni yrði við landið allt í stað þess að vera takmörkuð við tiltekið svæði. Breytingin kæmi sér best fyrir sjómenn á tilteknu svæði og gæti leitt til þess að aflaaukning takmarkist við það svæði. Betra væri að lengja strandveiðitímabilið þannig að sjómenn gætu stýrt veiðum sjálfir miðað við fiskgengd og viðkomandi svæði. Þannig myndi afli dreifast betur á fiskmarkaði og skila betra verði. En nefndin bendir á að fyrirhugað að auka aflaheimildir frá því sem var á strandveiðum tímabilið 2018, þannig að nú verður hámarksaflamark hækkað upp í 11.000 tonn og hámarksaflamark ufsa verður hækkað upp í 1.000 tonn. Að mati nefndarinnar hefur verið dregið verulega úr líkum á því að veiðar þurfi að stöðva þar sem heildarheimildir til strandveiða hafa verið auknar. Að mati nefndarinnar eru allar líkur á því að þær viðbótarheimildir sem ræðir tryggi að á öllum svæðum verði unnt að veiða í 12 daga alla mánuði. Nefndin tekur fram að ráðherra hefur heimild samkvæmt 5. málsgrein samanber 3. málsgrein 8. grein laga stjórn fiskveiða til að auka heildarveiði svo unnt verði að nýta 12 daga til strandveiða í maí, júní, júlí og ágúst á hverju ári. Nefndin leggur til breytingu á frumvarpinu. Lagt til að bætt verði nýrri málsgrein í 6. grein A laganna sem heimilar fiskiskipum sem hafa fengið leyfi til að stunda strandveiðar og óska þess að
Strandveiðileyfi verði fellt úr gildi og hefjast fiskveiðar í atvinnuskyni samkvæmt öðrum leyfum. Þessi heimild taki gildi mánuðinn eftir að niðurfelling leyfis á sér stað. Það er að segja að strandveiðileyfið verður til dæmis fellt niður í júní, verður umrætt fiskiskip heimilt að hefja fiskveiðar í atvinnuskyni samkvæmt öðrum leyfum í júlí. Fiskiskip sem nýta þessa heimild geta þó ekki fengið leyfi aftur til að stunda strandveiðar á sama strandveiðitímabili. Lögð er til breyting á 1. málslið 4. málsgrein og 6. grein laganna í samræmi við framangreint. Og með þessu telur nefndin að komið sé verulega að leita til móts við mörg sjónarmið sem komið hafa fram í umsögnum málið. Síðan má skoða hér töflur hvernig strandveiðar hafa þróast síðustu árin, bæði á milli svæða og tímabila og nýtingarhlutfall leyfilegra daga og hægt að skoða þetta í ljósi hver þróunin hefur verið í strandveiðum. En fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að betra væri að fyrirhuguð breyting yrði gerð til bráðabirgða og ekki fest varanlega í sessi fyrr en úttekt á fyrirkomulaginu hefði farið fram. Nefndin bendir á að reynslan frá strandveiðitímabilinu árið 2018 hafi sýnt að breytt fyrirkomulag hafi haft þau áhrif að meiri ró hefur verið yfir róðrum og veiðar dreifst meira frá því sem áður var. Markmiði breytingana hafi að því leyti verið náð og því sé skynsamlegt að festa fyrirkomulagið í sessi. Nefndin telur enn fremur að takist vel til í sumar muni það leiða til áframhaldandi aukins öryggis, jafnræðis og eflingar strandveiðikerfisins í heild með auknum aflaheimildum og sveigjanleika hvað varðar val á veiðidögum með öryggissjónarmið að leiðarljósi. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að nauðsynlegt væri að allur strandveiðiafli færi á fiskmarkaði og óheimilt yrði að flytja hann beint út því að slíkt ynni gegn verðmætaaukningu og verðmætasköpun. Landið allt væri orðið einn markaður í gegnum fiskmarkaði og mikilvægt að allir hefðu aðgang að fiskinum á markaðnum. Nefndin telur að skoða þurfi hvort tryggja eigi að afli frá strandveiðum skuli ávallt bjóða fyrst innlendum kaupendum og að hráefni verði ekki flutt óunnið í gámum til erlendra aðila. Afli frá strandveiðum afar mikilvægur fyrir fiskmarkaði þegar samdráttur í afla frá annarri útgerð. Aflinn hefur oftar en ekki verið hryggjarstykkið í vinnslu margra fiskvinnslufyrirtækja yfir sumarið og aflinn verið gæðahráefni. Bent hefur verið á að ýmsar ytri aðstæður geti haft áhrif á forsendur fyrirkomulags strandveiða. Þetta eru aðstæður eins og samdráttur í heildaraflaheimildum, samdráttur á vinnumarkaði, veðurfar, fiskverð og fiskgengd. Nefndin leggur áherslu á að atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið og atvinnuveganefnd fylgist áfram með þróun strandveiða í ljósi markmiða eflingu strandveiða, eflingu smærri byggða, aukið öryggi smábáta sjómanna og nýliðun og í ljósi sjónarmiða jafnræði byggða og landshluta. Nefndin bendir á að samþykki liggur fyrir að í lok strandveiðitímabilsins 2019 muni Byggðastofnun gera ítarlega úttekt á reynslu síðustu 2 strandveiðitímabila. Að mati nefndarinnar þarf í úttektinni að leggja áherslu á byggðafestu, öryggismál, útkomu mismunandi landshluta, sveigjanleika í kerfinu og fiskgengdar innan veiðisvæða á tímabilinu. Niðurstöðuna mun atvinnuveganefnd nota til að vinna að frekari endurbótum á strandveiðikerfinu í samráði við strandveiðimenn á svæðunum 4 og hagsmunasamtökum þeirra fyrir strandveiðitímabilið 2020. Og óskað hefur verið eftir því að úttektin liggi fyrir eigi síðar en 1. febrúar 2020.
og nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu: við 1. grein A á eftir B-lið komi nýr stafliður svohljóðandi: við 1. málslið 4. málsgreinar bætist: nema strandveiðileyfi hafi verið fellt úr gildi samkvæmt 5. málsgrein. Og B á eftir E-lið komi nýr stafliður svohljóðandi: á eftir 4. málsgrein kemur ný málsgrein svohljóðandi: þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar er fiskiskipi sem hefur fengið leyfi til strandveiða heimilt að óska eftir að leyfi verði fellt úr gildi og stunda fiskveiðar í atvinnuskyni samkvæmt öðrum leyfum. Þó tekur slík niðurfelling leyfis ekki gildi fyrr en mánuðinn eftir að ósk niðurfellingu leyfis á sér stað. Hafi leyfi verið fellt úr gildi getur það fiskiskip ekki fengið leyfi að nýju til að stunda strandveiðar á umræddu strandveiðitímabili. Og undir þetta nefndarálit skrifa eftirfarandi: sú sem hér stendur, Lilja Rafney Magnúsdóttir, formaður og framsögumaður málsins, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir með fyrirvara, Ásmundur Friðriksson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Njáll Trausti Friðbertsson, Ólafur Ísleifsson, Sara Elísa Þórðardóttir með fyrirvara og Sigurður Páll Jónsson. Þorgerður K. Gunnarsdóttir, áheyrnarfulltrúi í atvinnuveganefnd, er samþykk áliti þessu með fyrirvara. En ég tel að það sé búið að vinna þetta mál vel og lengi, að þetta er auðvitað mál sem fjöldinn allur hefur hagsmuni af, beint og óbeint, og eðlilega þegar að endurskoðun á svona kerfi innan fiskveiðikerfisins fer í gang, að þá koma auðvitað mörg og ólík sjónarmið oft að borðinu, en það hefur náðst að ná utan þetta með þessum hætti úr ólíkum pólitískum áttum með greininni sjálfri. Og ég tel að það sé mjög mikilvægt að við göngum nú skrefið til fulls og lögfestum þetta frumvarp sem hér liggur fyrir að festa í sessi 12 daga kerfið. Það er að mönnum sé heimilt að róa 12 daga innan hvers mánaðar, og það er eftir á sömu dögum og verið hefur, að menn velji þá þessa daga innan mánaðarins, mánudag, þriðjudag, mikudag og fimmtudag. Allt annað sem hefur komið til umræðu tel ég vera það sem við munum skoða að lokinni úttekt á strandveiðum eftir þessi 2 sumur sem þá búið er að vinna eftir þessu breytta kerfi, þessu dagakerfi, og við skoðum það með það að leiðarljósi að bæta og styrkja kerfið sem ég tel vera mjög mikilvægt innan stóra fiskveiðikerfisins varðandi rétt til atvinnu og nýliðunar, og til að styrkja þessar litlu byggðir vítt og breitt landið, að þá er þetta líka hluti af menningu okkar og sögu, og mikilvægt að það sé hægt að hafa eðlilegar tekjur, að strandveiðar eflist þannig að þær standi undir sér, geti verið stuðningur með útgerð annars hluta ársins, og þess vegna tel ég mikilvægt að menn geti, alveg eins og menn geta í dag, byrja seinna, verið á grásleppu fyrst og byrja seinna á strandveiðum, að ef það hentar einhverjum að byrja og hætta fyrr, að þá sé möguleiki í hinn endan að hætta og fara á aðra veiðar. Margir af svo litlum bátum hafa kannski möguleika á, eru með einhvern kvóta og geta þá notað seinni hlutann júlí eða ágúst til þess að stunda þar veiðar, eru þá ekki bundnir af því að þurfa eingöngu að vera bundnir af strandveiðum í 4 mánuði. Allt þetta tel ég vera sveigjanleika sem gerir ekkert annað en að styrkja og efla þetta kerfi sem var sett hér á 2009 og var til að mæta líka nú dómi Mannréttindadómstóls Sameinuðu þjóðanna
rétt manna til atvinnu og þarna var hægt að komast inn í greinina án þess að þurfa að kaupa sér aflaheimildir eins og veruleikinn gagnvart kerfinu heilt yfir. En í fyrra þá tókst þetta bara ljómandi vel og það hefur verið mikill meirihluti sem hefur verið mjög ánægður með þetta vítt og breitt um landið þó að vissulega sé alltaf eins og eðlilegt ekki allir sáttir en það þurfti ekki að stöðva veiðar þá höfðum við heimild til að veiða með reglugerð hámarksafli í kerfinu voru 10.200 tonn og það fóru út eitthvað 9.700 tonn þá með ufsa, eitthvað 9.300 tonn sem var þá þorskur og í fyrra mátti veiða utan hámarksafla á dag 700 tonna ufsa sem var þá skipt á milli að útgerðaraðilinn fékk 80% í sinn hlut og 20% fór í VFS-afla. Það verður áfram með þeim hætti nema við aukum heimildirnar og það verður gefin út reglugerð sem heimilar að það megi veiða ufsa utan hámarksafla á dag upp á 10.000 tonn. Nei, 1.000 tonn ætla ég nú að segja. En það verður hækkað úr reglugerðin sem hljóðaði fyrir upp á 10.200 tonn á hámarksafla í heild í strandveiðipottinum verður núna 11.000 tonn. Svo að það ljóst að menn eiga ekki að þurfa að óttast að dagarnir dugi ekki fyrir öll landsvæði alla mánuði. Að það meira en öruggt og svo vitum við að ráðherra hefur heimild með reglugerð að bæta í eins og gert hefur verið 2017 þá bætti hæstvirtur þáverandi ráðherra Þorgerður K. Gunnarsdóttir í 500 tonnum í ágúst 2017 með reglugerð og það þá yfirleitt afli sem séð fyrir að gangi ekki út og myndi annars brenna inni og strandveiðar eina kerfið innan þessa hluta 5,3% félagslega hluta kerfisins sem getur þá nýtt aflaheimildar sem ekki nýtast eins og til dæmis í línuívilnun. Og nú skilst mér að það séu þó nokkuð miklar veiðiheimildir línuívilnunum sem blasir við að nýtist ekki svo að það þá varasjóður í þessum efnum ef á þyrfti að halda. En ég vona bara að sem flestir geri út á strandveiðar. Það hefur verið að fækka mikið undanfarin ár og bara síðustu ár hafa bátum í strandveiðum jafnt og þétt verið að fækka 40-50 báta ár hvert og það ekki góð þróun og með því að styrkja svona kerfið og setja þessa daga á að menn geti þá haft meiri möguleika að ná fullum skammti og róa í góðu veðri til að ná í gott hráefni og þetta mjög gott fyrir bæði fiskvinnslur og fiskmarkaði að þetta dreifist svona yfir mánuðinn og líka gagnvart verðmyndun á aflanum til sjómanna. En ég bara treysti því að það verði góð samstaða þvert á pólitík í þessu máli og við getum afgreitt þetta mál í þinginu í dag og gert það að lögum. Oddvaldur Björnsson, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir nú andsvar. Virðulegi forseti, ég þakka hv. formanni atvinnuveganefndar, Lilju Rafney Magnúsdóttur, fyrir þetta nefndarálit og hennar ræðu þessi mál sem brennur á mörgum að vera með þetta kerfi á Íslandi og við eigum það nú sameiginlegt, ég og hv. þingmaður, að við erum miklir áhugamenn öfluga byggð út á landsbyggðinni og viljum sjá landið okkar vaxa og dafna og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess. En ég velti einu fyrir mig í sambandi við strandveiðar. Hafa þær skilað þessum tilætlaða árangri að auka atvinnuþátttöku og atvinnu á þessum svæðum? Ég bara velti því stórlega fyrir mér. Og hvort að þetta sé virkilega hagkvæmt, þetta kerfi. Ég náttúrulega fylgist svolítið með sjávarútvegi og ég hef farið svona víða og eins og hún sagði réttilega áðan, hv. þingmaður, að
þá eru svona skiptar skoðanir þetta og það ekkert allir ánægðir með hvernig þessu stýrt og hvernig þetta hefur verið. Þetta hefur ekki til þess aukið nýliðun eða þannig eins og var kannski áætlað upphafi. En ég er svona veltið fyrir mig, er þetta ekki bara sóun að vera með þetta kerfi? Það kostar allt of mikið að fara á stað í þetta. Og svo nefndi hún hér áðan í ræðu sinni að hér væri að fækka bátum. Er það ekki bara vegna þess að þetta er óhagkvæmt? Svo fyrir utan það að út á landi, svo Austfjörðum og Vestfjörðum og annars staðar, það er bara ekkert að vinna fisk, þessu öllu keyrt í burtu. Og einu mennirnir sem vilja fá vinnu í kringum þetta eru bara liftaramennirnir sem að taka á móti fiskinum á bryggjunni þegar tillögukallin kom inn, sem að margir hverjir eru bara í hobby, þetta er bara menn sem bara starfa eitthvað annað. Og það virðist vera þannig að það einu sem mennirnir sem fá vinnu, þetta er alveg sem er byggðakvótan líka, má alveg setja spurningar það, að þeir fá fiskin á bryggjuna, setja inn í bíl sem keyrir öllu suðurhluta til að vinna þetta. Ég er svona veltið því fyrir mér hvort það væri ekki bara nær að taka þessa 10-11.000 tonn og bjóða það upp og nota afraksturinn í það að byggja upp byggðir og styrkja byggðir og auka atvinnuuppbyggingu á annan hátt inn í byggðunum. Hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir svarar á andsvari. Já, herra forseti, mér finnst hv. þingmaður vera svona búinn að gefa upp alla von fyrir minni sjávarbyggðir og strandveiðar. Ég er bjartsýnn með það. Ég tel mig hafa vissu fyrir því og verið í góðu sambandi við menn í Landssambandi smábátaeigenda og heyrt í fjöldan öllum sem hafa hagsmuni af þessari grein vítt og breitt landið og þetta hefur bara skipt miklu máli að hafa öfluga strandveiðar. Og auðvitað eru margir bátar sem kannski eingöngu eru á strandveiðum sem hafa ekki miklar og háar tekjur, en það er samt verið að skapa tekjur á mörgum minni stöðum sem annars væri ekki mögulegt að skapa tekjur og menn myndu þá frekar flytja búferlum. Við megum ekki tala niður eitthvað sem er kannski ekki stórt og mikið. Við þekkjum það að á fjölda staða vítt og breitt landið var fyrir einhverjum 30+ árum togari hverju höfn. Þessi litlu staðir hafa ekkert möguleika á því að stofna til stórra og mikilla útgerða. Þarna styð ég við einstaklingsframtakið að menn hafi þennan möguleika án þess að fara út í miklar og stóra fjárfestingar að gera út. Og hv. þingmaður talar að þarna hafi ekki verið nýliðun. Það hefur ekki verið nein úttekt eða rannsókn á því að þarna hafi ekki verið nýliðun. Ég þekki til fjölda ungra manna sem á Vestfjörðum hafa farið á strandveiðar og eru á strandveiðum. Svo ég held að það sé nú ekki rétt. En vissulega mun Byggðastofnun bara gera góða úttekt á þessu sem við sjáum hver veruleikinn er og ég tel að strandveiðar einar og sér séu góð viðbót við það sem fyrir er og það er líka fullt af eldri mönnum sem annars myndu kannski vera jafnvel bara byrða á heilbrigðiskerfinu sem eru bara frískir fram á áttrætt vegna þessara strandveiðum og ég þekki nokkra svoleiðis kalla til dæmis í Bolungarvík. Veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Páll Valur Björnsson. Þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Já, ég skil hann ósköp vel og ég skil þetta sjónarmið mjög vel að vilja efla byggðirnar og þetta, það getur svo sem vel verið þetta glæði lífi hafnir í höfnum út allt land, en ég velti bara fyrir mig hvort þetta er hagkvæmt. Hvort það væri ekki miklu nær að bjóða upp þennan afla og dreifa síðan peningunum á þessar hafnir og í þessi byggðarlög. Þar sem að fólkið í byggðarlögunum fær bara velja það sjálft hvernig það ætlar á ráðstafa. Það getur vel verið að vilja ráðstafa þannig að það vil ekki reisa fiskvinnslu eða útgerð og þá eru það kannski þeir menn sem að hafa vinnu af sjómennsku allt árið kring og þurfa stundum að hætta að veiða bara snemma á árinu vegna þess að það hafa ekki kvóta. Þá fengju þeir kannski þennan kvóta og gætu unnið og veitt hann. Ég er svona velti því fyrir mig, þetta er bara svona spurning. Ég skil mjög vel afstöðu hv. þingmanns að sérstaklega komandi frá Vestfjörðum þar sem að hefur nú aldeilis dregið saman aflaheimildir og annað og að þetta sé gott. En ég bara velti fyrir mig þessa hagkvæmni. Hvort við eigum ekki að reka útgerð þannig í dag, þetta er gríðarleg þróun sem er í sjávarútvegi og tækniþróunin er alveg hreint með ólíkindum, að við verðum einhvern veginn að reyna að fá sem mestan arð úr sjávarútvegsauðlindinni og dreifa þið síðan á eiginandann sem er þjóðin og búa til
sveitarfélög út á landi, út á landsbyggðinni, þau líða fyrir það að þau hafi ekki nógu fjölbreyttan atvinnu. Það er algjör lykil, það er bara alveg á hreinu. Við byggðum hér allt upp á landbúnaði og sjávarútvegi og þetta er bara að draga saman, sérstaklega sjávarútvegur, og við verðum einhvern veginn að finna leiðir til þess að skapa meiri atvinnu og ég tel að peningar sem kæmi úr þessari auðlind inn í þessi sveitarfélög sem eiga mörgum sárt að binda, það er alveg á hreinu, að þau gætu byggt upp fjölbreyttari atvinnu ef þau hefðu tök á því og gætu meðal annars verið í fiski, ég segi það ekki, en það er mín skoðun, en ég vil allt til þess vinna að hér ríki góð byggð og sé góð byggð í landinu, alls staðar. Lilja Rafney Magnúsdóttir, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðar. Já, herra forseti, ég held að við sem alveg sammála það að við viljum byggðum landsins sé best og það sé hægt að búa á sem flestum stöðum áfram ókomin ár vítt og breitt landið. Ég er inn á því að það þurfi að auka fjölbreytni í þessum sjávarbyggðum vítt og breitt landið, en ég held að við gerum það ekki á kostnað þess sem hefur verið að byggjast upp í strandveiðum og það er eina leiðin til að komast inn í fiskveiðistjórnarkerfið án þess að eiga það mikla fjármuni í fjárfestingar að kaupa aflaheimildir og dýrabáta. Menn geta byrjað þarna smátt og það var Háskólinn á Akureyri sem gerði rannsókn á þessu og í upphafi var mikil aukning en það hefur verið að meðaltali frá 2009 einhvað 10–15% nýliðun í greininni, svo hún er til staðar. En ég tel að uppboð að fara út í það að bjóða upp segjum þessi 11.000 tonn sem eru þarna skiptana, að það sé ekki til þess að styrkja þessa sjávarbyggðir landsins að menn fari að slást það og það geti þá komið mjög mismunandi niður ár hvert eftir byggðum. Ég tel að markaðsleiðin í þessu gagnvart þessum minnstu sé ekki rétta leiðin til þess að jafna leikinn. Ég tel að strandveiðarnar þar eru að borga veiðigjöld, alveg svo allir aðrir. Og strandveiðarnar hafa verið að skila mjög góður hráefni og þær hafa verið að dreifa afla yfir tímabilið yfir sumarið þegar margir hverjir bara eru búnir að veiða þessi stóru sinn kvóta og leggja jafnvel sínum bátum og hafa miklar aflaheimildir. Við megum ekki gleyma því að aflaheimildir eru að þjappa saman á örfáa síðustu árin og gefum nú þessu frelsi, eflum frekar strandveiðar. Og ég myndi vilja sjá bara í framtíðinni að strandveiðar væru frjálsar og krókaveiðar. En við erum pólitískum veruleika og ég tel að við séum bara búin að ná góðri samstöðu með málið eins og það er. Andsvari er lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Forseti, við ræðum hér á ný frumvarp til laga breytingu á lögum stjórn fiskveiða nr. 116/2006. Þann hluta laganna snýr að strandveiðum. Hér er verið að festa í sessi breytingar sem gerðar voru á strandveiðikerfinu í fyrra. Eins og fram hefur komið felst stærsta breytingin nú eins og þá í því að hver bátur getur stundað strandveiðar í 12 daga í hverju mánuði, svo lengi sem ráðstöfun heildarafla er ekki náð samkvæmt reglugerð sem ráðherra setti strandveiðar árið 2018. Þegar þessar breytingar voru gerðar í fyrra stóð mikill styr þær, svo vægt sé til orða tekið, en sem betur fer bendir allt til þess að reynsla síðasta sumars hafi verið betri en óttast var og styður nú Landssamband smábátaeigenda til dæmis málið heils hugar. Því miður gekk það ekki eftir að færi væri í úttekt á reynslu síðasta sumars eins og óskað hafði verið eftir, nokkuð sem ég tel nokkuð stóran ágalla á málinu og er þess vegna á nefndarálitinu með fyrirvara. Ég hefði raunar helst viljað að breytingarnar nú yrðu aftur tímabundnar eins og lagt var til meðal annars í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga og yrðu ekki festar í sessu fyrr en niðurstaða úttektarinnar liggur fyrir. En nú er búið að tryggja það að Byggðastofnun vinni úttekt á reynslu síðasta sumars og þessa og verður málið tekið upp að nýju í atvinnuveganefnd á næsta vetri og reynslan metin út frá þeim niðurstöðum. Ég tel mig hafa fullvissu fyrir því að svo verði og mun fylgja því sjálf eftir inn í nefndinni á næsta hausti eða næsta vetur.
Ég hef einnig gert athugasemdir við málsmeðferðina sem slíka og stend við þær athugasemdir, þar að segja hversu seint málið kom inn í nefndina og að æskilegt hefði verið að skoða fleiri hliðar málsins, einkum hvað varðar jafnræði milli svæða, en það kemur meðal annars fram í umsögn Fonds, félagi smábátaeigenda Norðausturlandi, að þau telja að þessi breyting að hafa kerfið í einum potti en samt svæðaskipt komið þeirra svæði, C-svæði, mjög illa. Þannig óttast menn að svæði A, þar sem að fiskgengd góð á þessum tíma, einkum fyrri hluta tímabils, geti mögulega klárað pottinn áður en að hin svæðin ná að klára sína daga. Þá er einnig bent á í umsögn Fonds að skoða þyrfti að vera með meiri sveigjanleika í kerfinu þannig að ekki þurfa að veiða verðlítinn fisk í maí á svæðum þar sem að fiskast mun betur seinni hluta sumars. Þetta er eitthvað sem ég tel að sé mikilvægt að skoða þegar málið verður tekið upp aftur næsta vetur. En þá mun nefndinni vonandi gefast rýmri tími til þess að leggjast yfir málið heldur en var nú. En eðlilega þarf að klára málið nú áður en að strandveiðitímabilið hefst. Til að bregðast við þessu hefur þó verið tryggður meiri kvóti inn í strandveiðarnar en var í fyrra og sömuleiðis hefur ráðuneytið gefið væntingar að hægt verði að bregðast við og bæta inn í kerfið ef útlit er fyrir að allir bátar ná ekki sínum 48 dögum. Eins og hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir fór ágætlega yfir í sinni ræðu þá bárust 13 umsagnir meðal, þar á meðal frá Landhelgisgæslu Íslands. Þar kom fram svo mikilvæga staðreynd að upplifun Landhelgisgæslunnar hefði verið að þessi breyting hefði orðið til þess, með leyfi forseta, að í stað þess að keppast við aðra leyfishafa úthlutaðan kvóta á hverju svæði virtist breytingin verða til þess að veiðidagar væru valdir með tilliti til þess að veðurfar og sjólag væru með ákjósanlegra móti heldur en hefði verið árið á undan. Sú staðreynd að strandveiðibátar eru minna á sjó þegar bræla er á hafinu stuðlar beint eða óbeint að því að öryggi sjófarenda verður meira. Að binda þessi ákvæði í lög tryggir það öryggi enn betur. En það var einmitt tilgangurinn með breytingunni í fyrra, þar að segja að reyna að stuðla að bættu öryggi og minnka það sem var kallað ólympískar veiðar. Umsögn Landhelgisgæslunnar bendir til þess að það hafi tekist að einhverju leyti og þá er til mikils unnið. Forseti, ég þarf ekki að fara í löngu máli við þann málflutning sem að Samfylkingin hefur haft frammi stjórn fiskveiða, en við höfum talað fyrir miklu róttækari og sanngjarnari breytingum í lagaumhverfi þeirra og því munum við halda áfram. Má í því samhengi nefna til dæmis frumvarp hæstv. Þingmanns Oddnýjar Harðardóttur á síðasta þingi útboð á viðbótarkvóta sem komið hefur til úthlutunar síðustu fiskveiðiár án endurgjalds. Strandveiðarnar hafa verið ákveðin leið til þess að koma til móts við sjónarmið þeirra sem að telja þörf á breytingum í fiskveiðistjórnarkerfinu í þá átt að tryggja Íslendingum öllum ríkari hlutdeild í veiðunum. Því miður er þetta nándar nærri nóg en breytingarnar munu koma hægt og sígandi. Vonandi munum við þó fljótt taka stór skref í þá átt með nýrri stjórnarskrá eins og þjóðin kallar eftir sem að mun taka af allan vafa eignarhald auðlindanna okkar. Jón Gunnarsson, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegur forseti. Það hefur mikið runnið vatnarunum til sjávar síðan að við á sínum tíma innleiddum hér kerfi til strandveiða. Það voru miklar væntingar bundnar við þessa lagasetningu á sínum tíma og þetta sýndist sitt hverjum þá en svo hefur, má segja, kerfinu vaxið fiskur hrygg og svona meiri skýrleiki fæst á það hvað ávinningur er hér undir. Það er auðvitað búið á þessum tíma að rýmka heilmikið þær heimildir sem upphaflega var lagt á stað með í strandveiðar. Þrátt fyrir það að þá höfum við verið að horfa á það að kerfinu hefur verið að hnigna, ef svo má segja, vegna þess að það eru færri sem hafa stundað þessar veiðar heldur en upphaflega voru gerðar væntingar og svona mátti byggja á
einhverja skoðun á þeirri reynslu sem fékkst á fyrstu árum. Það segir okkur auðvitað ýmsa sögu sem að má leiða líkum að það sé sú að það sé hreinlega ekki nægilega góð afkoma í þessu kerfi. En það verður ekki það deilt að þetta hefur gefið ákveðnum aðilum tækifæri, þetta hefur aukið líf í höfnum yfir sumartímann út land og margt af þessu mjög jákvætt. Það hefur að því leyti ekki verið mikill ágreiningur það að strandveiðar ættu einhvern rétt á sér og ég hef verið á því og meðal annars staðið hér ásamt öðrum að því að heimildir hafa verið rýmkaðar á undanförnum árum og þær kerfisbreytingar gerðar eins og tilraun var gerð með á síðasta ári. Það verið að lögfesta hér með þessum frumvarpi breytingar sem að eru mjög afgerandi og takmörkuð reynsla komin á og það áhyggjuefni að ekki skuli hafa farið fram sú úttekt á reynslu síðasta árs sem að lagt var upp með. Skipting aflaheimilda eða afnám þessara skiptingar á milli landsvæða hafði ekki áhrif í fyrra en það voru margir sem höfðu af því áhyggjur og það auðvitað getur ráðist af svo mörgum þáttum að það ekki hægt að segja til það frá ári til árs hvernig úr því vinnst. Það þarf ekki annað en að vera svo að veiðar séu nú eins og menn þekkja dyntóttar jafnvel eftir árstíðum á milli svæða. Það ekki að vísum að róa í þeim efnum hvar veiðist á hvaða tíma og það heldur ekki hægt að segja til það hvernig gæftir verða, hvernig aðstæður, veðurfarslegar aðstæður verða fyrir sjómenn hringinn í kringum landið á hverjum tíma til þess að sækja sjó. Við höfum haukið eins og ég segi aflaheimildirnar nú verið að leggja það til að þær fari í 11.000 tonn og það búið að gera þær breytingar að ufsi eiginlega fyrir utan þetta kerfi og þetta eru ráðstafanir sem ætti að geta haft það í för með sér að það yrði aukin hagkvæmni og betri afkoma í strandveiðum. Það allavega einhverja væntingar bundnar við það. Heimild síðan fyrir ráðherra til þess að framlengja þessum veiðum ef að svo ber undir að allur afli sem áætlaður í þessu muni klárast. Hann hluti af félagslegu kerfi fiskveiðistjórnarkerfisins okkar, þar sem 5,3% eru tekin á öllum aflaheimildum og dreift í mismunandi ívilnandi þætti. Strandveiðar eru þar meðal annars línuívilnun, þarna eru rækju- og skelbætur og fleira má telja. Umræða hefur verið það á undanförnum nokkuð mörgum árum og tilraunir gerðar til þess að fara í endurskoðun á skiptingu þessa 5,3% pottar og án árangurs enn sem komið Það segir hér í nefndaráliti háttvirtrar atvinnuveganefndar að mati hennar hafi dregið verulega úr líkum á því að það þurfi að stöðva veiðar vegna þessarar aukningar á aflaheimildum. En það líka vitnað til þess að ráðherra hafi hér heimild til þess að auka heildarveiði svo unnt verði að nýta alla 12 dagana í öllum 4 mánuðunum sem hér undir. Og það var eftir því tekið, allavega tók ég eftir því hér í ræðu hv. formanns áðan, að hún talaði það að smábátasjómenn fengi að veiða í 12 daga í hverju mánuði. Þannig að það þegar farið að gefa, eins og maður heyrir á smábátasjómönnum, svona væntingar það að ef að aflinn klárist, aflamarkið klárist, að þá verði bætt í. Á síðasta ári var hæstv. ráðherra mjög skýr með það að það yrði ekki gert
10.200 tonnin væru hámarkið og það yrði ekki gert. Það er því bagalegt að hæstv. Ráðherra sé ekki hér til staðar til þess að svara fyrir afstöðu sína í svo veigamiklu atriði í þessu máli en hann er vant við látinn með embættisstörf erlendis og hef ég á því fullan skilning. Það er ferð sem er mikilvæg og kom upp með skömmum fyrirvara. En það hefði þurft að hafa liggja fyrir afstaða ráðherrans í þessu. Vegna þess að það er ýmislegt í þessu máli, það eru ýmis atriði í þessu máli sem að þarf að svara. Og hv. formaður nefndarinnar, Lilja Rafney Magnúsdóttir, kom hér inn á það áðan að það stefndi í það að það væri afgangur af svokölluðum potti til línuívilnunar sem næmi nokkuð stórum tölum í tonnum talið og það gaf það þá í skyn að það mætti nýta það til þess að bæta við enn frekar í þetta kerfi. En við höfum ekki lokið vinnu við þennan félagslega pott og við stöndum frammi fyrir fleiri vandamálum í sjávarútvegi heldur en sem snúa bara að strandveiðum. Við erum til að mynda núna með nokkur útgerðarfélög út á landi, jafnvel í veikum byggðum, sem að standa frammi fyrir því að það sem hefur verið þeirra afkoma undanfarin ár er algjörlega brostinn grundvöllur fyrir. Ég er að vitna hér til humarveiða. Það má einnig nefna útgerðir og sjómenn sem að töldu sig fara með mjög skarðan hlut frá borði þegar að lúðuveiðar voru bannaðar á svokölluð haukalóð. Öllum þessum aðilum hefur verið hafnað einhvers konar bætur á grundvelli þess að það sé ekki svigrúm í kerfinu. En svo er allt í einu eins og það sé bara fyrirliggjandi svigrúm endalaust til þess að bæta í strandveiðar. Það fer ekki alveg saman hljóð og mynd í þessu, virðulegu forseti, þegar þetta er gert í þágu þess að efla litlar og meðalstórar útgerðir og það að gæta þess að það sem ákveðnar byggðir hafa haft sem lífsviðurværi þegar að kemur að sjávarútvegi, að þeirra hlutur sé ekki að skerðast. Og ég tel að það sé því mjög mikilvægt að menn horfi til þess, ef það er að mynda svigrúm í þessum sjóði, að það verði bara litið á það hvernig menn geti leyst það mál án þess að horfa bara til einhverja viðbótar í strandveiðum. Og það er mín skoðun að 11.000 tonn pluss þær ívilnanir sem hafa gerðar með ufsann séu bara mjög ríflegar heimildir inn í þetta kerfi innan félagslega þáttar fiskveiðistjórnarkerfisins. Það er margt hér í nefndarálitinu, virðulegur forseti, sem að kallar á það að málið þarfnist endurskoðunar við. Málið er, þannig má að draga ályktanir af því að málið sé alls ekki fullburða. Það er hægt að nefna hér að sem stendur í nefndarálitinu, með leyfi forseta, fyrir nefndinni hafi komið fram sjónarmið að fyrirhuguð breyting verði gerð til bráðabirgða og ekki fest varanlega í sessi, og það hafi komið fram að það hafi meðal annars verið sjónarmið Sambands íslenskra sveitarfélaga og það sé beðið eftir þessari skýrslu. Og þá er líka hér órætt hvort að, sem að oft hefur komið til tals, hvort að það eigi að skilyrða löndun á þessum fiski einmitt til vinnslu á þeim svæðum, eins og við gerum með byggðakvóta til að mynda, vinnslu á þeim svæðum, atvinnusvæðum eða byggðum sem að aflanum er landað í. Já, þá er þetta enn frekar auðvitað að styðja við atvinnu og uppbyggingu í veikustu byggðunum og mikill munur á því, eða eins og mikil brögður orðin að þessum afla er landað í gáma og þeir fara til Bretlands til fullnaðar vinnslu. Þetta er órætt og nefndin telur að þetta þurfi að skoða og nefnir það alveg sérstaklega í nefndaráliti sínu að afli frá
strandveiðum sé afar mikilvægur fyrir fiskmarkaði þegar samdráttur á afla frá annarri útgerð og að þetta geti verið hryggjarstykki í vinnslu margra fiskvinnslufyrirtækja yfir sumarið og aflinn sé gæðahráefni og það vissulega ber að fagna því að meðferð aflans í þessu kerfi veiða hefur farið mjög batnandi og menn átta sig á því að því betur sem að meðferð aflans er að því verða verðmætin meira og menn fá meira fyrir það sem þeir koma með að landi. Nefndin leggur líka til að atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið og atvinnuveganefnd fylgist áfram með þróun strandveiða í ljósi markmiða eflingu strandveiða, eflingu smærri byggða og öryggi smábátasjómanda og bendir á að samþykki liggi fyrir að í lok strandveiðitímabilsins muni Byggðastofnun gera ítarlega úttekt á reynslu tveggja síðustu strandveiðitímabila og að skýrslan eigi að liggja fyrir 1. febrúar á næsta ári. Þetta er grundvallaratriði, virðulegur forseti, þegar við ræðum þetta mál og að ég segi hér að málið er ekki fullburða. Þessi leið, hún er ekki fullburða. Það er að mínum mati ekki ástæða til þess að lögfesta hana til framtíðar. Sérstaklega þegar að svo mörg vafaatriði eru tiltekin upp í nefndarálitinu sjálfu af hálfu meirihluta og nefndarmanna allra og líka í ljósi þess að Byggðastofnun þarf auðvitað að skoða þetta í stóra samhenginu í þessari úttekt sem þeir munu gera. Það er til dæmis öllum ljóst að aðstæður þær sem að kannski voru fyrir hendi þegar þetta kerfi fór á stað á sínum tíma, sérstaklega er ég hér að vitna til byggða á Vestfjörðum, eru þetta bara gjörbreyttar. Þar er komin til ný atvinnugrein sem að ég og margir aðrir bera miklar væntingar til. Atvinnugrein sem er ekki bara verðmæt fyrir þessi svæði til að efla byggð og auka atvinnusköpun og verðmætasköpun, heldur ekki síður fyrir þjóðarbúið. Gríðarlega mikilvæg. Ég er að tala hér fiskeldi, sjókvíaeldi. Þannig að getur það verið að til að mynda í strandveiðunum gæti verið skynsamlegt að beita því í ljósi nýrra aðstæðna á sumum svæðum að það veri aukið en frekar á heimildir og svigrúm á öðrum svæðum á landinu sem ekki búa við þessa uppbyggingu og þennan stóra og sterka grunn sem er að myndast í atvinnulífinu. Það er eitthvað sem við hljótum að biðja Byggðastofnun að skoða og það verður skoðað í stóra samhenginu. Það má í raun halda því fram, virðulegur forseti, að margar af veikustu byggðunum séu bara á góðri leið með að verða einhverjar sterkustu byggðir á landsbyggðinni með þessari nýju stoð. Og þá auðvitað kallar það á breytingar sem geta tekið til þessa félagslega kerfis í sjávarútvegi sem hefur einmitt verið hugsað í gegnum tíðina til þess að styðja við þessar veiku byggðir. Það er að mínu viti, virðulegur forseti, nauðsynlegt og kannski ekki síst í ljósi reynslunnar af þessu í fyrra að binda þetta eingöngu til þessa árs. Sterkustu rökin í því eru þau að þegar við ákváðum þetta í tilraunaskyni á síðasta ári, þá var það skilyrt að úttekt skyldi fara fram af hálfu sjávarútvegsráðuneytisins áður en að stigið yrði næsta skref. Sú úttekt hefur ekki enn farið fram og engin viðleitni virðist hafa verið hjá ráðuneytinu eða háttvirtri atvinnuveganefnd til að fylgja því eftir að slík úttekt yrði gerð. Það eru þetta ekki góð vinnubrögð, virðulegur forseti. Erum við trygg fyrir því ef þetta verður lögfest núna að það verði ekki viðhöfð sömu vinnubrögðum? Einhverjir nefndarmenn hafa komið upp og sagt, já, við munum fylgja þess eftir. Það voru líka heitstrengingar það á síðasta ári. Það er því að ýmsu að hyggja og málið er kannski ekki eins sjálfsagt og það lítur út fyrir að vera, þó að ég sé sannfærður það að góður hugur fylgir hér þessu máli. Og ég leggst ekki gegn meginmarkmiðum þessa máls. Ég er ekki að leggjast gegn því að við eflum og römmum inn strandveiðar.
og komum því í einhvern varanlegan farveg. En það er mikilvægt, líka í ljósi fyrirsjáanleika þeirra sem að nota þetta sem eina kannski af grunnstoðum undir litlum útgerðum. Það eru vissulega dæmi um það og ég held að það séu hér jákvæðar breytingar, virðulegur forseti, þegar að verið er að gefa mönnum svigrúm til þess að fara út úr kerfinu. Það er auðvitað fjöldi af þessum útgerðum, litlu smábátaútgerðum sem að eru kannski á grásleppuveiðum, sem eru með það sem eina grunnstoð undir sínu kerfi, vilja svo fara yfir í strandveiðarnar ákveðinn tíma en það heftir þessar útgerðir að hausti að geta til að mynda ekki farið inn á makríl eða á handfæri eins og þegar að gæftir eru í ágúst og aflabrögð geta verið á það veiðarfæri og menn eiga jafnvel einhverjar aflaheimildir til þess að moða úr eða ná sér í þær á leigumarkaði sem að hefur reyndar verið ágætlega hagfelldur á þessu fiskveiðiári. Og þegar þetta er allt haft í huga, virðulegur forseti, að þá langar mig til að óska eftir því að frumvarpið gangi til nefndar á milli umræðna. Ég vil reyndar óska eftir því að þingheimur heimili það að nefndin geti fundað á þingfundatíma til að tefja hér ekki þingstörf. Það er eingöngu góður hugur sem fylgir þessari tillögu og mér finnst það vera einna messu virði í nefndinni að það sé skoðað hvort að þau rök sem ég hef farið hér með, hvort að þau sé ekki grundvöllur af því að menn geti sameinast um það að til þess að tryggja framgang þessa máls, til þess að tryggja það að hér verði farið fram sú endurskoðun, sú úttekt sem þarf að gera og í stóra samhenginu þá á 5,3%. Að Alþingi ákveði það núna að við ætlum að leysa málin með þessu hætti í sumar. Við ætlum að safna í reynslu bankann og við ætlum að leggja áherslu á það við Byggðastofnun að hún geti undirbúið sitt starf vel í sumar, í vor og sumar. Þannig að heildarsamhengi verði undir í þeirri úttekt sem helst þyrfti að ljúka fyrir lok þessa árs, fyrir lok þessa árs. Þannig að þingið, nefndin, ráðuneytið hafi gott svigrúm til þess að klára þá framtíðarlausn í þessu félagslega þætti fiskveiðistjórnarkerfisins fyrir næsta vor. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Gunnarssoni fyrir prýðisgóða ræðu og að mörgu leyti snerti hann einmitt á þeim þáttum sem ég hef nákvæmlega fyrirvara við málið og ég mun fara yfir hér á eftir. Ég vil varðandi þá beiðni að nefndin fundi meðan á þingfundi stendur. Ég hef verið kannski ekkert mjög auðvild í taumi fyrir hv. formann nefndarinnar og sérstaklega hvað varðar fundartíma en ég leyfi mér að segja það að ég er reiðubúin til þess að funda einmitt til þess að fara yfir þessa þætti sem að hv. þingmaður fór efnislega vel yfir hér áðan, rök sem að vega þungt leið og við undirstrikum og ég vil undirstrika það að sá rammi sem við höfum að mörgu leyti búið strandveiðunum. Það hefur sýnt sig að þetta, fyrst að við höfum og tekið þá ákvörðun kerfi sem kallað félagslegt kerfi, að þá þurfum við að búa að einhvern ramma og strandveiðarnar hafa sýnt sig að þær hafa skilað umtalsverðu og ég veit það að þó að meðal annars Samband íslenskra sveitarfélaga og sveitarfélaga í sjávarútvegi að þá vilja þau hafi sagt að það eigi að bíða með að lögfesta málið, að þá er enginn sem vill, held ég, missa strandveiðarnar sem slíkar út úr félagslega pakkanum. En það sem að mér finnst skipta mestu máli er einmitt þessi heildarmynd sem að liggur ekki fyrir og það er bagalegt að úttektin hafi ekki átt sér stað
af hverju það er, hvort það sé fyrirstaða í kerfinu, ráðuneytinu, það skal ég ekki segja, en ég tek undir með þingmannum að þannig á það að vera. En spurning mín til hans er hvort að þegar hann talaði félagslega kerfið, hvort hann sé þá ekki líka að því að sértæki hluti Byggðastofnunar, kvótan sem hjá Byggðastofnun, sú úthlutun hefur gengið vel, hvort það sé með sammála að það þurfi að fara í, og það liggja náttúrulega fyrir tillögu þess efnis, í líka endurskoðun samhliða þessu á almenna byggðakvótana. Jón Gunnarsson, hv. 50. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, virðulegur forseti. Jú, Byggðastofnun byggðakvótinn svokallaði eru þetta hluti af 5,3% kerfinu og það var nú reynt af hálfu hæstv. Ráðherra að leggja af stað með þá vinnu í vetur og undirritaður var fengið svona í það ásamt öðrum þingmönnum, en það hefur ekki tími unnist til þess að ná mönnum saman. Við höfum reyndum við þetta ef ég mani rétt í tví- eða þrígang á árunum 2013 til 16-17 að nálgast svona heildarúttekt á þessu kerfi. En það er alveg rétt að það eru margar vísbendingar eða margt sem hefur bent til þess og í einhverjum tilfellum er það augljóst að það fyrirkomulag á úthlutun byggðakvóta hefur hjálpað, en það er líka gagnrýnt og það er einmitt tilefni til þess að skoða þessi heildaráhrif og hvernig við með sem bestum hætti getum tryggt það að þetta mikla verðmæti sem liggur í 5,3% af aflaverðmæti okkar, að það komi byggðum landsins sem best. Og ég tel að þess vegna var ég að tala það áðan að þetta þyrfti að vera í stóra samhenginu hjá Byggðastofnun. Það þyrfti einmitt að skoða þessa þætti. Það er líka mikilvægt vegna bara fyrirsjáanleika þessara litlu og meðalstóru útgerða. Í byggðakvótakerfinu til að mynda, virðulegur forseti, er ekki á vísan að róa á milli ára og menn hafa ekki geta haft þetta svona sem tryggan grunn í ákveðin tíma til að mynda til að endurnýja bátinn sinn eða að gera við hann og svona fara í ákveðin kostnað af því að þeir hafa ekki geta treyst á þessar tekjur frá ári til árs. Þannig ég tek undir það með hv. þingmanni að þetta er nauðsynlegt að tvinna þetta saman. Og veitir andsvarinu sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég velti líka öðru fyrir mér í tengslum við strandveiðarnar. Það kom fram í máli ákveðinna hópa svo óskað allur afli strandveiðibáta fara á markað. Mér þætti fróðlegt að heyra viðhorf hv. þingmanns til þessa. Ég held að það sem við þurfum að hafa hugfast varðandi félagslega kerfi, varðandi þennan drjúga þátt samt af fiskveiðiaflanum eða aflahlutdeildinni, 5,3%, að við samt gerum þær kröfur að við hámarkum verðmætin og verðmætasköpunin í tengslum við 5,3% hlutinn, að þau verði sem mest, að verðmætin verði sem mest sköpuð. Ég velti fyrir mig hvort að allur afli á markað sé hluti af því, hvort það sé raunhæft eða aðrar leiðir sem það hv. þingmaður kemur inn á. Ég ítreka það að ég tek undir með þingmannum. Ég tel rétt að nefndin skoði þetta núna áður en að þing fer í páskahlé og er reiðubúin til þess að funda á þingfundatíma. Jón Gunnarsson, hv. 50. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðan. Virðulegur forseti, já, ég tek alveg undir það sjónarmið heils hugar að við eigum einmitt að reyna að hugsa þetta kerfi þannig að ávinningur af því verði sem mestur fyrir þá sem að við beinum þessum aðgerðum til. Og að því leyti er það auðvitað atriði sem þarf að skoða hvort að eigi að lögbinda það að allur afli fari á markað. Ég er ekkert alveg viss um það í öllum tilfellum, en þó má segja að þegar að kerfið fór fyrst á stað að þá hafði þetta þau áhrif vegna þess hvernig kerfið var byggt upp, og það hafa þó verið gerðar á því þessar dagabreytingar núna,
að verð á mörkuðum fór mjög niður. Þannig voru þeir sem voru ekki að stunda strandveiðar, þeir héldu sig jafnvel í landi fyrstu daga mánaða vegna þess að þá var framboðið á strandveiðibátunum það mikið að það felldi verðið á mörkuðum. Að því leyti var það auðvitað óhagkvæmt fyrir alla. Þessi dreifing sem verður með þessari dagaskiptingu er jákvæð á því leyti að hún tryggir jafnara flæði þessa afla yfir tímabilið. Og það kemur auðvitað vinnslunum og öllum iðnaðinum til góða. En jú, við erum með þetta markmiði að það sé hægt að efla byggð og þessa tegund sjósóknar. Hluti af því að efla byggð er klárlega það að reyna að stuðla að einhvers konar vinnslu eða meiri verðmætasköpun á viðkomandi stað, en við skulum þó ekki vera með neina glýju yfir því að nútíma tækni í vinnslu í sjávarútvegi og bolfiski sem hefur verið innleidd bara á síðustu árum gerir það að verkum að litlar vinnslur heyra sögunni til, nema kannski í mjög sérhæfðri vinnslu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, við erum að ræða hér breytingar á lögum um stjórn fiskveiða sem snýr að strandveiðum. Nefndin hefur lokið störfum og er komið fram með nefndarálit. Í fyrravor var umdeilt frumvarp samþykkt á Alþingi strandveiðar. Helstu breytingarnar urðu það að veiðidagarnar voru bundnir við 12 daga hvers bát í hverjum mánuði þessa 4 mánuði strandveiðitímabilsins og gilti meðan hámarksafla væri náð. Einnig var ákvæðum heimilaði strandveiðibátum að landa ufsa sem VFS-afla og sá afli myndi þá ekki teljast til viðmiðunar inn í hámarksafla. Síðan var það undirstrikað að það yrði þá einn pottur yfir landið. En síðan kemur fram þetta aftur og sem er svona að við endurtökum leikinn eiginlega með nokkrum breytingum, en það var nú reyndin á að við þessar breytingar núna í fyrra þá urði nokkuð mikil andstaða og við fengum harðorðar yfirlýsingar og andstöðu við þessar breytingar í fyrravor. Þegar upp var staðið þá var almenn ánægja með kerfið, þá tala ég almenn ánægju, þá svona meirihlutinn, auðvitað eru staðir og einstaklingar sem ekki eru sáttir og vilja sjá ýmsar breytingar á kerfinu og þar voru margar hugmyndir ræddar, jafnvel að færa sig til í 4 mánuði, vera þá ekki alltaf innan þessa 4 mánaða föstu, heldur að geta fært sig eftir þá fiskgengd eða hvenær fiskurinn gæfi sig á hverju svæði og þar með og svo framvegis. En að meðaltali held ég að þetta hafi komið nokkuð vel út sem að skýrði sig í því að það var hægt að treysta þessa 12 daga í mánuði á öllum svæðum og það er það sem skiptir máli. Og þegar upp var lagt með þetta frumvarp í fyrra þá vorum við að tala öryggissjónarmiðin og ég held að niðurstaðan hafi sérstaklega verið þeim í hag að það var ekki verið að hlaupa út í hvaða veðri sem er og þess vegna gátu menn tryggt það að öryggið væri tryggt á þeim svæðum sem var farið og sérstaklega er þá kannski hægt að nefna svæðið þar sem var mikil ásókn að komast fyrstu dagana og jafnvel fóru dagarnir niður í 4 stundum þegar áður en potturinn kláraðist og það gefur augaleið að það skiptir miklu máli að vera fyrstur niður á bryggju og út til þess að ná í eitthvert verðmæti þann daginn eða þessa daga. En markmið frumvarpsins er fyrst og fremst að auka öryggi smábátasjómanna með því að tryggja ákveðinn dagafjölda til að veiða í hverjum mánuði og koma þannig í veg fyrir að sjómenn rói út í vondum veðrum til þess að keppast eða veiða heimilaðan afla áður en að loka þeir fyrir veiðar.
Landhelgisgæslan hún tók undir þetta sjónarmið og að þeirra reynsla var af sumrinu sem fylgdust með þessu að þetta hafi tekist. Númer 1, 2 og 3 skiptir þetta miklu máli. Auðvitað eru aðstæður misjafnar í kringum landið. Það er eins og hver höfn hefur sína sérstöðu og þeir bátar sem róa þaðan. Því er ekkert að tryggja fullkomin jöfnuð allra aðila eða allra hafna, jafnvel skiptir að máli hvar í firðinum höfnin stendur, hversu marga tíma eða klukkutíma það tekur að komast á miðin þar sem fiskurinn er að gefa sig. Þannig að við náum aldrei hinni fullkomnu jafnræði þó við reynum að nálgast það að einhverju marki. En allavega er það tryggt að við höfum núna úr meiri afla að potta ræða, stærri pott, við erum að tala 11.000 tonn og við náðum það náðist að veiða 9.700. Það er ekki svo sem það hefur svo sem verið misjafnar áherslur eða verið að tala það hvort það fækki enn frekar í þessum strandveiðum eða hvort það verði fjölgun, sumir telja að það fjölgi vegna þess að það náist ekki að leigja sér kvóta. En það er ekki svo sem neitt öruggt í þeim efnum frekar en að við getum spáð til veðrið eða fiskgengdina. En það skiptir kannski aðalmálinu að nú erum við svolítið að festa þetta kerfi í sessi sem hefur verið viðlóðandi í 10 ár og hefur sannað sig að því leyti að þetta skiptir allar hafnir og alla staði miklu máli. Og mér fannst svolítið sérstakt að heyra það hér áðan hjá 2 hv. þingmönnum sem töluðu hér á undan að þetta væri mjög misjafnt hvað þetta skipti miklu máli. Allavega heyri ég ekki í vinnu minni í nefndinni að þetta skipti einhvers staðar litlu máli því allir höfðu gríðarlega mikla skoðun á þessu. Og það undirstrikar það að þetta skiptir fólk máli, þetta skiptir plássin máli. Hv. þingmaður Jón Gunnarsson talaði að fyrir vestan þetta kannski ekki eins mikilvægt þar sem að stóra atvinnugrein væri að ræða sem væri að koma inn og það væri laxeldið. Það er nú bara eitthvað sem við höfum ekkert í hendi og við erum þó að vinna með það og við getum alveg séð að það sé kannski á næsta tug sem að það komi til með að sanna sig sú atvinnugrein. Líka skiptir þetta miklu máli í ferðamannaiðnaðinum eða bara fyrir plássin að menningargildið er mikið og ég hef séð það á þeim stöðum sem að þetta strandveiðarnar eru stundaðar einhverju magni þó að sé ekki nema 2-3 báta fyrir eftir stærð hafnanna og hvar að þeir eru að það skiptir gríðarlega miklu máli bæði fyrir fólkið á staðnum, fólkið í plásinu og þeir sem að koma heimsækja staðinn að sjá þetta líf á höfninni. Og við erum líka að undirstrika þann menningararf sem hefur verið í líði hér að fólk fari á sjóinn þó að sé á litlum bátum. Það er ekki bara stóri togarar sem koma í land á einhverjum vikulega eða mánaðarlega til þess að skila aflánum, heldur er þetta líf á höfninni sem skiptir máli. Og því megum við ekki gleyma í þessu sambandi. Og þess vegna finnst mér alveg mjög mikilvægt að við séum að festa þessi sessi. Áhyggjur þeirra sem snúa því að þetta verði meitlað í stein og þessu verði aldrei breytt aftur og þetta verði til þess að leiði til ójafnaðar og þetta potturinn gangi út á A-svæðinu og hann verður allir veitur þar. Ég hef ekki svo stórkostlegar áhyggjur af því vegna þess að við höfum ætlað okkur að taka út þessi 2 ár og ég held ég geti alveg fullvissað hv. þingmann Jón Gunnarsson það að við komum til með að ganga á eftir því, við gengum á eftir því að þessi úttekt yrði gerð eftir sumarið, nefndin, og það bara gekk ekki eftir. Nú hefur nefndin samþykki fyrir því að í lok strandveiðitímabilsins 2019 muni Byggðastofnun gera ítarlega úttekt á reynslu síðasta 2 strandveiðitímabila. Að mati nefndarinnar þarf í úttektinni að leggja áherslu á byggðafestu, öryggismál, útkomu mismunandi landshluta, sveigjanleika í kerfinu og fiskgengdar innan veiðisvæða á tímabilinu.
Niðurstöðuna mun atvinnunefnd nota til að vinna frekari endurbóta á strandveiðikerfinu. Ég veit ekki hvað þetta þarf að vera eitthvað skýrara, hvort við þurfum einhverja undirritun, einhverja aðila sem að lofa að gera þetta, en þetta hlýtur að vera nógu örugglega áréttað af nefndinni að við ætlum að fara, eða ekki við, heldur Byggðastofnun, hún fari í þessa þætti og taki til mismunandi breyta sem að skipta máli að land allt. Þannig að ég get ekki séð nokkra einustu ástæðu til þess að við séum að fara aftur inn í eitthvað herbyggi hér til þess að ræða þetta frekar, því að það er einlægur vilji nefndarinnar að þetta fari fram og að við fylgjumst með því vegna þess að öðrum kosti getur strandveiðikerfið ekki vaxið nema þegar því verði fylgt eftir og fylgst með því, þannig að það verði hægt að bregðast við þeim breytingum sem koma bara upp í landinu, hvort sem það er á mismunandi stöðum eða bara í heild. Þannig að það skiptir gríðarlega miklu máli að þess að verði fylgt eftir af öllu leyti. Og ég held að ég sé enga ástæðu til þess að nefndin fara að fjalla frekar þetta, og síðan ekki það að við erum að fara hérna inn í páskafríið. Við erum að miða við þetta sé 1. maí, og ef við erum ekki að samþykkja þetta kannski fyrir en eftir páska, að það eru 2 dagar sem við höfum þá til og þeir hljóta sem ætla að fara á strandveiðarnar að undirbúa sig eða allavega að hafa þá vissu sem að við getum haft fyrir því hvernig þeir eiga að haga sínum veiðum. En þær breytingar sem hafa verið gerðar á frumvarpinu, það er að VFS-aflinn, að það sé skýrt í frumvarpinu að ufsa megi telja til hámarksafla innan þeirra hámarksafla sem dagsins, en eigi að landa ufsa sem VFS-afla skulu honum haldið aðskildum frá öðrum afla, hann veginn sérstaklega skráður. Þetta er breyting til batnaðar og það eru svæði sem hafa sérstaklega verið svona að kalla eftir breytingum á þessu og telja sig bera skarðan hlut frá borði, að þeir hafa sérstaklega kannski geta nýtt sér ufsann sér til tekna og ábata á kerfið. Þannig að mér finnst þetta hafa verið góð breyting, auk þess sem að við erum að auka þetta 800 tonn pottinn og aflahámarkið á ufsa verði 1000 tonn frá 700 tonnum í fyrra. Þannig að ég held að við séum að reyna að tryggja sérstaklega þessa 12 daga, og nefndin tekur fram að ráðherra hefur heimild til þess að auka heildarverðmæti svo unnt sé að nýta þessa 12 daga. Og ég skil ekki alveg þá hræðslu sem hefur komið fram hjá hv. þingmönnum tveim sem komið hér á undan, að við séum að seilast þarna í eitthvað hámark eða einhverjar breytur sem kæmi illa út fyrir heildina. Ég held að þessar strandveiðar séu ekki að ógna neinu kerfi í sjávarútveginum, en ég held að það sé bara til viðmiðunar, og mér finnst sérstaklega vera að við séum að undirstrika þær veiku byggðir sem hafa nýtt sér þetta. Ég vil nefna til dæmis eins og Norðurfjörð og Ströndum, sem að við getum nú örugglega kallað veika byggð. Þar hafa komið þó ekki margir bátar, en því hefur verið sinnt frá þess að þetta vekur, þó að þetta fari allt á markað eða í einhverja gáma og fari eitthvað annað, það sé ekki alveg nákvæmlega á þeim stað, þá bara þetta eykur þetta lífið á höfnum. Og það eru alltaf einhverjir þar í kring. Strandveiðimennirnir, þeir þurfa að komast í fæði og gistingu og alltaf rúllar boltinn. Ég held að þetta sé bara alveg örugglega að það megi telja þetta til tekna alls staðar, og ég veit ekki, skil ekki alveg þessa hræðslu hjá hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni að það séu einhverjar byggðir að verða of feitar fyrir vestan sem eiga þetta ekki skilið. Ég bara veit ekki alveg hvert hann er að fara í því,
nema það að hann ætli að tryggja okkur það að laxfiskeldi í sjó verði umtalsvert og það bara gott. Og ég held að það gerist þá sjálfkrafa ef að menn þeir eru ekki að hverfa frá tryggri atvinnu til þess að fara í strandveiðarnar, þó ekki nema að fullum áhuga þá ef að þeir telja sig ekki geta tryggt betri afkomu þar heldur en einhvers staðar annars staðar. En ég vil bara undirstrika það að við munum leggja áherslu á að Byggðastofnun geri þessa átak og ég treysti þeim fullkomlega til þess. Og við getum fjallað svo áfram málið eftir að sú úttekt kemur. En það komu sjónarmið fyrir nefndinni sem að það væri betra að fyrirhuguð breyting yrði til bráðabirgða og ekki sem fest varanlega í sessi fyrir en úttektin kemur. En ég held að við séum að horfa fram á það sé betra að horfa á 2 ár, taka svo stefnuna út frá því. En það kannski og mér finnst bara mjög mikilvægt að þetta kerfi sé komið til að vera og síðustu ár hefur 10 ár hefur potturinn farið vaxandi. Fyrst byrjuðum á 3.400 tonnum og upp í 9.700 tonn í fyrra og hittifyrra og var veiðin árinu 2018 sama árinu áður þrátt fyrir að heimildin hafi verið hækkuð. Svo má segja að strandveiðakerfið hafi farið vaxandi og elst í öllum svæðum landsins. Ég held að ég hafi svo sem ekki mörg fleiri orð þetta en vinnan í nefndinni og við höfum verið mjög samstillt, þetta hefur verið aðeins mismunandi áherslur, en við skrifum öll upp á þetta nefndarálit þó með einhverjum fyrirvara og ég held að við ættum nú bara að nýta okkur það og koma þessu farsællega og koma þeim skilaboðum út til byggða landsins að fólk getur þá allavega undirbúið sig örugglega til þessa sumars. Takk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, við ræðum frumvarp til laga breytingu á lögum stjórn fiskveiða, strandveiðar, mál sem við komum með í nefndinni hér í fyrra til þess að koma til móts við mjög skýr sjónarmið sem voru meðal annars af hálfu bæði sveitarfélaga en ekki síst strandveiðimanna, smábátasjómanna líka, flestra, að það þyrfti að skoða meðal annars öryggissjónarmið og auka sveigjanleika innan strandveiðikerfisins. Og það vel að merkja, það komið nokkur tími síðan að strandveiðarnar voru settar á, en allt bara strax í upphafi að það voru þær umdeildar. En ég held að á þessu tímabili sem að þær hafa verið við lýði, þá hafa það sýnt sig að það nú kannski fáir sem að vilja leggja þær niður. Hins vegar ber okkur sem löggjöf alltaf skylda til þess að skoða þá þætti sem betur mega fara. Og þá vona ég að við gerum það ekki út frá kjördæmisglerugum, heldur út frá heildarsjónarmiði, meðal annars okkar sem eigum auðlindina, þannig að við gerum þá kröfu að auðlindin okkar sé vel nýtt, verðmætasköpun verði sem mest, en líka að þeir sem stunda greinina, hafa atvinnu af henni, að minnsta kosti að hluta til að þeir geti búið við ákveðinn fyrirsjáanleika, öryggissjónarmið séu viðhöfð og að við séum reiðubúin til þess að hlusta einmitt á það sem betur má fara. Og það getur verið mismunandi eftir kjördæmum. Það liggur alveg ljóst fyrir og mér svona horfandi á héðan frá suðvesturhorninu, það alveg ljóst að það eru mismunandi sjónarmið af hálfu þingmanna eftir því hvaðan þeir koma af landinu. Í fyrra þá var ég á þessu máli og ég á álitinu sem áheyrnarfulltrúi en með fyrirvörum og ég mun gera grein fyrir þeim hér. Í fyrra þá var lagt upp með það að þetta væri tilraun, þetta væri verkefni sem væri tímabundið og það yrði farið í úttekt. Og meðal annars á þeim forsendum að því mér finnst áhugavert að löggjafinn og ekki síður framkvæmdarvaldið hafi svigrúm
eða einhver tæki til þess að þróa sig áfram til þess að gera bæði stjórnsýsluna en kerfið okkar, hvort sem það er á sviði heilbrigðismála eða sjávarútvegs, landbúnaðar, að við reynum að þróa okkur í formi svona ákveðinna tilrauna sem settur ákveðin rammi og svo gerum við úttekt á því hvað betur má fara. Og þess vegna fannst mér þetta áhugavert að því líka ég tók heils hugar undir þau sjónarmið sem hafa verið lögð til grundvallar, meðal annars og ekki síst út frá öryggissjónarmiðum sem voru mjög skýr, mjög afdráttarlaus og það er erfitt að hunsa þau. Þess vegna finnst mér miður, og það lýtur í rauninni minn fyrsti fyrirvari, lýtur að því að ég hefði viljað sjá úttektina vera gerða. Og meðan úttektin er ekki gerð þá finnst mér erfitt að horfa upp á það að við lögfestum þetta varanlega, að þetta sé ekki tímabundin heimild núna. Mér finnst það bara ekki góður bragur á þeirri aðferðafræði, ef ég á að segja alveg eins og er. Mér finnst það leiða til þess að næst þegar það kom upp áhugaverðar hugmyndir að breyta einhvern hluta fiskveiðistjórnarkerfinu eða landbúnaðarkerfinu eða hvaða kerfi sem er, þá hefur maður sjálfkrafa varan á sér, verið að fá mann inn í verkefni sem bara eftir ár það bara lögfest óháð því hvaða sjónarmið maður hefur til verkefnisins, óháð því hvort að úttekt hefur verið gerð á verkefninu. Og mér finnst það bara ekki nægilega góð vinnubrögð. Og ég hefði ekkert séð að því að við höfum tekið innihaldið, haft það eins og það en haft það bara ekki með þessa gildistöku. Það er ekki verið að festa það í sess og ég vil leyfa mér að taka undir meðal annars það sem að Samband sveitarfélaga, íslenskra sveitarfélaga segir sem semur álit í samvinnu við samtök sjávarútvegssveitarfélaga þar sem að þau telja það ótímabært að svo stöddu, með leyfi forseta, að lögfesta fyrirkomulag strandveiða þegar úttekt hefur ekki enn farið fram. Það er hluti af vandaðri lagasetningu að kanna áhrif frumvarpsins, samfélagsleg jafnt sem fjárhagsleg. Og þess vegna sambandi styðja því ekki framgang þessa frumvarps óbreytt og telja skynsamlega að framlengt verði umræddu ákvæði til bráðabirgða og að úttekt á fyrirkomulaginu fari strax fram. Ég hefði viljað hafa áfram bráðabirgðaákvæði þannig að við þyrftum þá raunverulega, það væri raunverulegur þungi fyrir okkur og þrýstingur, af því við höfum núna reynsluna af ári, það er ekki búin að eiga sér stað úttekt, við höfum einhver vilyrði frá Byggðastofnun, en ef viðhorf ráðherra þannig að þetta sé ekki forgangsmál þá hugsanlega verður úttektin ekki gerð. Þannig að með bráðabirgðaákvæði hefðum við haft ákveðinn þrýsting á öllu kerfinu til þess að fara í úttektina. Af því það er einróma vilji nefndarinnar að gera úttekt á þessu tilrauna fyrirkomulagi sem að ég vil draga fram að af hálfu þeirra langflestra gesta eru nokkuð sáttir við áhrifin af breytingunum, en það er líka rétt að draga það fram að það eru ýmsir eins og Hrollaugur smábátafélagið fyrir austan sem hefur mikla fyrirvara á málinu, en í heildina á meðal annars aðilar sem höfðu mikla fyrirvara í fyrra komu og viðurkenndu að þessi skref sem atvinnuveganefnd tók á því að gera strandveiðarnar sveigjanlegri, ýta undir öryggissjónarmið, það er alveg ljóst samkvæmt Landhelgisgæslunni sem dregur það fram í sínu frumvarpi að öryggissjónarmiðin hafa verið styrkt með þessum breytingum og ég held að það sé fagnaðarefni og við eigum að passa upp á það. Þannig að minn stærsti fyrirvari lýtur nákvæmlega að þessu, mér finnst þetta ekki góður bragur að lögfesta fyrirkomulag strandveiða. Ég hefði viljað sjá það í fyrsta lagi, í öðru lagi, og það kannski tengt úttekt, ég hefði líka gjarnan vilja sjá að því að ég veit bara það fór fram þann skamma tíma sem að ég var í ráðuneytinu svona ákveðin úttekt skýrslugerð undir forystu Þórodds Bjarnasonar varðandi almenna byggðakvótann. Það er ljóst að byggðakvótafyrirkomulagið tvískipt sértæki og almenni byggðakvótinn sértæki byggðakvótinn og ég ætla ekki að tala um það hvort við getum haft skoðanir á því hvort það eigi að vera svona kerfi eða ekki, en við erum með það og þá er okkar hlutverk að reyna að útfæra það sem best. Sértæki byggðakvótinn og framkvæmd hans hefur gengið ágætlega í gegnum Byggðastofnun og útfærslan hefur verið þannig að það ríkir augljóslega meiri sátt það fyrirkomulag í útvegs sveitarfélögum heldur en almenna byggðakvótann og ég held að
og er sannfærð að við þurfum þá að gera ákveðna úttekt á almenna byggðakvótanum. Ein úttektin liggur fyrir, ein skýrslan liggur fyrir sem að kannski rauði þráðurinn í henni er að fela í rauninni valdið til sveitarfélaganna sjálfra svolítið að ráðstafa því svigrúmi sem þau hafa eða fá með almenna byggðakvótanum. Það er svolítið þeirra að meta hvað hentar hverju sveitarfélagi fyrir sig og talandi um Vestfirði að það er eitt fyrirkomulag sem að myndi henta Súðavík samkvæmt sveitarstjórunum á sínu tíma og annað sem myndi henta Súgandafirði eða Suðureyri. Þannig að það hefði mér þótt svona spennandi að sjá frekar útfærslu á og þess vegna segi ég, minn fyrirvari lítur meðal annars að því ég hefði viljað fá gleggri mynd af heildinni, myndinni af félagslega kerfinu og tek því undir með því sjónarmið sem hv. þingmaður Jón Gunnarsson setti fram hér áðan. Þriðja sem vil benda á, það er ekki fyrirvari og rétt að draga það fram að ég ræddi það ekkert sérstaklega innan nefndarinnar, rétt að halda því til haga, en ég hefði viljað sjá það að við ræddum umhverfissjónarmið betur. Hvaða hvata við gætum byggt inn í kerfið og það gæti komið út úr svona heildarendurskoðun. Hvaða hvata við gætum byggt inn í kerfið fyrir smábátasjómenn varðandi umhverfismálin því að við vitum það að rafvæðing fiskiskipaflotans hún er hafin. Stóru flotarnir eru greinilega búin að ná niður sínu kolefnisspori fótspori bara með því að tengja flotann þegar hann er í landi, en þetta er stórt, þetta er risavaxið verkefni. Og þar hefur útgerðin, finnst mér, að hafa tekið mjög mikilvæg ábyrg skref sem að mínum mati er til fyrirmyndar, en ég velti líka fyrir mig hvatana innan litla kerfisins gagnvart smábátasjómönnum og það er handhægara að segja með tæknimenn að til að mynda að setja fram hugmyndir sem að fælu það í sér að þeir smábátasjómenn sem að færu út á rafmagnsbátum að þeir fengju kannski annarkvort fleiri daga eða einhverja frekari ívilnanir, bara þannig að það yrði settu hvatir í kerfið, umhverfishvatar og ég hefði gjarnan vilja fá þá umræðu en ég segi það getur beðið betri tíma en þetta er samt atriði sem að hefði og vonandi verður tekið inn í úttekt á kerfinu sem slíku. Ég tel líka mikilvægt og ég vona það að þegar úttektin verður gerð núna á þessu ári og við verðum að fylgjast afar vel með því, það er ljóst reynsla sýni það á umliðnu ári að það er ekkert hægt að treysta því sem að kerfið segir, sem að stjórnvöld segja hvað þetta varðar, hvort að úttekt muni eiga sér staðið ekki, þannig að við þurfum að þrýsta á það. Og þá vil ég gjarnan að við förum betur yfir það hvort að við eigum einmitt í ljósi þess að það er hluti af strandveiðiaflanum sem að fer í gang, hvort að við eigum að skoða það að setja þá allan fisk á markað, gera þá kröfu, allavega verðum við að skoða hvað hægt er að gera í samvinnu við sveitarfélögin. Þess vegna tel ég að við þurfum að tek undir með óskum hv. þingmanns Jóns Gunnarssonar það að við í atvinnuveganefnd fundum að við förum yfir þessi atriði bæði sem hann nefndi, ég sem er að draga fram mín atriði en líka hvort að við getum gert svona sett upp ákveðin eða varðað ákveðin stíg til þess að við getum sannfært fólk það að þetta er leið sem að við erum að fara núna þó eins og ég segi, ég er ekki sammála þessari lögfestingu með tíman, ég hefði vilja hafa þetta bráðabirgðaákvæði, að þetta sé rétt leið og sú skynsamasta í þessari stöðu með tilliti til þróunar sveitarfélaga, með tilliti til vinnslu aflans, með tilliti til starfa, af hverju er bátum að fækka í strandveiðiflotanum, af hverju er það, af hverju er þó að það hef ekki verið endilega beint að marka síðasta ár, en á hverju eru svæði, til dæmis á svæði D, að þar hefur bátum fjölgað en aflinn hefur minnkað engu að síður. Þetta eru hluti sem við þurfum að fá svör við betur og það verður ekki gert nema með úttekt
sem að við komum okkur saman og ég tel mikilvægt að við meðal annars í lok sumars og upphafi haustþings komum strax saman, jafnvel áður en að þing kemur saman til þess að vita hver staðan er. En að öllu óbreyttu að staðan er þessi, við tókum ákveðin skref í fyrra, við stöndum frammi fyrir því, á að viðhalda því kerfi. Ég segi já, en bara tímabundið þar til að úttektin hefur átt sér stað. Það eru atriði sem að við þurfum að fara betur yfir, en engu að síður er stóra myndin sú að öryggishlutverkið, öryggissjónarmið, öryggismálin hafa verið styrkt með þessum breytingum og það er ekki síst þess vegna sem að ég styð þetta mál, fyrir utan það að við erum svona kannski að taka aðeins betur utan regluverki í tengslu við strandveiðarnar. En ég vil líka brýna þingmenn, af því að þingmenn, sér að lagi landsbyggðarþingmenn, hafa því betur fyrir og skiljanlega skipt sér mikið af þessu máli, að þeir verða þá líka að vera tilbúnir í það að á þessu máli verði tekið, það verði hnikað til, það verður að rökstyðja þá sérstaklega ef það á að bæta enn frekar inn í þennan hluta fiskveiðistjórnarkerfisins. Þess vegna skiptir miklu máli að við fáum úttekt á þessu til þess að við vitum nákvæmlega hvaða skref við þurfum að taka til þess að styrkja í heild okkar fiskveiðistjórnarkerfi. Líneik Anna Sævarsdóttir, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Lilju Rafneyju Magnúsdóttur fyrir framsögu nefndarálit frumvarp atvinnuveganefndar til breytingar á lögum stjórn fiskveiða. Það er að segja breytingar á strandveiðum. Ég hef áður sett ákveðinn fyrirvara við það við sem að festa þetta fyrirkomulag sem nú er á strandveiðunum eða var á strandveiðunum síðastliðið ár og er áætlað að verði nú fest til frambúðar. Ástæðan fyrir því að ég hef sett fyrirvara við þetta að það er þessi óvissa hvernig þetta fyrirkomulag getur haft mismunandi áhrif eftir svæðum og jafnvel byggðarlögum. Ég sé samt sem áður líka ákveðna kosti í því að festa fyrirkomulagið og fylgjast frekar vel með framvindunni og hvernig fyrirkomulagið reynist. Því að í því felst meiri fyrirsjáanleiki fyrir þá sem stunda strandveiðarnar. Og auðvitað hefur það verið staðfest nú í vinnu atvinnuveganefndar að það fylgir meira öryggi þessu fyrirkomulagi. Svo virðist sem að þessi aðferð geti tryggt verðmeiri afla og fleira hefur komið þar fram. Ég tek líka undir það að það er brýnt að þetta verði afgreitt sem fyrst, það er að segja fyrirkomulag strandveiði í ár. Það má ekki seinna vera við séum að gefa út hvað tekur við nú í vor hjá þeim hópi sem að þessa atvinnu stundar. En það liggur fyrir að þær viðbótaraflaheimildir sem komu inn í kerfið í fyrra og væntanlega líka verði það þannig ár að stærstu hluti þessara heimilda veiðist á svæði A. Og það er í sjálfu sér ekkert af því við núverandi aðstæður. Það er hins vegar það sem ég hef áhyggjur af er ef ytri aðstæður breytast. Til dæmis að ef það yrði samdráttur í heildaraflaheimildum í öllu fiskveiðikerfinu, þá gæti það haft áhrif á hámark aflaheimilda í strandveiðikerfinu og þá gæti orðið erfitt að tryggja það að öll svæði næðu öllum þeim dögum sem að gefst kostur á til veiðanna.
Síðan geta auðvitað breytingar á vinnumarkaði haft þau áhrif að meiri ásókn yrði í veiðarnar. Veðurfar auðvitað breytilegt á milli landshluta og hefur áhrif. Fiskverð getur virkað bæði letjandi og hvetjandi og svo auðvitað hefur fiskgengd eftir svæðum áhrif á ásóknina og fiskgengd getur verið mismunandi eftir árstímum og háð veðri og svo ýmsu öðru. Þetta auðvitað bara eins og allt sem við eigum undir náttúrunni. Við getum aldrei spáð nákvæmlega fyrir hvernig hlutirnir þróast. Það liggur líka fyrir og kemur fram í umsögnum að það gagnrýni og áhyggjur af þessu fyrirkomulagi og þær koma nú einkum frá Suðaustur- og Austurlandi. En mér sýnist það samt sem áður ljóst að það meiri sátt þetta fyrirkomulag heldur en var á sama tíma fyrir ári þegar við vorum að ræða þá tilraunina sem þá var gerð. Það var ákveðið lykilatriði í mínum huga að það færi fram úttekt áður en við tækjum þessa ákvörðun. Það hefur því miður ekki tekist en ég mjög ánægð með það sem í nefndaráliti atvinnuveganefndar að nefndin leggur áherslu á að það verði fylgst með þróun strandveiða í ljósi markmiðanna sem eru sett í frumvarpinu eflingu strandveiða, eflingu smærri byggða, aukið öryggi sjómanna, nýliðun og í ljósi sjónarmiða jafnræði byggða og landshluta. Og auðvitað mjög mikilvægt og það verðum við öll að sameinast að sú úttekt sem hér hefur verið rædd að fari fram næsta vetur á kerfinu, að hún fari fram og hún meti þessi atriði sérstaklega. En það líka mikilvægt að svona úttekt fari síðan reglulega fram í framtíðinni, hvort sem það á 2, 3 eða 5 ára fresti, því að sveiflur geta orðið með litlum fyrirvara. Og þetta lykilatriði í því að við öll þeir sem standa álitinu öll sammála að leggja áherslu á þessa úttekt og því mun ég styðja þetta frumvarp í trausti þess að þessi raunverulega úttekt verði gerð áhrif af frumvarpinu í ljósi þessara markmiða og jafnræðis. Strandveiðarnar skipta virkilega miklu máli fyrir atvinnulífið í ýmsum smærri byggðarlögum og þetta raunin ekki endilega bundið við smæstu byggðarlögin. Þetta bara ákveðin byggðarlög á landinu og kannski væri einmitt mjög gott að svona úttekt gerði betur grein fyrir því hvaða byggðarlög þetta sem þetta hefur afgerandi áhrif fyrir. Því það ekkert augljóst þegar þú horfir á Íslandskortið hvaða staðir þetta Svo hafa aðrir ræðumenn, aðrir hv. þingmenn hér komið lítillega inn á ráðstöfun 5,3% af aflamarkinu, þetta sem hefur verið kallað félagslegi hlutinn af fiskveiðikvótanum. Ég tek undir það sem þar hefur verið sagt að það mjög mikilvægt að það verði fylgt eftir þeirri vinnu sem hafin svona framtíðarþróun á því kerfi, hvernig það kerfi nýtist til að styrkja byggðir, til að styrkja nýliðun og þróun smábáta útgerðar. Og ég tek undir það líka sem hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir kom inn á hér áðan að í þeirri vinnu mikilvægt að horfa til vinnu sem unnin var af Byggðastofnun það hvernig sértæki byggðakvótinn gæti hugsanlega nýst byggðarlögum til þess að efla atvinnu tengda sjónum en líka til þess að styrkja einhverja aðra þætti í samfélaginu með því að tryggja það að arðurinn af því þeim fiski sem kæmi á land eða þeim kvóta sem væri til ráðstöfunar í því kerfi skilaði sér til einhverjar annarar uppbyggingar í sveitarfélögunum, til dæmis til að styðja við
aðra atvinnuþróun samhliða. Því það er alveg sama hvort við höfum að hugsa Ísland sem heild eða einstök byggðarlög, þá er það alltaf þannig því fleiri stoðir sem eru undir atvinnulífinu því sterkari eru byggðarlögin. En ég endurtek grundvöllur þess að ég styðji þetta frumvarp að það fari raunveruleg úttekt fram á næsta ári og síðan reglulega þar sem verði fylgst með þróun meðal annars með tilliti til jafnræðis. Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason tekur til máls. Herra forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum um stjórn fiskveiða, svokallað strandveiðifrumvarp. Í frumvarpinu miðað við að festa í sessi þær tímabundnu breytingar sem gerðar voru í fyrra á strandveiðikerfinu. Ég tek undir það gagnrýnisraddir sem við höfum heyrt hér frá nokkrum þingmönnum að gera þetta ekki aftur til bráðabirgða, þar að segja framlengja ekki þessum bráðabirgðaákvæðum í staðinn fyrir að festa þetta í sessi. Ég tek undir þessa gagnrýnisraddir vegna þess að ég tel ekki komna næga reynslu á þetta nýja fyrirkomulag svo megi gera. Þó vel hafi tekist til síðastliðið strandveiði tímabil, þar að segja í fyrra. Ég tek undir með þeim að ég tel að þetta eigi að setja aftur til bráðabirgða að minnsta kosti næsta tímabil. En, herra forseti, ég fagna mjög mörgu sem á finna í þessu frumvarpi og þar margt til mikilla bóta. Og vil ég nota þetta tækifæri til að þakka hv. atvinnuveganefnd fyrir þá vinnu sem nefndin hefur lagt í þetta mál, ekki síst til þess að leitast við að sætta ólík sjónarmið. Þar vil ég sérstaklega benda á að í nefndarálitinu kemur fram að fyrirhugað er að auka hámarksaflamark upp í 11.000 tonn. Þessi aukning auðvitað til þess fallin að auka líkurnar á því, sem ég hef reyndar mestar áhyggjur af, að sjómenn á öllum svæðum geti sótt alla 4 mánuðina í þá 12 daga sem heimilt er að veiða í hverju mánuði, áður en veiðar verða stöðvaðar. Því leið og sýnt er að leyfilegum hámarksafla sé náð, skal Fiskistofa stöðva veiðarnar allt land samtímis. Það til stórkostlegra bóta að strandveiðiflotinn geti landað allt að 1000 tonn af ufsa án þess að sá afli verði talinn með hámarksafla og hlutur útgerðarskips, 80% í þeim afla, að mínu mati vel ásættanlegur. Ég vil einnig benda á þá staðreynd að með þessu nýja fyrirkomulagi dagafjölda og hámarksafla yfir allt tímabilið stuðla þær breytingar að auknu öryggi strandveiðisjómanna. Ólympískar strandveiðar eru með þessu fyrirkomulagi að mestu aflagðar og það er mestum vert, herra forseti. Það er mestum vert. Að heimila strandveiðisjómönnum að hætta þeim veiðum og fara yfir í annað kerfi sýnist mér einnig vera til bóta, enda geta verið fyrir því ýmsar ástæður að það henti ekki alfarið öllum að stunda strandveiðar allt tímabilið og geta fært sig yfir í aðra veiðar ef því að skipta. Herra forseti, það mín von að með þessu frumvarpi verði fleirum gert kleift að stunda þessar veiðar og fleira ungt fólk sjái tækifæri í þessum veiðum. Einnig munu þessar breytingar stuðla að ferskara og dýrmætara hráefni þar sem strandveiðikerfið er rýmra og mun opnara en áður var og menn geta vandað sig betur. Allt sem verður til þess að fámennar byggðir allt land styrkist til bóta. Í nefndarálitinu kemur fram að nefndin og atvinnuvegaráðuneytið muni áfram fylgjast með þróun strandveiðanna og að Byggðastofnun muni gera ítarlega úttekt á reynslu strandveiðanna 2018 og 2019 og bendi nefndin á hvar þar helst þurfi að hafa í huga og þar nefnd atriði eins og byggðafesta, öryggismál, útkomu mismunandi landshluta sem ég legg sérstaka áherslu á, sveigjanleika í kerfinu og fiskgengdar innan veiðisvæða á þessum 2
strandveiðitímabilum. Þessu ber að fagna. Herra forseti, fram kemur í nefndaráliti atvinnuveganefndar að almenn ánægja hafi verið meðal umsagnaraðila með þær breytingar sem gerðar voru 2018 og strandveiðitímabilið síðast hafi gengið vel. Hins vegar voru einhverjir sem lýstu áhyggjum sínum, sérstaklega með skiptingu milli svæða. Og það er einmitt það sem ég hef verið að benda á. Helsta vandamálið við þetta kerfi er að það veiðist misvel eftir svæðum og sjómenn á einu svæði gætu þurft umtalsvert meiri tíma til að ná því sama upp úr sjó en á öðru svæði. Og þetta á einnig við eftir tíma sumars, þar sem fiskst gengd er misjöfn eftir því hvenær sumarsveiðar eru stundaðar og þetta sést mæta vel í þeim töflum sem fylgja nefndarálitinu, þar sem sést af upptöku þessa kerfis í fyrra, og það er nú bara eitt viðmiðunarár, að í fyrra fjölgaði veiðitökum umtalsvert á svæði A, en fækkaði fremur á hinum svæðunum. Þessar töflur virðast sýna fram á að strandveiðibátar voru fljótar að klára sinn kvóta á því svæði, ég er að tala svæði A, áður en til þessa breytinga kom, á meðan sjómenn á öðrum svæðum náðu ekki sama árangur á jafn skömmum tíma. Hverju sem er að kenna, gæftaleysi eða veðurlagi. Ég ætla að setja þetta upp í smá dæmisögu sem ég finnst sýna í hnotskurn sem þessi breyting hefur í för með sér. Sá sem gat veitt 6 tonn á 8 dögum áður en því svæði var lokað, hagnast auðvitað meira á því að dögum sé fjölgað í 12 en sá sem þarf 16 daga til þess að veiða sama magn áður en hans svæði er lokað. Hjá þeim fyrri er aukningu að ræða en skerðingu hjá hinum. Þetta er í hnotskurn það sem ég hef mest verið að gagnrýna, að þetta kemur misjafnt niður á milli svæða. Þessi dagahámarki kemur misjafnt niður á milli svæða og það sést á þessum töflum. Það er reyndar, ef ég hef skoðað þetta rétt, vantar þarna aflann, þetta er aðalega dagarnir. Herra forseti, það sem ég lýsti einni áhyggjum með hér í fyrra við sama tækifæri er heildaraflinn. Þær aðstæður geta auðvitað skapast að heildaraflinn klárast áður en tímabilið er á enda og veiðar stöðvaðar. Það ræður ekki bara sóknin, heldur einnig önnur utanaðkomandi öfl og ekki bara gæftir og veður, heldur einnig fiskverð. Og þegar veiðar verða stöðvaðar þá getur sú staða verið uppi að sum svæði hafa alls ekki náð þeim afla sem vonum stóðu til dæmis vegna fiskleysis eða veðurlags. Þetta er í sjálfu sér ágætt meðan nægur heildarafli til staðar en kemur í veg fyrir að það sem gæftaleysi eða veður hamla því að menn ná að veiða leyfilegan dagsafla og getur valdið því einstök svæði nái bara hreint ekki að veiða sanngjarnan hlut strandveiðanna. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Við ræðum hérna nefndarálit með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum stjórn fiskveiða, nr. 116/2006 með síðari breytingum. Strandveiðar. Ég er á þessu nefndaráliti, mitt nafn er þar og hvað skal segja, er ég þar með samþykkur þessu og ég ætla aðeins svona bara að fara yfir svona þá helstu punkta í nefndarálitinu sem að ég lagði áherslu á og er sammála að
komið fram og svona eitthvað út frá því. En fyrst að nefna að Landhelgisgæslan telur að reynsla síðasta sumars, þar sem leiðir voru 12 dagar innan hvers mánaðar, hafi verið góð og að veiðidagar hafi verið valdir með tilliti til veðurfars og sjólags í stað þess að keppast við úthlutaðan kvóta á hverju svæði eins og gert var árin þar á undan. Og þessi niðurstaða eða þessi tilkynning mjög gleðileg að Landhelgisgæslan hafi fengið þetta út og ég heyrði það líka bara á mönnum á svæðunum að þeir sögðu það að andrúmsloftið væri svona rólegra, menn væru ekki að ana út í einhverja vitleysu í vondum veðrum. Og það var nú kannski svona grunnstefið í fyrra vor þegar mælt var fyrir þessu máli og í þeirri vinnu sem fór fram í sambandi við þetta mál að öryggissjónarmiða væri gætt. Þannig að það er gott mál. Og nú svo kemur hérna sem sagt það er aukið við pottinn, það er aukið úr 10.200 tonnum sem var í pottinum í fyrra í 11.000 tonn og ufsinn sem var í 700 tonnum í fyrra er aukinn upp í 1.000 tonn. Og hérna það er til bóta og er hérna eykur það líkurnar á því að menn og konur og allir þeir sem veiða á strandveiðum nái að nýta sína daga og það verði ekki lokað á einhverjum svæðum eða sem sagt það verði ekki lokað áður en að menn nái því að klára sína daga, því að það er það sem maður hefur heyrt að það hefur mikið áhyggjuefni hjá á mörgum svæðum að potturinn klárist, en það sýndi sig nú í fyrra að þegar það voru 10.200 tonn að það voru ekki rúmt 100 tonn eftir eða meira, þannig að það veitust einhver 9.000 og eitthvað tonn. Og svo er líka að auki í sem sagt rækju og skelbótum og línuívilnun lítur út fyrir að verði afgangur á þessu ári, þannig að þá er heimild til að nota það sem út af stendur ef með þarf til þess að bæta inn í strandveiðarnar og það eru einhvers staðar eins og þetta lítur út fyrir núna 1.500 tonn eða eitthvað slíkt. Þannig að við getum verið að tala milli 12 og 13.000 tonn og þó það yrði einhver aukning á bátum þá ætti það ekki að verða til þess að mínu mati og okkur í nefndinni að potturinn myndi klárast. Og svo eru þær breytingar fleiri sem lagt er til, sem er í breytingartillögu með frumvarpinu, sem ég er mjög ánægður með og þar er til dæmis að nefndin leggur til að með frumvarpinu lagt til að hægt verði að hætta á miðjutíma eða á tímabilinu og fara yfir á annan veiðiskap, til dæmis hvenær sem í maí, júní, júlí, en það sem sagt ef að bátur sem hættir í júní þá getur hann sem sagt þá tekur það gildi næstu mánaðamót að hann getur farið á annan veiðiskap. Þetta er alveg í anda þess sem sá sem hér stendur var komið með í frumvarp sem komst nú ekki að í fyrra akkúrat þetta mál að menn getu hætt strandveiðum og farið á aðrar veiðar. Þannig hefur þetta ekki verið, þannig að þú hættir strandveiðum þá verður að bíða eftir að næsta kvótatímabil hefjist til þess að hefja þá einhverjar aðrar veiðar. En þarna er þetta opnað og þá eru til dæmis eins og
bara eins og til dæmis í Breiðafirði innanverðum, þar er gráslepputímabilið fram í ágúst og þá getur menn byrjað á strandveiðum og farið svo að grásleppu, eða þeir sem eru hugað makrílveiðum gætu hætt í til dæmis í júlí eða júní og farið á makríl. Og þetta svona veitir mönnum það svigrúm að geta ráðstafað sig meira í því sem telja hag í að gera, því að það er nú ekki allir sem hafa, hvað maður að segja, miklu úr að móða í sinni útgerð. Þannig að þetta er mjög gleðilegt og er ég ánægður með það. Svo er það sem hefur nú verið rætt svolítið hérna í ræðum í dag, það er með sem sagt það að þetta sé verið að festa þetta í lögum en ekki til bráðabirgða aftur eða til eins árs eins og við gerðum í fyrra. Og ég viðurkenni það alveg að það stóð svolítið í mér að við skildum ekki geta byrjað að fjalla málið fyrir í vetur, þannig að við getum unnið að því að sníða það til eins og í raun og veru við lofuðum í fyrravor. En einhverra hluta vegna kom ekki málið inn í nefndina fyrir ekki svo löngu síðan, þannig að tíminn er naumur því að strandveiðar hefjast núna 1. maí. Og það var þá samþykkt inn í nefndinni af flestum, sumir setti fyrirvara á það, að Byggðastofnun geri ítarlega úttekt á reynslu 2 síðustu ára strandveiðitímabila og að mati nefndarinnar þarf í úttektinni að leggja áherslu á byggðafestu, öryggismál, útkomu mismunandi landshluta, sveigjanleikakerfinu og fiskgengdar innan veiðisvæða á tímabilinu. Niðurstöðuna mun atvinnuveganefnd nota til að vinna að frekari endurbótum á strandveiðikerfinu í samráði við strandveiðimenn á svæðunum 4 og hagsmunasamtök þeirra fyrir strandveiðatímabilið 2020. Óskað verður eftir því að úttektin liggi fyrir eigi síðar en 1. febrúar 2020. Og ég ætla bara að leyfa mér að trúa því að af þessu verði og vill ekkit og leyfa mér að efast ekkit það vegna þess að það er mjög brýnt að við stöndum við þetta og það er eitt gott við þetta þannig að séð að þarna liggja 2 ár undir, 2 sumur undir, 2 sísón og þá getum við sem sagt tekið, þá sýnir það svona lengri tíma. Menn kvörtuðu svolítið yfir því að það væri ekkert sums staðar á landinu að segja að það væri ekki mikið að marka síðasta sumar af því tíðarfarið hafi verið slæmt og svæði A sem er nú oft besta veiðin á vorin hafi ekki getað beitt sér bátar þar eins og þeir hefðu annars getað gert ef veðrið hefði verið betra. Það kannski verður þá bara allt annað tíðarfar í sumar, þannig að það kemur þá í ljós hvernig það reynist og hægt að taka mið af því. Þannig að ég bara treysti því að þetta verði gert, að nefndin eða sem sagt að Byggðastofnun fari í þessa vinnu og ætla ég ekkert að segja meira það, en það hefur svona verið aðeins drepið á ýmsum þáttum hérna í ræðum og undan og tók eftir því í ræðu hjá hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni að hann minntist á annan veiðiskap sem ætti við rammareip að draga í afkomu vegna alls konar hluta, til dæmis eins og lúðuveiðar eru bannaðar
humarveiðar ganga illa vegna tregrar veiðar og þar fram eftir götunum. Ég hef lagt það til að lúðuveiðar verði gerðar eða hafi verið opnað á það að lúða sem meðafli á línu verði, og bara á króka og öll veiðarfæri verði gert leyft að landa því til í VFS-afla eða eitthvað slíkt, en það verði leyft að landa því að það er ekki leyft í dag. Í dag allavega á krókum fer allur aflinn í sjóinn aftur af lúðu. Eða lúðan er bara, sem sagt, þú mátt ekki landa lúðu. Og menn vita ekkert hver staðan er á ástandi lúðustofnsins, því að það hefur ekki farið heldur nein rannsókn fram. Hafrannsóknastofnun hefur ekki farið fram, það hefur ekki verið beðið að þeir rannsaki þetta, sjálfsagt út af, ég gef mér það geti verið út af peningaleysi eða einhverju slíku. En ef meðafli eða lúða yrði leyfð sem meðafli til löndunar, þá fengist svona mynd af því hvernig ástandið er, svona allavega á hvað það varðar. Og sjálfur hef ég nú verið á línuveiðum og fundið það síðustu ár að þetta er að aukast. Lúðan er stór aukast sem meðafli og það er súrt að geta ekki landað henni, því að ég leyfi mér að fullyrða það að það er ekki mikið af lúðunni sem lifir af þó að hann fari í sjóinn aftur, og sundafinn er nú bara dauð þegar hún kemur upp. Þannig að ég legg þetta til að lúðuveiðar verði leyfðar aftur sem meðafli eða sem sagt á öll veiðarfæri. Og svo var minnst á löndun í heimabyggð og þá til vinnslu og eins með gámaútflutning. Það væri til bóta, mikilla bóta, ef allur afli, að því við erum að tala strandveiðar, yrði landað til vinnslu, og það myndi verða miklu verðmætara fyrir hvert byggðarlag að það væri gert. En það er kannski erfitt að setja það inn í þessi lög. Ég gerir mér samt ekki alveg grein fyrir því, en það er örugglega ekki svo einfalt, en það væri gott ef það var hægt. Og í sambandi við gámaútflutninga þá er það náttúrulega eitthvað sem er ekki mikill virðisauki í, og alls engin einn að landa fisk í gám til útflutnings. Það er ekki til fyrirmyndar. En það er líka með það eins og fleira, það er kannski erfitt að banna það, en allavega þarf að skoða það að það sé hægt að taka skref í þá átt. En eins og ég segi, þá er þetta, þá erum við að því gefnu að þetta verði samþykkt, að þá erum við að stíga það skref að festa strandveiðar í lög, og það er í raun og veru tímamót, og strandveiðar hafa sannað sig frá því að þær voru sett á sem bara prýðiskerfi, allavega þannig að það er sátt, það er svona sæmileg sátt hvað maður að segja, í greininni allri með þetta kerfi, og það er svona þjóðarsátt að þetta er strandveiðar koma á. Ég var mjög skeptískur á þetta á sínum tíma, og það hefur líka ýmislegt lagast, eða hvað maður að segja, það hefur aukist aflinn og svona, eins og bara þetta, það hefur verið að laga þarna ýmislegt til, og það verður vonandi hægt að taka betur til í þessu þegar þetta kemur aftur inn í haust. Þannig að ég bara lýsi ánægju mínu með þetta skref, og
og vonast bara til að þingheimur sé sammála mér í því. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka framsögumanni nefndarálits, hv. alþingismanni Lilju Rafneyju Magnúsdóttur, ágæta ræðu. Leið og ég þakka henni góða forystu í hv. atvinnuveganefnd. Af því að flokksfélagar mínir, hv. þingmenn Karl Gauti Hjaltason og Sigurður Páll Jónsson, hafa rakið ítarlega áherslur okkar í þessu máli, get ég haldið mig á almennari nótum. Eins og fram kemur í nefndaráliti miðar frumvarpið að því að festa í sessi þær breytingar sem gerðar voru tímabundið á fyrirkomulagi strandveiða á strandveiði tímabilinu 2018. Með frumvarpinu er lagt til að skipting aflaheimilda milli landsvæða verði felld niður og Fiskistofu veitt heimild til að stöðva strandveiðar fari heildarafli strandveiðibáta umfram það magn sem ráðstafað var til veiðanna. Er lagt til að hverju skipi verði heimilt að stunda strandveiðar í 12 daga innan hvers mánaðar á strandveiðitímabili, það er í maí, júní, júlí og ágúst. Markmið frumvarpsins er fyrst og fremst að auka öryggi smábátasjómanna með því að tryggja ákveðinn dagafjölda til veiða í hverjum mánuði. Með því er komið í veg fyrir, sem ég tel afar mikilvægt, að sjómenn rói út í vondum veðrum til að keppast að veiða heimilegan afla áður en lokað fyrir veiðar. Nefndin telur að þetta breytta fyrirkomulag leiði til aukins öryggis, jafnræðis og eflingar strandveiðikerfisins í heild með auknum aflaheimildum og sveigjanleika hvað varðar val á veiðidögum. Hér eru öryggissjónarmið höfð að leiðarljósi. Fyrir nefndinni hafa komið fram þau sjónarmið að val á föstum dögum geti haft í för með sér að betra hráefni fáist sem dreifist jafnar til vinnslu yfir mánuðinn, að aukið framboð verði á fersku hráefni yfir sumarið og dreifðar byggðir styrkist. Þetta getur einnig stuðlað að aukinni byggðafestu og nýliðun í greininni. Nefndin bendir á að fyrirhugað er að auka aflaheimildir frá því sem var á strandveiðitímabilinu 2018 þannig að hámarksaflamark verði hækkað upp í 11.000 tonn og hámarksaflamark ufsa verði hækkað í 1.000 tonn. Að mati nefndarinnar hefur verið dregið verulega úr líkum á því að veiðar þurfa að stöðva þar sem heildarheimildir til strandveiða hafa verið auknar með þessum hætti. Að mati nefndarinnar eru allar líkur á því að þær viðbótarheimildir sem ræðir tryggi að á öllum svæðum verði unnt að stunda veiðar í 12 daga alla mánuðina. Nefndin tekur fram að ráðherra hefur heimild samkvæmt tilgreindu ákvæði í stjórn fiskveiða, í lögum stjórn fiskveiða, til að auka heildarveiði svo að unnt verði að nýta 12 daga til strandveiða í mánuðunum maí, júní, júlí og ágúst á hverju ári. Ég vek athygli, herra forseti, á þýðingarmiklum og upplýsandi gögnum sem fylgja nefndarálitinu, þar sem sjá má veiðidaga á strandveiðum eftir svæðum og mánuðum á árunum 2010 til 2018 og nýtingu leyfilegra daga og nýtingarhlutfall leyfilegra daga á tímabilinu 2013 til 2018. Nefndarálitið er mjög upplýsandi ýmsar ábendingar sem fram hafa komið og viðbrögð við þeim. Meðal þeirra eru áhyggjur vegna skiptingar milli svæða, eins og hv. þingmaður
Karl Gauti Hjaltason rakti vel í sinni ræðu og sem ég tel mjög skiljanlegar. Mikilvægur þáttur í málinu, eins og það liggur fyrir nú, er að samþykki liggur fyrir að loknu strandveiðitímabilinu í ár muni Byggðastofnun gera ítarlega úttekt á reynslu síðustu 2 strandveiðitímabila. Að mati nefndarinnar þarf í úttektinu að leggja áherslu á byggðafestu, öryggismál, útkomu mismunandi landshluta, sveigjanleika í kerfinu og fiskgengdar innan veiðisvæða á tímabilinu. Að niðurstöðu fenginni gefst háttvirtri atvinnuveganefnd tækifæri til að vinna að frekari endurbótum á strandveiðikerfinu í samráði við strandveiðimenn á svæðunum 4 og hagsmunasamtök þeirra fyrir strandveiðitímabilið 2020. Óskað verður eftir því úttektin liggi fyrir eigi síðar en 1. febrúar 2020. Herra forseti, frumvarpið felur í sér að festa strandveiðarnar í sessi og styrkja lagalega umgjörð þær. Ýmislegt er óunnið í því efni en ég tel mega binda miklar vonir við úttekt Byggðastofnunar og þróun og umbætur á hinni lagalegu umgjörð á vettvangi háttvirtrar atvinnuveganefndar í ljósi slíkrar úttektar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég tel ástæðu til að koma hér aftur upp og árétta afstöðu mína varðandi nokkur atriði í þessum frumvarpi. Í fyrsta lagi varðandi það að fyrirkomulag strandveiða eins og því var breytt til bráðabirgða í fyrra fyrir strandveiðatímabilið 2018 verði fest í sessi. Ég tel hreinlega ekki komna næga reynslu á þetta nýja fyrirkomulag og tel farsælla að láta þetta gilda til bráðabirgða einnig í sumar. Ég tel að eitt strandveiðitímabil einfaldlega vera of skamman viðmiðunartíma. Ég ætla einnig að árétta örlítið varðandi svæðaskiptinguna og þessa hættu sem ég talaði varðandi skiptingu milli svæða og mismun á milli svæða varðandi þetta fyrirkomulag. Varðandi töflu, ef við lítum á töfluna þá sjáum við það að svæði A, ef að miða við árin 2010 til 17 þá hefur dögum fjölgað. Þá hefur dögum fjölgað með nýja fyrirkomulaginu. Þeim hefur fjölgað á svæði A í 48 úr því sem var 30 miðað við hinn árin. Þeim hefur fjölgað umtalsvert. Nú á svæði B hafa þeir nokkurn veginn staðið í stað. Svæði C og D þá hefur henni fækkað. Annars eru 55 dögum að meðaltali og hins vegar 54 í 48. Þannig að þarna er ansi mikill munur á milli svæða. Það er ansi mikill munur á milli svæða. Mikil fjölgun á einu svæði en töluverð fækkun á 2 öðrum en staðið í stað á því 4. Þetta er það sem ég er að tala um. Einnig vil ég vekja athygli á árinu 2017 þar sem það sker sig ansi mikið úr öðrum árum, sérstaklega varðandi svæði B, C og D, hvað dagafjölda varðar og svona ástæðan fyrir því líklega þá geftarleysi eða þeir hafa semst verið lengi að ná upp í sinn kvóta þess svæðis og þurft mikla sókn í og þetta er einmitt það sem ég er að benda á. Og dæmisagan sem ég ætla að endurtaka er þessi að sá sem gat veitt 6 tonn á 8 dögum áður en svæðinu var lokað hagnast auðvitað meira á því að dögum sé fjölgað í 12 heldur en sá sem þarf 16 daga til þess að veiða sama magn, þar að segja þessi 6 tonn áður en hans svæði er lokað. Hjá þeim fyrri er aukningu að ræða en skerðingu hjá hinum.
hvort að atvinnuveganefnd sem unnið afskaplega gott starf, og ég vil taka undir orð fyrir hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar að hrósa atvinnuveganefnd fyrir að laga þetta frumvarp eins og raun ber vitni af miklu leyti og á margan hátt til bóta, stórkostlegra bóta. Að finna lausn á þessu vandamáli sem ég að tala er kannski ekki einfalt eða auðvelt, en þetta getur orðið raunhæft vandamál ef að heildarkvóta verður náð, sem hefur reyndar aukist í 11.000 tonn, ef að heildarkvóta verður náð áður en strandveiðitímabilinu lýkur og veiðar eru stöðvaðar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Ég vil líka byrja á því að óska hv. atvinnuveganefnd og sérstaklega formanni hv. þingmanni Lilju Rafney Magnúsdóttur til hamingju með þennan áfanga, merka áfanga. Það er nú svo, ég ætla nú að byrja á því að segja við hv. þingmann hvernig stendur nú á því að nafni mitt nú ekki á þessu frumvarpi. Ég hef nú verið svolítið glöð með það. Einhverra hluta vegna hefur ég skolast til og hélt ég að væri nú bara erfitt að. En svo er nú að við höfum fengið atvinnuveganefnd 14 innsend erindi og umsagnir með frumvarpinu. Og þegar ég var sem virkust í hv. atvinnuveganefnd þá fór það ekki á milli mála. Það lagt sig virkilega fram það að taka á móti þessum umsögnum og fylgja þeim eftir með því að bjóða umsagnarhöfum og gefa þeim kost á að koma fyrir nefndina og ræða málin og margt er gert og eiginlega allt er reynt að gera til að koma til móts við þarfir allra. En auðvitað er svo að það verður nú ekki hægt að gera það. Flokkur fólksins hefur í rauninni ákveðna stefnu í strandveiðum. Hefði viljað gefa strandveiðar frjálsar fyrir handfæri. Það er svo sem önnur saga, en mig langar að vísa hér og ræða hér nokkrar umsagnir, sérstaklega 3 til 4 umsagnir sem okkur bárust sem svona voru að mér þótti mjög athyglisverðar. Það er í rauninni og vísa líka núna áður en lengra haldið í, ég heyrði í formanni smábátaeigenda, Erni Pálssyni, í Bítinu hérna núna hvort sem það í gærmorgun eða hvað. Það er að tala í rauninni þá stöðu sem er að verða uppi í lífríkinu okkar, hvernig í rauninni þorskstofninn hefur sennilega séð í sögulegu hámarki. Yfir 40% af þorski sem veiðist yfir 8 kíló. Við vitum að það er loðnubrestur og svo kemur það í ljós að þessir risaþorskar, þeir eru að nærast eiginlega á sínum líkum. Þeir eru fullir af litlum þorskum. Þannig er nú það. Þannig mig langar með leyfi forseta að vísa hérna í landssamband smábátaeigenda sem í rauninni telja og hafa talið þetta vera til bóta, en vilja samt sem áður tala og einbeita sér þessum 48 dögum sem eru heimilaðar í veiðina, þar sem það er hólfað þannig niður, það eru 12 dagar á hvern mánuð, sem verður til þess í rauninni að það flyst ekki á milli þó að gefi ekki á bátinn og gefi ekki til veiða í kannski við skulum segja nema 6 daga í júní, að þá fá þeir ekkert að taka með sér 6 daga yfir í júlí. Þannig að það hefur nú verið svona sem mér hefur sýnst helst út á þetta sett, að þeir skuli þó ekki fá 48 daga og fá að nýta sér þá eins og mögulega þeir vilja. Vegna þess að í rauninni þegar verið að tala öryggi og koma í veg fyrir þessar svokölluðu ólympísku veiðar, þá óneitanlega verður það ákveðin tilhneiging til nákvæmlega þess þegar á að keppast að öllu afli við að ná 12 dögum, hvort sem að veður leyfa það ekki, að menn leggja frekar
bara út í þá óvissu í hvaða veðri sem sérstaklega við skulum gefa okkur það að væri farið að líða að lokum mánaðarins og viðkomandi á eftir 6 daga og eftir eru 7 dagar á mánuðinum, þá reynir hann náttúrulega eins og mögulegt sá einstaklingur að sækja sjóinn hvernig sem viðrar. Það hérna sérstaklega eitt sem að vakti athygli mína, ein þessara innsendu umsagna, og með leyfi forseta þá langar mig aðeins að vísa í hana. Hana skrifa núna 3. apríl 2019 senda þeir inn Jón Kristjánsson fiskifræðingur og Sigurjón Þórðarson, fyrrverandi hv. þingmaður og líffræðingur, og okkur alveg óhætt að taka mark á því sem þar segir. Það eru, þó að þeir séu ekki hinni háttvirtu starfsmenn hinna háttvirtu Hafrannsóknastofnunar, að þá vert að hlusta á það sem þeir hafa að segja vegna þess að þróunin í lífríki sjávarins hefur verið sú að það ástæða til þess að hlusta. Þeir tala um það hérna að það skoðun þeirra að það þurfi að auka verulega bolfiskveiðar á grunnslóð og sérstaklega innfjarða til þess að auka framleiðslugetu nytjastofna landsins. Auk þess þá myndi aukinn afli vænka hag sjávarbyggðanna. Þetta náttúrulega segir sig sjálf. Við vitum náttúrulega þessi litlu sjávarþorp út allt land þar sem hreinlega allt líf nánast að leggjast niður. Þar sem að í raun og veru unga fólki, það engin grundvöllur lengur og það flytur burt, og meðalaldur í þessum litlu plássum orðinn ansi hár. Ég ætla að halda áfram hérna með leyfi forseta að nýlega birtist skýrsla frá Hafró að rækjustofnar innfjarða hefðu gefið eftir samfara fjölgun þorsks og ýsu, en mjög hefur dregið úr sókn á grunnslóð meðal annars vegna þeirra takmarkana sem kvótakerfið setur á veiðar smábáta. Segir þar að áberandi breytingar hafa orðið í lífríkinu í 6 fjörðum og flóum á Vestfjörðum og Norðurlandi og á 2 áratugum frá árunum 1995. Rækjan hafi átt í vök að verjast vegna vaxandi afráns þorsks og ýsu sem hafði endað með því að rækjustofnarnir inn á þessum fjörðum var hreinlega hrunið. Í Ísafjarðardjúpi gat rækjuafli verið milli 2.000 og 3.000 tonnum á vertíð fram að aldamótum, en í vetur þá heimilt að veiða þar 456 tonn. Þar sem ástandið verst hafa engar veiðar verið leyfðar frá aldamótum, og sjá má nánari umfjöllun þessa skýrslu í Morgunblaðinu 21. febrúar 2019 undir titlinum Afránið fór illa með rækjuna. Með fjölgun þorsks og ýsu í fjörðum og flóum fyrir vestan og norðan þá gáfu rækjustofnar eftir. Forsaga málsins sú að með tilkomu kvótakerfisins og mikils niðurskurðar þorskafla til þess að reyna að byggja upp stofninn þá hefur stórlega dregið úr sókn í innfjarðar þorsk. Með þeim afleiðingum að rækjan uppétin og reyndar humarinn fyrir Suðurlandinu líka. Þá var hann líka búin að grisja vel seiði, flatfiska og fleiri tegunda. Rækjudeildin búin að benda á þetta í áratugi en má sín slíti gegn þorskadeild Hafrannsóknastofnunar eins og segir hér í þessari ágætu umsögn. Til að bregðast við þessu þá mæla umsagnaraðilar með því að það ætti að gefa fiskveiðar innan innfjarðar frjálsar. Það myndi gefa meiri fisk og meiri rækju. Þorskurinn langkominn með að éta upp loðnuna. Hann búinn með rækjuna, humarinn, lúðuna og flatfiska og grunnsæði og ungviði sjálf sín. Spurt hefur verið hvort frjálsar veiðar smábáta muni ekki leiða til ofveiða til að svara að fyrir nokkrum árum var ákveðið að minnka nýtingarhlutfall þorsks frá því að vera 35–40% af stofnstærð áratugum saman niður í 20% til þess að byggja upp stofninn. Þessi 35% nýting gaf 400 til 500.000 tonna árlegan afla langtímum saman sem sýndi að stofninn þoldi álagið vel. Eftir að nýtingarhlutfallið var lækkað þá féll aflinn og jafnframt minnkaði niðurlögin. Þetta stafar af því að fæðuframboð hafsins leyfði ekki svo stóran stofn og hann fór að éta undan sér.
virðulegi forseti. Það í rauninni skrýtið. Við virðumst alltaf vera að tala það sama, það verður lítið breytingar. Við þurfum í rauninni gjörsamlega að fara að líta til þess alvarleika sem við erum farin að horfast í augu við í lífríkinu í kringum landið. Við erum að horfa hér upp á loðnubrest, við erum að horfa hér nákvæmlega eins og kemur fram í þessari umsögn, hvort sem við lítum til rækjunnar, humarsins, flatfisksins eða hvað annað og síðast en ekki síst og alvarleikinn í stöðunni að þorskurinn skuli vera farin að éta svona gjörsamlega undan sjálfum sér. Þetta virðulegi forseti, þetta grafalvarlegt mál og það kannski tími til og áskorun fyrir minn góða formann atvinnuveganefndar háttvirtan Lilju Rafney Magnúsdóttur að stíga nú út fyrir rammann og vera svolítið hugurökk í þessu. Ég væri alveg til í að slást í föru með henni hvað það varðar að gera minnstakosti tilraunir á einhverjum stöðum þar sem við getum virkilega, við vitum það yrði ekki strandveiðar, færaveiðar smábáta sem myndu rústa stofninum. En þegar við erum að horfa upp á það að hér séu, eins og fram hefur komið, yfir 40% veidra þorska, yfir 8 kíló, þetta nú engir smá mallar, og fullir af sjálfum sér þorskum sem þeir hafa verið að éta því að loðnan farin, þá verðum við eiginlega að fara að grípa inn í þetta og gera það af einhverju afli. Þannig ég segi, virðulegi forseti, hér kemur áfram okkur lítið sem ég ætla að bæta við að stofnstærð þorsksins, hún hefur náð sögulegu hámarki sínu og stofninn getur ekki stækkað meira. Meðan nýtingarhlutfallið ekki að hækka, þá fer þorskaflinn ekki mikið yfir 250.000 tonn. En eins og að vísa áður í umsögninni, þá var þessi sami afli, hugsið ykkur á árum áður, 400.000 til 500.000 tonn. Þetta eru engir smá aurar, engir smá hagsmunir fyrir þjóðarbúið að ná utan þetta. Og hér ég ekki að boða það að fara að fórna í rauninni þeim árangri sem hefur náðst með þessari stýringu í auðlindina, alls ekki. Heldur kannski tímabært að skoða hvaða afleiðingar við erum að horfa upp á núna, hvort að við getum kannski snúið þessari þróun við og hlustað aðeins á einhverja aðra heldur en alltaf þá sömu og minnstakosti borið saman, vegið og metið og fengið kannski niðurstöðu sem að flestir geta við unað. Ég segi fyrir mína parta, virðulegi forseti, það ég ætla nú ekki að halda mikið lengur áfram með þetta en tala líka að ég var nú á fundi daginn atvinnuveganefndar háttvirtar. Maður heyrir líka raddir sem ekki allt og glaðar, það verið að tala að það sé mismunun á milli þessara svæða sem við erum að byggja á, ABCD svæði. Það líka hefur líka verið svolítið gagnrýni að þetta skuli vera sett í einn sameiginlegan pott. Þetta gekk mjög vel í fyrra og og þessi tilraun sem við fórum með á stað þá í háttvirtri atvinnuveganefnd og í mjög góðri sátt yfirleitt tókst vel til. Nú það eru raddir sem eru með svör og reiðum höndum hvers vegna náðist ekki að klára að veiða þann afla sem þó var heimilaður. Og það nú eiginlega sagt hér einhvers staðar að það sé nú kannski ekki síst að líta til þess að það hefði verið afskaplega einstaklega slæmt veðurfar á nær öllu landinu sem hamlaði í rauninni ásókninni eða sókninni í auðlindina. En ég mæli með því, svo náttúrulega líka þetta að við skulum vera að festa þetta núna alveg í sessi bara eftir að hafa verið með tilraunina í 1 ár. Hefðum alveg geta komið meira til móts og haft aftur áframhaldandi, fyrst nú búið að bæta jafnvel í ufsann enn betur og auka við jafnvel þorskinn. Þetta er vel, en við hefðum lagt einhverjar öldur enn frekar ef við hefðum sleppt því að festa þetta alveg í sessi núna, heldur haldið áfram með pínlitla aðlögun í 1 ár enn og tekið svo sameiginlega og þá hugsanlega verður betra veður í sumar þannig að það miskast ekki því til að dreifa sem haldið fram að aflinn hafi ekki náðst ekki síst fyrir slæleg veður og erfiða sjósókn. En það eru eins og ég vísi til dæmis í Hrollaugur heitir félag smábátaeiganda á Höfn í Hornafirði, minnir mig nú. Þeir tala að þessa 48 dagar að það þarf að gefa strandveiðimönnum eðlilegt svigrúm til þess að nýta dagana sína.
að takmarka ekki 12 dagana innan hvers mánaðar eins og ég vísaði til áðan. Þannig að það í rauninni, og svo smábátafélagi Fontur, hann styður ekki frumvarpið og hann vill koma eftirfarandi athugasemdum á framfæri að svæði okkar sé, segja þeir. Það er beðið hnekki á þeim breytingum sem voru gerðar til pröfu og á nú að festa með lögum með því að hafa kerfið í einum potti. Þannig að ég segi maímánuður er ekki góður fyrir þetta svæði til handfæraveiða. Þar sem að fiskur er genginn yfir og mjög treg veiði, smár fiskur sem skila mjög lágu verði og er ekki hagkvæmt að sækja. Þannig ég segi ég treysti því að hæstv. Atvinnuveganefnd eigi eftir að gera enn betur. Þetta jú, það má alltaf breyta og bæta og jafnvel þó við séum þá að festa þetta í sessi sem ég, eins og ég segi, hefði viljað hafa einu ári lengur í aðlögun, að þá komum við nú bara með, þá getum við samt sem áður séð hvernig gengur í sumar og svo bara breytum við í kjölfarið. En ég óska náttúrulega bara strandveiðimönnunum okkar góðs gengis á sínu í sumar og vona það að þeir geti vel við unnað. En ég ég skora bara á Alþingi yfir höfuð að stíga út fyrir rammann og virkilega sjá öll sjónarmið og hugsa til þess hvort að við getum kannski með því að auka aflaheimildir í þorskinn og annað slíkt, hvort að við getum kannski gjörbreytt þeirri þróun sem við erum að horfa á að er að verða hér í lífríkinu í kringum landið. Okkar ofsalega auðugu sjávarauðlindir. Það er ekki nóg að safna bara þorskum sem að éta sjálfa sig. Við verðum aðeins að horfa út fyrir boxið og þora að bara taka ákvarðanir þó að sé kannski ekki allir sammála. Pröfa eitthvað nýtt. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti. Eins og ég kom inn á í fyrstu umræðu, í ræðu minni í fyrstu umræðu þingsins þessa fyrirhuguðu breytingu á löggjöf stjórn fiskveiða, þá endurtek ég það sem ég sagði þá, að ég undrast allar þessar takmarkanir sem eru til staðar í frumvarpinu. Eins og það tvöfalda aflaþak sem til staðar, pottur fyrir veiðarnar og svo pottur fyrir hvern bát á dag. Og eins að einungis megi veiða á sérstökum dögum vikunar og það með takmörkum fjölda rúlla. Sjálf ég á meirihluta áliti hv. atvinnuveganefndar með fyrirvara sem snýr fyrst og fremst að lögfesta í fyrirkomulag sem ekki liggja fyrir nægar upplýsingar til þess að skapa upplýstar forsendur til að byggja varanlega lagasetningu á. Og í ljósi þess að við erum jú að ræða félagslega kerfi fiskveiðistjórnunar og þeirra mikilvægu umræðu sem tíðrætt hér í þingsal, þá snýr þetta svo mikið að hagsmunum þeirra brothættu byggða sem við ræðum oft hér í þingsal. Og okkur löggjafanum hreinlega ber að vanda sem mest til verks í þessu mikla hagsmunamáli þjóðarinnar. Það ekki góður bragur á því að festa löggjöf varanlega í sessi sem ekki liggja til grundvallar nógu vandaðar upplýsingar, þegar að, eins og í þessu dæmi, jú vel hægt að afla. Úttekt Byggðastofnunar ekki lokið og því það ótímabært að festa löggjöfina varanlega í sessi. Eins og áður segir, snerist fyrirvari minn á meirihlutaálitinu einna helst að þessu atriði. Staðið hafði til að farið væri í úttekt á reynslu seinasta árs, en þá úttekt hefur enn ekki verið farið í og eðli málsins samkvæmt þá skortur okkur hreinlega þær upplýsingar sem úttektin hefði gefið til þess að taka upplýsta ákvörðun sem löggjafinn hvert besta mögulega fyrirkomulag þessara mála gæti verið. En í ljósi þess að klukkan tifar og það tímabil sem löggjöfin snýr að fer að bresta á innan nokkurra vikna, þá tek ég undir þá áherslu sem formaður hv. atvinnuveganefndar hefur sett á að ljúka málinu fyrir páskaleyfi og leyfa mönnum að komast á miðin. En
Það er ekki góður bragur á því að þinginu sé hálfpartinn stillt upp við vegg með tímapressu til þess að klára að festa í sessi varanlega löggjöf. En úr þessu atriði má bæta með því að þær breytingar sem ræðir yrðu aftur tímabundnar, þangað til að niðurstöður úttektarinnar lægju fyrir og hægt væri þá að ráðast í að setja tillögu að lagasetningu í varanlegum tilgangi. Og ég vænti þess að fagleg og vönduð vinnubrögð séu þingheimi öllum hér í hávegum höfð og forgangi, og að þegar niðurstöðurnar liggi fyrir þá verði löggjöfin endurskoðuð með tilliti til þeirra upplýsinga. En ég fagna í ljósi þessa hugmyndum hv. þingmanns Jóns Gunnarssonar að málið gangi til nefndar nú á milli 2. og 3. umræðu svo hægt verði að taka þetta atriði sérstaklega fyrir í hv. atvinnuveganefnd. Umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga fjallar einmitt þetta atriði og í ljósi þess að nokkrir nefndarmenn eru á nefndarálitinu með fyrirvara vegna þess og að þingmenn stjórnarflokks hefur hér tekið undir þann fyrirvara í ræðustól í dag, hlýtur það að liggja ljóst fyrir að eðlilegt sé að taka þetta fyrir í nefndinni með úrbætur úr þessu atriði að markmiði. Eins hef ég, forseti, gagnrýnt stóra svæðismálið í þessu samhengi, á þess ég fari of djúpt í það hér, eins og ég gerði í ræðu minni hér í 1. umræðu, að þá þetta hreinlega brot á jafnræði á milli svæða. Og þetta er eitthvað sem ég hefði viljað sjá annað fyrirkomulag á. Stefna okkar ætti að vera að aflétta miðlæga pottinum og bæta við aukategundir til þess að fá þær í land. Þá held ég að sem flestir væru bara sáttir við sinn hlut og það væri ekkit rosalega dramatískt múf eða stökk. Ég set líka spurningamerki við heimild ráðherra til að stöðva veiðar. En eins og fram hefur komið þá hefur náðst sátt þetta mál. Og við erum að sjá hér sveigjanlegra kerfi, við erum að sjá öryggissjónarmið styrkt og öryggi smábátaeigenda og það er mjög jákvætt mál. Og við erum, eins og áður segir, að sjá víðtækari sátt, svo ekki sé meira sagt, við það sem fór fram í fyrra. En í umsögn Landssambands smábátaeigenda, þar sem þau sannarlega lýstu yfir stuðningi sínum við frumvarpið, sögðu þau að frumvarpið færðu strandveiðar nær kröfu smábátaeigenda aukið frelsi til handfæra veiða. Og nú er það svo að fyrir þinginu liggur frumvarp okkar Pírata frjálsar handfæra veiðar og því telur sú sem hér stendur það alveg rakið fyrir þingið að klára málsmeðferð þess frumvarps og koma því fljótlega inn í löggjöf Íslands stjórn fiskveiða. Strandveiðum var komið á árið 2009. Nú sjáum við næsta rökrétta skref í þeim efnum og ég fagna því sannarlega. En eins vil ég ítreka þá afstöðu mína að næsta rökrétta skref er einmitt frumvarp okkar Pírata frjálsar handfæra veiðar. Og sú sagði að frjálsar handveiðar smábáta eigi eftir að kollvarpa fiskmiðunum eiga við mjög lítil rök að styðjast að mér svo best vitandi. Við höfum fordæmi til dæmis í Noregi. Það væri miklum erfiðleikum háð að valda skaða með handfæra veiðum. Og í ljósi veðursbeltisins sem við búum á hér á þessari eyju, að þá er að mér best vitandi ekki hætta á að skaða miðin með því að löggjöfin leyfi frjálsar handfæra veiðar. Enn og aftur, ég fagna þessu rökrétta skrefi. Ég sem aðalmaður í atvinnuveganefnd, þá er ég tilbúin til þess að verða við þeirri ósk sem hefur komið hér fram að funda á þingfundatíma þetta mál á milli 2. og 3. umræðu og ég vil það komið fram en enn og aftur þá meira, hvað segir maður, þetta er rétt skref en betur má ef duga skal
í stjórn fiskveiða á Íslandi. Til máls tekur hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka fyrir þessa ágætu umræðu sem hér hefur farið fram þær breytingar sem verið að gera á lögum um stjórn fiskveiða hvað varðar strandveiðar. Það hefur ýmislegt komið hér fram í umræðunni og ég vil nefna það að því miður þá ekki tafla í nefndarálitinu sem lýtur að því magni sem hver á eitt svæði var miðað við að það voru 12 fastir dagar en ekki afli settur inn á hvert svæði eins og verið hefur í gegnum árin. Að það ánægjulega að menn voru að auka það aflamagn í hverri veiðiferð á þeim svæðum sem var vissulega möguleiki á að fara í fleiri róðra en það var ekki þar með sagt að menn færu í róðra í 16 daga þó að aflinn væri ekki búinn á þeim svæðum að það réðu þetta ýmislegt eins og veður sérstaklega. En ég hér með upplýsingar síðasta sumar að það fóru það voru alls farnir 15.000 róðrar sumarið 2018 þar sem aflinn var að meðaltali 655 kíló á dag. Ég bið þingmenn að taka eftir því, hámarkið 650 sem má koma með í land á hverjum degi og frá upphafi strandveiða hefur dagsafli ekki verið meiri. Ég vil undirstrika þetta vegna orða sem hafa komið hér fram áhyggjur að það sé verið að skerða ákveðin svæði en lyfta öðrum upp. Að dagsafli hefur ekki verið meiri að meðaltali frá upphafi strandveiða en var þegar að 12. kerfinu var komið á í fyrra. Afli strandveiðibáta í fyrra var að meðaltali 17,8 tonn sem var 1,3 tonn meira en árið 2017 og fjöldi báta þar sem afli var umfram 20 tonn yfir sumarið að það voru 229 bátar sem voru með meira en 20 tonn yfir sumarið frá því sem áður var. Það voru 229 bátar sem voru með yfir 20 tonn sem 24 bátum fleira en árinu undan. Svo að þetta undirstrikar bara það að það sem hefur verið talað og kemur fram í nefndaráliti að menn gátu róið á þeim dögum sem gæftir voru góðar, meiri möguleika á góðu fiskiríi og þar með hærri verðum á afla. Þetta skiptir máli. Og vissulega voru færri dagar á svæði og ef það skoðað aftur í tímann að þá þetta dögum að fjölga þar. En við tölum hér jafnræði og það svæði var langt á eftir öðrum svæðum hvað varðar magn inn á svæði til að geta stundað álíka marga veiðiferðir og var á öðrum svæðum. Nú tel ég að það sé búið að mæta því að það sé verið að auka jafnræði á milli svæða og möguleikum manna til þess að fá sem mestan afla í hverjum róðri og bestan líka upp á verð. En ég tel að það sé mjög mikilvægt að við festum þetta frumvarp í lög núna. Það komin góð reynsla af strandveiðum síðasta sumar. Þorri þeirra sem koma að strandveiðum og þeirra stærstu samtök, Landssamband smábátaeigenda, mælir með því að við festum þetta í löggjöf og við í atvinnuveganefnd höfum sammælst það að nú skuli búið mjög vel það að það sé tryggt að Byggðastofnun geri úttekt á þessum 2 sumrum og að við getum komið með lagfæringar og endurskoðun
eftir því sem við á þegar sú úttekt liggur fyrir. En það er mikilvægt að þá sé búið að festa lagaumgjörð utan þessar strandveiðar og við séum að byggja ofan á það grunn. Það er ekki sjálfgefið að við gerum það ef við gerum þetta til bráðabirgða aftur. Það er ekki sjálfgefið að ná utan þetta mál í sem eins breiðri sátt og hefur þá náðst, bæði meðal hagsmunaaðila og þingmanna, burtséð frá flokkum, svo að þetta er auðvitað ákveðinn línudans og ég tel gott að landa þeim afla sem kominn er í höfn en stefna því að landa því sem ávantar í framhaldinu með þeim í huga að auka jafnræði og styrkja og efla strandveiðar og horfa til þess að við getum haft þann sveigjanleika í kerfinu sem þarf og horft þá til þess að fiskigengd er mismunandi eftir landsvæðum og að við getum haft möguleika á að stilla því þannig upp að það sé möguleiki á að þessi 48 dagar að það geti verið einhver sveigjanleiki þar á milli mánuða eða stytt í tímabilinu eða lengt eftir hvað landsvæði er. Þetta munum við allt fara yfir og ræða í atvinnuveganefnd en það er nauðsynlegt að halda áfram að byggja á einhverjum föstum grunni og þess vegna legg ég mikla áherslu á það að við lögfestum það sem komið er núna því það hefur ekki komið gagnrýni heilt yfir á að við séum að fara inn í þetta 12 daga kerfi, heldur vilja menn sjá ýmislegt og það er mjög mismunandi hvað það er eins og gengur eftir landsvæðum en þegar lýðræðislega kjörin samtök eins og Landssamband smábátaeigenda að þar er meiri hluti fyrir því að það sé brýnt að tryggja það sem við erum búin að ná samstöðu og síðan getum við byggt áfram ofan á það, þá held ég að löggjafinn eigi að hlusta á það og klára þetta sem við höfum í hendi núna og halda áfram að vinna þétt saman að málinu til að gera það betra. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, póstþjónusta, stjórnarfrumvarp, 739. mál, þingskjal 1167, nefndarálit 1331, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti sem ég ætla að biðja hv. þingmann Bryndísi að ná í fyrir mig. Ég teki hér með mér rangt nefndarálit sem að fjallar breytingu á lögum um stjórn fiskveiða. Það var svona ofarlega í huga mér. Þetta var borðið tveggja á borðinu hjá mér en ég mæli hér fyrir nefndaráliti, virðulegi forseti, með breytingartillögum frumvarp til laga um breytingu á lögum um póstþjónustu, nr. 19/2002 með síðari breytingum, erlendar póstsendingar og rafrænar sendingar frá umhverfis- og samgöngunefnd. Nefndin hefur fjallað um málið og fékk á sinn fund Skúla Þór Gunnsteinsson, Guðbjörgu Sigurðardóttur og Unni Elvu Hallsteinsdóttur frá Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu, Ingimund Sigurpálsson og Tryggva Þorsteinsson frá Íslandspósti, Hrafnkel Gíslason, Björn Geirsson og Friðrik Pétursson frá Póst- og fjarskiptastofnun, Óla Stephensen frá Félagi atvinnurekenda og Breka Karlsson og Einar Bjarna Einarsson frá Neytendasamtökunum. Nefndinni bárust umsagnir frá Póst- og fjarskiptastofnun, Neytendasamtökum, Samtökum verslunar og þjónustu, Samkeppniseftirlitinu og Félagi atvinnurekenda. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum um póstþjónustu, meðal annars þess efnis að rekstraraðila verði heimilt að setja gjaldskrá fyrir erlendar póstsendingar
sem á að mæta raunkostnaði við sendingar og sömuleiðis breytingar þar sem áréttað að íslensk póstlög gangi framar alþjóðaskuldbindingum á sviði póstmála. Þannig verði tekið mið af óbættum raunkostnaði við gjaldtöku vegna erlendra pakkasendinga óháð ákvæðum endastöðvarsamninga. Á fundi nefndarinnar kom fram að nauðsynlegt væri að bregðast við því tapi sem Íslandspóstur ohf. Hefði þurft að bera vegna erlendra póstsendinga og gera viðeigandi lagabreytingar svo að fyrirtækinu yrði unnt að innheimta gjöld af viðtakendum erlendra póstsendinga til að standa undir raunkostnaði meðal annars við vinnslu, vörslu og dreifingu sendinganna. Nefndin var bent á að samkvæmt starfstáttaryfirliti Íslandspósts ohf. Fyrir árið 2017 sem Póst- og fjarskiptastofnun hafði samþykkt væri tap félagsins vegna erlendra póstsendinga sem heyra undir samkeppni innan alþjónustu alls 731 milljón króna og stafaði tapið einkum af óhagstæðum endastöðvarsamningum. Netverslun við fyrirtæki erlendis fer vaxandi. Nefndin telur mikilvægt að sporna við sívaxandi tapi Póstsins vegna slíkra sendinga og tryggja að slíkt tap lendi ekki á alþjónustusjóði eða eftir atvikum ríkissjóði. Ekki á að leggja á herðar ríkisins að greiða með erlendum póstsendingum þar sem lág endastöðugjöld standi ekki undir raunkostnaði og fellst nefndin á nauðsyn þess að bregðast við þeirri stöðu sem uppi er. Þá bendir nefndin á að umtalsverð neikvæð umhverfisáhrif eru á fjölda smásendinga sem flogið yfir hálfa hnöttinn með tilheyrandi kolefnisspori. Nefndin hafa bent á að tekjur rekstrarleyfishafa af endastöðugjöldum sem eiga stand undir kostnaði við vinnslu og dreifingu stæðu einungis undir 30 til 35% af kostnaði sendinga sem koma frá Asíu. Tekjur af sendingum sem koma frá vestrænum ríkjum stæðu undir það bil 70% af kostnaði við þær. Íslandspóstur ohf. Hefði ekki talið að fyrirtækinu væri heimilt samkvæmt gildandi lögum að innheimta gjöld af viðtakendum erlendra sendinga til að mæta kostnaði sem hin lágu endastöðvargjöld standa ekki undir. Nefndin áréttar að gjaldinu sem mælt fyrir í frumvarpi þessu ætlað að bæta það tap sem núverandi rekstrarleyfishafi Íslandspóstur ohf. Telur sig verða fyrir vegna óhagstæðra endastöðvargjalda sem mælt fyrir í alþjóðasamningum. Í samningum ríkjum skipt upp eftir landsvæðum og fer sú skipting eftir því hversu þróuð ríkin eru talin vera samkvæmt mati Alþjóðapóstsambandsins á hverjum tíma. Endastöðvargjöld taka mið af þessari svæðaskiptingu og eru lægri þegar þróunarríki er að ræða sem á við póstsendingar frá Asíu. Endastöðvargjöldin eru hærri þegar þróaðri ríki er að ræða. Tap rekstrarleyfishafa er því mismunandi eftir því frá hvaða erlenda ríki eða landsvæði póstsendingin kemur. Nefndin leggur áherslu á að gjaldskrá vegna erlendra póstsendinga skuli endurspegla þennan óbætta raunkostnað rekstrarleyfishafa sem hlýst af ónógum endastöðugjöldum. Gjaldið skuli taka mið af því hvaðan sendingin kemur ef það hefur áhrif á óbættan raunkostnað rekstrarleyfishafa. Nefndin áréttar að gjald þetta skuli ekki nota til að standa straum af neinum öðrum kostnaði en þeim sem beint má leiða af hinum erlendu póstsendingum. Tap rekstri Íslandspósts ohf. Vegna annarra þátta verður því ekki mætt með þessu gjaldi. Nefndin leggur áherslu á að áður en gjaldtaka hefjist verði hún kynnt með skýrum hætti. Þá sé brýnt að neytendur geti með auðveldum hætti kynnt sér á einum stað hvaða gjöld þurfi að greiða fyrir móttöku erlendra póstsendinga og að ljóst sé fyrir hvaða þjónustu sé greitt hverju sinni. Samkvæmt 3. málslið 4. málsgreinar 16. greinar laga er Póst- og fjarskiptastofnun heimilt að krefjast þess að rekstrarleyfishafar geri grein fyrir kostnaðargrundvelli gjaldskrár þeirra. Líkt og kom fram á fundi nefndarinnar er slíkt gert á grundvelli kæru eða sem frumkvæðisathugun stofnunarinnar og getur tekið töluverðan tíma. Til þess að tryggja strax í upphafi gjaldtöku að fjárhæð gjaldsins byggist á raunkostnaði leggur nefndin til að kveðið verði á það í 4. málsgrein 16. greinar laganna að rekstrarleyfishafar skuli gera Póst- og fjarskiptastofnun grein fyrir kostnaðargrundvelli gjaldskrár vegna erlendra póstsendinga eigi síðan en 5 virkum dögum áður en hún tekur gildi. Póst- og fjarskiptastofnun beri því að hafa fyrirfram eftirlit með því að gjaldskráin taki mið af þeim óbætta raunkostnaði sem rekstrarleyfishafi gerir ráð fyrir að hljótist af erlendum póstsendingum. Gildistöku og lagaskil segir, samkvæmt 8. grein frumvarpsins öðlast lögin þegar gildi. Verði frumvarpið að lögum verður rekstrarleyfishafa heimilt að innheimta nýtt gjald af neytendum. Að mati nefndarinnar er brýnt að
þetta verði kynnt neytendum með greinargóðum hætti svo að þeir geti haft gjaldið til hliðsjónar við kaup á vefnum. Leggur nefndin því til að lögin taki gildi mánuði eftir að þau eru samþykkt, enda gefist þá rekstrarleyfishafa færi á að kynna áform sín breytta gjaldskrá og álagningu gjaldsins og neytendur hafi kost á að endurskoða kaup sín eða jafnvel hætta við þau ef svo ber undir. Með hliðsjón af sjónarmiðum lagaskil telur nefndin jafnframt nauðsynlegt að kveða skýrt á hvaða póstsendinga lögin muni ná. Leggur nefndin því til að við lögin bætist ákvæði þess efnis að 4. og 5. grein laganna gildi erlenda póstsendingar sem stimplaðar eru með dagstimpli erlendis eftir miðnætti að íslenska tíma þann dag sem að lögin taka gildi. Í ljósi framangreindra sjónarmiða leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu að við 4. grein bætist nýr stafliður, b-liður svohljóðandi eins og hér kemur fram og 8. grein það gildistöku ákvæði sem þá áætlað að verði 15. maí 2019. Karl Gauti Hjaltason og Vilhjálmur Árnason voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifa undir álitið í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Hanna Katrín Friðriksson var fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir álitið með fyrirvara sem hún gerir grein fyrir í ræðu í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Jón Þór Þorvaldsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins. Annars skrifa undir það Jón Gunnarsson, Ari Trausti Guðmundsson, Hanna Katrín Friðriksson með fyrirvara, Karl Gauti Hjaltason, Líneik Anna Sævarsdóttir, Páll Valur Björnsson, Una Hildardóttir og Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, þetta mál hefur fengið til þess að gera stuttan tíma hér í þinginu og í upphafi ætlaði nefndin að gefa sér lengri tíma en það komu fram ábendingar og óskir það að það væri brýnt að hraða þessu máli í ljósi þess að það má reikna með því samkvæmt þeim upplýsingum sem framkomu fyrir nefndinni að tap Íslandspósts á mánuði vegna þess að sé að minnsta kosti 50 milljónir króna ef ekki meira. Það því mikið undir hér fyrir fyrirtækið. Ég vil því þakka nefndarmönnum alveg sérstaklega fyrir gott samstarf í þessu máli. Fyrsta lagi að við tókum höndum saman og settum á aukafund í nefndinni vegna þessa máls og fengum til okkar þá gesti sem talið vera brýnast vera að hitta og styttum síðan umsagnarfrestinn í samræmi við það. Skemmst frá að segja að auðvitað hafa aðilar ýmsar athugasemdir og spurningar varðandi rekstur póstsins og það eitthvað sem við þekkjum úr umræðu síðustu vikna og mánaða og jafnvel lengur. Fyrir liggur annað mál stærra umsvifum sem tekur á heildarmálefnum fyrirtækisins og við gerum okkur vorunum að því verði lokið, afgreiðslu þess verði lokið hér áður en að þing lýkur störfum í vor eða sumar. Ég held að ég megi segja að allir umsagnaraðilar og gestir hafi í sjálfu sér verið sammála því sem þeirri niðurstöðu sem hér og þá kannski ekki síst á grundvelli þess að það getur ekki talist eðlilegt að ríkið sem rekur þetta fyrirtæki eða á þetta fyrirtæki Póstinn ohf. Sé að niðurgreiða viðskipti sem eru stunduð í gegnum netið í samkeppni við aðra verslun í landinu. Slíkt lendir auðvitað alltaf á endanum á neytendum og gerir verslun óhagkvæmari hér innanlands. Í ljósi þessa, þrátt fyrir ýmsar umræður aðra starfsemi og annað sem víkjum með Póstinum þá voru nefndarmenn sammála það að afgreiða málið með þessum hætti og ég ítreka þakkir mínar til nefndarinnar og til þingsins fyrir að setja þetta svo fljótt sem vera ber á dagskrá. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar ekki hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, heldur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis,
Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti. Ég þakka framsögumanni hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni fyrir hans yfirferð á málinu. Nú er það svo að póstþjónusta er hluti af grunnþjónustu í öllum þróuðum ríkjum og mikilvægi hennar, einkum fyrir landsbyggðina og dreifðar byggðir þessa lands sem er svo strjálbýlt sem okkar, er gríðarlegt. Þess vegna langar mig og vil ég spyrja hv. þingmann hvort ég skil ekki örugglega málið rétt. Það er að kannski í fyrra lagi að þessi lög, þetta lagafrumvarp, það hefur engin áhrif á alþjónustuskyldu Íslandspósts. Og númer 2, þá að þessi lög hafi heldur engin áhrif á þéttleika þeirra þjónustu sem nú er í gangi á landsbyggðinni, sem yfirleitt eru kallaðir fjöldi dreifingadaga. Og þetta eru í svona einu spurningarnar sem ég hef. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Það er hárrétt að mínu mati hjá hv. þingmanni að þetta hefur engin áhrif á alþjónustuna, þetta hefur engin áhrif á dreifingu og aðra þjónustu póstsins. Þetta hefur fyrst og fremst þarna að ræða þessa afmörkuðu gjaldtöku sem að eingöngu er hugsuð til þess að standa undir þeim kostnaði, viðbótarkostnaði sem pósturinn verður fyrir vegna þessar auknu verslunar á netinu. Við stöndum aftur frammi fyrir miklum áskorunum í póstþjónustu eins og allar aðrar þjóðir í sjálfu sér. Það hefur dregið verulega úr öllum bréfsendingum og slíku og það höfum við séð að það hefur samhliða því verið dregið úr póstburðardögum og þeirri þjónustu. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að horfast í augu við í framtíðinni. Sum ríki hafa meðal annars gengið svo langt að banna öllum opinberum rekstri að senda bréf. Það fari allt rafrænt og það hafa verið stigin ákveðin skref í því hérlendis líka. En þetta er alveg sérstakt vandamál líka sem við stöndum frammi fyrir til sveita vegna þess að eins og við þekkjum, og ekki sístu sem hafa verið í sveitinni, að þá kemur pósturinn á brúsapallinn, eins og það hét allavega. Nú eru oft miklu meiri verðmæti í þessum póstsendingum vegna þess að menn eru að panta sér varahluti og alls konar aðra vörur í gegnum netverslanir. Og það eru þess dæmi að það fara einhverjir óprúttnir aðilar sveitir landsins og hreinlega stela þessum vörum af brúsapöllunum. Þetta hefur komið fram hjá meðal annars bændasamtökunum og er áhyggjuefni sem þarf að bregðast við og er hluti af þeim lausnum sem við þurfum að innleiða í póstþjónustu á komandi tímum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Forseti, ég þakka fyrir þessa sögukennslu brúsapalla. Þeir eru nú til allra guðslökku flestir horfnir og kassar teknir við, en vissulega er hægt að stela úr kössum líka. En mér langar kannski svona í ljósi þess, og ég þakka ítarlega og góð svör, en í ljósi þess að hann kannski svaraði eiginlega bara meira heldur en ég spurði sem að nú kannski ekki svo algengt hér, hvort hann geti ekki verið sammála mér mikilvægi þess að halda þessari alþjónustuskyldu á sveitanna vegna og að ganga ekki frekar á dreifingadaga, finna frekar leiðir til dæmis í þéttbýlinu þar sem að flestir eru í nánast göngufæri við næsta pósthús. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti biður þingmanninn að bíða eftir að kynningu er lokið. Til máls tekur og veitir núna svar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það er ekkert ofsagt í þeim sögum sem maður heyrir á rólegheitum hæstv. forseta. Það bregður hér við og er öllum ljóst. Já, þetta sló mér nú aðeins út af laginu, en það sem ég ætlaði að segja, hv. þingmaður,
að ég get verið þér algjörlega sammála þessi atriði. Ég tel að þetta sé mjög mikilvægt að alþjónustan og ríkið tryggi þessa dreifingu. Þetta eru búsetugæði og má ekki við frekari skerðingu. Ég vildi nú líka hafa sagt það að það er reyndar orðið misskilningur að það sé hér pósthús á hverju horni í Reykjavík. Það er liðin tíð. Þeim hefur alltaf verið að fækka og er að fækka. En ég tel að þetta sé grundvallaratriði. Ég tel reyndar að það sé eftir að leita miklu hagkvæmari leiða í þessu í framtíðinni. Ég vil benda til að mynda á það að sveitir landsins keyra skólabílar stóra hluta ársins, mjólkurbílar alla daga ársins. Og ef það væri náttúrulega að samnýta svona þjónustu með því að leita hagkvæmustu leiða, þá tel ég að þessi þjónusta geti orðið jafnvel betri og hagkvæmari. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni fyrir þetta nefndarálit og nefndinni allri fyrir að hafa unnið þetta mál hratt og vel. Mér langar þó aðeins að byrja út af því sem rætt var hér í fyrri andsvörum. Ég held að sé borið út póstur 3 í viku hérna á höfuðborgarsvæðinu. Getur það ekki passað? 2 til 3 í viku. Ég ætla að segja fyrir mitt leyti það mætti alveg vera sjaldnar, sko. Ég bara þoli ekki bréfpóst og ég sé enga ástæðu til þess á nútímaöld að vera stöðugt að bera út einhvern bréfpóst með tilheyrandi kostnaði og kolefnisspori. Aftur á móti þegar kemur að því að fá pakkasendingar og annað, þá þarf maður iðulega að fara á pósthús og þá hef ég samúð með þeim sem að búa enn fjarri pósthúsum. Þess vegna myndi ég nú gjarnan vilja sjá póstþjónustuna okkar svolítið stokkaða upp. Og þá kem ég kannski að spurningunni til hv. þingmanns. Var einhver umræða í tengslum við þetta frumvarp það hvernig þessi ákvörðun fylgi okkur inn í framtíðina? Því nú eins og hv. þingmaður kom inn á þá er þetta stóra frumvarpið, ef svo má orðið komast fyrir póstinn. Og ég fyrir mitt leyti verð að segja það, ég held að sé full ástæða til þess að við tökum póstþjónustu hér á Íslandi til gagngerrar endurskoðunar. Og þá er ég nú ekki að vísa í það að það eigi að draga úr þjónustu með einhverjum hætti, heldur fyrst og fremst það hvort að það þurfi að vera stofnun sem sé í eigu ríkisins, þó hún sé OHF sem sjá alla þessa þjónustu út land allt, eða hvort til séu hagkvæmari lausnir. Þannig að það var kannski fyrsta spurningin. Ég ætla að árétta það, mér finnst mjög mikilvægt að hér komi fram í nefndarálitinu að það sé áréttað að gjald þetta skuli ekki nota til að standa straum af neinum öðrum kostnaði en þeim sem beint má leiða af hinum erlendu póstsendingum. Það er að segja taprekstur vegna annarra þátta má ekki mæta með þessu gjaldi. Og svo er það kannski að lokum spurningum, var það eitthvað rætt af hverju þessi hugmynd kom fram núna eða þetta frumvarp, því að við erum búin að sjá þennan taprekstur hlaðast upp í svolítinn tíma og þessar Kínasendingar eins og þær hafa verið nefndar sérstaklega eiga auðvitað hluta máli þó ekki allan. Þannig að ég bara velti fyrir mér hvort að þessi umræða hafi verið lengi í stjórnkerfinu eða hvort að þetta sé nýtt. Það svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, maður er kominn á þann aldur að það að fara í póstkassann sinn og sækja gluggaumslögin vekur ekki svona sama krampann eins og það gerði hér stundum. en ég get alveg tekið undir þau sjónarmið sem komu fram hjá hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur að þetta umhverfi hefur tekið gríðarlega miklum breytingum og auðvitað hlýtur það að vera markmið okkar í framtíðinni sem samfélags í stóra tillitinu að reyna að koma þessu í eins mikið í rafrænt form eins og hægt er. Og ég tel að ríkið sé að ganga undan með ágætu fordæmi og það eru mörg fyrirtæki sem hafa tekið það upp. Einhvern veginn þarf samt að tryggja þessa alþjónustu til borgaranna og það er auðvitað hlutverk ríkisins að gera það og það er ekki síst mikilvægt einmitt til sveita þar sem að lengra er að fara til þess að sækja sér, hvort sem er póstþjónustu eða bara önnur þjónusta. Þannig að það verður auðvitað að taka sérstakt tillit til þess og ég gef engan afslátt af því í mínum hugmyndum en ég tel að það verði hægt að leita miklu hagkvæmari leiða þegar að þetta verður markaðsvætt og ég er algjörlega sammála því sjónarmiði sem kom fram hjá hv. þingmanni. Ég tel að þetta sé starfsemi sem ekki verið í höndum ríkisins að reka fyrirtæki í kringum í framtíðinni heldur eigi þetta að vera fyrst og fremst verkefni ríkisins að tryggja þessa þjónustu til borgaranna. Taprekstur
annar taprekstur Póstsins áhyggjuefni. Í breyttu umhverfi hafa mál þróast með þeim hætti að þessi rekstur erfiðari og það gefur augaleið. Það alveg skýrt að þessi gjaldtaka, og við tryggjum það með því að skylda eftirlitsaðilann til þess að hafa frumkvæðisathugun í málinu. Málið kom fram einhvern tímann á haustdögum frá ráðuneytinu, það tekur tíma að vinna á svona frumvarp svo vel sé gert og þetta að koma kannski óþægilega seint fram, en við erum að klára þetta fljótt og vel. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni skýr svör í þessum efnum og í rauninni kannski hugmyndin mín eða spurningin mín varðandi ennþá fyrr ég af hverju ekki fyrir einhverjum árum síðan, það sem ég er að velta fyrir mér. Og ég stóð nefnilega í þeirri meiningu að við værum bundin algjörlega af lögum eða reglugerðum Alþjóðapóstsambandsins sem að flokkar Kína, ef ég skil þetta rétt, sem minna þróað ríki og þar af leiðandi er kostnaðurinn minni og í rauninni þýðir þetta það að vestræn ríki séu þá að niðurgreiða sendingar frá samkeppnisríkinu Kína þegar kemur að svona sendingum. Þannig að ég velti fyrir mér, þetta leið sem að fleiri lönd hafa verið að fara og þetta þá svona ný leið til að komast hjá því sem að þessar samþykktir Alþjóðapóstsambandsins hafa sett okkar í? Og svo einmitt ítreka það sem bara sagði áðan og gott að heyra að hv. þingmaður mér sammála og ég vona að það sé andinn inn í nefndinni að þó að þessi þjónusta sé vissulega mikilvæg og við eigum að bjóða upp á hana land allt, þá þarf það ekki endilega að vera á herðum ríkisins. Ríkið gæti til að mynda boðið út þessa þjónustu til einkaaðila. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, mér þykir virðulegur forseti vera að spýta svolítið í. Það kyningin, þetta gengur miklu librar fyrir sig núna. En já, það nú mat ráðuneytisins að við séum með því að landslög taki framar þeim alþjóðaskuldbindingum sem við höfum gengist undir með aðild okkar að Alþjóðapóstsambandinu eða þeirri stofnun. Og það eru fleiri ríki sem hafa fetað sig þessa leið. Hin formlega leið til þess að sækja undanþágu eða leggja fram undanþágu frá þessum reglum á ársfundi eða aðalfundi þessara alþjóðasamtaka. Sá fundur ekki haldinn á hverju ári, verður haldinn á næsta ári og Ísland mun þar gera grein fyrir þessari afstöðu sinni og sínum fyrirvara. En menn telja að með þessari lagasetningu Alþingis að hún muni taka framar þessum alþjóðaskuldbindingum. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ein einföld spurning þar sem tekið fram að þetta gjald ekki standi undir neinum öðrum kostnaði. Hvert var rekstrartap Íslandspósts á síðasta ári og hvert vænt rekstrartap Íslandspósts á þessu ári út af þessum pakkasendingum? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ef ég man þessa tölu rétt þá var þetta einhvers staðar pluss mínus 600 milljónir á ári sem að tapið var áætlað 50 milljónir pluss mínus á mánuði að jafnaði. Og hvert tapið var af Íslandspóst á síðasta ári bara man ég ekki. Ég geri ráð fyrir að hv. þingmaður geti flett því upp. Það liggi fyrir einhvers staðar en þetta voru þær tölur sem komu fram af hálfu ráðuneytisins og Póstsins í umfjöllun nefndarinnar. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ástæðan fyrir því ég spyr að ef að gjaldið á ekki standa undir neinum öðrum kostnaði þá verðum við væntanlega að vita tiltölulega nákvæmlega hver sá kostnaður er. Og í umfjöllun nefndarinnar og í gestakomum að þá
gat Íslandspóstur ómögulega sagt nákvæmlega hvert gjaldið, hvert tapið væri. Gat sagt einmitt það bil, en það rímar dálítið við þau svör sem við fengum þegar var veitt heimild fyrir láni núna síðustu áramót. Og þá gátum við ekki heldur svarað hversu mikið tapið af nákvæmlega þessum sendingum væri af hlutfalli þess heildartaps sem að Íslandspóstur á í vandræði með. Þannig að það virðist vera dálítið erfitt að allavega votta það síðan eftir á að þetta gjald hafi ekki staðið undir neinu öðru tapi heldur en nákvæmlega bara af þessum sendingum. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, nú sat hv. þingmaður til þess að ég man best flest ef ekki alla þá nefndarfundi sem við tókum út af þessu máli. En þar kom þetta fram að það væri erfitt fyrir nefndina að veita einhvers konar opinn tékka til póstsins í þessu sambandi án þess að hafa fulla vissu fyrir því að það væri einungis verið að innheimta gjald sem stæði undir þessum sendingum. Það er þess vegna sem að nefndin komst að þeirri niðurstöðu og slær þann varnagla og gerir þær breytingar á lögunum að Póst- og fjarskiptastofnun sem er eftirlitsaðili Póstsins skuli hafa frumkvæðisathugun á því og bera skylda til þess að vera búin að fara yfir og staðfesta nákvæmlega þetta atriði að gjaldtakan verði einungis til þess að standa undir þessum kostnaði sem hér ræðir og ekki öðru. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Anna Katrín Friðriksson. Forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni, formanni umhverfis- og samgöngunefndar, fyrir fína yfirferð hér málið. Þar sem hann reifaði nefndarálit sem var lagt fram í þessu máli og breytingartillögu sem að nefndin var sammála Mig langar, vegna þess að ég skrifa undir þetta með fyrirvara, sem lítur eiginlega bara á því að ég vil hnykkja enn frekar á þessum málum, álitamálum sem komu upp í umfjöllun nefndarinnar á þeim stutta tíma sem hún hafði, til þess að fara aðeins yfir sviðið og ég verði eiginlega að byrja á því að mögulega að koma með einhverjar tvítekningar og fara í nefndarálitið. Þetta er jú sama nefndarálit. Það kemur sérst fram þar að nefndin í áliti sínu áréttar að gjaldinu sem mælt er fyrir í frumvarpinu er ætlað að bæta það tap sem að Íslandspóstur telur sig verða fyrir vegna óhagstæðra endastöðvagjalda sem mælt er fyrir í alþjóðapóstsamningum. Í samningnum er ríkjunum skipt eftir landsvæðum og fer sú skipting eftir því hversu þróuð ríkin eru talin vera samkvæmt mati alþjóðapóstsambandsins á hverjum tíma. Þau eru hærri þegar þróaðri ríki er að ræða og tap rekstrarleyfishafa, það er að segja Íslandspósts, er því mismunandi eftir því frá hvaða erlenda ríki eða landsvæði póstsendingin kemur. Í vinnu sinni lagði nefndin áherslu á að gjaldskrá, umbeðin gjaldskrá vegna erlendra póstsendinga skuli endurspegla þennan óbætta raunkostnað rekstrarleyfishafa frá mismunandi svæðum. Gjaldið skuli því taka mið af því hvaðan sendingin kemur ef það hefur áhrif á óbættan raunkostnað rekstrarleyfishafa eins og það er orðað. Og nefndin áréttaði að þetta gjald skuli ekki vera notað til að standa straum af neinum öðrum kostnaði en þeim sem leiða má beint af þessum erlendu póstsendingum. Með öðrum orðum, tap rekstri Íslandspósts vegna annarra þátta verði ekki mætt með þessu gjaldi. Og hér liggur þá fyrirmaðurinn ekki síst og ég kem nánar að því hér á eftir af hverju ég taldi þörf á honum. Líkt og kom fram á fundi umhverfis- og samgöngunefndar með Póst- og fjarskiptastofnun fer stofnunin eða hefur stofnunin sögulega annaðhvort farið ofan í kostnaðargrunn verðskrár Íslandspósts á grundvelli kæru eða í tengslu við eigin frumkvæðisathugun og sú vinna getur tekið töluverðan tíma. Nefndarmenn voru því einhuga það að til að tryggja strax í upphafi að gjaldtakan eins og nefndina yfirhöfuð getur á þessum stutta tíma til að tryggja gjaldtakan eða fjárhæð gjaldsins byggist á raunkostnaði, þá leggur nefndin til í breytingartillögu
að kveðið verði á það í lögunum að Íslandspóstur skuli gera Póst- og fjarskiptastofnun grein fyrir kostnaðargrundvelli gjaldskrárinnar eigi síðar en 5 virkum dögum áður en hún tekur gildi. Og líkt og formaður kom hér inn áðan, Póst- og fjarskiptastofnun skal þannig hafa frumkvæðisskyldu til að bera, hafa fyrirfram eftirlit með því að gjaldskráin taki mið af þeim óbætta raunkostnaði sem hlýst af þessum erlendu póstsendingum. Með þessu móti reyndi umhverfis- og samgöngunefnd að koma til móts við sjónarmið þeirra sem hafa varað við hættuna á því að neytendur sem nýta sér póstsendingar erlendis frá í skjóli þessara lagabreytingar borgi aðra brúsa líka í rekstri Íslandspósts. Nú hafa málefni fyrirtækisins verið allmikið í umræðu í vetur, ekki síst eftir að í ljós kom að fyrirtækið þurfti neyðarlán frá ríkissjóði. Það alveg ljóst að það kom flestum nokkuð í opna skjöldu hversu alvarleg staða fyrirtækisins var orðin þegar þetta komst í hámæli, að fyrirtækið var í raun komið í greiðsluþrot, nyti ekki lengur lánstraust hjá viðskiptabanka sínum og þyrfti að leita atvinna ríkissjóðs til þess að greiða út laun, hvað þá annað, eins og kom fram í umræðinni þá. Hér að ræða fyrirtæki í eigu ríkisins sem sinnir annars vegar þjónustu á sviði einkaréttar í póstþjónustu en að sama skapi ansi umfangsmikið í ákveðinni samkeppnisstarfsemi. Þess vegna mjög brýnt að góður aðskilnaður sé á milli einkaréttarstarfsemi fyrirtækisins og síðan samkeppnisstarfseminnar. Og eins koma óhjákvæmilega upp ýmis álitaefni þegar ríkissjóður þarf að hlaupa með þessum hætti sem hér hefur verið lýst undir bagga með rekstrinum. Og þetta mál sem við erum að ræða hér og afgreiða ef að líkum lætur að vissu leyti slíkt álitamál vegna þess að kostnaðargrunnurinn liggur ekki fyrir. Á undanförnum árum hefur félagið varið 3 milljónum króna í fjárfestingar, meðal annars í ýmsum samkeppnisrekstri, til að freista þess að skjóta stoðum undir reksturinn, en þær fjárfestingar virðast ekki hafa skilað tilætluðum árangri. Þvert á móti liggur hins vegar eftir fyrirtækið slóð kvartana vegna ófullnægjandi aðskilnaðar einkaréttar og samkeppnisrekstrar, ásakanir undirboð og ógegnsæi í starfseminni og svona mætti áfram telja. Stjórnvöld hafa ekki til þessa tekið með nægilegum hætti á undirliggjandi vanda félagsins. Eftirlit með starfseminni virðist hafa verið verulega ábótavant og einhvern veginn tilfinningin sú að boltanum hafi verið stöðugt kastað eins og heitir kartöflu á milli aðila, á milli fjármálaráðuneytis, samgönguráðuneytis og Póst- og fjarskiptastofnunar og meðan sigldi Íslandspóstur í þrot. Það líka ástæða til að skoða hvort skýringar félagsins sjálfs á ástæðum taprekstrarins eigi fyllilega við rök að styðjast. Það hefur verið gagnrýnt af hálfu keppinauta að félagið standi í skipulegum undirboðum. Meðal annars hafa endurtekið verið kvartað til samkeppnisyfirvalda og þess vegna gríðarlega mikilvægt að það sé kannað hvar rót vandans liggur í raun, hver sé raunverulega ástæða þessara erfiðu stöðu Íslandspósts. Og nú í gangi sérstök stjórnsýsluúttekt á rekstrinum að ósk fjárlaganefndar Alþingis þar sem farið verður vandlega yfir rót þessa rekstrarvanda, en Ríkisendurskoðun hefur einmitt bent á að orsök fjárhagsvanda Íslandspósts sé alls ógreind og ekki liggi fyrir hvort vandinn stafi af samkeppnisrekstri eða starfsemi innan einkaréttar. Hvernig hefur aðskilnaði milli samkeppnisrekstrar og einkaréttar verið háttað hjá fyrirtækinu spurt. Það á hreinu að einkarétturinn hefur ekki verið að niðurgreiða samkeppnisrekstur. Þessa dagana eru heildarlög til breytinga á póstþjónustu í meðferð þingsins og það eðlilegt að velta því upp hvers vegna þessi viðbrögð nú við tapi af erlendum póstsendingum eru ekki einfaldlega hluti af því stóra frumvarpi. Hæstv. Samgönguráðherra, ráðherra póstmála, hefur svarað því til aðspurður hér í þingsal að löngu eftir að frumvarpið sem varðar heildarendurskoðun á póstþjónustu var tilbúið og komið til þingsins, það er að segja síðastliðið haust, hafi borist ákall frá Íslandspósti að pakkasendingar erlendis frá væri að valda þessum vanda. Og við því ákalli væri verið að bregðast með þessu frumvarpi sem fær hér skyndimeðferð í gegnum þingið. Á fundi umhverfis- og samgöngunefndar með forsvarsmönnum Íslandspósts þetta mál í síðustu viku kom fram að vissulega hefði mikil aukning verið í póstsendingum frá Asíu. Sú aukning hefði átt sér stað undanfarin nokkur ár og síðan dró eitthvað úr því á síðasta ári. Mín ágiskun það af hverju þessi tillaga kemur fram núna sem skilar sér í þessu frumvarpi en ekki einhverjum árum fyrr svo sem ekkert betri en annarra. En það mætti ímynda sér að harðnandi gagnrýni á rekstur félagsins og á linkind stjórnvalda varðandi það að hlaupa sífellt undir bagga varðandi rekstrarvandræðin án þess að gera stífar kröfur gegnsæi og aðhald á móti spili þar inni.
Og það vissulega jákvætt að með þessum viðbrögðum þá munu þeir greiða sem til kostnaðarins stofna, en ríkissjóður þarf ekki að hlaupa undir bagga enn og aftur. Ég held að við getum verið öll saman það að við viljum ekki að ríkissjóður, þar að segja íslenski skattgreiðendur fyrst og fremst, sé að niðurgreiða erlenda póstverslun í samkeppni við innlenda verslun. Ég held að við getum öll verið sammála að það ekki eðlilegt. Eftir álitamálið. Hér raunverulega gjaldtöku sem endurspeglar raunkostnað við þessar sendingar að ræða og ekkert annað. Ef þessar breytingar eru nauðsynlegar, þá þær furðu seint fram komnar. Þær hefðu átt að koma fram þegar þessi taprekstur hófst fyrir alvöru. Það líka nokkuð sem þarf að taka með í reikninginn að þetta snýst ekki bara tap á sendingu frá þróunarlöndunum, svokallaðar Kínasendingar sem margir þekkja, heldur líka frá vestrænum ríkjum, þó það tap sé vissulega töluvert minna. Spyrja má, það tap tilkomið af því að erlenda vestrænar póstþjónustu telja kostnaðargrunn Íslandspósts of háan og vilja ekki borga það gjald. Hér hefur nefnilega verið byggt upp ansi dýrt dreifikerfi í þágu samkeppnisrekstrar eins og kunnugt er. Þessi umræða verður klárlega tekin þegar heildarlög póstþjónustu verða rædd hér í þinglegri meðferð, en þetta skiptir máli og það mjög mikilvægt að með þessum lagabreytingum sé ekki verið að gefa Íslandspósti færi á að borga í framtíðinni upp vandar fjárfestingar og lélegan rekstur fortíðar. En við þurfum að bregðast við stöðunni eins og hún núna og lykilatriðið að tryggja að kostnaðargrunnurinn sé réttur og gegnsær. Í umsögn Neytendasamtakanna þetta frumvarp kemur fram að þau óttast að heimild til þess að leggja viðbótar burðargjöld á sendingar frá útlöndum geti leitt til þess að vöruverð hækki innanlands. Þau gagnrýna að stjórnvöld ætli að drífa í gegn lagabreytingu án þess að fyrir liggi nauðsynlegir útreikningar. Þau segja lítið því til fyrirstöðu að með sérstakri gjaldskrá vegna erlendra sendinga verði lagt meira á neytendur en sem nemur kostnaði við að veita þjónustuna. Það vanti einfaldlega útreikninga til að styðja fullyrðingar þetta tap fóstsins. Breytingar þær sem umhverfis- og samgöngunefnd leggur hér til í meðferð málsins eru skref í rétta átt. Eftir stendur spurningin, af hverju var þessi kostnaðargrunnur ekki tilbúinn og lagður fyrir fulltrúa umhverfis- og samgöngunefndar nú þegar þessi vinna stóð yfir. Þá langar mig að lokum líka að nefna það að Neytendasamtökin og ýmsir fleiri aðilar hafa nefnt aðrar leiðir færar til að stemma stiga við rekstrartapi af þessari þjónustu sem hér ræðir, nefnilega sú að beita sér fyrir því að alþjóðlega póstsambandið endurskoði skilgreiningu aðildarríkja. Og það verið að vísa til þess að samtökin skilgreina Kína sem þróunarríki sem feli sér óhagstæða skiptingu póstburðargjalda fyrir póstþjónustu fyrirtæki hérlendis. Ég tek heils hugar undir þá ábendingu. Ég veit að önnur vestræn ríki eru að skoða þetta. Ég veit að við munum vera þar á meðal, en ég vænti þess að þessi bolti sé af íslenskum yfirvöldum tekin áfram og það í fullri alvöru. Og síðan í lokum ég mun styðja þetta mál en jafnframt tala fyrir því og vinna að því að við heildarendurskoðun og lögum póstþjónustu verði nánar farið ofan í þessi álitamál og þær ábendingar sem hér hafa verið reifaðar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavík suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég á í smá erfiðleikum með þetta frumvarp. Ekki vegna þess að ég held ekki að kaupendur eigi að greiða allan sendingakostnað sem maður eigi að sjálfsögðu að gera. Og það liggur eiginlega hnífurinn svona dálítið í kúnni. Það að Alþjóðapóstsambandið, þetta önnur elsta stofnunin innan Sameinuðu þjóðanna og það endurspeglast í rauninni í vandamálinu að það talað þar einmitt þróunarlönd og ekki þróunarlönd sem bara ekkert satt orðið lengur. Það var kannski satt þegar stofnunin var sett á laggirnar en það bara ekki lengur. Hins vegar að þá eru þessar þjóðir sem eru undir þessum hatti upp á þróunarlönd sem þurfa ekki að greiða eins há endastöðvargjöld. Þau eru það fjölmenn að þau komi í rauninni í veg fyrir einmitt verðbreytingar til þess að kannski endurspegla veruleikann eins og hann er í dag. Og þess vegna endum við hérna. En hérna megin sem sagt Íslandspóstur sem segir að endastöðvargjaldið dugi ekki fyrir og nefnir tölur eins og það byrjast 30% og 70% sem að
á sama tíma getur ekki sagt nákvæmlega til það hvert endastöðvargjaldið, hvað vantar upp á endastöðvargjaldið. Og þá velti ég fyrir mér þegar á að setja einmitt viðbótarburðargjald sem á að dekka einmitt það sem vantar upp á endastöðvargjaldið, hvort að það sé ekki einmitt viðbótar endastöðvargjald frekar en heldur endilega viðbótar burðargjald og hvernig það spilar inn í svona samninga okkar þó að við getum sett ákveðin lög hérna þá hafa umsagnaraðilar samt komið og gestir komið og sagt að við erum á lagalega gráu svæði þá getum gert einhverja fyrirvara og þá meira að segja líka sagt að það sé líka ekki alveg ljóst fyrir hvernig önnur lönd eins og Ástralía, Nýja-Sjáland og Kanada sé að nýta sér þá fyrirvara og þá ég ennþá spurningamarki gagnvart þessu gráa lagalega svæði. Þannig að takk. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavík suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni kærlega fyrir spurningana og ætla bara að byrja á því að viðurkenna það hér og nú hann kemur algjörlega tómum kofunni hjá mér með þessa skilgreiningu. Þetta flókið mál og ég geng út frá því að í umræðu heildarendurskoðun á póstlögum þá verði þetta skoðað mjög ítarlega og ég veit það líka og það alveg rétt að póstþjónustur annarra vestrænna ríkja að fara ofan í þetta. Það sem veldur mér ákveðnum óróleika að í upphafi vinnunnar, nefndin búin að vinna heilmikið í þessu máli þó ekki séu dagarnir margir, þá var einhvern veginn þessar staðreyndir sem lagðar eru á borð að við náum ekki upp í 70% kostnaði við sendingar frá þessum Asíuríkjunum eða Andróríkjunum sem flokkar eins og þá en náum upp í, það skorti 30% upp í vestræna. Samt var í upphafi talað eitt gjald, einhvers konar jöfnunargjald. Það breyttist í meðferð nefndarinnar vissulega og það vel, en það eykur ekki beinlínis traust manns á því að þarna sé verið búið að ígrunda nákvæmlega hver þessi raunkostnaður Þannig við komum aftur að því að og ég ætla ekki að gera mönnum upp neitt viljaverk hér, en þegar máli eru flókin, þá verða ákvarðanir gjarnan ekki alveg á rökum reistar og við erum einfaldlega svolítið með þetta mál. Þess vegna ég ánægð með þó þessa niðurstöðu sem nefndin nær og þessa breytingartillögu á þessum stutta tíma og ánægðust allar ég með því að stóra málið eftir og ég trúi ekki öðru en við munum nýta tímann til að fara ofan í saumana á þessu og að minnsta kosti skilja ofan í kjölinn hvað verið að tala um hérna. Vegna þess að þó að þetta sé ekki stórar upphæðir fyrir hvern og einn, þá var líka að fara ofan í það að þetta eru háar upphæðir fyrir einstakar sendingar og getur skipt sköpum og heildarupphæðin ansi há, nemur einhverjum 100 milljarða eða slagar hátt upp í milljarð ef þetta hefur ekki áhrif á til fækkunar sendinga. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavík suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það horfir nákvæmlega málið að þetta flókið og við höfum stuttan tíma til að vinna það. Við fengum nokkuð góðar upplýsingar svona stöðuna en þær voru allar svona vafnar inn í alls konar svona efasemdir og það bil tölur og svo framvegis og þegar að það lagt til að þetta gjald eigi bara að standa undir þeim kostnaði sem að fellur til vegna þess að auka endastöðvargjalds að þegar að tala í svona það bil tölum og þá ég pínu svona varkár. Ég miðað við fyrri reynslu af þessum málum í kringum lánveitinguna af því að svörin voru ekki skýr þar og eru ekki ennþá orðin skýr að þá ég varkárari en ella. Ef að þetta einstaka tilvik og það væri komin í það ekki verið lánaræð og ekki þessa saga sem sagt ónákvæmnina hvað þetta varðar að þá myndi ég telja þetta mjög góð lausn. Ég tel þetta líka samt mjög góð lausn. Ég tel hana samt ekki vera nægilega nákvæma, sérstaklega út af þessum tíma sem að Íslandspóstur hefur haft til þess að koma með nánari greiningar. En þær eru samt ekki komnar. Þess vegna dregi það í efa að viðbótar endastöðvargjaldið muni standa undir þessum kostnaði allavega nákvæmlega. Ég veit ekki hvorum megin við núllið dettur. Ég held að það verði örugglega ekki við núllið í hverri sendingu sem að jafnaði kannski allt í lagi, það munar kannski ekki það mörgum krónum, ég veit það ekki,
En ég velti fyrir mér svona hvorum megin efinn ætti að detta varðandi gjaldið, hvort við ættum að vera varkárari varðandi það að hækka gjaldið eða hvort að þetta að ofmeta það einhvern hátt eða ekki. Ég ætla að mæla fyrir varkárninni. Þá svarar andsvari í síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavík suður, Hanna Katrín Friðriksson. Ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir andsvari og spurningarnar og vangavelturnar, og ég held að þetta séu bara viðfangsefni næstu daga og vikna. Ég segi fyrir mig að nákvæmnin, ég hef alveg skilning á því að það sé, menn þurfa að hafa eitthvað borð fyrir báru í því að meta þetta. Þess mikilvægari held ég að ef að þetta verður viðvarandi ástand, og það meina ég til einhverja ára og meðan aðstæður á heimsmarkaði breytast, að þá verður þetta aðlagað. En mikilvægast af öllu finnst mér að það sé þá kostnaður sér uppgæður þar sem kostnaður verður til og menn taki ekki eitthvað eitt jafnaðargjald, og ég nefni sem dæmi þær upplýsingar sem komu fram að vegna þess hver sending að jafnaði er verðlítil sem kemur frá Kína, að þá muni þetta gjald sem lagt á einhverja 100 krónur hafa hlutfallslega mest áhrif þar, og líklega verða að gera það verkum að það fækki þeim sendingum. Það var hlutfallslega minni áhrif á sendingar frá Vesturlöndum, þannig að það mun ekki vera áhrif þar. Þá ertu strax komið með einhver kostnaðarhliðrun, þá gætur raunverulega lækka gjaldið er það ekki, ef þetta á standi undir raunkostnaði, skyldi maður ætla. Þannig að þessir útreikningar, þetta er bara mjög mikilvægt, en það er engin annar en við sem verðum á tánum þarna, þannig ég hugsa að við munum bara eiga eftir ansi margar umræður þessi mál bæði innan nefndar og hér í þingsal áður en að við erum ánægð með útkomuna. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðaustur, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka framsögumanni málsins, Jóni Gunnarssyni, fyrir yfirferð yfir nefndarálit og breytingartillögu með frumvarpi til breytinga laga á lögum póstþjónustu. Einnig vil ég þakka hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson fyrir að reifa hér ýmis álitamál sem upp komu í vinnu nefndarinnar, og í mörgu er ég bara algjörlega sammála henni, þó að á einhverjum sviðum tel ég mig hafa aðra sýn á málin, en það er eitthvað sem við eigum eftir að skýra nánar í vinnu næstu vikna eins og hún kom inn á. Ég vil líka þakka góða samvinnu í nefndinni að draga fram þessi álitamál á stuttum tíma og átta sig á því hvað það er sem raunverulega skiptir kannski mestu máli við afgreiðslu þessa máls, og ég ætla raunin bara örstutt að fara í gegnum þau 4 atriði sem að mér finnst skipta mestu máli og mér finnst hafa tekist að ná utan allavega að nokkru leyti í breytingartillögunni og nefndarálitinu. En með frumvarpinu er verið að leggja til breytingar á lögum póstþjónustu til þess að tryggja það að pósturinn geti lagt á gjald þannig að sem stendur undir raunkostnaði við að afhenda sendingar sem berast erlendis frá. Þeir sem að póstleggja pakka erlendis, hvar sem er í heiminum, þau borga eitthvað gjald sem að standa undir því að flytja pakkan milli landa og koma honum til viðtakanda, og það er kallað endastöðvagjald í alþjóðapóstsamningunum. Og þegar og það í rauninni var í upphafi okkar umræðu, vorum að velta okkur upp úr því hvort að hugtæki skipti máli, en allavega minn skilningur eftir því sem leið á vinnuna, þá skiptir það í sjálfu sér engu máli. Það heitir endastöðvagjald í alþjóðapóstsamningunum, en í rauninni snýst þetta bara gjaldtöku sem tryggir það að heildarkostnaðurinn sé mætt, og hugtökin skipta þar ekki öllu máli. Ég í álít það sjálfsagt að sá sem að í rauninni pantar vöru standi undir kostnaðinum við að flytja hana, sá kostnaður falli ekki á skattgreiðendur sem að sjálfur hugsanlega velja að eiga öll sín vörukaup innan lands og borga
flutningskostnaðinn þá í gegnum verslunina. Og svo auðvitað snýst þetta samkeppnisaðstöðu íslenskrar verslunar og ýmislegt fleira. Og svo þetta auðvitað risastórt umhverfismál, því fjöldi smásendinga sem flogið með yfir hálfan hnöttinn skilur eftir sig alveg ótrúlegt kolefnisspor, þar sem umbúðirnar eru oft á tíðum miklu umfangsmeiri heldur en varan sjálf. Og svo náttúrulega á tímum þar sem við erum að draga úr sóun og auka nýtni, þá þurfum við ekki á þessu dóti að halda mörgu. En að þessum 4 punktum sem ég ætlaði að fara örstutt yfir. Eitt að það sé alveg á hreinu að upphæð gjaldsins taki mið af því hvaðan sendingin kemur. Því að í alþjóðapóstsamningunum þá er það sem greitt sem að sendandi greiðir mismunandi eftir í hvaða landi varan póstlögð og þess vegna verður þetta að vera algjörlega gagnsætt í þeirri gjaldskrá sem sett verður á grunni þessara lagabreytingar. 2 svo gagnsæið í bókhaldi og þar verðum við að treysta á eftirlitsaðilann sem Póst- og fjarskiptastofnun sem að fær miklu nánari aðgang að öllum gögnum og bókhaldi póstsins heldur en Alþingi eða alþingismenn eða almenningur getur fengið. Og náttúrulega eitt skref sem að við stígum í þessum breytingartillögum hér að fela Póst- og fjarskiptastofnun að rauninni að taka út fyrirfram kostnaðargrundvöllinn, grundvöll þeirra gjaldskrár sem að sett verður. Og síðan í framhaldinu þetta afskaplega mikilvægt að Póst- og fjarskiptastofnun sinni þessu eftirliti að fylgjast með því hvað hugsanlega breytingar sem fylgir kjölfarið, hvað áhrif þær hafa á kostnaðinn og kostnaðargrunninn fyrir gjaldinu. Í þriðja lagi það svo það sem snýr að neytandanum. Að þegar að neytandinn ákveður að eiga viðskipti og panta vöru erlendis frá eða biður einhvern að senda sér pakka erlendis frá, að þá liggi það algjörlega fyrir og neytandi geti með aðgengilegum hætti séð á einum stað hvað það kostar hann að taka á móti vörunni hér. Þannig að það sé, hugsanlega verður þetta að vera einhvers konar gagnagrunnur þar sem þetta að fletta upp í eftir stærð vöru, hvaðan hún að koma og öðrum þeim þáttum sem hafa áhrif, að það sé algjörlega með óyggjandi hægt að sjá hvað það kostar að taka við vörunni. Og í 4. lagi að þá það sem að í rauninni er skýrt í meðferðum nefndarinnar, það eru þessi skýr lagaskil. Það sem sagt kveðið alveg skýrt á það að lögin taka gildi 15. maí og það skýrt að ákvæði laganna gildi erlendar póstsendingar sem stimplaðar eru með dagstimpli erlendis eftir miðnætti að íslensku tíma þann dag lögin taka gildi. Þannig við höfum aðlögunartíma fram að miðjum maí og það auðvitað mikilvægt að Íslandspóstur nýti þann tíma til að kynna breytingar og setja fram með gagnsæjum hætti upplýsingar til neytenda. Að lokum langaði mig svo aðeins að koma inn á það sem hefur aðeins verið til umræðu hér í andsvörum hvort að þetta sé varanleg breyting eða ekki. Eftir því sem að kom fram fyrir nefndinni þá mjög líklegt að það eigi eftir að verða miklar breytingar á póstþjónustu á heimsvísu, meðal annars með breytingum á alþjóðapóstsamningunum vegna þess að fleiri og fleiri ríki að bregðast við, setja fram athugasemdir við samningana eins og þeir eru og grípa til sambærilegra ráðstafana, ekki nákvæmlega eins ráðstafana en sambærilegra og hér verið að gera. En ég styð frumvarpið eins og það liggur fyrir en tek undir mikilvægi þess að áfram verði unnið með
þetta mál og auðvitað kemur það til frekari umfjöllunar við afgreiðslu á því frumvarpi sem liggur fyrir nefndina að ræða póstþjónustu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavík suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og ég hef komið að hérna í andsvörum þá efast ég ekki nauðsyn þess að samþykkja þetta frumvarp. En ég heldur í rauninni lausnina eins og hún útlögð. En ég tek ekki undir nefndarálitið, ekki út af innihaldi þess, heldur út af ákveðnum efasemdum sem ég hef svona önnur atriði sem að tengjast þessu, eins og til dæmis það að þessi kostnaður, þetta auka burðagjald, viðbótarburðagjald, ef þá að dekka bara raunkostnað, þá ætti Íslandspóstur tímalaust að geta útskýrt hversu mikill kostnaður vegna þessa, hversu mikið tap vegna þessara sendinga. Það hefur Íslandspóstur ekki getað gert og ef að það væri bara fyrir þetta frumvarp þá væri ég kannski ekki alveg með eins miklar efasemdir vegna eftirlits Póst- og fjarskiptastofnunar. En vegna þess að þetta endurtekið mál frá í rauninni áramótum þar sem og fyrir það þegar Íslandspóstur var veitt lán og Íslandspóstur gat ekki heldur svarað þeirri sömu spurningu á þeim tíma og núna nokkrum mánuðum seinna svarið ekki ennþá komið, að þá sé ég ekki að það sé greinilega auðvelt að komast að því hver kostnaðurinn á bak við þetta sé og þar af leiðandi ekki hægt að kvitta undir það að þetta gjald standi í raun og veru undir einungis þeim kostnaði sem fylgir þessum sendingum, ekki neinum öðrum kostnaði. Þess vegna myndi ég allavega ráðleggja varfærni í upphæð þessa gjalds. Því að það ætti að vera augljóst öllum að sjálfsögðu á kaupandi að greiða allan sendingakostnað og ekki vera nein niðurgreiðsla af hálfu skattgreiðenda í rauninni á svona sendingar. En það hlýtur þá að vera krafa að það sé eitthvað gagnsæi í því hvernig gjöldin leggjast á og hvernig þau eru reiknuð. En það eru einmitt fjölmörg önnur gjöld sem eru innheimt. Það umsýslugjald og tollskrárgjald og ýmislegt svoleiðis og Neytendasamtökin töldu upp alveg heilan haug af aukagjöldum sem að geta lagst á í mismunandi flokkum og hvaðeina. Og það eins og allavega framsetningin á þessum sendingum og á vef Íslandspósts og fleiri stöðum, tollvörðum til dæmis líka, að þá mjög erfitt að komast að því þegar að ég ætla að panta mér eitthvað erlendis frá, hver gjöldin eru þegar upp staðið hérna á Íslandi. Ég klára ekki öll gjöldin þegar ég kaupi vöruna þó að það standi póstsending og umsýsla á reikningnum mínum þegar ég kaupi á til dæmis vefsíðu erlendis, að þá bætast við auka gjöld í einmitt umsýslu og fleira sem koma ekki fram þegar ég kaupi vöruna, heldur leggjast við og ég get mjög erfitt að komast að því hver raunkostnaður þegar allt kemur til alls. Einnig það að hafa öll þessi mismunandi gjöld, umsýslugjöld og ýmislegt svoleiðis, ég tel það vera ákveðin hvata til þess að viðhalda tilgangi gjaldsins í stað þess að hagræða. Í stað þess að, ég veit ekki, búa til vélknúna verksmiðju bara sem að dælir út sjálfkrafa pökkunum þegar það er komið og náðið og það myndi gera sveigjanlegri opnunartíma til dæmis þar sem það þyrfti ekki að vera viðvera þar, en það var til dæmis svona mjög nýlega, 1. apríl, þá var afgreiðslutími á höfuðborgarsvæðinu styttur á pósthúsum. Ekki lengur hægt að fara núna á leiðinni í vinnuna og ná í pakka því það opnar ekki vinnu 10. Ekkert voðalega skemmtilegt. Þegar allt kemur til alls líka að þá voru þessi tvö atriði sem að
ég setti ákveðna fyrirvara gagnvart í meðferð málsins. Það var annars vegar þetta að geta ekki útskýrt hversu mikill kostnaður fylgdi sendingum í raun og veru, og hins vegar sú athugasemd sem að ráðuneyti kom með að við værum á lagalega gráu svæði. Þau töldu þó vera í lagi því að við vorum ekki á gráu svæði varðandi það að við vorum að standa samt við skuldbindingar okkar varðandi önnur lönd. Þetta breytti því ekki neitt. En við erum hins vegar að leggja á umframgjald umfram önnur lönd sem að mætti túlka á einhvern hátt sem toll út frá þeim samningum sem eru í gangi. En þetta var flókið og ekki hægt að útskýra nákvæmlega hvaða lagalega gráa svæði þetta væri. Það væri samt þarna þangað til að vera búið að gera einhverja fyrirvara við ákveðna gjaldtöku greinar á aðalfundi Alþjóðapóstsambandsins á næsta ári. Þannig að við verum allavega á því lagalega gráa svæði þangað til þá. Hvort það verður eitthvað á því, það var ekki hægt að svara því. Og þess vegna, út af þessum atriðum, þá tek ég ekki undir nefndarálitið, ekki út af því til að lausnin eða neitt annað sé rangt, heldur bara út af þessari varfærni sem að eða skorti á svörum við þessum spurningum sem ég taldi vera augljóst að þyrfti að svara til þess að afgreiða málið. Þannig að ég vildi bara gera þá athugasemd, en annars tel ég nauðsynlegt að kaupandi greiði að sjálfsögðu allan sendingarkostnað. Það á ekki enginn á að efast það, bara hvert rétt gjald og hvort það standi undir þeim samningum sem við erum út af þessu lagalega gráa svæði. Það það sem ég seti efa við. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og þá umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Nú verður gengið til atkvæða þriðja dagskrármálið, póstþjónustu stjórnarfrumvarp 739. mál á þingskjali 1167 og nefndarálit á þingskjali 1131 að aflokinni annarri umræðu. Fyrst verða greidd atkvæði fyrstu grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni eru allir búnir að greiða atkvæði, þá er atkvæðagreiðslu lokið. Fyrsta grein frumvarpsins er samþykkt með 42. Það er hægt að gera það, já. Verður nú atkvæðagreiðslan endurtekin. Hefst hún að nýju. Hér að ræða þriðja dagskrármálið, póstþjónustu og svo framvegis. Aha. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Fyrsta grein er samþykkt með 32 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði með aðra á þriðju grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Önnur og þriðja grein eru samþykktar með 36 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 1331 töluður 1 er breytingartillaga frá umhverfis- og samgöngunefnd við 4. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 4. grein, breytingartillagan er samþykkt með 36 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði.
Þá er greidd atkvæði um 4. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 4. grein svo breytt samþykkt með 37 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði um 5. til og með 7. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 5. til og með 7. grein eru samþykktar með 39 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 1331 töluðu 2 er breytingartillaga frá umhverfis- og samgöngunefnd að 8. grein orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 39 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði og 8. grein þar með ákveðin. Fyrirsögn frumvarpsins skoðuð samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Málið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir að nýju annað dagskrármáli, stjórn fiskveiða. Frumvarp 724. mál á þingskjali 1152, nefndarálit á þingskjali 1310, framhald annarar umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndarálit á þingskjali 1310 er breytingartillaga frá atvinnuveganefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 42 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Þá er það óskað eftir endurtekningu á atkvæðagreiðslunni breytingartillöguna og verður orðið við því og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 43 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði um 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 43 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði um 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. grein er samþykkt með 42 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu þar sem ósk um að málið gengi til nefndar hefur verið kölluð aftur og er það samþykkt. Á dagskrá þessa þingfundar eru tekin 4. til og með 10. dagskrármálið. Fleira liggur þó ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi. Fundinum er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1333, kostnaður ráðuneytisins og undirstofnana þess vegna kaupa og notkunar á Microsoft hugbúnaði, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnar ráðherra. Þingskjali 1335, Laxnessetur, fyrirspurn flutningsmaður Bryndís Haraldsdóttir. Og þingskjali 1336, hugbúnaðarkerfið Löke, fyrirspurn flutningsmaður Smári McCarthy. Svo háttar til 1. og 2. dagskrármálið og of skammt er liðið frá umræðum í þeim og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka megi málin á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum. Þá er tekið fyrir fyrsta dagskrármálið stjórn fiskveiða frumvarp 724. mál á þingskjali 1152 með áorðnum breytingum og þingskjali 1310, 3. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir, formaður atvinnuveganefndar.
Já, herra forseti, ég vil að þessu tilefni að við erum að fara í 3. umræðu og atkvæðagreiðslu geta þess að hv. þingmaður Inga Sæland, hún styður það mál sem hér liggur fyrir varðandi strandveiðarnar heils hugar. Hún var ekki á fundi nefndarinnar þegar við tókum málið út og það misfórst að setja hennar nafn þar inn en hún hafði óskað eftir því. Svo að ég óska eftir því að þess verði getið, þó ekki væri nema á vef Alþingis, að Inga Sæland styður þetta mál fyrir varaformaður atvinnuveganefndar og núna áheyrnarfulltrúi. En þetta var erindi mitt hingað upp og ég treysti því að við sýnum samstöðu í þessu máli hér eftir sem hingað til. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni og allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Þá er atkvæðagreiðslunni lokið. Frumvarpið samþykkt með 43 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Og tekið fyrir annað dagskrármálið póstþjónusta stjórnarfrumvarp 749. mál á þingskjali 1167 með áorðnum breytingum á þingskjali 1331. 3. umræða. Enginn hefur kvætt sér hljóðs og umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Frumvarpið samþykkt með 37 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá getur forseti upplýst að ekki gert ráð fyrir að frekari atkvæðagreiðslna verði þörf fyrir páska. Tekið fyrir 3. dagskrármálið. Landlæknir og lýðheilsa, réttindi sjúklinga, stjórnarfrumvarp, 757. mál á þingskjali 1199, 1. umræða. Til máls tekur, forseti biður hljóð í salnum, það er ekki búið að slíta fundi. Einhver hefur litið svo á. Og tekur þá til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum nr. 41/2007 landlækni og lýðheilsu og lögum nr. 74/1997 réttindi sjúklinga. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar sem lúta að því að skýra heimildir til kvörtunar til embættis landlæknis vegna heilbrigðisþjónustu, skýra málsmeðferð í slíkum málum og gera hana einfaldari þannig að hún falli betur að lagalegu hlutverki embættis landlæknis. Frumvarpið var samið af starfshópi sem skipaður var til að taka til skoðunar ákvæði laganna landlækni og lýðheilsu varðar sérstaklega kvartanir vegna heilbrigðisþjónustu og koma með tillögur að því hvernig skýra megi þessar heimildir nánar. Embætti landlæknis gegnir mikilvægu hlutverki við eftirlit með heilbrigðisþjónustu og heilbrigðisstarfsmönnum og eru honum veittar víðtækar heimildir og skyldur í lögum landlækni og lýðheilsu til að sinna þessu hlutverki. Liður í því eftirlit að sinna kvörtunum almennings vegna heilbrigðisþjónustu. Eins og fram kemur í frumvarpi því varð að gildandi lögum felur skylda landlæknis til að sinna kvörtunum vegna heilbrigðisþjónustu í sér tiltekið eftirlit með heilbrigðisþjónustunni og þannig þáttur í eftirlitshlutverki hans. Þannig geta kvartanir einstaklinga orðið tilefni til þess að landlæknir beiti heimildum sínum samkvæmt 2. og 3. kafla laganna, til dæmis með því að beina tilmælum úrbætur til rekstraraðila og í framhaldinu stöðva rekstur ef ekki farið að tilmælum hans. Í 3. kafla fjallað eftirlit með heilbrigðisstarfsmönnum og veita lögin landlækni heimildir í ákveðnum tilvikum til þess að beita tilteknum úrræðum, svo sem áminningu eða sviptingu starfsleyfis til að tryggja að heilbrigðisþjónusta uppfylli þær kröfur sem landlæknir setur á hverjum tíma gæði og öryggi. Virðulegi forseti, með umræddu frumvarpi eru lagðar til breytingar á 12. grein laganna en ákvæðið fjallar heimildir til kvörtunar til landlæknis vegna heilbrigðisþjónustu. Í núgildandi ákvæði 12. greinar kemur fram nánari útfærsla á skyldu landlæknis til að sinna kvörtunum almennings samkvæmt 4. grein laganna. Ákvæðið hefur verið talið óljóst, erfitt í framkvæmd og ekki nægilega árangursríkt til að ná markmiðum þess að stuðla að gæða- og öryggisumbótum. Reynslan hefur verið sú að oft á tíðum kvörtunarheimildinni beitt sem tæki til að fá landlækni til að skera úr mistök og eða vanrækslu innan heilbrigðisþjónustunnar áður en einstaklingar taka ákvörðun málshöfðun fyrir dómi.
Álit landlæknis hefur því ekki þjónað því meginhlutverki að vera í þágu eftirlits með heilbrigðisþjónustu og heilbrigðisstarfsmönnum. Ekki þykir rétt að álitsgjöf með þessum hætti sé á hendi stofnunar eins og landlæknis, enda fellur það illa hlutverki embættisins samkvæmt lögum. Var það eindregin niðurstaða starfshópsins að meðferð kvartana hjá embætti landlæknis liti ekki að persónubundnum hagsmunum sjúklings heldur almannahagsmunum. Afgreiðsla embættis í landlæknis í tengslum við kvörtunarmál væri því óviðkomandi slíkum málum og ekki á verksviði embættis landlæknis sem væri eftirlitsstofnun. Meðferð stofnunarinnar á málum varða kvartanir vegna heilbrigðisþjónustu hefði heildstæðari tilgang og væri fyrst og fremst í þágu gæðaþróunar og öryggis innan heilbrigðisþjónustunnar almennt. Ákvæði 12. greinar laganna hefur einnig þótt óskýrt hvað varðar heimildir náinna aðstandenda til þess að kvarta vegna þjónustu sem látinn sjúklingur hefur hlotið. Er því lagt til í þessu frumvarpi að sérstaklega verði tekið fram í lögunum að nánum aðstandanda látins sjúklings sé heimilt að kvarta á grundvelli 12. greinar laganna. Virðulegi forseti, með þessu frumvarpi lögð til breyting á 12. grein laga landlækni og lýðheilsu sem hefur það markmið að einfalda og skýra málsmeðferð innan embættis landlæknis í kvörtunarmálum. Er frumvarpinu ætlað að hafa þau áhrif að embættinu verði gert auðveldara að greina þær kvartanir sem krefjast aðgerða af hálfu embættisins til að tryggja öryggi og gæði heilbrigðisþjónustunnar. Með frumvarpinu lögð sérstök áhersla á tilgang og hlutverk embættis landlæknis sem eftirlitsstofnunar og breytingar á 12. grein eru lagðar hér til með það að leiðarljósi. Í 1. grein frumvarpsins sem hér til umfjöllunar lagt til að 1. málsgrein umrædds ákvæðis haldist efnislega nokkuð óbreytt, en þó skert á tilgangi ákvæðisins og hann tekinn sérstaklega fram. Í greininni kemur fram að landlæknir sinni kvörtunum og erindum vegna heilbrigðisþjónustu með það að markmiði að tryggja gæði og öryggi þjónustunnar. Þetta sem sagt áréttað og ítrekað hér í 1. grein frumvarpsins. Þá tekið fram að landlæknir leiðbeini þeim sem til hans leita málefni heilbrigðisþjónustunnar. Þetta gert til að undirstrika hlutverk embættis landlæknis í því að greina þær kvartanir og þau erindi sem honum berast og leiðbeina einstaklingum ef erindin eru þess eðlis að þau eigi frekar erindi við stofnunina sem ræðir. Í 2. og 3. málsgrein greinarinnar lagt til að tekinn sé af allur vafi hverjum sé heimilt að kvarta til landlæknis vegna heilbrigðisþjónustu. Eru þetta bæði sjúklingar og nánir aðstandendur látinna sjúklinga, svo sem maki, foreldri eða afkomandi. Ljóst að aðrir aðilar, til dæmis stofnanir eða einstaklingar, geta þrátt fyrir 2. málsgrein sent landlækni erindi þar sem komið á framfæri ábendingum eða athugasemdum heilbrigðisþjónustuna. Landlæknir greinir slík mál og metur hvort tilefni til að skoða þau frekar. Ef landlæknir metur mál þannig að aðhafast þurfi frekar til að tryggja gæði og öryggi heilbrigðisþjónustu, þá færu slík mál í farveg sem byggist á 13. og 7. grein laganna, en yrðu ekki meðhöndluð á grundvelli 12. greinar laganna þeirrar sem hér til umfjöllunar. Í 4. málsgrein frumvarps þess hér ræðir fjallað formsatriði tengd kvörtun. Það að hún skuli vera skrifleg og að í henni skuli koma fram hvert sé tilefni hennar. Einnig eru tímamörk til að kvarta að finna í greininni, en lagt til að tímafrestur gildandi laga verði styttur og að kvörtun þurfi að koma fram innan 5 ára frá því að atvik gerðist sem kvartað undan. Þó landlækni heimilt að taka kvörtun til meðferðar séu 5 ár liðin ef sérstakar ástæður mæla með því að hans mati að kvörtun sé tekin til meðferðar. Hefur 10 ára tímafrestur gildandi laga þótt of langur, fyrst og fremst vegna þess að erfitt getur verið að rannsaka mál sem eru löngu afstaðin. Einnig þessi tímafrestur umtalsvert lengri en annars staðar á Norðurlöndum þar sem fresturinn yfirleitt annaðhvort 2 ár eða 5 ár. Í 5. málsgrein fjallað meðferð kvörtunar innan embættis landlæknis, en lagt til að landlækni sé gert að fjalla allar kvartanir og ljúka máli með því að sá sem kvartar sé upplýstur niðurstöðu máls. Landlækni gert að meta hvort upplýsa skuli þann aðila sem kvartaður undan eða hvort beita skuli ákvæðum 2. eða 3. kafla laganna til að tryggja gæði og öryggi þjónustunnar. Í 7. málsgrein tekið fram að ábendingum aðbúnað sjúklinga eða aðra aðstöðu innan stofnunar eða starfsstöðvar skuli beint til viðkomandi stofnunar.
er ákvæðið efnislega í samræmi við ákvæði 28. gr. laga um réttindi sjúklinga, nr. 74/1997, en lögð er til smávægileg breyting á því ákvæði til að tryggja samræmi. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir meginatriðum þessa frumvarps. Áhrif frumvarpsins eru fyrst og fremst þau að embætti landlæknis er gert kleift að sinna eftirlitshlutverki sínu í tengslum við meðferð kvörtunarmála á markvissari hátt. Málsmeðferð er einfölduð með frumvarpinu og atriði sem hafa valdið óvissu í túlkun skýrð frekar. Standa því vonir til þess verði frumvarpið að lögum að málsmeðferð í kvörtunarmálum verði skilvirkari og einfaldari. Enn fremur má ætla að málshraði muni aukast við umrædda breytingu og ég leyfi mér því að leggja til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til velferðarnefndar og til 2. umræðu. 3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar. Því ræðutími styttur í 1 mínútu í síðara sinn. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Selja. Forseti, mig langar að spyrja hæstv. ráðherra út í fyrirhugaðar breytingar á 3. málsgrein 12. greinar laga um landlækni og lýðheilsu. Með leyfi forseta segir það nú: heimilt er að beina formlegri kvörtun til landlæknis vegna meintrar vanrækslu og mistaka við veitingu heilbrigðisþjónustu. Þá er notendum heilbrigðisþjónustunnar jafnframt heimilt að bera fram formlega kvörtun til landlæknis telji þeir að framkoma heilbrigðisstarfsmanna við veitingu heilbrigðisþjónustu hafi verið ótilhlýðileg. Þessa málsgrein á að taka úr lögunum og auk þess verður tekin út skylda landlæknis að taka fyrir slíkar kvartanir og er orðalaginu breytt í landlæknir sinnir. Þau okkar sem hafa lært lögfræði sjá í fljótu bragði að þegar orðið skylda er tekið út úr lögum að þá minnkar rétti notendakerfa þar sem réttur þeirra til að krefjast einhvers frá stjórnvaldinu hverfur. Auk þess segir í greinargerð með breytingafrumvarpinu að reynslan af þeirri málsgrein sem ég hef vitnað hér í, með leyfi forseta, er kvörtunarheimildinni beitt sem tæki til að fá landlækni til að skera úr mistök og eða vanrækslu innan heilbrigðisþjónustunnar áður en einstaklingar taka ákvörðun málshöfðun. Ég spyr einfaldlega, er þessi notkun á úrræðinu ekki eðlileg notkun að teknu tilliti til réttinda sjúklinga? Og svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir andsvari. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Það má segja að tilefni þessara frumvarpsgerðar hér eru að mönnum hefur þótt vera ákveðinn óskýrleiki og ákveðið, hvað ég að segja, að afgreiðsla mála hafi verið tekið of mikinn tíma og verið of þunglamalegt og ekki þjóna þessum meginmarkmiðum. Það er að segja þessum almennu markmiðum sem að lúta að gæðum og öryggi heilbrigðisþjónustunnar. Það sem að hv. þingmaður bendir hér á og lýtur að því hvað sé valkvætt og hvað sé skylda og svo framvegis við þessa breytingu á lögum þeim sem hér eru til umfjöllunar, að þá verð ég að vísa til þess að hv. velferðarnefnd fjalli sérstaklega þann þátt. Og ég held að sé full ástæða til að það þarf auðvitað að gæta sérstaklega því þegar verið er að fjalla réttindi að halda vel utan þau mál. En það sem við erum að gera hér með þessu frumvarpi, og hér erum við að tala þá sem að best þekkja til í því að hafa unnið samkvæmt þessum lögum, er að styrkja og undirstrika hlutverk embættisins í því að greina kvartanir og leiðbeina einstaklingum ef að erindin eru þess eðlis að þau eigi frekar undir stofnunina sem ræðir. Það er að segja að sigta betur frá, ef svo má orðið komast, og greina að betur heldur en nú hefur gefist kostur á að gera hvert viðkomandi kvörtun á að berast eða við hvaða aðila hún á helst erindi. Þannig að þetta er einróma tillaga í raun og veru þessara nefndar, enda kemur þetta fram í greinargerð hérna með frumvarpinu að fara þessa leið og það í næstu skref í raun og veru þá bara umsagnarferli og síðan þingleg meðferð sem að væntanlega mun fjalla þau mál sem hv. þingmaður er hér að nefna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Selja. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi greinargóðu svör. Þá langaði mig einmitt að spyrja út í því að það er fyrirhugað að breyta einnig 28. grein í lögum um réttindi sjúklinga. Þar sem er einmitt tekin einnig þessi réttur út til að beina kvörtun til landlæknis og segir þar að í stað þess er hægt að senda inn ábendingar og athugasemdir
til þeirra stofnunar eða starfsstöðvar sem eitthvað kom upp á. Hvað þetta varðar þá langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvernig er gert ráð fyrir því að umræddar stofnanir eða starfsstöðvar eigi að taka á slíkum ábendingum eða athugasemdum. Einhvers konar verkferli til staðar fyrir starfsfólk slíkra stöðva hvað eigi að gera við kvartanirnar og hvernig eiga sjúklingarnir að bera þær athugasemdir fram og hver ber ábyrgð á því að fylgja þeim eftir með tilliti til réttinda sjúklinganna. Þá svarar hæstv. ráðherra Svandís Svavarsdóttir andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, en þakka ég fyrir spurningarnar. Varðandi ferlið, því byrji bara hérna á seinni spurningu hv. þingmanns, varðandi það ferli sem þá væntanlega vaknar hjá viðkomandi stofnun þegar athugasemd eða kvörtun berst, að þá búa stofnanirnar yfir tilteknum ferlum sem að lúta að því að skrá og halda utan um atvik. Þessir ferlar eru auðvitað með mismunandi hætti eftir við hvaða stofnun er átt eða aðila eða veitanda heilbrigðisþjónustu. En í því samhengi vil ég nefna líka gæðaáætlun landlæknisembættisins þar sem gert er ráð fyrir að hver og ein stofnun setji sér mælikvarða og standi skil á þeim gagnvart embætti landlæknis og það komist í raun og veru engin veitandi heilbrigðisþjónustu undan því að halda tölfræði til haga varðandi öryggi og gæði þjónustunnar. Þetta er komið í innleiðingarferli og ég vænti þess að þetta ferli verði partur af því. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir ágæta yfirferð þetta frumvarp sem er bæði þarft og mikilvægt. Frumvarp til breytinga á tvennum lögum. Mér langaði bara við þessa fyrstu umræðu að fá svona skýrt örlítið nokkur atriði. Hæstv. ráðherra hefur þegar gert góða grein fyrir þessu 5 ára ákvæði. Annað sem ég langar aðeins að viðra það er þetta með að landlæknir meti eftir atvikum hvort tilefni sé til þess að upplýsa þann aðila sem kvartað er undan. Og ég spyr, kann þetta í einhverjum tilvikum að stríða gegn ákvæðum í nýjum persónuverndarlögum? Heyra sjónarmið hæstv. ráðherra á því. Í öðru lagi einnig langar mig aðeins að heyra ráðherra varðandi tilurð þessara breytingu og þessara laga. Starfshópur sem vann þessar breytingar er skipaður valinkunnu fólki úr ráðuneyti frá Landspítala og embætti landlæknis. Kom á einhverjum tímapunkti upp hugmynd eða að einhver fulltrúi notenda, sjúklingasamtaka eða einhverja tengdra hagsmuna aðila fengi þarna setu við borðið. Síðan þetta frumvarp miðar að því að skerpa á hlutverki embættisins sem eftirlitsstofnunar, gæðaþróunar verkefna og öryggis í heilbrigðisþjónustu og eftirliti með starfsmönnum. Sjúklingum er áfram heimilað að leita sér aðstoðar, einstaklingum, en hvað með stofnanir? Stofnanir sem að heyra undir ráðuneytið beint, ráðuneyti hæstv. ráðherra, þær eiginlega verður ekki nauðsynlegt að huga eitthvað að svona innviðum eða innviðakerfinu og eftirlitskerfinu í þessu sambandi. Og svarar hæstv. ráðherra Svandís Svavarsdóttir andsvari. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni spurningarnar. Í fyrsta lagi þá spyr hv. þingmaður þessa tímafresti og það er auðvitað alltaf viðkvæmt þegar að frestur af þessu tagi er skertur með einhverju móti og af þeim sökum er það gert afar varfærnislega hér. Eins og fram kom í minni framsögu áðan að þá eru tímafrestir skemmri á Norðurlöndunum, þar sé annaðhvort 5 ár eða 2 ár heldur en hér hefur verið lengst af eða 10 ár. Hér er lagt til að það sé tekið þetta skref að það sé heimilt að taka kvörtun til meðferðar í 5 ár en ef sérstakar ástæður mæli með því að þá sé ekki óheimilt að taka viðkomandi kvörtun til efnislegrar umfjöllunar. Þannig að það er svona ákveðin varnagli sem er sleginn þar.
Varðandi spurningu hv. þingmanns mögulega skörun eða svona grátt svæði gagnvart persónuverndarlögum þá hef ég ekki áhyggjur af því, að minnsta kosti ekki í fyrstu umferð. Hv. þingmaður spurði líka aðkomu notenda að þessari skoðun sem hér er og þessari tillögu sem hér er til umfjöllunar. Og það náttúrulega þannig að leiðarljósið sem hér er verið að hafa í þessu efni snýst sjónarmið sem lúta að skýrleika og þessu megin verkefni embættis landlæknis sem lýtur að gæðum og öryggi heilbrigðisþjónustunnar með almennum hætti. Og þannig að þarna erum við í raun og veru að skerpa málið umtalsvert. En ég geri ráð fyrir því að í opnu umsagnarferli nefndarinnar og Alþingis að þá geti komið athugasemdir frá þeim aðilum sem hv. þingmaður nefnir hér, af því að það er náttúrulega öllum til hagsbóta að það séu gagnsærri og aðgengilegri ferlar. En af því að hv. þingmaður spyr síðan þá innviði sem eru fyrir hendi í stofnunum, þá alveg rétt sem kemur fram hjá þingmanninum að þar þarf víða að gera betur, en þetta partur af innleiðingu gæðaáætlunar embættis landlæknis. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir greinargóð svör. Við vitum að notendur heilbrigðisþjónustu, þetta eru vaxandi einstaklingar sem eru meðvitaðir rétt sinn og í ljósi þess kannski má segja athugasemdum, kvörtunum, ábendingum fjölgar. Og það verður nú að segjast eins og og haft á orði allavega að leiðin frá lækninum til lögfræðingsins, hún virðist alltaf vera að styttast og lögfræðistofur hér á Íslandi hafa fundið sér sóknarfæri jafnvel á þessu sviði. Hvað sér ráðherra fyrir sér? Munu þessar breytingar hafa þessar breytingar lögum hafa einhverjar breytingar í för með sér gagnvart afstöðunni til þessa, og mun ráðherra beita sér fyrir því að þetta bótakröfuferli verði eitthvað líkara til dæmis því sem við þekkjum í Svíþjóð, þar sem eftirlitsstofnun annast þetta að semja bætur vegna óhapatilvika sem verða í stað þess að leiðin liggur beint til lögfræðings. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það auðvitað tvær hliðar á öllum málum og annars vegar auðvitað mikilvægt og eftirsóknarvert að almenningur sé meðvitaðri sinn rétt gagnvart öllum þeim kerfum sem við höfum hér í samneyslunni, eða hvort sem það heilbrigðis eða heilbrigðisþjónusta eða skólakerfi eða hvað það er. En leið og ferlarnir sem eru til þess að koma ábendingum á framfæri eru opnari, aðgengilegri og eru partur af daglegri umgengni almennings við þá þjónustu, að þá má ætla að samskiptin verði meira af því tagi að ábendingar og kvartanir séu til þess að bæta þjónustuna en ekki til þess að sækja rétt sinn með öllu því sem því fylgir. Þannig að ég tel að þessi breyting hér sem lögð til á þessum lögum sé einmitt til að skerpa á því að notendur þjónustunnar geti með þessum hætti verið frekar til þess að styðja við uppbyggingu í því að tryggja gæði og öryggi þjónustunnar hver það sem veitir hann á hverjum tíma. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna og fagna því að þetta mál sé komið fram. Ég held að þetta sé ágætismál og gott að skerpa á hlutverkum með þeim hætti sem gert er í frumvarpinu. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hins vegar út í kannski 2 atriði í frumvarpinu. Það er í fyrsta lagi á svipuðum nótum og hv. þingmaður Guðjón Brjánsson kom inn á með tímafrestina, hvort það hefði verið rætt í ráðuneytinu eða við samningu frumvarpsins, hvort það ætti að fara fetið í að stytta frestinn og fara kannski frekar niður í 7 ár eða eitthvað þess háttar í þessu skrefi, og hins vegar hvort að, og hér spyr sá sem ekki veit, hvort að
sömu tímafrestir gildi þá aðrar kvartanir heilbrigðisþjónustu, til að mynda þær kvartanir sem að fara beint til stofnananna, hvort að þær séu þá bundnar sömu frestum eða hvort að það sé jafnvel ekki skrifað sérstaklega neins staðar í lög, vegna þess að ég geri ráð fyrir að eins og kemur fram hérna að menn séu ekkert endilega með framlagningu þessa frumvarps að gera ráð fyrir því að hér eftir muni allar athugasemdir heilbrigðisþjónustu fara til landlæknis. Það einmitt ekki ætlaninn, en þá kannski þarf að taka fram að sömu frestir gildi kvartanir sem ekki fara þangað. Þá svarar andsvari hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, þakka þingmanninum spurninguna og það er rétt sem kemur fram í svona þeim tóni sem hv. þingmaður slær að þegar við erum hér að stytta þennan frest að þá hefur það í raun og veru þann tilgang líka, burtséð frá því hversu önugt það getur verið að grafa upp einhver atvik sem eru löngu að baki, þá hefur þetta líka þann beina tilgang að það sé skýrara og ríkara samtal milli notenda og veitenda þjónustunnar. Að þetta sé partur af gæðanálgun allrar heilbrigðisþjónustu, að það sé greið leið fyrir notendurna til þess að koma sínum athugasemdum á framfæri á þess að það sé mjög þunglamalegt kerfi. Það er hins vegar alveg rétt sem að kemur fram í máli hv. þingmanns að það er ekki þar með sagt að það sé alstaðar í kerfinu og þar sem við erum að tala sjúklingatryggingar eða eitthvað því líkt eða svona þyngri parta kerfisins að þar eigi að stytta fresti að sama skapi. Við erum að tala hér þetta þingmál sem hefur beinlínis þennan skilgreinda tilgang að auka gæði og öryggi þjónustunnar. Þannig að þetta er skref í áttina að því. Hv. þingmaður spyr líka það, þetta með að fara fetið og fara hægar í sakirnar í þessum efnum. Eins og ég rakti hér í andsvari mínu eða svari mínu við andsvari hv. þingmanns Guðjóns Brjánssonar að þá er það auðvitað alltaf vangavelta í hvert skipti sem tekin ákvörðun að gera þetta og eins og hv. þingmaður veit að þá horfum við oft til landanna í kringum okkur og þannig að það, ef ég nota orðalag hv. þingmanns að fara fetið, það mætti kannski lýsa því helst í þessum þætti sem að lítur að því að það sé háð mati landlæknis á hverjum tíma ef að liðinn er lengri tími heldur en þessi 5 ár sem ræður. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia. Forseti, þegar ég sá að það ætti að gera umræddar breytingar sem hæstv. ráðherra hefur lagt hér fram varðandi rétt sjúklinga til að kvarta til landlæknis, að þá gladdist ég fyrstu því ég held að hér ætti loks að gera réttarbót til handa sjúklingum og notendum heilbrigðiskerfisins sem telja að kerfið hafi ekki uppfyllt skyldur sínum nægilega vel gagnvart þeim og jafnvel auka upplýsingagjöf til sjúklinga hvernig best er að haga sínum málum innan kerfisins eftir áföll og mögulega læknamistök. En það er miður að umræddar breytingar virðast miða að því að draga úr réttindum sjúklinga og gera þeim erfiðara fyrir að kvarta til landlæknis og fá úrlausn mála á góðan og öruggan hátt. Ég sé ekki af því sem er lagt fram hér í dag að það eigi eitthvað úrræði að koma í stað þess sem hér er tekið af sjúklingum, heldur eigi að gera það erfiðara fyrir þá að sækja rétt sinn í kjölfar mistaka innan heilbrigðiskerfisins. Að vera notandi heilbrigðiskerfisins er ekki auðveld lífsreynsla og er það sérstaklega erfitt ef upp koma mistök eða erfið og torveld samskipti sjúklinga við heilbrigðisstarfsfólk. Álag á sjúklingum og fjölskyldum þeirra er mikið. Það er aldrei auðveld lífsreynsla að þurfa að leggjast inn á spítala og það auðveldar ekki þá reynslu að þurfa að sækja sér þjónustu innan heilbrigðiskerfisins eða félagslega kerfisins sem á að veita stuðning þegar sjúklingar sjá fram á að vera lengi að ná sér eftir langvarandi veikindi eða stórar aðgerðir. Hvað þá þegar sjúklingar þurfa að reiða sig á slíkan stuðning í kjölfar læknamistaka sem geta leitt til þess að sjúklingar eru lengur að ná sér en gert var ráð fyrir og getur það haft ófyrirsjáanlegar afleiðingar á lífsgæði þess. Það tekur á að vera veikur,
og það tekur gríðarlega mikið á að þurfa að nýta þá litlu orku sem sjúklingur hefur í að finna út úr hvernig best að hátta sínum málum innan kerfisins þegar eitthvað kemur upp á. Í þessu samhengi vil ég einnig benda á það að ég get ekki séð að haft var samráð við notendur heilbrigðiskerfisins eða þá sem hafa þurft að fara þá leið að kvarta til landlæknis. Af því dreg ég þá ályktun að umræddar breytingar séu ekki í hag sjúklinga heldur gerðar til þess að létta álag á landlæknisembættinu og eflaust hefði mátt fara skynsamlegri leið en að torvelda leiðir sjúklinga að koma kvörtunum á framfæri. Ég neita því ekki að kerfið er vissulega þungt í vöfum vegna mikið álags en því ætti að vera enn meiri áhersla lögð á það að bæta kerfið og jafnvel bæta inn auknum réttindum til handa sjúklingum. Að undanskildri þeirri heimild aðstandenda látinna sjúklinga til að beina athugasemdum til landlæknis sem nú bætt inn í lögin, þá bera þessar breytingar með sér að dregið sé allverulega úr réttarvernd sjúklinga sem telja sig þurfa að kvarta eitthvað sem miður hefur farið. Á meðan ekki hefur verið tekin endanleg ákvörðun að stofna embætti umboðsmanns sjúklinga eða einhvers konar öryggisnet sett upp fyrir sjúklinga sem verða fyrir læknamistökum, að þá sé ég því miður ekki hvernig réttindavernd sjúklinga á að vera tryggð ef umrædd breyting sem lögð hér fram verður að veruleika. Hæstv. ráðherra nefndi hér í svörum til mín áðan að það lægi fyrir að þetta yrði rætt frekar og vona ég að í þeirri meðferð að breytingar verði gerðar samhliða breytingum á umræddu kvörtunarferli til landlæknis sem tryggja réttindavernd sjúklinga með fullnægjandi hætti. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sunna María Óskarsdóttir. Númerið. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. ráðherra fyrir kynningu á frumvarpi sem hér liggur frammi breytingu á lögum um landlækni og lýðheilsu og lögum um réttindi sjúklinga, kvartanir og ábendingar. Frumvarp þetta, eins og kemur fram í greinargerð, það snýst það að skýra heimildir til kvörtunar til embættis landlæknis vegna heilbrigðisþjónustu. Og þessi setning gerir það verkum að það óhætt að fagna því að þær heimildir séu skýrðar því að það er fjölgun á þeim sem telja sig þurfa að leita til embættis landlæknis vegna ýmissa atriða sem að þeir hefur komið fyrir í heilbrigðisþjónustunni. Embætti landlæknis er mjög mikilvæg stofnun og gegnir mikilvægu hlutverki sem sagt í þessu eftirliti heilbrigðisþjónustu og með heilbrigðisstarfsmönnum og heimildir eru rýmkaðar samkvæmt frumvarpinu. Það tengt þessu, kemur fram í 12. grein að eftirlit með heilbrigðisþjónustu að það þannig að maður hefur í ríkari mæli heyrt af fólki og þessu frumvarpi tengt sem lendir í því að fara til læknis og ég vildi benda á þetta í þessu sambandi. Það fer til læknis, fer í blóðprufu eða annað og síðan hefur einhvern veginn vinnulagið verið þannig að viðkomandi sjúklingur á sjálfur að hringja í læknin. Og þetta hefur verið allavega vinnulag hjá einstökum læknum og ég veit til þess að það hefur leitt til þess að sjúklingur hefur ekki hringt og það hafa orðið dauðsföll sem í framhaldi af því og annað dauðsföll náttúrulega sem megi rekja til þess að ef að sjúklingur hefur komist undir læknishendur þá hefur verið hægt að bjarga því. Mér finnst þetta mikið áhyggjuefni. Sjúklingar eiga rétt á bestu fáanlegu þjónustu sem lög um heilbrigðisþjónustu mæla fyrir og þessi aðferð sem ég vil auðvitað ekkert fullyrða að sé hjá öllum læknum að óska eftir því að sjúklingurinn hringi
ekki í samræmi við þennan rétt sjúklinga að mínu mati. Og mig langaði bara að koma þessu hér að til hv. ráðherra í tengslum við þetta nýja frumvarp sem væntanlega, eins og kom fram, fer til umfjöllunar hjá velferðarnefnd þingsins og þar verður fjallað það og tekin svo ákvörðun hvort að breytingar þurfa að vera gerðar eða ekki. Þeir hafa ekki hvað til hljós og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið. Mat á umhverfisáhrifum, stjórnarfrumvarp, 775. mál á þingskjali 1235. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 106/2000 mat á umhverfisáhrifum. Frumvarpið byggir á tillögu að frumvarpi sem samin var af starfshópi sem falið var að vinna frumvarp breytingu á umræddum lögum vegna innleiðingar á tilskipun 2014/52 ESB. Innleiðing tilskipunarinnar kallar einnig á tilteknar breytingar á skipulagslögum nr. 123/2010 og lögum umhverfismat áætlana nr. 105/2006. Frumvarpið var birt í samráðsgátt Stjórnarráðsins til kynningar og athugasemda og hafa nokkrar breytingar verið gerðar í kjölfar framkominna athugasemda. Samráð og framkomnar athugasemdir fjallað í 5. kafla greinargerðar frumvarpsins. Frumvarpið var lagt fram á 148. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu. Frumvarpið er nú lagt fram að nýju með breytingum. Tilskipun 2014/52 ESB tók gildi 16. maí 2017. Eftirlitsstofnun EFTA, ESA, hefur hafað mál gegn Íslandi fyrir EFTA-dómstólnum þar sem tilskipunin hefur enn ekki verið innleidd í íslenskan rétt. Í frumvarpinu eru lagðar til ýmsar breytingar á lögum mat á umhverfisáhrifum sem ætlað að auka skýrleika, gæði og gagnsæi umhverfismats framkvæmda. Því er lagt til að í ferli matsins verði gert ráð fyrir ítarlegri kynningu framkvæmdar en nú er. Kveðið er á að framkvæmdir séu kynntar með rafrænum hætti og að Skipulagsstofnun kynni jafnframt tillögu að matsáætlun og frummatsskýrslu framkvæmdaraðila á vefsíðu sinni. Auk þess eru lagðar til breytingar á lögunum sem ætlað að einfalda stjórnsýsluna eins og heimild til sameiningar á ferlum varða umhverfismat framkvæmda og umhverfismat skipulags. Í frumvarpinu er lögð til sú nýbreytni að gerð verði krafa sérfræðiþekkingu við gerð og yfirferð gagna umhverfismats. Annars vegar að framkvæmdaraðili tryggi að frummatsskýrsla sé útbúin af til þess hæfum sérfræðingum og hins vegar að Skipulagsstofnun búi yfir eða hafi aðgang að nauðsynlegri sérfræðiþekkingu við yfirferð gagna. Einnig er í frumvarpinu að finna kröfu ítarlegri upplýsingar í frummatsskýrslu og matsskýrslu. Til að auka gagnsæi og koma í veg fyrir hagsmunaárekstra í frumvarpinu lagt til að sveitarstjórn feli öðrum aðila innan stjórnsýslu sveitarfélagsins töku fullnaðar ákvörðunar matsskyldu framkvæmdar þegar sveitarfélagið sjálft framkvæmdaraðili. Í frumvarpinu er lögð til breyting á ákvæði laganna sem fjallar matsskýrslu. Lagt er til að leyfisveitanda verði skylt að óska ákvörðunar Skipulagsstofnunar hvort að endurskoða þurfi umhverfismat framkvæmdar í heild eða hluta ef umsókn leyfi fyrir framkvæmdinni berst leyfisveitanda eftir að 7 ár eru liðin frá því að álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar lá fyrir. Í núgildandi lögum er miðað við að leyfisveitandi þurfi að óska eftir ákvörðun Skipulagsstofnunar hvort endurskoða eigi matsskýrslu ef framkvæmdir hafa ekki hafist innan 10 ára. Sá tími hefur þótt of langur. Tilskipun 2014/52 ESB gerir þá kröfu að við útgáfu leyfa til framkvæmda þurfa að ganga úr skugga að umhverfismat framkvæmdar eigi enn við eða sé, með leyfi forseta, up to date, eins og segir í tilskipuninni. Til að uppfylla þessa skyldu aðildarríkjum heimilt að setja tímamörk á umhverfismat framkvæmda. Þegar frumvarpið var lagt fram á 148. löggjafarþingi þótti rétt að miða við 5 ára gildistíma umhverfismatsins, þar sem reynslan sýnir að í flestum tilvikum sé búið að veita framkvæmdaleyfi fyrir framkvæmd þegar 5 ár eru liðin frá umhverfismati framkvæmdarinnar. Auk þess hafa þær beiðnir sem Skipulagsstofnun
hafa borist endurupptöku umhverfismats í flestum tilvikum varðað umhverfismat sem hefur verið og yfir 5 ára gamalt. Einnig má benda á að í frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 106/2000 sem varða lögum nr. 74/2005 var upphaflega lagt til að miðað yrði við 6 ár hvað varðar möguleika á endurskoðun umhverfismats. Tíminn var hins vegar lengdur í 10 ár í meðförum þingsins. Eins og áður segir þá hefur reynslan sýnt að sá tími getur í mörgum tilvikum verið of langur. Við meðferð frumvarpsins á Alþingi á 148. löggjafarþingi kom í ljós andstaða meðal annars frá atvinnulífinu við að breyta gildistíma umhverfismats og miða það við 5 ár. Í ljósi þess þykir rétt að leggja til í frumvarpinu að gildistími umhverfismats verði 7 ár. Talið að framangreind breyting geti leitt til fækkunar kæra á leyfum til framkvæmda þar sem uppruna slíkra kærumála má oft rekja til þess að umhverfismatið ekki talið lengur eiga við. Í frumvarpinu einnig lagt til að sömu tímamörk, það að segja 7 ár, skuli eiga við þær framkvæmdir sem ákvörðun hefur verið tekin að séu ekki matsskyldar. Nýmæli að ræða þar sem ekkert slíkt ákvæði að finna í núgildandi lögum. Ef umsókn leyfi fyrir framkvæmd berst eftir að 7 ár eru liðin frá því að ákvörðun lá fyrir að hún skyldi ekki vera matsskyld, skal málsmeðferð því fara fram að nýju. Í frumvarpinu samhliða lagt til að gildistími framkvæmdaleyfa sem kveðið á í skipulagslögum verði lengdur úr 1 ári í 2 ár. Það gefur framkvæmdaleyfishafa aukið svigrúm til að hefja framkvæmd og með því komið til móts við athugasemdir styttingu á tíma varðar ákvörðun endurskoðun matsskýrslu úr 10 árum í 7 ár. Í frumvarpinu jafnframt lagt til að þegar sótt leyfi vegna framkvæmda sem þegar hafa sætt umhverfismati muni ákvæði eldri laga endurskoðun matsskýrslu halda gildi sínu í 3 ár frá gildistöku nýrra laga. Í frumvarpinu einnig lagt til að gerðar verði ítarlegri kröfur til leyfisveitanda við útgáfu leyfis til matsskyldra framkvæmda. Leyfisveitanda ber að leggja álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar til grundvallar við útgáfu leyfis. Honum ber að taka saman greinargerð afgreiðslu leyfis þar sem gerð grein fyrir samræmi milli leyfis og niðurstöðu álits Skipulagsstofnunar og skal hann rökstyðja sérstaklega í leyfinu ef vikið frá niðurstöðu álitsins. Einnig kveðið með ítarlegri hætti á eftirlit leyfisveitanda með framkvæmd framkvæmdaraðila og ákvæðum mótvægisaðgerðir og vöktun framkvæmdar í leyfi fyrir matsskyldri framkvæmd. Í frumvarpinu að finna þau nýmæli að heimilt verður fyrir Skipulagsstofnun að leggja stjórnvaldssektir á framkvæmdaraðila ef hann hefur hafið framkvæmd án þess að meta umhverfisáhrif hennar eða án þess að tilkynna hana til ákvörðunar matsskyldu. Einnig verður stofnuninni heimilt að leggja stjórnvaldssektir á framkvæmdaraðila ef hann hefur veitt stofnuninni rangar upplýsingar framkvæmd eða umhverfisáhrif hennar. Við samningu frumvarpsins var horft í skýrslu nefndar forsætisráðherra viðurlög við efnahagsbrotum dags 12. október 2006 fjallað stjórnsýsluviðurlög og einnig var litið til efnalaga nr. 61/2013. Einnig kveðið með skýrari hætti en í núgildandi lögum á þá skyldu framkvæmdaraðila að gera ávallt grein fyrir raunhæfum valkostum sem hann hefur kannað og borið saman með tilliti til umhverfisáhrifa. Auk þess skal framkvæmdaraðili tilgreina ástæður fyrir aðalvalkosti með tilliti til umhverfisáhrifa framkvæmdarinnar. Með samþykki frumvarpsins yrði heimilt að sameina skýrslugerð umhverfisáhrif framkvæmdar við skýrslugerð umhverfismat skipulagstillögu samkvæmt skipulagslögum og skýrslugerð umhverfismat áætlana. Sama gildir kynningu fyrir almenningi og umsagnaraðila. Samhliða breyting á lögum mat á umhverfisáhrifum því lögð til breyting á skipulagslögum nr. 123/2010 og lögum nr. 105/2006 umhverfismat áætlana. Framangreindar breytingar eru taldar geta leitt til sparnaðar á tíma og fjármunum og einfalda stjórnsýslu í kringum mat á umhverfisáhrifum. Í frumvarpinu gert ráð fyrir nýjum kafla inntak mats á umhverfisáhrifum. Lagt til að tilgreint verði í sérstöku ákvæði allt ferli mats á umhverfisáhrifum. Þar hvert skref tiltekið sem hefst á gerð og afgreiðslu matsáætlunar og líkur á að álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum lagt til grundvallar við afgreiðslu umsóknar leyfi til framkvæmda. Einnig í kaflanum kveðið á efni mats á umhverfisáhrifum sem kemur í stað skilgreiningar á hugtakinu umhverfi.
Í frumvarpinu einnig að finna ákvæði varða meðal annars heimild til framlengingar á tímafrestum, undanþágur frá mati á umhverfisáhrifum, ákvæði varðar takmarkanir á upplýsingagjöf og breytingu á ákvæði varðar mat á umhverfisáhrifum yfir landamæri. Í frumvarpinu einnig lögð til breyting á öðrum viðauka laga nr. 106/2000 þau atriði sem horfa þarf til við ákvörðun matsskyldu framkvæmdar. Breytingarnar í samræmi við þær breytingar sem gerðar með tilskipun 2014/52 ESB á viðauka 3 í tilskipun 2011/92 ESB. Að lokum vert að nefna að hafin heildarendurskoðun laga mat á umhverfisáhrifum. Að því tilefni hefur verið stofnaður starfshópur sem nú að störfum. Meginmarkmið endurskoðunarinnar að auka skilvirkni í ákvarðanatöku við mat á umhverfisáhrifum og tryggja sem best aðkomu almennings og annarra hagsmunaaðila að ferlinu þannig að hún samræmist sem best ákvæðum Árósasamningsins. Vegna þess þarf einnig að taka önnur lög til skoðunar, það skipulagslög, lög umhverfismat áætlana, sérlög leyfisskylda starfsemi og framkvæmdir. Einnig má nefna að ráðinn hefur verið sérfræðingur sem hefur það verkefni að greina löggjöf nágrannalandanna sem fjallar ferli mats á umhverfisáhrifum og leyfisveitinga. Greiningin ætluð sem grunnur í vinnu starfshópsins. Virðulegur forseti, ég hef hér rakið meginefni frumvarpsins og legg til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Nú veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir hans ræðu. Ég verð að segja að hér liggur fyrir frumvarp sem þetta litlar 49 blaðsíður og fyrir þessi málaflokkur brjálæðislega flókinn. Þannig að það sem mig langaði, virðulegur forseti, í rauninni að spyrja hæstv. ráðherra einhver leið að einfalda þetta? Eitthvað í þessu frumvarpi sem gerir það að verkum að auðvelda þeim sem að takast á við þessi verkefni að gera það með sómasamlegum hætti? Hæstv. ráðherra nefndi hér líka að til stæði að fara í heildarendurskoðun á lögunum og taka skipulagslögin undir þar og ég styð það heils hugar og held reyndar, virðulegur forseti, að það sé mjög mikilvægt. Og ég verð að viðurkenna það í rauninni mín tilfinning eftir að hafa yfir 10 ára reynslu af því að vera formaður skipulagsnefndar og takast á við skipulagslögin og oft líka mat á umhverfisáhrifum, að þetta svolítið kerfi fyrir sérfræðingana og kerfin. Og þegar vinna þarf mat á umhverfisáhrifum þá leita sveitarfélögin eða þeir aðilar sem ætla að fara í þessar framkvæmdir til sérfræðinga, oft verkfræðistofu, sem skrifa rosalega langar skýrslur. Og eins og ég auðvitað hlýt því að leggja mat á umhverfisleg áhrif, en kerfi sem við erum að sjá fyrir ykkur þannig að almenningur getur raunverulega haft á því skoðun, komið á sér framfæri og við séum raunverulega að leggja mat á það hvað áhrif þetta hefur. Ég stundum velti því fyrir mig hvort að meiningin sjálf einhvern veginn týnist í öllu þessu risa kerfi. Þannig að spurning mín til hæstv. ráðherra raunin svo, einhver von það að á þessum 49 blaðsíðum að við séum að einfalda kerfið, auðvelda það, gera það skýrara fyrir þá sem að vinna með það og ekki síst fyrir almenning sem vill hafa skilning og geta haft skoðanir á því sem að vera. Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson andsvari. Herra forseti, í reynd þá flest þau atriði sem hér eru til umfjöllunar einmitt frekar til einföldunar heldur en hitt. Ég vil nefna sem dæmi að þegar verið að ráðast í umhverfismat framkvæmdar fyrir einhverja tiltekna framkvæmd, þar sem að líka þarf að breyta til dæmis deiliskipulagi, að þá má gera eina skýrslu framkvæmdina og skipulagsbreytinguna. Og það mjög til bóta að spara bæði þannig tíma og fjármagn þegar kemur að þá gerð þessa umhverfismats. Og það sama þá þegar það lagt til kynningar fyrir almenning og hagsmunaaðila. Það verið að skýra ýmis ákvæði þarna, meðal annars verið að skýra betur á að það þurfi að vera fagþekking til staðar bæði hjá framkvæmdaraðila og hjá Skipulagsstofnun sem ég held að sé til bóta að hafa það skýrt í lögunum. Hér var spurt, týnist meiningin stundum vegna þess að við erum með langar skýrslur sem unnar eru af verkfræðistofum
oft mjög vel unnar, það enginn að efast það og virkilega góð vinna. En það einmitt tekið fram í frumvarpinu að framkvæmdaraðilanum verði þetta lögum að gera útdrátt, nú ætla ég að orða þetta þannig, á mannamáli, með fullri virðingu fyrir því hvernig text framsettur. En það sem sagt á skýran og aðgengilegan hátt fyrir almenning. Þannig að ég tek undir þessi atriði sem hv. þingmaður nefndi og snýr að akkúrat þessu máli, en ég tel að margt þarna, þó að frumvarpið sé mörg orð, sé einmitt til einföldunar og veit að þetta verður einnig tekið fyrir í heildarendurskoðuninni. Nú veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og fagna því mjög og vona innilega að þetta sé einmitt til þess að einfalda eitthvað. Mig langar líka, virðulegur forseti, að koma því á framfæri, það kannski meira svona ábending frekar en akkúrat spurning í þessum efnum, og ég verð reyndar að viðurkenna og kannski getur hæstv. Ráðherra aðeins farið yfir það, var raunverulega ástæða til þess að leggja þetta fram núna ef við erum svo að fara fram í heildarendurskoðunina. Og mikilvægi þess að þegar við förum í heildarendurskoðunina á lögum mat á umhverfisáhrifum, þá séu líka skipulagslögin tekin fyrir, eins og ég held að hæstv. Ráðherra hafi komið inn á í sinni ræðu, því það ekki hægt að aðskilja þetta tvennt. Og þá vil ég líka ítreka mikilvægi þess að kerfið sé þannig framsett, eins og ég sagði áðan, virðulegur forseti, einmitt að almenningur og hagsmunaaðilar geti auðveldlega sett sig inn í það sem þarna framsett, og að við gefum almenningi tækifæri til þess að taka þátt í ferlinu fyrr. En á sama tíma getum við ekki verið með kerfi sem einhvern veginn þannig að það sé hægt að kæra á hverju einasta stigi, eða eins og oft hefur verið bara á síðasta stiginu, þegar búið að eyða öllum tímanum og peningunum í allar umhverfisskýrsluna og alla vinnuna, að þá kært á framkvæmdaleyfisstiginu. Þannig að sér hæstv. Ráðherra fyrir sér að með endurskoðuninni að þá getum við gert þetta kerfi allt saman einhvern veginn skilvirkara, þannig að það þjóni enn betur tilgangi sínum og bara virki. Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, ég vil þakka þingmönnunum aftur fyrir andsvarið. Spurningin hvort að ástæða hafi verið til þess að leggja þetta fram núna, þá svarið já, annars væri ráðherrann ekki að gera það. En til þess að rökstyðja mál mitt, þá vil ég benda á það að hér innleiðingu Evróputilskipunar að ræða sem tók gildi 16. maí 2017 og það 2 ár síðan. Og við vitum að endurskoðun laga og lagasmíð getur tekið lengri tíma heldur en við stundum ætlum okkur. Þannig að ég sá mér ekki fært annað en að leggja þetta fram, og þetta þá líka hreint innleiðingarmál. ESA með mál gegn íslenska ríkinu út af þessu innleiðingarmáli, þannig að það alveg klárt og ég stend við það að hafa lagt þetta fram núna með þessum hætti. Ég held að það ekkert sem mælti í raun gegn því, þó svo vissulega megi benda á að þar sem var búið að ákveða að fara í heildarendurskoðun, þá hefði verið heppilegt þegar út í það farið að gera það allt í einu. En þetta var mikilvægt að koma þessu frá. Og svo vil ég bara taka undir það með hv. þingmanni að það mjög mikilvægt að það sé þátttaka almennings fyrr í ferlinu. Ég hef falið Skipulagsstofnun að ráðast í verkefni á grundvelli framfylgdar Árósasamningsins með framkvæmdaraðilum og félagasamtökum til þess að reyna að þróa verklag sem getur einmitt stuðlað að þessari þátttöku fyrr í ferlinu. En almennt séð þá það einmitt varðandi heildarendurskoðunina ein af markmiðum hennar að reyna að gera ferli mats á umhverfisáhrifum skilvirkara en á sama tíma tryggja þessi þátttökuréttindi almennings samkvæmt Árósasamningnum. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta frumvarp og hans framsögu. Mitt erindi hér mjög einfalt. Ég spyr
í tengslum við 11. greinina sem fjallar breytingu á 12. grein núgildandi laga. Við erum hér að innleiða Evrópurétt eins og hefur verið hér til umræðu nokkuð í öðru máli undanfarna daga. Og spurningin hér á að setja tímamörk, gildismörk á mat á umhverfisáhrifum og þá hver eiga þau að vera. Og ráðherra rakti það hér áðan að í frumvarpinu eins og það var lagt hér fram á 148. þingi, þá var reiknað með að gildistíminn yrði 5 ár. Ég kalla þetta gildistíma. Nú eru það 7 ár. Ég tel að það sé ágæt málamiðlun, hefði stutt árin 5, en miðað við þær athugasemdir sem hér er sagt frá varðandi þetta ákvæði, þá tel ég eins og ég segi að þetta sé góð málamiðlun. Mín spurning er einfaldlega hvað verður framkvæmdir, hvað verður gildistíma mats á umhverfisáhrifum sem þegar liggja fyrir. Munu þau eftir gildistöku laganna sem eiga að taka gildi strax samkvæmt lokagreininni, munu þau lúta 10 ára reglu eða 7 ára reglu? Þá svarar hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson andsvari. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Álfheiði Ingadóttur fyrir andsvarið. Fjöldi ára, hann eitthvað sem við gætum lengi deilt og það má líka spyrja sig hvort að það eigi yfir höfuð að vera árafjöldi eða hvort það eigi í rauninni alltaf að meta það, hvort að umhverfismatið eigi ennþá við. Og þetta atriði verður sjálfsagt tekið upp líka við heildarendurskoðunina, en það mikilvægt að ganga frá þessu og þessi 7 ár urðu niðurstaða núna eftir meðferð þingsins á síðasta löggjafarþingi. Hvað varðar gildistíma þeirra umhverfismat sem þegar liggur fyrir, þá vil ég benda hv. þingmanni á bráðabirgðaákvæði þar sem kveðið á að eldri ákvæði laganna endurskoðun matsskýrslu þegar sótt leyfi vegna framkvæmda þar sem liggur fyrir álit mat á umhverfisáhrifum þeirra halda gildi sínu í 3 ár frá gildistöku laga þessara. Þannig að það eru 3 ár ef það komið á þann stað í ferlinu sem getið þarna í bráðabirgðaákvæðinu. Andsvörum lokið og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það gerir enginn, þannig að það skoðast samþykkt. Þá tekið fyrir 5. dagskrármálið veitingastaðir, gististaðir og skemmtanahald, stjórnarfrumvarp, 784. mál á þingskjali 1244, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum veitingastaði, gististaði og skemmtanahald. Í frumvarpinu eru lagðar til 2 efnislegar breytingar. Í fyrsta lagi varðandi eftirlit með skilum og nýtingaryfirliti vegna skráðrar heimagistingar og í öðru lagi vegna viðurlaga við brotum á reglum rekstrarleyfisskylda gististarfsemi. Frumvarpið var samið í atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu og báðar breytingarnar varða starfssvið sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Með tilkomu deilihagkerfisins hefur heimagisting á undanförnum árum orðið veigamikill hluti af gististarfsemi í landinu. Það má til sanns vegar færa að án tilkomu hennar hefðum við átt í verulegum vandræðum með að taka á móti öllum þeim fjölda ferðamanna sem hingað hefur streymt frá því að ferðaþjónustan byrjaði að vaxa sem atvinnugrein í kjölfar gossins í Eyjafjallajökli árið 2010. Lagaákvæði regluverk tengt útleigu fasteignar í skráðri heimagistingu tóku gildi þann 1. janúar 2017. Síðan þá hefur sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu annast málefni tengt eftirliti heimagistingar en aðilum sem ætla að nýta heimild til útleigu samkvæmt ákvæðum heimagistingu skylt að lögum að skrá sig hjá sýslumönnum á höfuðborgarsvæðinu. Í kjölfar lögfestingar heimildar til útleigu fasteignar í þágu einstaklings til heimagistingar jókst nýting á heimild til útleigu töluvert en árið 2017 samþykkti sýslumaður 1059 skráningar á heimagistingu. Árið 2018 var næstum tvöföldun í skráningum en það var árið
en það árið voru 2022 fasteignir skráðar í heimagistingu. Í janúar síðastliðnum var aukning í skráningum orðin 400% miðað við janúar 2018. Þessa aukningu í skráningum má ekki eingöngu rekja til þess að fleiri einstaklingar vilja nýta sér umrædda heimild til útleigu árið 2019 en 2018, heldur einnig og ekki síður til þess að eftirlit með heimagistingu hefur aukist til muna undanfarna mánuði. Þar munar verulega það að í júlí 2018 veitti ég 64 milljóna króna fjárveitingu til sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu til að efla það eftirlit með svokallaðri heimagistingavakt. Heimagistingavaktinni var komið á fót til að mæta þeim óhjákvæmilegu áskorunum sem fylgja breyttu umhverfi gististarfsemi á Íslandi, meðal annars með auknum fjölda ferðamanna sem kjósa að nýta sér heimagistingu í gegnum netvanga eins og Airbnb og Booking.com. Þetta má einnig sjá í mörgum öðrum borgum Evrópu sem hafa mætt sambærilegum áskorunum. Með því á ég bæði við áskorunum gagnvart nærumhverfi, það er að segja samfélaginu sem heimagistingin fer fram í, með tilheyrandi röskun fyrir íbúahverfum þar sem gististarfsemi að öðrum kosti ekki leyfð, og jafnframt á ég hér við áskoranir fyrir greinina og samkeppnisumhverfi innan hennar. En rekstrarleyfisskyldir gististaðir hafa margir hverjir gert verulegar athugasemdir við óskráða heimagistingu sem fer langt umfram þær heimildir sem til staðar eru í lögunum. Þannig telja þeir að óskráð heimagisting grafi undan starfsemi þeirra og raski samkeppnisstöðu umfram það sem eðlilegt getur talist. Heimagistingavaktinni er því fyrst og fremst ætlað að taka á og draga úr svartri atvinnustarfsemi tengdri gististarfsemi í landinu. Óhætt er að segja að það hafi borið árangur. Skráningar hafa aukist, fjöldi vettvangsferða hafa verið farnar af hálfu sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu til að fylgja eftir ábendingum sem borist hafa ólöglega gististarfsemi og sektargreiðslur ríkissjóðs nema tugum milljóna króna frá því átaki hófst. Árangurinn hefur einnig afleidd áhrif, svo sem á samkeppni innan greinarinnar og rétt skattskil einstaklinga. Þrátt fyrir þann árangur sem þegar hefur náðst er ljóst að enn fer fram skammtímaleiga hérlendis án tilskilinna leyfa eða skráningar. Því er lagður til í frumvarpinu sem ég mæli hér nú fyrir rammi til að festa í sessi að efla þetta mikilvæga eftirlit enn frekar til að fylgja eftir árangursríku átaksverkefni heimagistingavaktar. Með þeim breytingum sem lagðar eru fram í frumvarpinu er lagt til að eftirlit með heimagistingu verði eflt enn frekar, auk þess að málsmeðferð og viðurlög milli brota á skráningarskyldri og rekstrarleyfisskyldri gististarfsemi verði samræmd. Þannig er í frumvarpinu í fyrsta lagi lagt til að sýslumanni verði heimilt að beita stjórnvaldssektum ef aðili með skráða heimagistingu vanrækir að skila inn nýtingaryfirliti. Nýtingaryfirlit er yfirlit yfir þá daga sem húsnæði var leigt út á hverju almanaksári ásamt upplýsingum leigutekjur viðkomandi leigusala. Samkvæmt 13. grein núgildandi laga er aðilum með skráða heimagistingu skylt að skila inn nýtingaryfirliti við lok hvers almanaksárs. Hvað sem þeirri skyldu líður, vanrækti næstum helmingur eða 46% einstaklinga sem skráðu heimili sitt til heimagistingar árið 2018 að skila inn nýtingaryfirliti. Engin viðurlög eru við því samkvæmt núgildandi lögum að vanrækja skil á nýtingaryfirliti og hefur sýslumaður því ekki haft önnur úrræði en að beina því til skráðra aðila að skila því inn. Markmið með breytingunni er þannig að veita sýslumanni úrræði til að knýja fram skil á nýtingaryfirliti með því að leggja stjórnvaldssektir á skráða aðila sem vanrækja að skila því. Í frumvarpinu er í öðru lagi lögð til tilfærsla verkefna frá lögreglustjórum til sýslumanns. Samkvæmt núgildandi lögum hefur sýslumaður eingöngu heimild til að beita einstaklinga sektum vegna brota á reglum skráningarskylda heimagistingu. Ef brot hins vegar varðar rekstrarleyfisskylda gististarfsemi þarf lögreglustjóri að gefa út sérstaka ákæru. Síðan lagaákvæðin heimagistingu tóku gildi hefur komið í ljós að fyrirkomulagið er því miður ekki jafn skilvirkt og vonir stóðu til. Það stafar af því að þegar sýslumanni berst ábending óleyfilega skammtímaleigu er í fyrstu erfitt að sjá hvort skráningarskyldan eða rekstrarleyfisskyldan aðila er að ræða. Í framkvæmd hefur sýslumaður því unnið með ábendingar vegna rekstrarleyfisskyldra aðila og sent áfram til lögreglustjóra sem fara með beitingu viðurlaga í rekstrarleyfisskyldri gististarfsemi. Þar sem lögreglustjórar hafa vissulega mörgum hnöppum að hneppa og þurfa að forgangsraða málum eftir alvarleika og öryggissjónarmiðum, hefur þetta leitt til þess að mál sem varða brot á rekstrarleyfisskyldri gististarfsemi ná ekki með nægilega skilvirkum hætti fram að ganga. Hér er þess vegna að ræða mjög ólíka málsmeðferð, annars vegar hjá sýslumanni og hins vegar hjá lögreglustjórum, sem getur auðveldlega leitt til ólíkra niðurstöðu fyrir sambærileg brot. Það er brotum tengdum skráningargildri gististarfsemi annars vegar og rekstrarleyfisskyldri gististarfsemi hins vegar. Með öðrum orðum, ójafnræði getur auðveldlega skapast milli aðila sem brjóta sambærilegar reglur í sambærilegri starfsemi.
Með breytingunni markmiðið þess vegna fyrst og fremst að koma í veg fyrir ójafnræði með því að leggja til að beiting viðurlaga fyrir brot á rekstrarleyfisskyldri gististarfsemi færist frá lögreglustjóra til sýslumanns. Með þessari útfærslu verður komið í veg fyrir ósamræmi, málsmeðferð verður flýtt og hún samræmd, ásamt því að dregið verður úr kostnaði sem hlýst af kostnaðarsamri ákærumeðferð fyrir dómstólum. Ef sú breyting sem lögð til í frumvarpinu verður að lögum, mun hún leiða til þess að aðilar sem stunda skammtímaleigu, hvort sem án tilskilinna leyfa eða skráningar, munu hljóta sambærilega málsmeðferð hjá sama embætti. Þá ljóst að þrátt fyrir að sýslumaður legði sambærilega sektarkvarða til grundvallar fyrir skráningarskylda og rekstrarleyfisskylda starfsemi, yrði þyngri fésektum almennt beitt á rekstrarleyfisskylda aðila í ljósi þess að sýnileg brot í flestum tilfellum fleiri. Auk þess eru brotin oftast alvarlegri í skilningi laganna. Af því leiðir að málefnaleg sjónarmið lægi til grundvallar beitingu þyngri fésekta gagnvart rekstrarleyfisskyldum aðilum. Að lokum vert að taka það einnig fram að auk þess lagt til að skerpt verði á því að sýslumanni sé heimilt að afla gagna sjálfur sem lögð geta verið til grundvallar ákvörðunar að beita einstaklinga eða lögaðila stjórnvaldssekt vegna brota á lögunum. Frumvarpið kallar ekki á breytingar á hegningarlögum né öðrum lögum og hefur verið unnið í góðu samráði við dómsmálaráðuneyti og önnur stjórnvöld. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. atvinnuveganefndar til umfjöllunar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Og það samþykkt. Þá tekið fyrir 6. dagskrármálið, almenn hegningarlög og fleira, stjórnarfrumvarp 797. mál á þingskjali 1257. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Hæstv. forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á almennum hegningarlögum, lögum hlutafélög, lögum einkahlutafélög og lögum sjálfseignarstofnanir sem stunda atvinnurekstur. Markmiðið með frumvarpinu að stemma stigu við misnotkun á hlutafélagaforminu og kennitöluflakki svokölluðu í atvinnurekstri. Frumvarpið byggir á sáttmála ríkisstjórnarflokkanna en þar meðal annars að finna umfjöllun stefnu hennar í vinnumarkaðsmálum og kennitöluflakk það sérstaklega tilgreint. Frumvarpið unnið í samvinnu atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins, dómsmálaráðuneytis og fjármála- og efnahagsráðuneytis. En með því stigið skref í að bregðast við sameiginlegum tillögum Alþýðusambands Íslands og Samtaka atvinnulífsins frá júní 2017 leiðir til að sporna við kennitöluflakki í atvinnurekstri. Ráðuneytin 3 hafa undanfarin misseri haft tillögur samtakanna til skoðunar en tillögurnar eru í 9 liðum og varða nokkur málefnasvið. Sú tillaga sem hvað mest áhersla hefur verið lögð á tillaga samtakanna að hægt sé að úrskurða einstakling í atvinnurekstrarbann í tilteknum tilvikum. Ráðuneytunum 3 var falið að skoða nánar hvort hægt væri að útfæra tillögur ASÍ og SA atvinnurekstrarbann með þeim hætti sem væri mest í samræmi við almenna málsmeðferð hér á landi. Í þessu sambandi verður að hafa í huga að mikilvægt að meðferð mála sem þessara gangi hratt fyrir sig og því nauðsynlegt að huga að málsmeðferðinni hvað það varðar. Við mat á því hvaða útfærsla á atvinnurekstrarbanni komi helst til greina vegast á sjónarmið skilvirkni og almannahagsmuni annars vegar og réttaröryggi borgaranna hins vegar. Líta má á það frumvarp sem hér lagt fram sem ákveðið fyrsta skref en í greinargerð með frumvarpinu boðað að lagt verði fram frumvarp á næsta löggjafarþingi til breytinga á lögum gjaldþrotaskipti. Þar að ræða viðbót til fyllingar þeim breytingum sem eru lagðar til í frumvarpi þessu. Vinna við þær lagabreytingar í höndum dómsmálaráðuneytis og hún þegar hafin og verður haft samráð við ASÍ og SA við útfærslu á því frumvarpi. Í framhaldi af því samráði sem átti sér stað undanfarna mánuði. Eins og fram kemur í greinargerð með frumvarpinu ná þær breytingar sem þar eru lagðar til ekki að fullu því markmiði að vernda kröfuhafa og samfélagið í heild fyrir hættu á tapi sem væri líklegt að hljótast af misnotkun á hlutafélagaforminu. Þannig má gera ráð fyrir að töluverðar líkur séu á að flest þau tilvik sem alvarlegust eru og líklegust til að valda samfélagslegu tjóni verði í tengslum við greiðsluþrot og síðar gjaldþrot félaga. Virðulegur forseti, það ekki ólöglegt hér á landi að verða gjaldþrota og það eðlilegur hluti af atvinnulífi. Þessu mjög mikilvægt að halda til haga í allri umræðu þessi mál. Þvert á móti mikilvægt að gæta meðalhófs við leit að leiðum til úrbóta og að þær aðgerðir sem ráðist í séu vel ígrundaðar og ekki sé gripið til úrræða sem til dæmis hindra frumkvöðla- og nýsköpunarstarfsemi eða hefta eða fæla erlenda fjárfesta frá því að koma með fjármagn inn í íslenskt atvinnulíf. Tillögurnar í frumvarpinu eru þríþættar. Í fyrsta lagi lagt til að í frumvarpinu
í frumvarpinu að sé maður dæmdur sekur brot gegn 262. grein almennra hegningarlaga megi í dómi í sakamáli banna honum að stofna félag með takmarkaðri ábyrgð félagsmanna, sitja í stjórn, starfa sem framkvæmdastjóri eða koma með öðrum hætti að stjórnun og fara með meirihluta atkvæðisréttar í slíku félagi í allt að 3 ár. Tillagan nær einungis til þeirra tilvika þar sem maður dæmdur sekur meiri háttar brot gegn ákvæðum laga tekjuskatt, laga staðgreiðslu opinberra gjalda, laga virðisaukaskatt, laga bókhald og laga ársreikninga. Með ákvæðinu dómara veitt nokkuð svigrúm, en í frumvarpinu lagt til að banni nái til þess að stofna félag með takmarkaðri ábyrgð félagsmanna, sitja í stjórn, starfa sem framkvæmdastjóri eða koma með öðrum hætti að stjórnun eða fara með meirihluta atkvæðisréttar í slíku félagi. Dómari getur ákveðið að leggja á bann allt að 3 ár eða að verða ekki við kröfu að leggja á bann. Hér að ræða nýja tegund viðurlaga sem sama eðlis og gildandi ákvæði hegningarlaga réttindasviptingu. Í frumvarpinu einnig lagt til að við upptalningu í 1. málsgrein 262. greinar almennra hegningarlaga verði bætt tilvísun til laga skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða, þannig að lífeyrissjóðsiðgjöldum verði veitt sambærileg vernd og vörslusköttum. Í öðru lagi í frumvarpinu lagt til að hert verði á hæfisskilyrðum stjórnarmanna og framkvæmdastjóra hlutafélaga, einkahlutafélaga og sjálfseignarstofnana sem stunda atvinnurekstur. Í lögum hlutafélög og lögum einkahlutafélög og lögum sjálfseignarstofnanir sem stunda atvinnurekstur kveðið á að stjórnarmenn eða framkvæmdastjórar skuli vera lögráða, fjársýnsráðandi og þeir megi ekki á síðustu 3 árum hafa í tengslum með atvinnurekstur hlotið dóm fyrir refsiverðan verknað samkvæmt almennum hegningarlögum eða lögum hlutafélög, einkahlutafélög, bókhald, ársreikninga, gjaldþrot eða opinber gjöld. Í frumvarpinu lagt til að bætt verði við upptalninguna lögum skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða og að til skýringar verði bætt við að lög opinber gjöld taki til dæmis til laga tekjuskatt, laga virðisaukaskatt og laga tryggingagjald. Missi stjórnarmenn og framkvæmdastjórar hlutafélaga, einkahlutafélaga og sjálfseignarstofnana sem stunda atvinnurekstur hæfi sem slíkir skulu þeir upplýsa hlutafélagaskrá eða sjálfseignarstofnanaskrá það og hefur skráin heimild til að afskrá stjórnarmenn og framkvæmdastjóra sem að missa hæfi sem slíkir. Í frumvarpinu lagt til að sömu hæfisskilyrði gildi fyrir prókúruhafa hlutafélaga, einkahlutafélaga og sjálfseignarstofnana sem stunda atvinnurekstur og gilda fyrir stjórnarmenn og framkvæmdastjóra slíkra félaga og stofnana. Markmiðið með breytingunni að koma í veg fyrir að aðilar sem hlotið hafa dóm fyrir refsiverðan verknað í tengslum við atvinnurekstur geti annast allt það sem snertir atvinnurekstur félagsins eða stofnunar. Í þriðja lagi lagt til í frumvarpinu að heimild ráðherra samkvæmt lögum hlutafélög, einkahlutafélög og lögum einkahlutafélög til að krefjast skipta á búi slíkra félaga í ákveðnum lögbundnum tilvikum verði færð til hlutafélagaskrár sem starfrækt af ríkisskattstjóra. Þau lögbundnu tilvik sem hér ræðir eru hvað hlutafélög varðar til dæmis þegar hluthafar í slíku félagi verða færri en 2 og ekki úr því bætt innan 3 mánaða. Einnig þegar slíta ber hlutafélagi samkvæmt lögum en hluthafafundur ákveður ekki félagsslit. Umræddri heimild sem nú hjá ráðherra hefur ekki verið beitt en mikilvægt að hægt sé að beita úrræðinu þegar atvik eru með þeim hætti sem greinir í lögum hlutafélög og lögum einkahlutafélög. Allar þessar tillögur frumvarpsins eiga það sammerkt að með þeim brugðist við tillögum ASÍ og SA frá júní 2017 leiðir til að sporna við kennitöluflakki í atvinnurekstri og frumvarpið hefur undirbúið í góðu samráði við þessa aðila. Við erum með þessu frumvarpi að horfa til þess hvernig nágrannalönd okkar hafa tekið á kennitöluflakki í atvinnurekstri með markvissum hætti og getum lært af reynslu þeirra. Það fer ekki fram kerfisbundin söfnun upplýsinga kennitöluflakk en hins vegar ákveðnar vísbendingar kennitöluflakk hér á landi. Þótt umfang kennitöluflakks hafi ekki verið mælt nákvæmlega má gera ráð fyrir því að það sé til staðar hér á landi og engin ástæða að ætla að Ísland sé eina norræna ríkið sem ekki á við slíkan vanda að etja. Eins og fyrr segir hér að ræða ákveðið fyrsta skref sem skiptir máli en þar með þó ekki svo að kennitöluflakk í atvinnurekstri verði úr sögunni. Verkefnið hér vandasamt og mikilvægt að gætt sé meðalhófs við leita leiðum til að bregðast við vandanum. Mál þetta hefur í vinnslu í ráðuneytum frá því sumarið 2017 og hefur það kallað á vinnu sérfræðinga bæði innan og utan ráðuneytanna. Hér mikilvægt fyrsta skref að ræða í þá átt að hlúa að sanngjörnum viðskipta- og samkeppnisumhverfi hér á landi. En kennitöluflakk í atvinnurekstri ógnar því. Kennitöluflakk misnotkun á hlutafélagaforminu. Ég geri mér því vonir að við getum hér sameinast og stigið skref til að stemma stigu við þessari misnotkun á hlutafélagaforminu og kennitöluflakki í atvinnurekstri. Eins og ég hef hér áður rakið
er mjög mikilvægt að gæta meðalhófs við leita leiðum til að bregðast við misnotkun á félagaformi. Aðgerðirnar sem ráðist í verða að vera vel ígrundaðar og ekki sé gripið til úrræða sem til dæmis hindra eðlilega frumkvöðla og nýsköpunarstarfsemi. Enn fremur að hafið sé yfir vafa að útfærsla atvinnurekstrarbann sé í samræmi við stjórnarskrá, en sérstaka umfjöllun það að finna í greinargerð með frumvarpinu. Herra forseti, ég tel að hér sé á ferðinni þýðingarmikið frumvarp sem miðar að því að stemma stigu við misnotkun á hlutafélagaforminu og kennitöluflakki í atvinnurekstri. Þetta sem áður segir fyrsta skref og frekari tíðinda vænta í haust, eins og nánar tilgreint í greinargerð með frumvarpinu. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar til umfjöllunar. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir ræðu sína og að leggja þetta mál hérna fram. Ég held að hér sé mjög brýnt mál að ræða og þrátt fyrir það hæstv. Ráðherra hafi nefnt hér að hér lægi ekki fyrir nein opinber gögn eða greining á því hvort að kennitöluflakk væri raunverulegt vandamál hérna, þá held ég við vitum það öll að svo er. En ég tek líka undir það sem hæstv. Ráðherra kom mjög vel inn á, mikilvægi þess að það má auðvitað mistakast og það er auðvitað bara eðlilegur hluti af atvinnulífinu að það kemur fyrir að fyrirtæki fara á hausinn, eins og við orðum það. Það er ekkert óeðlilegt við það og við kennum börnunum okkar að þó okkur mistakist ef við döttum niður þá stöndum við upp aftur og reynum aftur og það er mjög eðlilegt. Og auðvitað er þess vegna vandratað í kringum lögin hvernig hægt sé að taka á því, eins og hæstv. Ráðherra komst vel á orði, að þegar verið er að misnota þetta svo mikilvæga félagaform sem hlutafélagaformið er. Ég hef ítrekað fengið pósta, símtöl og samtöl mikilvægi þess að við með einhverjum hætti tökum á svona málum. Ég hitti töluvert af atvinnurekendum, oft minni aðila, iðnaðarmenn, verktaka og annað, sem að finna ítrekað fyrir því að það séu aðilar þarna úti sem að, annaðhvort að stunda kennitöluflakk og það sem ég held líka, virðulegur forseti, sé mikilvægt að horfa á, að þetta er svona kannski almenn brot, ýmiss konar útúrsnúningur, verið að reyna að koma sér fram hjá hlutunum. Og það er oft þannig að ef aðilar hafa annaðhvort einbeittan brotavilja með einhverjum hætti eða allavega engan metnað í því að fylgja svona almennu siðferði og reglum, að þá er það ekki bara hvað það varðar að fá sér nýja kennitölu reglulega, eiga kannski nokkrar kennitölur og halda úti svona sæmilegum rekstri á þeim, þannig að vitandi það að ein og ein getur svona farið í þrot öðru hvori, þá er það líka margt annað sem kemur inn á þetta. Það geta verið skattaundanskot, það geta verið óeðlileg framkoma, launagreiðslur og annað varðandi starfsmenn. Það er svo margt í þessu og mér langaði bara að minnast á það hérna í þessari ræðu að það eftirlit sem haft var á vinnustöðum og var samstarf ríkisskattstjóra, Vinnumálastofnunar held ég örugglega og svo komu verkalýðsfélögin af því, að það mæltist mjög vel fyrir hjá mörgum atvinnurekendum og ég hef fengið allavega 2 ábendingar það af hverju það hafi ekki verið sett á aftur og ég þykist vita ákveðnar ástæður fyrir því að þessar stofnanir eiga oft erfitt með að deila á milli sín upplýsingum. En ég held að sé samt engu að síður mjög mikilvægt að þegar við erum að tala mikilvægi þess að hafa hér heilbrigt atvinnulíf og heilbrigan samkeppnismarkað, að þá þarf þetta eftirlit eða utanumhald að vera svona svolítið alltumliggjandi. Þannig að þegar einstaklingar eru klárlega að reyna að skjóta sér undan einhverjum lögum og reglum að þá þarf að fylgjast vel með því. Þannig að ég ítreka það að ég fagna mjög því að þetta mál sé hér fram komið. Ég tek líka undir það sem að hæstv. Ráðherra kom hérna inn á, að þetta væri fyrsta skrefið og við þurfum að feta okkur í einhverja vegferð og það er einmitt svo mikilvægt og kemur svo skýrt fram í þessu máli að það eru þetta samtök atvinnulífsins, það er atvinnulífið sjálft sem kallar eftir því það eru þetta mikilvægi þessara fyrirtækja að búa við heilbrigða samkeppni á markaði.
Og á sama tíma má löggjöfin auðvitað aldrei vera þannig að það megi ekki mistakast og frumkvöðla- og nýsköpunarstarfsemi er eðli málsins samkvæmt þannig að það mistekst stundum og þá viljum við ekki refsa fólki þannig að það geti ekki staðið upp og reynt aftur. Mig langar líka bara að nota tækifærið, við erum að ræða hér félagalögin, að benda á það að í nefndaráliti utanríkismálanefndar frá síðasta þingi þá var því verkefni reyndar örugglega falið utanríkisráðherra að halda utan um það sem við vorum að fjalla um mál hans, en það væntanlega kæmi líka inn á borð hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra sem fer með heldur utan um lög um félagaformið, að skoða möguleikana á nýju félagaformi er lýtur að samstarfi opinberra aðila og einkaaðila, eða það sem hefur útleggst á ensku með leyfi forseta PPP eða Public Private Partnership. Þannig að ég bara vill halda þessu til haga að það verður örugglega farið í þá vinnu því að ég held að það sé mikilvægt. En annars segi ég bara ég fagna þessu mjög og vona að þetta fái góða umfjöllun í nefnd og verði afgreitt hér sem fyrst, því þetta er örugglega mjög mikilvægt fyrsta skref í þeirri vegferð okkar að ráða bót á þeirri meinsemd sem er þegar fólk misnotar félagaformið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvestur, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég fagna því að við séum að ræða frumvarp hæstv. ferða-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra breytingar á lögum á almennum hegningarlögum, þar sem verið er að sporna við því sem við höfum kallað kennitöluflakk, og það sé nú þannig að það vefjast stundum fyrir mönnum að skilgreina hvað er átt við með kennitöluflakki, og stundum er líkt og menn séu í rauninni að ræða bara venjuleg og það sem ég kalla heiðarleg gjaldþrot. Það eru auðvitað til heiðarleg gjaldþrot. Það er auðvitað þannig að það er í eðli mínu að fara alltaf í varnarstöðu. Þegar að löggjafinn kemur fram eða framkvæmdarvaldið kemur fram með frumvarp þar sem íþyngjandi aðgerðir að ræða gagnvart einstaklingum og eða fyrirtækjum. Og það á auðvitað við þetta frumvarp að því leyti að það er vissulega verið að feta hér veginn til að þyngja eða leggja byrðar á einstaklinga eða íþyngja einstaklingum, og það kann að vera að við séum farin að nálgast óþægilega bara eignarréttarákvæði stjórnarskrárinnar. En aðeins fyrst að þegar ég tala kennitöluflakk hér, og það er gegnumgangandi hygg ég að sé sami skilningurinn og er í frumvarpinu, þá er það í rauninni það sem að er að ræða ásetning eiganda fyrirtækis eða stjórnenda að koma eignum undan og hefja nýjan rekstur á nýrri kennitölu. Að þrotabúið sé skilið eftir eignalaust, lánardrottnar í sárum, viðskiptavinir í sárum og svo framvegis. Og þetta er vandamál sem við höfum þurft að glíma við hér í mörg ár og líklegast svo langt sem viðskipti í rauninni ná og heimild til að stofna hér félög með takmarkaðri ábyrgð. Þetta frumvarp miðar að því að leysa þennan vanda að minnsta kosti að hluta. Þessi háttsemi, kennitöluflakki samkvæmt minni skilgreiningu og skilgreiningu frumvarpsins, sviksamleg, auðvitað meinsemd
Hún er merki óheilbrigða viðskiptahætti og það sem meira og er kannski verst, hún er ósanngjörn þegar kemur að heiðarlegum eigendum í viðskiptalífinu. Eins og hæstv. Ráðherra vék að þá sameinuðust Samtök atvinnulífsins og Alþýðusambandið fyrir tæpum 2 árum tillögur til að vinna að sviksamlegri atvinnustarfsemi. Og ég get á margan hátt tekið undir þær tillögur. Það er að segja að því leyti að markmið þeirra er göfugt. Og ég tek undir með Samtökum atvinnulífsins og ASÍ þegar bent á það að það er til mikils að vinna fyrir þjóðfélagið allt að tryggja hér heilbrigt viðskiptalíf. Því tjónið sem við verðum fyrir öll lendir á heiðarlegum fyrirtækjum, heiðarlega reknum fyrirtækjum, á ríkissjóði, á lífeyrissjóðum, á launafólki, á neytendum, stéttarfélögum og lánardrottnum. Það er hins vegar þannig að meðal annars ef ég fæ að sækja, eins og ég geri stundum, í reynslubrunn í Bandaríkjunum, og þá hafa menn þar oft á orði að enginn sé í rauninni alvöru viðskiptamaður fyrir að hann hafi reynt það, gengið í gegnum þá reynslu að horfa á fyrirtæki sem hann hefur verið að berjast við að byggja upp og lagt allt sitt undir, verða gjaldþrota einu sinni eða jafnvel tvisvar. Allt með heiðarlegum hætti. Og við eigum slíka sögu hér líka af íslensku viðskiptamönnum bæði í nútíð og fortíð sem hafa lagt allt sitt undir, byggt upp fyrirtæki sum hver glæsileg en síðan hafa rekstrarforsendur brugðist og fyrirtækið siglt í þrot, en viðkomandi athafnamenn, vegna þess að þetta eru athafnamenn, hafa ekki gefist upp, byrjað aftur, byggt upp fyrirtæki og kannski annar eða þriðju tilraun tekist ætlunarverkið og við höfum fengið að njóta góðs af því. Og í Bandaríkjunum er það að minnsta kosti þannig að almennt líta menn svo á að þegar að forráðamenn fyrirtækja sigla í strand eftir heiðarlega tilraun til að byggja upp fyrirtæki, þá sé þjóðfélagið allt búið að fjárfesta í gríðarlegri þekkingu og reynslu viðkomandi. Og það megi ekki með neinum hætti fórna þeirri reynslu og þeirri þekkingu. Og það er því að ýta undir með mönnum sem að hafa öðlast þessa reynslu og þessa þekkingu. Þetta segi ég bara til að það liggi fyrir að það er svo mikilvægt þegar við tökumst á við að glíma við og koma í veg fyrir sviksamlega starfsemi í viðskiptum sem bitna á okkur öllum, að við höfum það alltaf í huga að við göngum ekki fram með þeim hætti að við drögum úr löngun einstaklinga, og ég tala ekki löngun ungs fólks, til að skapa sér sjálfstæðan grundvöll í rekstri eigin fyrirtækis. Við megum ekki tala með þeim hætti eða gera það tortryggilegt að það takist ekki í fyrstu tilraun að byggja upp fyrirtæki þannig að vinirnir eða þeir sem að eftir koma veigra sér við það vegna þess að það sé einhver smánarblettur í sjálfu sér að takast ekki ætlunarverki í fyrstu tilraun. En allt er það undir þeim formerkjum að heiðarlega sé að verki í staðið en ekki með sviksamlegum hætti eins og verið er að reyna að gera hér í þessu frumvarpi. Og ég
verð að taka fram að ég styð frumvarpið að meginefni en það á auðvitað eftir að fara í þinglega meðferð og það er svo gott að vita af því að ég og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir sem talaði hér á undan höfum það verkefni með félögum okkar í efnahags- og viðskiptanefnd. En frumvarpið er gott innlegg í baráttunni sem að við þurfum auðvitað að taka og vera tilbúin til að taka gegn óheiðarlegum viðskiptum. En aftur, það er vegurinn á milli þess að koma böndum og óheiðarleikann og tryggja atvinnufrelsi borgaranna er vandræðaður. Og við verðum að feta þann veg hægt, af skynsemi, og það er betra að fara aðeins svo stutt, fara styttri vegalengd en við ætlum, heldur en að fara of langt og brjóta niður eða ganga gegn atvinnufrelsi borgaranna og með einhverjum hætti hindra hér eðlileg viðskipti og eðlilega framfarir og eðlilega hvata til að byggja upp og stofna fyrirtæki. Og ég hygg að í þessu sambandi að þá sé það gott fyrir okkur hér, gott fyrir okkur í efnahags- og viðskiptanefnd en ekki síður fyrir hv. þingmenn aðra að velta því fyrir okkur hvort að það sé ekki eitthvað í regluverkinu sjálfu sem að við getum breytt og gert það auðveldara að stofna fyrirtæki, að gera það ódýrara að stofna fyrirtæki, að einfalda það með þeim hætti að það sé jafnvel fermingarstrákurinn eða fermingarstelpan stofni sitt eigið fyrirtæki nú fyrir sumarið við garðsláttinn eða hvað sem er, aðra þjónustu við samborgarana. Við eigum að hafa umhverfið hér, rekstrarumhverfið, þannig að það sé auðvelt og það sé kostnaðarlítið að hefja rekstur. Við eigum að hafa svigrúm til þess að einstaklingar og samtök þeirra geti tekið áhættu og við þurfum að hafa tryggt og tryggja það að þær reglur sem við setjum, þau lög sem við setjum til að sporna við kennitöluflakki, sviksamlegri atvinnustarfsemi, veiti þeim sem verða fyrir slíkri starfsemi vernd en gangi ekki of langt. Þetta var það sem að ég vildi sagt hafa, herra forseti, taldi rétt að koma þessum sjónarmiðum mínum á framfæri. Við hefjumst handa eftir þessa umræðu við þinglega meðferð málsins í efnahags- og viðskiptanefnd og verkefnið er brýnt, það er skemmtilegt en það er líka krefjandi. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, Þórdís Kolbrún L. Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir afbragðsgóða ræðu og hann hóf ræðu sína því að segjast fara í varnarstöðu við að bera þetta frumvarp augum og ég vildi nú bara koma hér upp og segja að mér líður mjög vel með það að formaður efnahags- og viðskiptanefndar fari í varnarstöðu í svona máli. Vegna þess að hann nefndi líka, hv. þingmaður, að efni frumvarpsins væri íþyngjandi og það er alveg rétt. En þess vegna treysti ég hv. þingmanni mjög vel fyrir málinu í nefndinni. Og þetta er mjög mikilvæg
aðgreining og mikilvægt að hafa þetta alltaf í huga í umræðu þessi mál að gjaldþrot eitt og misnotkun á hlutafélagaforminu annað. Og það hinn vandræðaði vegur og það erum við hv. þingmaður sammála og það verkefnið. En ég ítreka bara að það löngu kominn tími á að fara í þetta verkefni. Öll nágrannaríki okkar hafa gert það fyrir löngu síðan og það kominn tími og við gerum það sömuleiðis. Við hv. þingmaður deilum því að vera mjög áfram heilbrigt atvinnulíf og heilbrigða samkeppni og að heiðarlegir eigendur í viðskiptalífinu geti fikrað sig áfram og þetta frumvarp innlegg í það og fer hér í þinglega meðferð og skiptir máli að nefndin skoði þetta allt saman mjög vel. En heilt yfir kallar þetta frumvarp líka á þroskaða umræðu, bæði hér inn á þingi en líka út í samfélaginu. Og ég viss að það muni reyna á það og við höfum hlutverki að gegna í því. Það að segja að það þurfi að gæta meðalhófs, að gjaldþrot sé mjög eðlilegur hluti af viðskiptalífi og skipti öllu máli að það sé engin smán sem fylgi því. Og auðvitað það þannig að það eru mjög margir fjárfestar sem aðeins vilja fjárfesta í fyrirtækjum sem hafa einstaklinga innanborðs sem áður hafa farið á hausinn. Af því að því lærum maður líka. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvestur, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég fagna því að fá að eiga orðastað við hæstv. ráðherra og tek undir allt sem að ráðherra hæstvirtur sagði. Það vill nú svo til að hæstvirtur ráðherra ber líka ábyrgð á framtíð landsins þegar það kemur að nýsköpun. Og handan við hornið 4. iðnbyltingin. Tækifærin sem blasa við okkur þar eru ótrúleg. Jarðvegurinn sem að hæstvirtur ráðherra hefur verið að búa til með þeim hætti að við getum verið bjartsýn að hér geti orðið til ótrúlegu fjöldi af alls konar litlum og meðalstórum og til framtíðar stórum fyrirtækjum. Og þess vegna svo mikilvægt að þegar við ræðum það að setja íþyngjandi reglur þegar kemur að atvinnurekstri, að við gerum það af háttvísi og gerum það með þeim hætti að við séum ekki að senda þau skilaboð út úr þessum sal að það sé slæmt eða þurfi að vera slæmt að leggja allt undir, taka áhættuna, gera tilraunina en hún mistakist og viðkomandi horfir upp á fyrirtæki sitt verða gjaldþrota. Það ekkert óeðlilegt við það. Það fullkomlega eðlilegur hluti, það er eðlilegur mekanismi og nauðsynlegur mekanismi í markaðshagkerfinu að fyrirtæki blómstra og sum falla. Og þess vegna svo mikilvægt og það svo ánægjulegt að hæstv. ráðherra skuli tala með þeim hætti að við erum ekki að fara að setja hér reglur til þess að gera það tortryggilegt að menn stundi hér viðskipti sem takast ekki, en við erum hins vegar tilbúin til að beita reglum til að koma í veg fyrir sviksamleg viðskipti. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, það alveg hárrétt að þetta skiptir nefnilega svo miklu máli og í nýsköpunarumhverfinu, af því hv. þingmaður kom inn á það í ræðu sinni hvort við getum gert það auðveldara til dæmis að stofna fyrirtæki, að þá ég viss að svo sé og það einmitt einn liður sem sérstaklega komið inn á í vinnunni við nýsköpunarstefnu fyrir Ísland. Og ég held nefnilega að hér sé mögulega einmitt tækifæri í umræðum þessi mál að gera greinarmun á þessu tvennu. Og ég held að með ramma utan misnotkun á hlutafélagaforminu, þar sem að fólk að svíkja og brjóta lög, með almennilegum ramma utan það, geti einmitt hjálpað okkur við að nálgast viðskiptalífið almennt frumkvöðla
og hvatt þá til að taka áhættu og stofna fyrirtæki og það sé aldeilis í lagi að mistakast og það sé partur af því að stíga inn á það svið. Ég held einmitt að slíku fólki myndi líka líða betur ef að það væri rammi utan um þá sem eru augljóslega að brjóta lög og eru að misnota hlutafélagaformið og hinna sem eru að taka áhættu, stofna fyrirtæki, láta það reyna að búa til verðmæti og það megi mistakast og það stendur upp aftur og heldur áfram. Þannig ég held að hér geti einmitt verið tækifæri til þess. Og svo er ég líka sammála því og ég hef auðvitað verið með þetta frumvarp í vinnslu í tæp 2 ár og það er betra að taka minni skref en raunhæf og vera þá vissum að við séum á réttri leið og kortleggja næstu skref og fikra okkur með þeim hætti áfram heldur en að taka of stór skref og gera mistökin þannig. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvestur, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég sammála hæstv. Ráðherra að það skynsamlegra fyrir alla að taka lítil skref og vita hvað við erum að gera heldur en taka stór skref og vita ekkert hvert við erum að fara. Þar ég með hæstv. Ráðherra í þessu eins og eiginlega öllu öðru, hvort heldur það í þessu máli eða öðru. Orkupakka eða guð má vita hvað. Markmiðið hjá okkur, og við höfum bara að segja það, við ætlum að ýta undir hina heiðarlegu. Við ætlum að gera það lífið einfaldara, auðveldara, ýta undir með fólki sem vill stunda heiðarleg viðskipti og taka áhættu. En við ætlum leið að koma böndum á skúrkana sem að stunda viðskipti á okkar kostnað, sem að stunda viðskipti á kostnað neytenda, á kostnað ríkissjóðs, á kostnað launþega og á kostnað keppinautana. En það sem ég held að það skiptir líka máli að við sameinumst það að reyna að hafa leikreglurnar allar skýrar og einfaldar vegna þess að flóknar leikreglur eru fyrst og fremst fyrir hina stóru og ganga gegn hinum minni. Þeir draga úr nýsköpun, gera einstaklingum erfiðara fyrir að hasla sér völl með nýjar hugmyndir til að ganga á hólm við stórfyrirtækin með nýja vöru, nýja tegund og þjónustu, nýja hugsun. Þess vegna eigum við að vanda okkar verk, hafa regluverkið allt einfalt, meðal annars það regluverk þegar kemur að því að við reynum að koma böndum á skúrkana, en ég með í þeirri vegferð. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvestur, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, mig langar til að þakka hæstv. ráðherra framsöguna og hv. þingmanni fyrir ræðuna. Mig langar til að taka undir allt sem að hv. þingmaður sagði hér í ræðu sinni. Ég honum hjartanlega sammála í þessu öllu saman og langar til að undirstrika það sem að hér hefur svo sem komið fram að það þessi hugsun okkar hið frjálsa markaðssamfélag að ríkið setji þó reglur, það að segja leikreglurnar. Við þrengjum ekki að einstaklingnum, við þrengjum ekki að fyrirtækjunum, við þrengjum ekki að frjórri hugsun, við þrengjum ekki að þeim sem að vilja blómstra og gera betur. En það sem að kannski vantað aðeins í umræðuna og mig langar til að koma inn í hana að á herðum ríkisins hins vegar eftirlitsskyldan. Við erum með opinbera eftirlitsaðila í ýmsum iðnaði og þar á meðal eftirlit með fyrirtækjum og eftirlitsskyldan hún mikilvæg. Það segja mikilvægt að hún sé öguð, að það sé ekki gefið eftir. Eins og gerðist hér í bankahruninu, þá var í raun og veru ljóst löngu áður en illa fór að það var ekki í lagi. Það voru ýmsar stofnanir innan ríkisins sem vissu af því en gerðu ekkert í því.
sem að gerði það svo að verkum að lánardrottnar, byrgjar, ríkið, skattborgarar, lífeyrisþegar töpuðu. Og spurning mín til hv. þingmanns er sú, telur hann að hluti vandans, það er að segja í þessu kennitöluflakki, sé að finna meðal eftirlitsaðila og kannski í sumum tilfellum þess agaleysis í viðbrögðum, það er að segja bregðast ekki við þegar og ef blikur á lofti með rekstrarhæfi fyrirtækja. Biðja hv. þingmenn að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvestur, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er rétt hjá hv. þingmanni að ríkið, ríkisvaldið, framkvæmdarvaldið fer og á að fara með ákveðið eftirlitshlutverk, hvort heldur með rekstri fyrirtæki eða bara hegðun okkar einstaklingana. Ég meina, til þess erum við með lögregluna til dæmis. Þannig að við þurfum að gera það. En ég hef sagt, ég held að það sem að mín helsta gagnrýni þegar að kemur að eftirlitsstofnunum, og þá ætla ég þetta bara að tala um það almennt þó að gildi ekki að sama þær allar, er sú tilhneiging þeirra að vera fremur í því að reyna að ná mönnum, ná þeim sem að þeir hafa eftirlit og refsa þeim, heldur en að koma og sinna leiðbeiningarskyldu. Ég veit til dæmis að fjármálaeftirlitið í Bandaríkjunum lítur á það sem miklu mikilvægara hlutverk að leiðbeina mönnum á fjármálamarkaði heldur en að vera að finna einhverja óheiðarlega skúrka sem stunda fjármálaviðskipti. Það er að segja, þeir eru í því að reyna að tryggja heilbrigði markaðarins. Þess vegna fara þeir inn í banka eða inn í verðbréfafyrirtæki og segja við viðkomandi, heyrðu vinur, þetta gengur ekki alveg hjá þér. Hvernig þú ert að stunda þessi viðskipti er ekki alveg eins og við viljum hafa það. Gengur gegn heilbrigðum viðskiptaháttum. Þú voru að lagfæra þetta. Og viðkomandi lagfærar þetta og úr því verður til heilbrigðari fjármálamarkaður. Ef að hins vegar viðkomandi heldur áfram uppteknum hætti, þá er hann tekinn. Og ég held að það sé svo mikilvægt að við förum að líta á eftirlitsstofnanir og hlutverk eftirlitsstofnana ekki til þess að endilega hanga menn, heldur til þess að leiðbeina mönnum hvernig eigi að stunda heiðarleg og heilbrigð viðskipti, herra forseti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvestur, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Bjarna Kárasyni svarið og geri engan ágreining við hann í þessu og ég vona að hann hafi ekki misskilið fyrirspurn mína. Það sem ég er kannski að fara inn á er akkúrat þetta, að auðvitað eru eftirlitsaðilar geta verið leiðbeinandi í sínum hlutverkum og svona til að nefna dæmi, ég veit að ég nefndi bankahrunið sem var svona fjær okkur í tíma, en svona getum við nefnt dæmi til dæmis eins og eftirlitsskyldu Samgöngustofu með fyrirtækjum og með rekstrarhæfi og auðvitað kemur þar inn í leiðbeinandi hlutverk, en það má ekki ganga svo langt að þegar fyrir séð er að í óefni er komið að þá sé kannski látið danka og þá sé það farið að bíta á þeim sem eru í heiðarlegri starfsemi, þeim sem eru að gera vel en líða fyrir það á meðan. Og þegar að svo er komið þá er kannski verið að draga á lánardrottna, byrgja, jafnvel launþega og kannski ríkissjóð í lokin vegna þess að eftirlitsskyldunni eins og hún lá fyrir var ekki sinnt. Það er kannski það sem að ég var að reyna að kalla eftir fremur heldur en að brýna eftirlitsstofnanir til þess að ráðast á þá sem eru í rekstri og reyna að ná þeim. Ég er algjörlega mótfallinn því, svo að það komi skýrt fram.
Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvestur, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég held að ég hafi ekkert misskilið og ég vona að ég hafi ekki gefið í skyn að hv. þingmaður hafi verið þeirrar skoðunar að eftirlitsiðnaðurinn eða eftirlitsaðilar ættu að vera í því að lappa menn fjarri mér. Hv. þingmaður hélt því alls ekki fram, þannig að það sé sagt. Það er hins vegar, vandinn er þessi, það er dálítið vandrataður þessi vegur á milli þess að hafa eftirlit með ákveðinni starfsemi og hafa síðan völd til þess að stoppa starfsemina. Það er engin smá völd og ég er ekki alveg viss að ég sé tilbúinn til að afhenda einum aðila, jafnvel einum einstaklingi, forstöðumanni viðkomandi stofnunar, alveg sama hversu traustur hann er, þau völd að taka ákvörðun það að ganga inn í fyrirtæki og stöðva rekstur þess. Ég held að það sé vald sem að við viljum aldrei afhenda einhverju stofnun eða einhverjum einstaklingi. Við verðum að finna, ég veit og gera mig grein fyrir vandanum sem er við að glíma, en ég hygg hins vegar að ef við færum þessa leið að þá væri kostnaðurinn meiri heldur en ávinningurinn. Og ég mun því ekki vera talsmaður þess að gera það með þeim hætti. Ég geri mig hins vegar grein fyrir að þetta er vandamál. En stundum er það nú þannig í mannheimum að sum vandamál eru þannig að við verðum að lifa við þau. Þangað til við finnum lausn sem er viðunandi og gengur ekki gegn svona hugmyndum okkar atvinnufrelsi, frelsi einstaklings og svo framvegis, það að það komi til greina að stofnun eða einstaklingar geti setið í sæti sínu og ákveðið að þetta fyrirtæki skuli núna stöðva rekstur, að sé ekki góð hugmynd. Andsvörum er lokið. Máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvestur, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti. Ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu of. Get þó ekki á mér setið að koma hér upp og fara nokkrum orðum þetta góða frumvarp og fagna því að hv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra leggur þetta nú fram hér í dag. Ég átti orðastað við ráðherra fyrir skömmu síðan einmitt þetta málefni og það er ánægjulegt að það er komin skriður á þetta knýjandi mál eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom inn á áðan. Þetta er knýjandi verkefni sem við þurfum að takast á við. Kennitöluflakk er hugtak sem hefur því miður fast dálítið í sessi í íslensku máli og hefur ekki yfir sér ýkja alvöru þrungið alvarlegt yfirbragð og við höfum ótrúlegt umburðarlyndi gagnvart því að fara með kennitölur út víðan völl, má segja. Eins og komið fram í ágætum ræðum bæði hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur og hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar, þá á þetta sér ýmsar myndir og að jafnaði þá tengir þetta okkur við allt samfélagið. Það eru fjölskyldur, það eru fyrirtæki, það eru sveitarfélög og það er ríkissjóður. Á undanförnum árum hefur þjóðfélagið orðið fyrir milljarða tjóni vegna þess sem ég vil leyfa mér að kalla síþrotamanna. Síþrotamanna, það er að segja aðila sem jafnvel markvisst og meðvitað stýra fyrirtækjum sínum í þrot, koma undan verðmætum, eignum og fjármunum og jafnvel búnaði. Og á þessum meini verðum við að taka og
ég trúi því að nú verði látið til skarar skríða. Það er mikill vilji í atvinnulífinu almennt að ástunda gott siðferði í viðskiptum. En það eru í viðskiptalífinu eins og víðast í lífinu, það er svo margt sinnið sem skinnið. Það hafa verið gerðar kannanir meðal íslenskra fyrirtækja og það var gert á vegum Háskólans í Reykjavík fyrir nokkrum árum og meðal nokkur hundruð fyrirtækja og yfir 70% fyrirtækja höfðu lent í tjóni vegna kennitöluflaks, tapað þar fjármunum og meirinn þriðjungur þeirra fyrirtækja sem tóku þátt í þessari könnun höfðu tapað fjármunum oftar en 6 sinnum. Þetta er alvarlegt og það var mikill vilji meðal meirihluta stjórnenda að á þessu verið tekið með lagasetningu. Þetta er samfélagsmein sem hefur verið til umfjöllunar æ ofan í æ en það gerist lítið. Samtök iðnaðarins hafa sömuleiðis verið mjög harðorð í sinni gagnrýni og hafa farið í herferðir gegn kennitöluflakki. Og það er ekki svo að Alþingi hafi setið alveg aðgerðalaust hjá, því það eru 10 ár, heill áratugur frá því að 4 þingmenn lögðu fram frumvarp hér þessa efnis og hvar stöndum við í dag? Við stöndum akkúrat í sömu sporum. Hæstvirtur félags- og málaráðherra bendir hér á í kurteislegu frammíkalli að það hafi þurft svona góða ríkisstjórn eins og nú er við völd til þess að breyta og mæli hann manna heilastur. Ég vænti þess að þessi ríkisstjórn muni gera þær breytingar sem nauðsynlegt er að gera. Það hefur komið fram hér í ræðum háttvirtra þingmanna í kvöld að við megum ekki fara fram með offorsi, ekki ganga of langt, en að mjakast úr sporunum er nú strax í áttina, því það höfum við ekki gert. Í skýrslu vinnuhóp sem áðurnefndur háttvirtur félags- og barnamálaráðherra skipaði fyrir skömmu og skilaði af sér í byrjun ársins, sem fjallaði félagsleg undirboð og brotastarfsemi á vinnumarkaði, er kennitöluflakk metið sem eitt alvarlegasta meinið á íslenskum vinnumarkaði. Það er sett langefst á þann lista sem að þurfi að taka fyrir og það eigi að gera tafarlaust. Þess má líka geta að eins og ég nefndi áður, að Samtök iðnaðarins og ASÍ, Alþýðusamband Íslands, hafa verið vakandi og sofandi gagnvart þessu, bent stjórnvöldum á þetta mein æ ofan í æ. Það er ekki við hagsmunaaðila á vinnumarkaði að sakast. Á þetta hefur verið bent ítrekað. Virðulegur forseti, hæstvirtur ráðherra benti á það í ræðu sinni þegar hún talaði fyrir þessu frumvarpi til breytinga á almennum hegningarlögum, því þetta heyrir undir hegningarlög. Við erum að tala alvarlega brotastarfsemi á vinnumarkaði. Hæstvirtur ráðherra benti á það að það mætti ekki ganga of langt, það mætti ekki ætla sér með of og hefta sprotafyrirtæki, hefta nýsköpun og hefta frumkvöðla. Og það erum við hjartanlega sammála. Við eigum að ýta undir allt slíkt og greiða götu nýsköpunar í verki með öllum mögulegum ráðum, efla frumkvöðlastarfsemi og sprotafyrirtæki. Það er hægt að gera með ýmsu móti og það verður að hafa það að leiðarljósi að gott siðferði sé ríkjandi allar stundir.
Nefnt var nokkuð það að það mætti kannski virkja meira leiðbeiningar og auðvitað er það uppbyggilegra og betra. Eins var á það bent að við ættum kannski að stefna því að gera það einfaldara að stofna fyrirtæki og gera það ódýrara og hvetja til þess. Og ég tek undir það. Þetta er skapandi iðja að starfrækja fyrirtæki og stofna og starfrækja fyrirtæki og það er eins og komið fram, það er lærdómsríkt og auðvitað í því fólginn lærdómur að fara á hausinn. Ég geri ráð fyrir því. En ég held að flest heiðarlegt fólk vildi gjarnan vera án þeirra lífsreynslu. Háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason nefndi, held ég megi segja, að það séu þarna inni í þessu frumvarpi íþyngjandi ákvæði. Það séu þarna íþyngjandi atriði. Ef hann telur það vera íþyngjandi atriði að gera mönnum erfiðar að fara á hausinn, þá verður nú svo að vera og mér finnst það bara í lagi. En háttvirtur þingmaður kom líka inn á það að auðvitað og við megum ekki horfa fram hjá því. Áföll geta dunið yfir ófyrirséð og áföll sem ekki er hægt að hindra og menn verði gjaldþrota. Og það er ekki verið að amast við því að sjálfsögðu ekki. En minnug þess að nýlega varð gjaldþrota hér stórfyrirtæki í íslensku samfélagi og skilur eftir sig milljarða skuldir. Það var ekki liðin vika þar til þessi sami frumkvöðull og öflugi stofnandi fyrirtækisins var komin á kreik á ný með bros á vör og tilbúin að stofna nýtt fyrirtæki af nákvæmlega sömu sort. Og samfélagið brosti auðvitað út af eyrum og telur þetta ekki slæma hugmynd. Við þurfum að lagfæra þennan hugsunarhátt, held ég, að einhverju leyti, leiðrétta hann. En virðulegur forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra og óska raunar hæstv. Ráðherra til hamingju með að hafa lagt þetta frumvarp hér fram og skora á hann og virðulega og háttvirta þingmenn í efnahags- og viðskiptanefnd að þeir taki af þessu máli með einurð og afgreiði þetta frumvarp sem lög frá Alþingi hið fyrsta. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Gylfadóttir. Herra forseti, mig langaði bara að koma upp og þakka fyrir góðar umræður hjá hv. þingmönnum, málefnalegar, og ef að þetta verður umræðan inn í nefndinni og hér í þingsal í þessu máli þá er ég viss að við komumst langt með málið, klárum það og ef einhvern veginn hægt að bæta það þá væri það mjög gott og ég þakka fyrir áhuga þingmanna og fyrir málefnalegar umræður. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, húsaleigulög, stjórnarfrumvarp, 795. mál á þingskjali 1256, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á húsaleigulögum. Frumvarpið hefur það að markmiði að bæta húsnæðisöryggi þeirra sem fengið hafa íbúðarhúsnæði á leigu vegna starfs síns.
Í húsaleigulögum hefur langt skeið verið sérregla sem veitir þessum hópi lakari réttarvernd við lok leigusamnings en almennt gildir leigjendur íbúðarhúsnæðis. Þannig hefur allt frá árinu 1979 verið kveðið á það í lögum hér á landi að þegar leigjandi er starfsmaður leigusala og hefur fengið íbúðarhúsnæði á leigu hjá vinnuveitanda vegna þess starfs falli leigusamningur niður án sérstakrar uppsagnar, láti leigjandi af störfum að eigin ósk, sé löglega vikið úr starfi vegna brota í því eða vegna þess að fyrirfram umsömdum ráðningartíma sé lokið. Umrætt ákvæði er nú að finna í 50. grein húsaleigulaga og hefur þar staðið óbreytt allt frá gildistöku laganna í ársbyrjun 1995 en efnishljóða samhljóða ákvæði var áður að finna í 62. grein eldri laga húsaleigusamninga. Það er brýnt að gerðar verði breytingar á umræddu ákvæði húsaleigulaga til að auka húsnæðisöryggi þeirra leigjenda sem fengið hafa íbúðarhúsnæði á leigu vegna starfs síns. Af 50. grein laganna leiðir að komi til slita á ráðningarsambandi vinnuveitandans og starfsmannsins falli leigusamningur þeirra á milli sjálfkrafa úr gildi strax við starfslok starfsmannsins. Það hefur vitaskuld í för með sér að hann þurfi þegar í stað að rýma og skila leiguhúsnæðinu til vinnuveitandans og njóti því ekki uppsagnarfrest líkt og almennt gildir við lok leigusamnings. Samkvæmt húsaleigulögum er það svo að leigjandi á almennt rétt á uppsagnarfresti af hálfu leigusala þegar uppsögn ótímabundins samnings er að ræða. Sá uppsagnarfrestur getur verið mislangur við leigu íbúðarhúsnæðis og fer eftir aðstæðum hverju sinni. Alla jafna er hann 6 mánuðir að lengd en getur þó orðið 12 mánuðir ef að leigjandi hefur haft íbúðarhúsnæðið á leigu lengur en 12 mánuði og leigusalinn er lögaðili sem leigir húsnæðið út í atvinnuskyni. Svo er aftur á móti ekki þegar er að ræða leigjanda sem fengið hefur á leigu íbúðarhúsnæði hjá vinnuveitanda sínum vegna starfs síns, heldur missir hann húsnæði þegar í stað, það er að segja án uppsagnarfrests við starfslokin. Að mínu mati er algjörlega óviðunandi að leigjendur þurfi að sæta því að búa við lakari réttarstöðu en almennt gildir af þeirri ástæðu einni að þeir hafi fengið húsnæði á leigu hjá vinnuveitanda sínum. Vissulega getur vinnuveitandinn haft mikla hagsmuni af því að geta ráðstafað húsnæðinu til annars starfsmanns en ég tel það ekki geta réttlætt að þeim starfsmanni sem þar býr sé gert að yfirgefa það þegar í stað við starfslok. Þess í stað verður að veita viðkomandi ráðrúm til þess að bregðast við hinum breyttu aðstæðum sem starfslok fylgja og finna sér nýtt húsnæði. Nógu íþyngjandi er að missa bæði atvinnu sína og húsnæði, hvað þá að þurfa að rýma og skila húsnæðinu til vinnuveitandans strax við lok ráðningarsambandsins. Í þessu efni er nauðsynlegt að löggjafinn verði að láta húsnæðisöryggi leigjenda vega þyngra en hagsmuni vinnuveitenda af því að geta ráðstafað hinu leigða íbúðarhúsnæði til annars starfsmanns. Með því frumvarpi sem hér er mælt fyrir eru því lagðar til breytingar á 50. grein húsnæðislaga. Lagt er til að í stað þess að leigusamningur falli sjálfkrafa niður án sérstakrar uppsagnar og uppsagnarfrest við lok ráðningarsambands þurfi að segja leigusamningnum upp með skriflegum hætti. Þannig verði báðum aðilum samningsins, starfsmanni og vinnuveitanda, heimilt að segja upp leigusamningi í tengslum við starfslok leigjandans en það gerist ekki sjálfkrafa. Ef leigusalinn segir upp samningnum er lagt til að almennur uppsagnarfrestur gildi samkvæmt 56. grein húsaleigulaga, hvort sem gerður hefur verið tímabundinn eða ótímabundinn samningur. Það var rakið hér áðan að uppsagnarfrestur ótímabundins samnings íbúðarhúsnæði er annaðhvort 6 eða 12 mánuðir eftir aðstæðum hverju sinni. Hins vegar er það meginregla húsaleigulaga að tímabundna samninga gildi ekki ákveðinn uppsagnarfrestur, heldur renni slíkir samningar út á umsömdum degi og þannig sé ekki hægt að segja þeim upp á gildistíma samningsins. Með frumvarpinu er aftur á móti lagt til að uppsögn tímabundinna leigusamninga verði heimiluð í tengslum við starfslok leigjanda enda geti bæði starfsmaður og vinnuveitandi haft ríka hagsmuni af því að losna undan samningsskuldbindingu sínum við þær aðstæður vegna breyttra forsenda hvort sem samningur er tímabundinn eða ótímabundinn. Veita þarf vinnuveitanda svigrúm til þess að segja upp slíkum samningi þannig að annar starfsmaður geti fengið húsnæðið á leigu. En þó innan ákveðinna tímamarka og með þeim hætti að sá starfsmaður sem láti á störfu missi húsnæðið ekki þegar í stað við starfslokin heldur eigi rétt á uppsagnarfresti af hálfu leigusalans. Líkt og fram hefur komið er þá miðað við að hafi verið gerður tímabundinn leigusamningur verði uppsagnarfresturinn jafn langur og ef ótímabundinn samning hefði verið að ræða. Verði frumvarp þetta að lögum. Ljóst er að starfsmaður geti einnig haft hagsmuni af því að losna undan leigusamningi sem hann hefur gert við vinnuveitanda sinn komi til slita á ráðningarsambandi þeirra.
Hafi viðkomandi til að mynda flutt á tiltekinn stað gagngert vegna umrædds starfs og fengið þar á leigu íbúðarhúsnæði hjá vinnuveitanda kann til dæmis svo að vera að hann vilji snúa aftur heim eftir starfslokin. Einnig gæti hann vilja flytja eitthvert annað til að hefja nýtt starf. Við slíkar aðstæður er mikilvægt að leigjandinn sé ekki bundinn uppsagnarfresti í marga mánuði eftir að ráðningarsambandi hans við leigusala lýkur. Má þannig koma í veg fyrir að leigjandi þurfi að greiða leigu út uppsagnarfrest af húsnæði sem hann hefur ekki lengur not fyrir. Með frumvarpinu er því lagt til að leigjandi geti allt að 8 vikum frá lokun ráðningarsambands sagt upp leigusamningnum og taki uppsögnin þá þegar gildi. Þannig fái leigjandinn nauðsynlegt svigrúm til að vinna úr þeim breyttu aðstæðum, finna sér nýtt húsnæði og rýma íbúðina en losni undan skuldbindingum sínum strax við uppsögn samningsins. Þykir 8 vikna frestur veita leigjanda nauðsynlegt svigrúm til þess að bregðast við breyttum aðstæðum en jafnframt þykir mikilvægt að við ákvörðun þeirra tímamarka sé litið til hagsmuna leigusalans af því að fyrir liggi eins fljótt og unnt er hvort leigjandi hyggist segja upp leigusamningi á grundvelli umræddrar sérreglu. Að sama skapi er gert ráð fyrir að heimild leigusalans til að segja upp leigusamningum á grundvelli sérreglunar verði bundin sama fresti en að honum liðnum gildi almennar reglur heimildir beggja aðila leigusamningsins til uppsagnar. Frumvarpinu er þannig ætlað að bæta réttarstöðu þeirra sem hafa fengið húsnæði á leigu hjá vinnuveitanda sínum vegna starfs síns og auka þar með húsnæðisöryggi viðkomandi. Þetta frumvarp fór í samráðsgátt og komu nokkrar umsagnir það og í framhaldi af því voru gerðar breytingar í samstarfi við hagsmunasamtök í ferðaþjónustu annars vegar og haft var samráð við aðila vinnumarkaðar og ASÍ hins vegar og ég legg til að þetta frumvarp fari nú til háttvirtrar velferðarnefndar og sé mikilvægt að það fái þar góða umræðu og góðan umsagnartíma þannig að öllum gefist færi á að veita umsögn þetta mál og þessa breytingu sem hér á mælt fyrir. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvestur, Ólafur Þór Gunnarsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir hans framsögu og fyrir að leggja fram þetta ágæta mál. Hér er á ferðinni að mínu mati ansi nútímaleg breyting. Það er verið að horfa til þess að aðstæður í íslensku samfélagi eru að breytast og það er líka verið að horfa til þess að tryggja réttarbætur leigjenda og það er afar mikilvægt. Búseta starfsmanna í húsnæði vinnuveitenda sinna er ekki ný saga á Íslandi og hefur verið langt aftur í aldir. Hv. þingmenn þekkja til að mynda verbúðir og vistir til sveita og svo framvegis þar sem að starfsfólk hefur búið í húsnæði atvinnurekanda. Nú á dögum þá þekkist það kannski betur meðal annars í ferðaþjónustu þar sem að og þá kannski einkum og sér í lagi ferðaþjónustu út á landi þar sem að aðfluttir starfsmenn búa oft og tíðum í húsnæði sem er þá annaðhvort á vegum eða beinlínis í eigu viðkomandi vinnuveitenda. Héðan af höfuðborgarsvæðinu þekkjum við einnig dæmi þetta. Stór fyrirtæki, ekki stórfyrirtæki, stór fyrirtæki í til að mynda hjúkrunarheimilarekstri hér á höfuðborgarsvæðinu hafa í langan tíma búið þannig að sínu starfsfólki að þau hafa geta boðið sumum þeirra húsnæði og nú á allra síðustu mánuðum hafa einmitt stórfyrirtæki í verslunarrekstri hér á höfuðborgarsvæðinu farið svipaða leið. Það má segja, og það er eiginlega mitt mat á þessu frumvarpi, að það sé ekki eingöngu hagsmunir launamannsins sem eru undir í frumvarpinu. Ég held að það að leigjandinn í þessu tilliti eða starfsmaðurinn
hafi augljósa hagsmuni af því að hafa uppsagnarfrest, en eigandi húsnæðisins hefur líka af því hagsmuni að starfsmaðurinn búi við þetta öryggi. Því að það má gera ráð fyrir því að starfsmaður sem býr við meira öryggi í húsnæði þess sem hann vinnur hjá sé líklegri en ella að reynast góður starfsmaður, líklegri en ella til þess að haldast í vinnu þar sem hann er og svo framvegis. Það er hins vegar mikilvægt ákvæði sem hæstv. Ráðherra kom inn á, þetta að leigjandinn geti með einhverju móti komist fyrr út úr húsnæðinu heldur en kannski hefðbundnir leigusamningar myndu ella segja til því að við þekkjum það líka í nútíma aðstæðum í samfélaginu að það er orðið meira það en áður að starfsfólk elti vinnu, skulum við segja, ef við getum kallað svo, þá kannski nú á seinni tímum einkum og sér í lagi starfsfólk sem að vinnur störf í ferðaþjónustu og alls slags mannvirkjagerð. Ég fagna því að þetta mál komi inn í hv. velferðarnefnd og mun að minnsta kosti leggja mig fram að klára þetta mál, af því að hér og að það líti ekki út fyrir að vera mikið af vöxtum, en þá er hér býsna mikilvægt mál á ferð sem að skiptir verulegu máli að klára til að bæta stöðu þessara starfsmanna á vinnumarkaði, en jafnframt að skýra réttindi beggja aðila. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, menntun, hæfni og ráðning kennara og skólastjórnenda við leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla. Stjórnarfrumvarp númer 801, mál númer 801 á þingskjali 1262, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér í kvöld fyrir frumvarpi til laga menntun, hæfni og ráðningu kennara og skólastjórnenda við leik-, grunn- og framhaldsskóla. Frumvarpið er afrakstur endurskoðunar gildandi laga menntun og ráðningu kennara og skólastjórnenda við leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla, nr. 87/2008. Reglulega hefur verið boðað á þingmálaskrám ríkisstjórna frá 143. löggjafarþingi að stjórnarfrumvarp endurskoðun laganna verði lagt fram. Að því hefur þó ekki orðið fyrr en nú, en frá og með haustbyrjun 2018 hefur verið unnið skipulega að endurskoðun laganna í nánu samstarfi við háskóla sem annast menntun kennara, stéttarfélög kennara, skólastjórnendur og Samband íslenskra sveitarfélaga. Virðulegi forseti, tilefni þessara lagasetningar er að gildandi lög menntun og ráðningu kennara og skólastjórnendur við leik- og grunnskóla og framhaldsskóla hafa ekki stuðlað að æskilegu flæði kennara á milli skólastiga eins og áform voru Auk þess sem skilin á milli skólastiga sem tilgreind eru í leyfisbréfum kennara hafa haldið því miður aftur af starfsþróun kennara og staðið í vegi fyrir samfellu í námi. Gert er ráð fyrir að breytingarnar sem frumvarpið felur í sér leiði til aukins sveigjanleika og flæðis kennara milli skólastiga, hvatningu til starfsþróunar, gæði menntunar og fjölbreytileiki verði meiri, auk þess sem stuðlað verði að bættu starfsöryggi kennara. Væntingar eru til þess að breytingarnar fjölgi starfsmöguleikum kennara og geri starfið eftirsóknarverðara og því fjölgi hæfu fólki í kennarastétt.
Virðulegi forseti, markmið frumvarpsins er að þeir sem sinna uppeldis-, kennslu- og stjórnunarstörfum í leikskólum, grunnskólum og framhaldsskólum landsins hafi menntun og hæfni í samræmi við störf þeirra og ábyrgð. Samkeppnishæfni þjóða má að hluta rekja til menntunarstigs. Kennarar eru lykilstarfsmenn menntakerfisins. Þeir leiða breytingar til umbóta og auka gæði í skólastarfi. Fjölgun á hæfum kennurum mun þannig styrkja samkeppnishæfni landsins. Brýnt er að hér verði stór hópur kennara sem býr yfir hæfni til að takast á við framtíðaráskoranir sem blasa við næstu ár og áratugi, en hæfi kennara á öllum skólastigum er meginforsenda þess að sú framtíðarsýn verði að veruleika. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar er boðuð stórsókn í menntamálum. Þar sem lögð er rík áhersla á að efla menntun í landinu með hagsmuni nemenda og þjóðarinnar allrar að leiðarljósi. Fram kemur mikilvægi þess að stuðla að viðurkenningu á störfum kennara, efla faglegt sjálfstæði þeirra og leggja áherslu á skólaþróun á öllum skólastigum. Jafnframt er lögð áhersla á að bregðast við kennaraskorti í samstarfi ríkis, sveitarfélaga og stéttarfélaga, en nýverið voru kynntar aðgerðir til að fjölga kennurum sem unnar voru í víðtæku samráði við hagsmunaaðila. Virðulegi forseti, með frumvarpinu sem samið er í mennta- og menningarmálaráðuneytinu eru lagðar til nokkrar meginbreytingar frá gildandi lögum. Í fyrsta lagi er í frumvarpinu nýmæli þar sem lagt er til að lögfestur verði hæfnirammi menntun og hæfni kennara og skólastjórnenda. Hæfniramminn veitir betri leiðsögn en fyrri lög gerðu inntak kennaramenntunar og skilyrði fyrir leyfisbréfi. Ramminn nýtist einnig sem grunnur að innra og ytra mati á gæðum skólastarfs og til leiðsagnar starfsþróun, endurmenntun og ráðningu kennara. Í vel flestum löndum Evrópu eru hæfnirammar fyrir kennarastarfið á grunn- og framhaldsskólastigi gefnir út af yfirvöldum menntamála. Lögfesting hæfniramma á Íslandi er því í takt við alþjóðlega þróun. Í öðru lagi er lagt til að í stað 3 leyfisbréfa kennara, 1 fyrir hvert skólastig, verði gefið út 1 leyfisbréf til kennslu sem felur í sér staðfestingu á almennri og sérhæfri þekkingu, leikni og hæfni sem kennarar skulu búa yfir. 1 leyfisbréf dregur fram viðurkenningu á kennarastarfinu, á hæfni og störfum kennara og faglegu sjálfstæði þeirra. Ákvæði 1 leyfisbréf er þannig ætlað að leysa úr ákveðnum ágalla í gildandi lögum sem snýr að því hvaða stöðu kennari sem hefur fengið útgefið leyfisbréf til kennslu á tilteknu skólastigi hefur og heimild til kennslu á aðliggjandi skólastigi hefur haft við ráðningu í kennslustarf. Í þriðja lagi er með frumvarpinu lagt til að lögfesta kennararáð sem verður samstarfsráð málefni kennara og skólastjórnenda og starfsþróun þeirra. Áður hefur verið starfandi samstarfsráð starfsþróun kennara og skólastjórnenda en nýtt kennararáð mun hafa fjölbreyttara starfssvið. Því er meðal annars ætlað að veita ráðgjöf og leiðbeiningar þróun og útfærslu hæfnirammans starfsþróun kennara með alþjóðlega þróun í huga. Í fjórða lagi er frumvarpinu lagt til að mat á umsóknum leyfisbréf og útgáfu þeirra færist frá mennta- og menningarmálaráðherra til Menntamálastofnunar, en áfram verði heimilt að fela þeim háskólum sem annast menntun kennara að gefa út leyfisbréf til þeirra kennaranema sem þeir útskrifa. Þá er einnig lagt til að Menntamálastofnun gefi út undanþágur til ráðningar leiðbeinenda í grunn- og framhaldsskóla. Gert er ráð fyrir að skipuð verði 1 undanþágunefnd í stað 2 áður. Þessar breytingar eru taldar leiða til aukinnar skilvirkni, meiri fagmennsku í umsýslu leyfisbréfa og stuðla að auknu réttaröryggi borgara sem geta með breytingunni kært ákvörðun undanþágur og útgáfu leyfisbréfa til mennta- og menningarmálaráðherra. Virðulegi forseti, gert er ráð fyrir að þetta frumvarp verði að lögum
taki þau gildi 1. júlí 2019. Frá sama tíma falla úr gildi lög menntun og ráðningu kennara og skólastjórnenda við leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla, númer 87/2008. Hvað varðar tillögu gildistöku þá er lagt til að nemendur sem innritast í kennaranám frá og með skólaárinu 2020 til ársins 2021 eigi að útskrifast á námsbrautum skipulögðum samkvæmt frumvarpi þessu. Jafnframt beri háskólum sem bjóða upp á nám til kennsluréttinda að hafa í leiðarljósi hagsmuni kennaranema sem hófu nám fyrir gildistöku laganna og veita þeim tækifæri á að útskrifast af þeirri námsbraut sem þeir innrituðust á eins og kostur er. Virðulegi forseti, áður útgefin leyfisbréf til kennslu í leik-, grunn- eða framhaldsskólum munu með gildistöku þessara laga uppfylla skilyrði fyrir leyfisbréfi samkvæmt þessum lögum með sérhæfingu á því skólastigi sem fyrri kennsluréttindi þeirra tóku til. Framangreindar breytingar eru allar liður í að greiða fyrir fjölbreyttri starfsþróun kennara, flæði kennara milli skólastiga og auknu starfsöryggi þeirra. Jafnframt eru væntingar að breytingar munu auka líkunar á því að kennarastarfið verði metið verðmætara en nú er og kennaranemum fjölgi. Fjölbreytileiki verði meiri þar sem menntað fólk með víðtæka reynslu og menntun munu sækja í kennarastarfið og afla sér kennsluréttinda. Virðulegi forseti, íslenskt menntakerfi þarf að búa nemendur þessa lands undir líf og störf í síbreytilegu samfélagi og skapa þeim jöfn tækifæri til menntunar. Hæfir kennarar á öllum skólastigum eru forsenda þess að sú framtíðarsýn verði að veruleika. Virðulegi forseti, ég vænti þess að málinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til 2. umræðu og háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvestur, Ólafur Þór Gunnarsson. Hæstv. forseti. Þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna og kynningu á málinu sem hefur verið nokkur í aðdraganda þess að það hefur verið lagt fram hér. Það er tvennt sem mig langar að inna hæstv. ráðherra eftir. Það er í fyrsta lagi ákvæði 19. greinar, held ég að sé alveg örugglega, já, 19. greinar. Það er það að öll eldri leyfi verði sjálfkrafa allsherjarleyfi en samt með tiltekinni sérhæfingu. Hvort að það hafi verið skoðað í ráðuneytinu einhver önnur aðferð við þetta. Nú vitum við að þrátt fyrir að í dag sé og kannski undanfarin þó nokkur ár þá hafi kennaranám verið svona tiltölulega sagt líkt eða jafn álíka langt á milli mismunandi skólastiga, að þá var það ekkert alltaf þannig og það má kannski velta því fyrir sér hvort að einhver sem er með mjög kannski eldra heldur en 20 ára gamalt nám í einhverjum af sérhæfingunum sé hreinlega heppilegur aðili til þess að fá réttindi til að kenna á öllum skólastigum, eða hvort hann þurfi það hreinlega öðlast einhverja nýja færni eða nýja endurmenntun og til þess að geta tekið að sér að kenna á einhverju öðru skólastigi á þeim tímapunkti. Því að ég skil ekki frumvarpið öðruvísi en svo að jafnvel þó að auðvitað verði alltaf svo hafistir áður og svoleiðis og það þurfi ekki endilega að ráða viðkomandi einstakling sæki fleiri að þá er það eins og hæstv. ráðherra er kunnugt þá er það oft þannig að það er ekki alltaf margir umsækjendur kennarastöður og það getur verið erfitt fyrir skólastjórnendur á tilteknum stöðum að neita sér kennara ef hann býðst, jafnvel þó að það sé ekki vissa menntunina.
biðja hv. þingmenn að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu og huga að því hvort aðrar leiðir hefðu verið skoðaðar. Ég vil taka fyrst fram að þetta frumvarp unnið í mjög víðtæku samstarfi við háskólana, við kennaraforystuna, við Samband íslenskra sveitarfélaga og það þannig að viðkomandi skólastjórnandi, hann auglýsir eftir ákveðinni hæfni og hv. þingmaður kann að hafa tekið eftir því að þegar við erum að fara yfir þetta frumvarp þá í fyrsta lagi verið að skilgreina hæfniramma og hvaða hæfni viðkomandi aðili þarf að bera til þess að geta kennt á viðkomandi skólastigi. Ég á mér þann draum að staðan verði þannig í íslensku skólamálum að það verði mun fleiri sem munu sækja stöður, bæði kennarastöður og skólastjórnendastöður og liður í þeirri vegferð að auka sveigjanleika, auka möguleikann til starfsþróunar. Og virðulegi forseti, þegar maður spyr menntamálaráðherra annarra ríkja sem eru talin vera með svokölluð framúrskarandi menntakerfi, þá einblína allir þessi ráðherrar á þá staðreynd að starfsþróun kennara skiptir miklu máli, sveigjanleiki kennara og að þeir nái að þróa sig í áttina að því að vera á þeim stað sem þeir vilja. Og þetta frumvarp klárlega liður í þeirri vegferð og ég sannfærð það að það muni vera til heilla fyrir íslenskt skólastarf. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvestur, Ólafur Þór Gunnarsson. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Ég verð að játa það, ég ekki alveg fullkomlega sannfærður en ég gerir ráð fyrir að hv. allsherjar- og menntamálanefnd muni skoða þessi atriði betur. Ég hef samt svolitlar og kannski meira áhyggjur af öðru sem hefur aðeins verið í umræðunni í samfélaginu eftir að frumvarpið kom fram. Það að segja að það hafa heyrst athugasemdir og sumar hverjar alvarlegar frá samtökum kennara og kannski meira frá einstökum kennurum á mismunandi skólastigum, hvort að þetta sé skynsamlegasta skrefið að taka núna eða hvort að það vera lengri aðlögunartími heldur en frumvarpið gerir ráð fyrir. Og mig langar að þá kannski í þessu seinna andsvari að inna hæstv. ráðherra eftir hvort að ráðherrann telji að sá tími sem gefinn til gildistökunnar, það að segja, ég ekki rétt með að það sé 1. júlí 2019, það að segja væntanlega bara örfáir mánuðir eða jafnvel örfáar vikur frá samþykkt frumvarpsins, hvort að það verði nægur tími fyrir stofnanir ráðuneytisins og fyrir skólana í landinu að taka á þessum nýja og breytta umhverfi. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég held að sé mjög brýnt að þegar við erum að ræða skólamál á Íslandi að við horfum svolítið í augu við þá stöðu sem uppi Brotthvarf úr kennarastéttinni mjög mikið fyrir það fyrsta. Í öðru lagi að eftir að kennaranámið var lengt þá var því miður algjört hrun í aðsókn í kennaranámið. Það jókst á árunum aðeins frá 2009 til 2010
en það er mjög mikil kennaraþörf og við erum búin að meta það og þess vegna vorum við að kynna aðgerðir til þess að styðja við nýliðun sem ég segi að sé fyrsti áfanginn í þessari vegferð. Þá vorum við að kynna aðgerðir sem miða allar að því að auka áhugann og auka áhuga okkar allra á mikilvægi kennarans í samfélaginu. Kennsla er mikilvægasta starfið vegna þess að hún leggur grunninn að öllum öðrum störfum samfélagsins. Það sem ég tel að við munum sjá frekari sérhæfingu vegna þess að við erum komið stærri hóp sem getur sótt stöður og það myndast ákveðin hvati til þess að þú þurfir að bæta við þig þá sérhæfingu eða námi með þessu frumvarpi. Háttvirtur þingmaður spurði út í það hvort að tímaramminn væri hugsanlega þröngur. Við fórum í þessa vegferð með það að leiðarljósi að ná utan það og þetta tæki gildi út frá þeim aðstæðum sem eru uppi og virðulegi forseti, ég geri ráð fyrir að þingmenn hafi séð þær fréttir sem komu frá Hagstofu Íslands í dag þar sem við sjáum enn frekari fjölgun á réttindalausum kennurum. Þannig að ég segi, virðulegi forseti, þetta er mjög brýnt mál og mjög tímabært. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavík norður, Páll Valur Björnsson. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna á þessu máli sem ég tel að sé mjög gott og löngu tímabært að gera eitthvað í því að efla þetta nám í kennaramenntun og annað. Ég man eftir því að starfaði hér sem þingmaður fyrir nokkrum árum síðan, eða 2 árum síðan, þá var ráðstefna upp í háskóla einmitt þetta ástand sem var að skapast í kennaramálum og það voru sláandi upplýsingar það að það var innan við helmingur af útskrifuðum kennurum sem voru að starfa sem kennarar. Og þetta sagði manni það að það var gríðarlega mikilvægt að gera eitthvað í því og ég fagna þeim árformum sem að hæstv. Menntamálaráðherra er að vinna að þessa dagana og ríkisstjórnin og ég veit ekki hvort ég má vera að hæla mikið ríkisstjórninni því ég er svona minnihluta en ég bara fagna þessu því að það þarf ekkert að fjölyrða mikilvægi góðrar menntunar. Öflugur skóli með velmenntuðum kennurum á öllum skólastigum er algjör forsenda þess, eins og ráðherra nefndi hér áðan, að börn, ungmenni og svo hinn almenni borgari geti aflað sér þekkingar, færni og menntunar. Ég fagna því þessu frumvarpi og bind vonir við það að það verði upphaf að styrkingu kennarastéttarinnar í landinu sem svo leiðir að enn betra skólastarfi og víðtækari og betri menntun landsmanna. Spurningin er, getum við Íslendingar sagt að við séum vel menntuð þjóð? Það er eflaust mjög skiptar skoðanir á því, eins og gefur að skilja, en í bók sinni Ríkið og rökvísi stjórnmála skrifaði Dr. Páll Heitni Skúlason, fyrrum rektor Háskóla Íslands, að sú fullyrðing eigi ef til vill ekki fullilega við rök að styðjast. Þar fór fræðimaður sem fylgdist með menntamálum þjóðarinnar í hátt í 4 áratugi. Hann taldi að við sem þjóð hefðum haft á tilhneigingu til að leggja mun meiri áherslu á fræðsluþáttinn en eins og hann sagði, vanrækt menntunina sem lítur á því að þroska hugsun nemenda okkar og skilning á þeim gildum sem samfélag manna krefst. Í störfum mínum sem kennari veturinn 2011 og 12 gerði ég óformlega könnun meðal nemenda minna á unglingastigi, það er 4 efstu árgöngunum. Þessi könnun fólst í því að spyrja nemendur hvort þau getur skilgreint fyrir mig hugtökin lýðræðisþjóðfélag, umburðarlyndi, kærleika, kristna arfleifð, íslenskrar menningar, jafnrétti, lýðræðislegt samstarf, ábyrgð, umhyggju, sáttfýsi og virðingu. Er skemmst frá því að segja að innan við 10 nemendur af þeim 200 sem spurði voru gátu skýrt út fyrir mér hvað þessi hugtök merktu og enginn þeirra öll. Þetta kom mér mjög á óvart, ekki síst í ljósi þess að 1. hluti 2. greinar grunnskólalaga sem er markmiðsgrein laganna hljóðar svona, með leyfi forseta. Hlutverk grunnskóla í samvinnu við heimilin er að stuðla að alhliða þroska allra nemenda og þátttöku þeirra í lýðræðisþjóðfélagi sem er í sífelldri þróun.
Starfshættir grunnskóla skulu mótast af umburðarlyndi og kærleika, kristinni arfleifð íslenskrar menningar, jafnrétti, lýðræðislegu samstarfi, ábyrgð, umhyggju, sáttfýsi og virðingu fyrir manngildi. Þessi niðurstaða fékk mig til að hugsa að hugsanlega væri pottur brotinn hvað varðar að ná eiginlegu markmiðum grunnskólans og komast að sömu niðurstöðu og doktor Páll Heitinn Skúlason að hugsanlega hefði hin eiginlega menntun barna í grunnskólum okkar setið á hakanum á kostnað fræðslunnar. Guðmundur Finnbogason, sá mikli fræðimaður, lýsti menntun í bók sinni Lýðmenntun á þennan hátt, með leyfi forseta. Menntun hvers manns verður að metast eftir því hve hæfur hann er til þess að lifa og starfa í mannlegu félagi. Lifa og starfa þannig að líf hans verði með hverjum deginum eða degi meira virði fyrir sjálfan hann og aðra. Nú rúmri öld síðar eiga þessu orð að vera leiðarljós sem við förum eftir þegar að menntamál þjóðarinnar eru til umræðu sem stöðugt á að eiga sér stað á tímum margbreytileikans og þeim mikla hraða sem einkennir samfélög nútímans. Skólakerfið okkar á að skila okkur út í þjóðfélagið einstaklingum sem eru tilbúnir að leggja sig allan fram við að taka þátt í samfélaginu og samneyslunni. Einstaklingum sem eru tilbúnir að byggja upp auðugt menningarlíf, umburðarlyndi, virðingu, umhyggjusama borgaravitund, öflugt atvinnulíf og nýsköpun á öllum sviðum. Í bók sinni Virðing og umhyggja, ákall 21. aldar, segir Sigrún Aðalbjarnar, með leyfi forseta, að borgaravitund sé í raun hollustu eiður við siðferðileg og pólitísk gildi í þágu samfélagsins. Þetta segir hversu mikilvægt það er fyrir okkur sem þjóð að markmiðum sannrar menntunar sé náð og eru velmenntaðir og víðsýnir kennarar á öllum skólastigum lykilmanneskjur í því að ná þessu markmiðum. Austurríski heimspekingurinn Rudolf Steiner, sem lét sem mjög menntun varða og var uppi fyrir margt löngu, sagði hlutverk og mikilvægi kennara með leyfi forseta. Þú verður ekki góður kennari ef þú einblínir eingöngu á það hvað þú gerir, heldur hvernig og hvað þú ert. Kennarastarfið snýst nefnilega ekki um það hversu góð kennsluáætlun þú gerir, heldur hvernig manneskja þú ert. Og ég tek bara undir með menntamálaráðherra hæstvirtum og vona að þetta frumvarp fái bara góðan framgang og umræðu í allsherjar- og menntamálanefnd og verði samþykkt, því þetta, eins og ráðherrann hæstvirtur sagði áðan, þá er kennarastarfið gríðarlega mikilvægt fyrir okkur í þessu samfélagi. Það er bara án nokkurs vafa eitt mikilvægasta starf sem er í samfélaginu. Ég er sjálfur menntaður kennari, var svo ljónheppinn að útskrifast 2011, þannig að ég þurfti ekki að fara í lenginguna, en segi það enn og aftur að góður kennari í skólanum getur verið lykilmanneskja í því að móta framtíð barna okkar og byggja þannig upp gott, heiðarlegt og sanngjarnt samfélag þar sem við hugsum hver vel hvort annað. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra líka fyrir umfjöllunina þetta mikilvæga mál sem við þekkjum að hefur nú svona fengið misgóðar upphaflegar viðtökur. Ég held að það sé óhætt að segja það og sjálf hef ég svona átt samtal við fólk á sérstaklega á framhaldsskóla og háskólastigi sem hefur kannski haft meiri skoðanir á þessu, finnst mér, heldur en það fólk sem ég hef hitt sérstaklega á grunnskólastigi. Og mér hefur nú fundist áhyggjurnar fyrst og fremst felast í því að það fjölgi svo óspart inn í framhaldsskólastiginu af því að það sé svo miklu betur borgað að það komi til með að halda áfram að vanta í grunnskólann. Það voru svona áhyggjur sem að manni fannst fólk vera að lýsa, sem og auðvitað það að hæfnin sem að þú hefðir til þess að kenna á mismunandi skólastigum yrði ekki til staðar. Þess vegna verð ég að segja að mér finnst það sem að ég er svona búin að rúlla í gegnum málið í dag vekur mér vonir um það að við náum fram einhverri viðunandi niðurstöðu og þessi hæfniviðmið sem ég einmitt held að sé afskaplega mikilvæg til þess að skilgreina hvar þú ert hæfur til að kenna, því að vissulega eru þetta markmiðin mjög ólík þegar maður sest á skólabekk og lærir til kennaranáms að ef maður leggur fyrir sig leikskólakennara þá er maður að huga því að vinna við það skólastig en ekki endilega framhaldsskóla og
það voru svona áhyggjurnar sem að fólk var að viðra við mig allavega, að leikskólakennari væri bara allt í einu farinn að sækja í framhaldsskóla og hvað ætti skólastjóri að gera sem að byggja út á landi og hefði ekki neitt annað að ræða. Þetta var einu umsækjandinn sem væri með réttindi og svo framvegis. Þannig að fólk hefur áhyggjur af svona atriðum og við þurfum auðvitað bara að svara þeim. Og það gerum við auðvitað með þessari vinnu og þeim umsögnum sem að koma til með að koma til allsherjar- og menntamálanefndar í framhaldinu. Af því að það er alveg rétt að það hefur ekki myndast þetta flæði. Það er mikið búið að tala um flæði á milli leik- og grunnskóla gagnvart nemendum. Að það eigi svona vera auðveldara við það að eiga, að nemendur geti byrjað fyrir jafnvel í grunnskóla eða það séu meiri samskipti, að þeir geta farið á milli grunnskóla og framhaldsskóla án þess að það sé eitthvað tiltökumál þó þeir sé ekki konur með nákvæman, eða það sé aldurinn sé ekki endilega það sem að skiptir máli þar og svo framvegis. En umræðan gagnvart kennurunum hefur einhvern veginn verið svona erfiðari og þrengri hvað þetta varðar. Þannig að mér líst ágætlega svona, eins og ég segi í þessari fyrstu atriðinu þennan hæfniramma og það sem að þar á að reyna að skilgreina þessa, þessa hæfni sem að fólk þarf til þess að geta kennt á hverju skólastigi fyrir sig. Og það er þetta með einmitt að þurfi ekki að byrja á byrjuninni heldur geta sótt fram í einhvers konar starfsþróun. Og það veitir svo sannarlega ekki af eins og hér hefur verið rætt. Ég meina við heyrum mikið um álag, við heyrum um kulnun í þessari stétt sérstaklega og í grunnskólanum gríðarlega mikið. Og þannig að það er þörf á því að bregðast við og það er einmitt eins og hv. þingmaður sem hér talaði undan mér nefndi að það er ekki eðlilegt að svo margir sem að hafa til þess að lært skili sér ekki inn í starfið, hvort heldur það er vegna launamála eða aðbúnaðar eða hvað það nú er, því að leið og við segjum að þetta séu mikilvægustu störfin sem að búi framtíðin okkar undir það að takast á við það sem að þau þurfa að takast á við, hvort sem það er fjórða iðnbyltingin eða bara lífið og tilveran almennt, að þá þurfum við auðvitað að vera sanngjörn í því þegar kemur að bæði aðstöðu og launamálum. Það var áhugavert í morgun komið Samtök iðnaðarins á fund fjárlaganefndar og voru að skila umsögnum fjármálaáætlun og þar einmitt kom það fram að 70% nemenda í Finnlandi velur starfsnám. Af því að við erum búin að líka tala mikið um starfsnám og áherslu á starfsnám, að þá fannst mér það áhugavert og svona þeirra skýring var, þó þeir hefðu hana kannski ekki alveg á reiðum höndum, en þá væri það einhverju leyti það að það er einmitt meira samtal á milli skólastiga. Það byrjar fyrr samtalið starfsnámið og þau byrja fyrr að taka þátt í einhverju slíku, kannski umfram það sem við þekkjum. Og ég fagna líka þessu með það sem að fyrirhugað er að 5. árið verði svona hálfgert kandídatsár. Ég held að það komi til með að vera mjög aðlaðandi og skipta miklu máli. Maður man það sjálfur þegar að því ég fór nú fullorðin í þetta nám og var svo ljónheppin að einmitt vegna skorts á kennurum að þá sá sveitarfélagið sér fært að styðja við. Þannig að maður var ekki launalaus á meðan maður var í starfsnámi. En ég held að þetta skipti mjög miklu máli fyrir það að laða að kennara eða inn í þessa menntun. Mig langar svona til þess að kannski spyrja, og ráðherra kannski tekur það bara saman hérna í restina, að það er tvennt. Það er annars vegar auðvitað þessi gagnrýni sem að fram kom meðan að frumvarpið var í samráðsgáttinni. Hér er sagt að það hafi svona í lokaútgáfu frumvarpsins hafi verið leitast við að taka tillit til helstu athugasemda, svona kannski hverjar þær voru, aðeins að svona fara kannski yfir það hvað það var svona sem að var veigamest af því sem að tekið var tillit til. Og annað sem að mig langar líka að spyrja að því ég kannski bara átta mig ekki alveg á þeirri menntun, að því við tölum 3 leyfisbréf og þá hef ég hugsað leikskóli, grunnskóli, framhaldsskóli. Síðan kemur hér á blaðsíðu 12 að vera að tala um tónlistarskólakennara. Að þeir hafi sem sagt öðlist þá, ef ég skil þetta rétt,
þennan sama rétt og falla þeir þá undir svona kandídatsár og kemur til með að gilda það sama varðandi þeirra menntun eða heldur hún áfram að vera óbreytt? Af því hér er líka talað um þetta 1., 2. og 3. hæfnisstig hvað þá varðar, en bara ef að ráðherra geti aðeins skýrt hvort að þeir geti þá gengið inn í öll skólastig, geta þeir gert það nú þegar eða er það eitthvað umfram sem þeir eru að fá hérna núna? Því maður þekkir auðvitað það er tónmenntakennsla eða það er sem sagt í mínum til dæmis heima menntaskóla er beinlínis bara listabraut þar sem hefur verið kennd tónlist og það er ekki óeðlilegt að þar sé tónlistarskólakennari til staðar. En ég svona velti fyrir mér, öðlast þeir sem sagt nákvæmlega sömu réttindi? Af því einhvern veginn hef ég þá tilfinningu, eins og ég segi, ég þekki samt ekki ná meira, að það geti verið eitthvað öðruvísi uppbyggt varðandi ýmist faglegt og annað slíkt, þannig að það væri bara áhugavert ef að ráðherra gæti komið inn á það. Af því eins og ég segi, kemur hérna fram í þessari 5. grein að þeir falli semst undir þetta gildisvið þessa frumvarps af því að aðalnámskrá tónlistarskóla samsvara þessum þrepum. Mér finnst ég samt ekki alveg tengin á það að það falli af sama skapi undir þegar eins og hér segir faglega þekkingar á menntunarfræði annars vegar eða faglega þekkingar á kennslufræði hins vegar. En það á sér eflaust einhverjar skýringar. En ég bara, eins og segi, ég fagna því að þetta frumvarp er fram komið. Það er mér finnst allavega í mínum huga sá ótti sem að ég upplifði í mínum samtölum við fólk í þessari stétt, kennarastéttinni, ætti að vera mun minna og ég held að það verði bara áhugavert að sjá hvort að viðbrögðin verða þá ekki önnur núna en þegar það er fram komið og ég vona svo sannarlega að það nái fram að ganga núna í vor og þá bara með þeim breytingum sem að þurfa að koma fram ef þær eru til staðar. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, mig langar að byrja á að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að leggja fram þetta frumvarp og fyrir mjög góða ræðu hennar hérna áðan. Og ég verð að segja það að ég er bara rosalega spennt fyrir þessu máli. Mér finnst þetta alveg frábært tækifæri og ég er nú reyndar þannig þengjandi að ég myndi jafnvel vilja ganga ennþá lengra en allt í lagi. Ég sætti mig líka við það að við þurfum stundum að taka nokkur skref í áttina. En ég bara tek undir það með ráðherra hversu mikilvægt er að byggja grunninn hér fyrir kennarastéttina og starfsþróun kennara, hversu mikilvægt það sé. Og ég vil líka líta þannig á það að það sé svo mikilvægt fyrir vinnustaðinn, skólann, að hafa fjölbreytta reynslu. Og þess vegna vísa ég það, ég held að flest öll fyrirtæki orðið í dag vilja einmitt fjölbreytileika. Það er ekki bara, það er með kyni, það er líka með aldurinn og það er líka með menntunina. Ég var lengi í sveitarstjórn í Mosfellsbæ og ég veit að við vorum með þeim fyrstu þegar við fórum að prófa okkur áfram með svokallaðar 5 ára deildir. Þar sem voru þá leikskóladeildir inn í grunnskólunum og ég man hvað bæði leikskólakennarar og grunnskólakennarar voru ánægðir með þessa tilraun okkar og svo ekki síður foreldrarnir og börnin. Og ég man eftir umræðunum milli þessara fagstétta hvað þau væru að læra hver af öðrum og hversu mikilvægt væri líka fyrir grunnskólakennarann einmitt að sjá leikskólakennarann að störfum við það hvernig þú kennir í gegnum leik og svo öfugt. Síðast þróaðist þessi reynsla okkar í Mosó og ég veit að svo sem eru mörg sveitarfélög og margir skólar byrjaði með þetta að það var opnaður skóli sem er bæði leikskóli og grunnskóli, yngsta stig grunnskólans, heitir Krikaskóli og ég veit að þar hefur líka gengið mjög vel og ég hitti einmitt aðstoðarskólastjóra þess skóla daginn á förnum vegi og við fórum í eitthvað samtal og hún var að lýsa því hversu mikilvægt það væri að hafa fjölbreytta starfsmannaflóru. Og þetta er skóli sem er einstaklega skemmtilegt kennsluform og glæsileg bygging sem er hönnuð í kringum kennsluaðferðir og annað. Og þau hafa þar af leiðandi líka verið svo lánsöm, talandi það sem hæstv. Ráðherra kom inn á aðbúnaður skiptir mál og umhverfi sem hún starfaði í, að þar sækja margir
Og það kannski kemur að því sem ég sagði, vil ég kannski ganga ennþá lengra, viðurkenninguna og starfsöryggi þeirra sem hafa háskólapróf, þó þeir hafi ekki kennsluréttindi. Það að vera með þverfagleg teymi, vel menntaða og reyndara kennara, leikskólakennara, grunnskóla, jafnvel sálfræðinga, þroskaþjálfara, náttúrufræðinga, eða við getum haldið áfram endalaust. Þannig ég held að það sé mjög mikill akkur í því þegar skólastofnanir, eins og aðrar stofnanir eða fyrirtæki, hafa þessa fjölbreytta flóru. Og þá ætla ég ekki að gera lítið úr mikilvægi þess auðvitað að stærsti hlutinn hafi kennaramenntunina og uppeldisfræðina á bak við sig. En ég held að þetta sé einmitt svolítið svari við þessum síbreytilegu umhverfi sem við störfum í. Og þess vegna fagna ég framkomu þessa frumvarps og held að það sé af hinu góða. Ég hef, þó ég sé kannski ekki búin að grandskoða þetta, þá hef ég eins og fleiri hv. Þingmenn sem hafa tekið hér til máls orðið vör við svona fréttaflutninginn varðandi umsagnir sem kom inn á samráðsgáttina, og það er auðvitað eðlilegt að þegar verið að leggja til einhverjar breytingar að það verður oft svona ákveðin hræðsla og fólk óttast það hvað verður mína starfsstétt og mín réttindi og alls konar mál sem kynna að koma upp. En ég held að þetta sé til mikilla bóta og ég hef trú á því að þetta væri mikil framför fyrir okkur og hvet því til þess að nefndin taki þetta fyrir með jákvæðum hætti. Mér langaði samt að koma hér inn á þetta að hæstv. Ráðherra minntist á þá frétt sem var inn á Hagstofunni í dag, þar sem var verið að fjalla um að 8. hver kennari var án kennsluréttinda haustið 2018. Nú vitum við ekki hvort að þessir kennarar sem voru án kennsluréttinda, hvaða annað grunnnám þessir kennarar höfðu, og það gæti vel verið að margir af þessum ágætu starfsmönnum, þó þeir séu ekki með kennsluréttindin, séu jafnvel bara mjög færir og hæfir í sínum störfum, og ég efast ekki það að vel flestir eru það. En það sló mig líka í þessari frétt, og það er svo sem ekkert nýtt og eitthvað sem við vitum mjög vel, að það er fækkun karlmanna í stéttinni. Og vegna þess að ég tala nú mikið fyrir því fyrir jafnrétti kynjanna, og það er margsannað að fyrirtæki og samfélög sem nýta krafta beggja kynja, þeim vegnar einfaldlega betur. Þannig að ég verð að viðurkenna það er mér mikið áhyggjuefni, virðulegur forseti, hversu fáir karlmenn virðast sækja í kennaranámið og í kennslu inn í skólunum. Þannig að ég vona jafnframt að allar aðgerðir í þessa átt séu til þess fólgnar að auka fjölbreytileikann inn í skólunum hvað starfsfólkið varðar, og þá er ég sérstaklega að vísa til kyns hvað þetta varðar. Ég sé líka á þessum tölum inn á Hagstofunni að það er ekki bara í fjölda kennara, heldur líka fjölda skólastjórnenda, sem áður fyrr voru miklu fleiri karlmenn. Ef ég les rétt úr þessu línuriti þá held ég í kringum 2006 að þá hafi þetta verið sirka jafn margir karlmenn og konur sem sinntu störfum skólastjórnenda, en nú hallar verulega á karlmenn. Við berjumst hér fyrir því í þessum sal, virðulegur forseti, að fá fleiri konur í stjórnendastörf, vegna þess að yfirleitt er það þannig að kona í æðstu stjórnum þá fjölgar oft konum líka í millistjórnendastöðum. Þannig að ég hef alveg þessar sömu áhyggjur þótt að þær umverfist þegar kemur að fræðslustofnunum okkar og skólunum okkar, og hvet hæstv. Ráðherra til að huga sérstaklega að þessum efnum. Ég hjó líka eftir því í þessari ágætu frétt þar sem talað var um grunnskólanemendur með erlent móðurmál. Þeir hafa aldrei verið fleiri, og ég veit að hæstv. Ráðherra hefur talað mjög fyrir þessum málum og hvernig við komum til móts við einstaklinga, við börn í skólunum okkar á þeirra forsendum, og það eru stöðugt fleiri sem eru af erlendu bergi brotin og eru tvítungd eða þurfa að taka íslenskuna sem annað eða jafnvel þriðja tungumál, og þau þurfa að fá til þess aðstoð til að geta nýtt þau tækifæri sem bjóðast í íslensku samfélagi í framtíðinni. Þá fórum ég nú að huga að því, virðulegur forseti, hver eru réttindi þá kennara af erlendu bergi brotin, og ég fann að hér er fjallað um það í 10. grein frumvarpsins að réttindi sem aflað er í ríki innan EES eða í aðildarríki EFTA, sem sagt Menntamálastofnun staðfestir þá leyfi til að nota starfsheitið kennari samkvæmt umsóknum frá ríkisborgurum frá ríkjum innan Evrópska efnahagssvæðisins.
eða Færeyjum sem stendur svo hér. Að sjálfsögðu þarf viðkomandi að leggja fram ákveðin vottorð og viðurkenningar hvað þetta varðar. Ef að hæstv. Ráðherra kemur hér upp í ræðu á eftir og hefur einhverjar frekari upplýsingar það hvort við vitum eitthvað það hversu margir kennarar starfa hér sem eru þá að koma frá hinum EES-löndunum. Þá langar mig líka að benda á það að hér eru Færeyjar sérstaklega tilgreindar, en út af því að ég nú í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins og okkur þykir mjög vænt bæði Færeyjar og Grænland sem eru hvorugur innan EES-svæðisins, þá velti ég fyrir mér hvort að það væri kannski ástæða til að nýta því við í þessa grein. En ég held ég hafi þetta ekki lengra, eins og ég sagði bara áðan, ég fagna bara mjög þessu frumvarpi og held að við séum á góðri vegferð og auðvitað hvet ég til þess að með svona breytingar eins og aðrar við fylgjumst auðvitað vel með því hver þróunin, hvaða erum að ná þeim markmiðum sem við höfum sett okkur og það kemur ágætlega fram hér í greinargerðinni að við höfum ekki alveg náð þeim markmiðum sem við settum okkur með, nú ætla ég að fara að segja nýju grunnskólalögunum út af þau voru svo lengi kölluð það en þau eru auðvitað ekkert ný því þau eru alveg 10 ára gömul. En það er auðvitað ástæða til að vera stöðugt á vaktinni hvað það varðar og eins og ég segi, ef að þessi reynslan af þessu góð þá finnst mér líka mega velta fyrir sér starfsöryggi og réttindum starfsfólks með annars konar háskólabakgrunn en kennslu inn í okkar skólakerfi. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmönnum fyrir þeirra athugasemdir þeirra varðandi þetta mikilvæga mál og mig langar kannski til þess að byrja á því að hv. þingmaður Páll Valur Björnsson var duglegur í því að vitna í heimspekinga og fleiri þegar hv. þingmaður var að fjalla frumvarpið og mig langar til þess að vitna í John Stuart Mill þar sem hann segir, með leyfi forseta: öll efling menntunar stuðlar að jöfnuði því menntunin selur alla einstaklinga undir sömu áhrif, veitir þeim aðgang að sama sjóði þekkingar og skoðunar. Og þetta ritaði hann í sínu riti 1859 og þetta á svo sannarlega við enn í dag. Ég langar aðeins til þess að fara yfir tvennt og svo svara nokkrum spurningum hv. þingmanna. Í gær funduðu menntamálaráðherrar allra Norðurlandanna og þetta var mjög áhugaverður og góður og fróðlegur fundur. Og það er svona tvennt sem stendur upp úr. Það er annars vegar þessi mikla kennaraþörf alls staðar á Norðurlöndunum fyrir utan í Finnlandi. Og til að mynda í Svíþjóð þá mun vanta á næstu 10 árum, ef það verður ekki farið í róttækar aðgerðir, 82.000 kennara. Og þeir eru í stórkostlegum vanda. Norðmenn eiga við svipaðan vanda að etja, þar er talan 32.000 kennarar og staðan hjá okkur, ég er nú ekki búin að taka hlutfallslega tölur, en það er svolítið merkilegt að í þessum velferðarlöndum að þessi staða sé komin upp. Og þess vegna er mjög brýnt að við séum núna í fyrsta sinn að fara eftir færnispá, að segja árið 2019, við vitum hver staðan er, en við ætlum ekki að vera stjórnvöld sem eru aðgerðalaus. Við ætlum að fara í aðgerðir mjög víða. Þetta frumvarp er einn liður í því. Næst sem ég langar til þess að nefna frá þessum fundi samráðherra minna, það var brotthvarfið á framhaldsskólastigi. Þar skerum við okkur Íslendingar algjörlega úr. Og það vill nefnilega þannig til að brotthvarf nemenda, það hefst að sjálfsögðu ekki á fyrsta ári í framhaldsskóla. Þetta er búið að eiga sér þó nokkurn aðdraganda og
við getum séð það með hvernig námsframvinda og við hvaða áskoranir viðkomandi nemendur eiga við að etja. Þess vegna samfella og sveigjanleiki á milli skólastiga alveg gríðarlega mikilvægur þáttur til þess að kennarar skilji hvað veldur þessu, hvernig getum við aðstoðað og hjálpað og hvatt nemendur okkar meira og betur áfram. Við getum meira að segja það, eins og við tölum hinn mismunandi skólastig, á leikskólastiginu er mæling sem heitir hljómur og þar má finna mjög fljótlega hvernig börnunum getur vegnað við það að tileinka sér lestur. Og það ótrúlega fylgni á milli þess hvað kemur út úr þessu prófi og svo hvernig þeim vegnar í lestri síðar. Þess vegna hef ég mjög mikla trú á snemmtækri íhlutun að byrja strax til þess að aðstoða og hlúa að þessum nemendum. Og nú ég búin að tala 3 skólastig í einu og benda á mikilvægi þess að þessi skólastig séu upplýst þær áskoranir sem við að etja. Hér hefur komið fram í kvöld að hafi verið áhyggjur af hæfnirömmum og það sem við gerðum þegar við vorum að vinna frumvarpið að við tókum tillit til nánast allra þeirra athugasemda sem við fengum og aðlögum þessa hæfniramma samkvæmt því. Og ég tel að það samstarf hafi skilað enn betra frumvarpi og meiri sátt það. Og auðvitað það svo þegar svona breytingar að eiga sér stað að það auðvitað alltaf einhverjar efasemdir. En ég sannfærð það að þegar lögin taka gildi og við sjáum þennan sveigjanleika og líka þegar við þurfum að huga að því að staðan hún er bara grafalvarleg og það verður ekkert framhjá því litið. Ég sé það líka fyrir mér að það sem við höfum núna séð styttingu náms, sér í lagi varðandi hið bóklega nám á framhaldsskólastiginu, að það verði meiri hreyfanleiki á milli framhaldsskólastigsins og grunnskólastigsins. Og auðvitað þær fréttir sem við fengum frá Hagstofunni í dag, þá það auðvitað svolítið fróðlegt að þetta var nú ekki skipulagt af ráðherranum sem hér stendur, en að fá þessar fréttir akkurat í dag þegar ég að mæla fyrir þessu frumvarpi að starfsmönnum við kennslu án kennsluréttinda þeim fjölgar sífellt. Og það sem frumvarpið muni auðvitað gera að sumir eru með leyfisbréf á framhaldsskólastiginu en eru að kenna á grunnskólastiginu. Þannig að við munum sjá fækkun hvað þetta varðar. Þannig að ég er bjartsýn þennan þátt. Annað sem var nefnt hér, það varðar tónlistarkennarana. Við erum að auka réttindi þeirra en þeir náttúrulega eins og aðrir fara undir ákveðin hæfniramma og ég býst við því og við höfum fengið mjög góð viðbrögð frá tónlistarkennarum. Og það annað sem ég vil nefna í þessu, af því að ég að nefna brotthvarfið, að hlutföll þeirra sem innritast í verk- og starfsnám á Íslandi annars vegar og hins vegar bóklegt nám eru allt önnur en þekkjast á Norðurlöndunum. Hér 70% sem fara í bóklegt nám og ég vil taka það fram að ég mjög hlynnt bóklegu námi. En ég get hins vegar ekki sem menntamálaráðherra horfið fram hjá þeirri staðreynd að hér brotthvarf mun hærra. Ég nánast þori varla að nefna þá tölu hlutfallslega hvað það hærra hér en til að mynda í Noregi og hjá öðrum ríkjum. Þannig að auðvitað eru allar þessar aðgerðir sem við erum að fara í, þær miða auðvitað því að fleiri finni sig í námi og við séum að bjóða upp á nám sem hæfi unga fólkinu okkar. Og það reyndar svo að framboðið á framhaldsskólastiginu mjög mikið. En það þannig að það dugar ekki ein námskynning til þess að fólkið okkar átti sig á því hvað í boði. Það þarf að vera öflugt val
í verk og listgreinum alla skólagönguna svo að börnin okkar átti sig á því hvar áhugi þeirra liggur og það þarf ekki bara þetta val, foreldrarnir þurfa að vera upplýstir þetta. Atvinnulífið þarf líka að vera duglegt að kynna fyrir unga fólkinu okkar hvaða tækifæri eru í boði. Og við þurfum að fá þessi hlutföll. Þetta þarf að líkjast meira því sem við sjáum í Evrópu og þar eru bara allt önnur hlutföll. Virðulegi forseti, það hefur einnig verið nefnt eitt leyfisbréf, hefur það verið reynt annars staðar. Og þá vil ég nefna, virðulegi forseti, að í ýmsum löndum skörun á leyfisbréfum kennara sem kenna á milli skólastiga, svo sem í Noregi, Finnlandi og Kanada. Þessi útfærsla sem hér ræðir og ég hef mælt fyrir í þessu frumvarpi ekki mikið frábrugðin þeim og ætlað að ná fram þeim sveigjanleika sem áform voru uppi í lögunum árið 2008. Þessi sveigjanleiki og flæði kennara á milli skólastiga eru æskileg til að minnka skil á milli skólastigana, bæta starfsöryggi og hvetja til starfsþróunar sem leiðir þá til aukinna gæða í skólastarfi. Hæfnishugsunin sem frumvarpið byggir á rímar við það sem flest ríki innan OECD byggja sín menntamál á. Þannig að það má með sanni segja að þetta ný hugsun í íslenskum skólamálum en fyrirmyndirnar eru líka annars staðar. Og annað sem við erum að huga að, virðulegi forseti, það að undirbúa skólakerfið okkar fyrir þessar áskoranir sem fylgja 4. iðnbyltingunni, svo sem sjálfvirknivæðingunni. Við eigum eftir að sjá að nemendur fara meira á milli námsgreina. Og ég mun hvetja til þess vegna þess að ég held að það auki þá sköpun og að við munum fá einstaklinga sem verða meira lausnamiðaðir. Og þegar efnahags- og framfarastofnunin að nefna það hvaða hæfni muni verða mest eftirsóknarverð, þá það einmitt lausnamiðuð hugsun, nýsköpun, að viðkomandi aðilar séu góðir í samskiptum. Og ég tel það að við fáum inn í kerfið okkar kennara sem geta verið á mismunandi skólastigum muni hjálpa til við þetta. Því að þú þarft sem kennari að skilja hverjar eru lykilbreytunar sem lúta að því að viðkomandi nemandi sé í meiri brotthvarfshættu en ella. Virðulegi forseti, mig langar líka til að nefna þegar brotthvarfið mér ansi hugleikið, þá það svo að ein besta forvörnin varðar það að ungt fólk misstígi sig síðar á lífsleiðinni, þá það að halda unga fólkinu okkar að þau klári framhaldsnám. Þau sem eru ekki í skóla á framhaldsskólastiginu eða ekki stundi ekki atvinnu, þau eru margfalt líklegri til þess að eiga við verulega vanlíðan að etja og annað slíkt. Og þetta, núna þegar við erum að skoða þennan hóp, sérstaklega í mennta- og menningarmálaráðuneytinu, að þá sjáum við það að besta forvörnin, það að börnin okkar unga fólki finni nám við sitt hæfi. Virðulegi forseti, mig langar að lokum að nefna þá lykilþætti sem eru í þessu frumvarpi og það í fyrsta lagi aukinn sveigjanleiki, í öðru lagi þá mun þetta auka og efla alla starfsþróun kennara, í þriðja lagi þá þetta líklegt til þess að auka starfsöryggi vegna sveigjanleika, í fjórða lagi þá sjáum við fram á það að það muni fjölga kennurum, í fimmta lagi þá teljum við að þetta muni auka og beina sjónum að mikilvægi kennarastarfsins á öllum skólastigum og að lokum þá mun þetta líka stuðla að bættri stjórnsýslu vegna þess að fyrir útgáfu leyfisbréfa og veitingu undanþága fyrir grunnskóla og framhaldsskóla til að ráða leiðbeinendur að þá ákveðin réttarbót sem má ekki gleyma sem felst í því að kæra má ákvarðanir Menntamálastofnunar í þessu efni til ráðherra. Þannig við erum búin að skýra stjórnsýsluna betur í þessu frumvarpi. Virðulegi forseti,
Það verður spennandi að sjá hvaða umsóknir og athugasemdir munu berast allsherjar- og menntamálanefnd. Ég get þó fullvissað þingheim það að það búið að vinna mjög ötullega að þessu frumvarpi. Við erum búin að taka tillit til athugasemda sem hafa borist. Ég tek undir með hv. þingmönnum sem segja að það eru spennandi tímar framundan í menntamálum og spennandi áskoranir og við eigum að taka þessi mál meira í fangið, veita þeim meira vægi í þjóðmálaumræðunni. Og eitt sem einkennir þjóðir eða einkennandi hjá þjóðum sem hafa framúrskarandi menntakerfi, það er ekki einvörðungu svo að fjármunum sé forgangsraðað í þágu menntunar, heldur einnig að þá er þjóðmálaumræðan, þá eru menntamál mjög fyrirferðarmikil í þjóðmálaumræðunni. Hver er þróunin, hverjar eru áskoranir og hvað gengur vel. Eins og ég nefndi hér í upphafi og vitnaði með leyfi forseta í John Stuart Mill, að þá er það svo að menntun og efling hennar, hún stuðlar að jöfnuði og ég tel á þessum tímum sem við lifum á í heimi tæknibreytinga að þá hafi þörfin aldrei verið meiri en að stuðla einmitt að þessu jöfnuði og allir hafi jöfn tækifæri til þess að mennta sig. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, ríkisendurskoðandi og endurskoðun ríkisreiknings, frumvarp mál nr. 803 á þingskjali 1264, 1. umræða. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga nr. 46/2016. Frumvarpið flyt ég ásamt með öllum nefndarmönnum í forsætisnefnd Alþingis, sem sagt forsætisnefnd stendur öll að frumvarpinu ásamt áheyrnarfulltrúum Viðreisnar og Flokks fólksins. Frumvarp þetta felur það í sér að kveðið verði skýrar á eftirlit ríkisendurskoðanda, sérstaklega hvað varðar eftirlit með tekjum ríkisins. Í öðru lagi að tryggja ríkisendurskoðanda aðgang að upplýsingum úr upplýsingakerfum opinberra aðila og í þriðja lagi að samræma skjalavörslu ríkisendurskoðunar við það sem gildir Alþingi og aðrar stofnanir Alþingis eða umboðsmann Alþingis. Í frumvarpinu felst verði það að lögum að það er skotið skýrri lagastoð undir sérstaka starfseiningu innan ríkisendurskoðunar sem mun í framhaldinu sinna eftirliti með því að tekjur ríkisins skili sér í samræmi við áætlanagerð ríkisins og kanna ýmis tekjuöflunarkerfi þess. Mikilvægt er að lagaumgjörð eftirlitsverkefni af þessu tagi sé skýr og í ljósi reynslunar af framkvæmd gildandi laga eru þar af leiðandi lagðar til nokkrar breytingar hvað þetta varðar. Sem sagt, í fyrsta lagi að skýrt verði skilgreint hvað felst í hlutverki ríkisendurskoðanda hvað varðar eftirlit með tekjum ríkisins með hliðstæðum hætti og skýrt er mælt fyrir hlutverk ríkisendurskoðunar á sviði fjárhagsendurskoðunar og stjórnsýsluendurskoðunar. Það er svo í öðrum málslið 1. málsgreinar 3. greinar gildandi laga nr. 46/2016 ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreiknings kemur það fram að hlutverk ríkisendurskoðanda sé meðal annars að hafa eftirlit með tekjum ríkisins, en að öðru leyti er þetta ekki eins skýrt útfært eða ítarlega eins og á við önnur meginverkefni embættisins. Nú hefur ríkisendurskoðandi í hyggju að leggja aukna áherslu á þetta hlutverk með sérstakri starfseiningu innan embættisins og það er ánægjulegt að upplýsa að í fjármálaáætlun sem er nú til meðferðar í þingnefnd er gert ráð fyrir upphafsfjárheimildum til að efla embættið að þessu leyti. Í þessu eftirliti felst meðal annars
að kanna forsendur afskrifta skattkrafna, yfirfara forsendur álagningar opinberra gjalda og annarra skatta, endurskoða og kanna forsendur rekstrartekna stofnana og hafa eftirlit með því að sértekjustofnana séu innheimtar í samræmi við lög og fylgjast með innheimtu opinberra gjalda og skatta. Hér að sjálfsögðu ekki það að ræða að embætti Ríkisendurskoðunar fari að taka ákvarðanir á þessu sviði eða blanda sér inn í skattframkvæmdina sem slíka, heldur hafa eftirlit með henni og fylgjast með því hvernig gengur. Í öðru lagi er kveðið sérstaklega á í frumvarpinu aðgang ríkisendurskoðanda að gögnum hjá opinberum aðilum og upplýsingakerfum fjárhagsmálefni ríkisins. En í gildandi lögum skortir á að slíkt sé gert með nægilega skýrum hætti, eins og var þó upphaflega áætlunin með gildandi lögum. En nú hefur bæði komið til að með því að leggja á aukna áherslu á tekjueftirliti þá er þessi aðgangur mjög brýnn og eins þarf að styrkja orðalag hvað þetta varðar á tímum rafrænna gagnasafna sem auðvitað í sívaxandi mæli eru það sem hér skiptir máli. Þetta snýst líka aðgang að ýmsum opinberum skrám eða snýst aðgang að ýmsum opinberum skrám eins og fasteignaskrám, ökutækjaskrám, loftfaraskrá, þjóðskrá, skipaskrá og svo framvegis, og að þessi ótvíræði aðgangur sé heimild til hans sé skýr og að þessi aðgangur sé án gjaldtöku. Því auðvitað getum við ekki búið við það að mikilvægur eftirlitsaðili af þessu tagi þurfa að vera að sæta því að greiða fyrir sjálfsagðan aðgang að gögnum af þessu tagi sem er nauðsynlegur vegna starfsins. Þá er jafnframt lagt til og komið hér inn lögð til ákvæði aðgangsheimildir ríkisendurskoðanda að bókhaldi þriðja aðila, að þær heimildir verði skýrar, það er að segja þegar er að ræða greiðslur úr ríkissjóði eða kostnaðar. Þetta er í vaxandi mæli mikilvægt. Má það í því sambandi nefna til dæmis endurgreiðslu kostnaðar við kvikmyndagerð eða endurgreiðslu útlagskostnaðar vegna rannsóknar og þróunar starfsemi. Það sem að verulegi fjármunir fara nú skipta nú hendur þegar ríkið endurgreiðir umtalsverðar fjárhæðir útlagskostnaðar af þessu tagi. Þá er í þriðja lagi tekið af skarið að með skjalavörslu embættisins, það er að segja ríkisendurskoðanda, skuli fara með sama hætti og hjá Alþingi og embætti umboðsmanns Alþingis. En lög opinber skjalasöfn taka ekki til Alþingis og umboðsmanns. Hins vegar og ríkisendurskoðun er að vísu ekki talin til skilaskyldra aðila samkvæmt 14. grein þeirra laga, en rétt þykir að taka allan vafa að staða ríkisendurskoðunar skuli að þessu leyti vera sambærileg við Alþingi og umboðsmann. Hjá ríkisendurskoðun er varðveitt allt skjalasafn embættisins frá árinu 1985 eða allan þann tíma sem embættið hefur heyrt undir Alþingi. Og þannig lagaséð er hér ekki breytingar að ræða, heldur bara að hin lagalega staða sé skýr. Og þess vegna er það sem lagt til að staða ríkisendurskoðanda hvað skjalavistun varðar verði sú sama og umboðsmanns Alþingis, enda staða embættanna sambærileg að mjög mörgu leyti, bæði starfa þau í skjóli Alþingis þó verkefni þeirra sem slík skarist ekki. Loks eru, herra forseti, á 2 stöðum lagðar til uppfærslur á tilvísun til laga, það er að segja að í stað tilvísunar til eldri laga fjárreiður ríkisins komi tilvísun til laga opinber fjármál. Ég hef nú, herra forseti, lokið því að gera grein fyrir svona meginefni frumvarpsins og helstu nýmælum þess. Ég legg til að máli gangi til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar að lokinni þessari umræðu og bind vonir við að frumvarpið nái að verða lögum fyrir vorið, þar sem að ljóst að í undirbúningi af hálfu ríkisendurskoðanda að efla starfið sérstaklega hvað varðar tekjueftirlitsþáttinn. Þá
veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ríkisreikningur samanstendur af rekstrarreikningi þar sem tekjur og gjöld eru færð og efnahagsreikningi þar sem eignir og skuldir eru færðar. Í 4. grein laga Ríkisendurskoðun kemur skýrt fram að Ríkisendurskoðun endurskoðar ríkisreikning og ársreikninga sjóða og ríkisfyrirtækja sem rekin eru á ábyrgð ríkissjóðs, hlutafélaga og sameignarfélaga þar sem ríkið á helmingshlut eða meira. Ríkisendurskoðun ber því samkvæmt gildandi lögum að annast eftirlit með öllum tekjum ríkisins, innra eftirliti með umgjörð þeirra, hvernig þær verða til og hvernig þær verða varðveittar. Þetta kallar því á nánari skýringu á því hvers vegna talin þörf á þessum lagabreytingum þar sem þetta hvort eð alltaf hlutverk ríkisendurskoðanda og eðli starfa hans að fylgjast með tekjum ríkisins. Tekjur ekki hægt að endurskoða nema leið og skoðaðar eru forsendur fyrir öflun þeirra og þeirra kerfa sem að halda utan almenningu þeirra, skráningu þeirra, innheimtu og varðveislu. Í fjármálaáætlun kemur skýrt fram að gjöld ríkisins eru áætluð því sem næst jafn há tekjunum ár hvert, sem sýnir mikilvægi gjaldanna ekki síður en tekna. Þess vegna vil ég fá hugleiðingar hv. þingmanns á því hvers vegna í frumvarpinu ekki jafn rík áhersla á eftirlit með gjöldum ríkisins, forsendum þeirra og samþykktarkerfis þeirra áður en til greiðslu kemur eða áður en til færslu reikninga og gjalda kemur. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Já, ætli ég megi ekki segja kannski að svarið sé að menn telja þau lagaákvæði sem til staðar eru í dag fullnægjandi hvað þá þætti varðar. En það það að þetta skoðað betur, án þess að ég geti sagt ég sé útlærður í þessu, að útfærslan á hlutverki Ríkisendurskoðunar hvað varðar tekjueftirlitið hún miklu veikari í gildandi lögum. Það fyrst og fremst tekið þarna fram í þessum öðrum málsgrein 1. málsgrein 3. greinar sem ég nefndi að hlutverk Ríkisendurskoðanda sé meðal annars að hafa eftirlit með tekjum en að öðru leyti kannski hefur þótt skort á skýrleika þeirra ákvæða og það það sem að hér meiningin að bæta úr. Hins vegar eru mjög ítarlega ákvæði hlutverk Ríkisendurskoðunar hvað varðar bæði fjárhagsendurskoðun, þar að segja þá líka gjöldin sem slík og stjórnsýslu endurskoðun þegar henni beitt. Og það sem verið að gera í raun og veru að taka tekjueftirlitsþáttinn og gera hann svona nær því að vera hliðsettan með þessu. Eða þannig les ég í þetta. Nú, þessu auðvitað kannski Ríkisendurskoðandi sjálfur sem að sjálfsögðu hefur haft mikið frumkvæði að því að vinna þetta frumvarp betur bær til þess að svara en hann á nú ekki málfrelsi hér á þingi, þannig að ég myndi þá mæla með því að hv. þingnefnd færi betur yfir þetta ef menn teldu ástæðu til að skerpa á þá einhverjum öðrum ákvæðum laganna í leiðinni sem væru þá á gjaldaliðina eins og hv. þingmaður nefndir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir greinargott svar og kannski aðeins á svipuðum nótum. Þá má ég kannski í þessu sambandi spyrja því hvers vegna ekki jafnframt hnykkt sérstaklega á eftirlitshlutverki Ríkisendurskoðanda með eignum ríkisins. Enda má benda á að í nýju lögum opinber fjármál byrjað að eignfæra allar verðmætar eignir sem áður voru gjaldfærðar og minna má í því sambandi á flókna IPSAS-staðla í því sambandi. Og einnig má spyrja hv. þingmann að því hvers vegna ekki sé
talið mikilvægt í frumvarpinu að fylgjast með skráningu skulda og verðmætis þeirra af hálfu ríkisendurskoðanda og hvers vegna ekki áhersla lögð á þessa þætti einnig í þessu frumvarpi og kannski það rétt hjá og kannski bara best hjá eins og hv. þingmaður nefndi að þetta verði skoða hvort það sé þörf fyrir þetta innan vinnunnar í nefndinni en að öðru leyti þá væri gott kannski bara að fá þá hugleiðingar hv. þingmanns með það er að segja þá með eignirnar og sem sagt verðmætar eignfærsluna hvernig þær eru færðar og þá skráningu skulda eins og ég nefndi. Steingrímur J. Sigfússon, hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Þetta eru allt ágætis hugleiðingar og ég alveg sammála því að það getur vel verið að sé ástæða til að fara yfir það en þeir sem undirbjuggu þetta frumvarp töldu sig taka þar saman þau atriði sem brýnast væri að taka á í lögum ríkisendurskoðanda núna og reyndar erum við með tiltölulega ný og að mínu mati góð lög frá 2016 embættið, valdheimildir þessi eru sterkar og ég held að því að það hefur líka hlutverki að gegna, ríkisendurskoðandi hefur alveg skilgreindu hlutverki að gegna líka hvað varðar lögum opinber fjármál, nú koma tilvísanir inn í þau í stað þess að áður var vísað í eldri lög fjárreiður ríkisins og ég þykist líka muna rétt að ríkisendurskoðandi hefur skýru hlutverki að gegna hvað varðar eftirlit með stöðlunum og að þetta sé gert upp á réttan hátt. Þetta man ég nú á tvennum ástæðum, annars vegar vegna þess að þegar við vorum að ráða eða undirbúa tillögu til Alþingis kosningu á nýjum ríkisendurskoðanda þá var þetta eitt af því sem var auðvitað undir í mati af hæfustu umsækjendunum að ríkisendurskoðandi hefur þarna mikilvægu hlutverki að gegna og í því felst þá að sjálfsögðu að færsla eignanna verðmat þeirra skuldir og hvernig þær eru meðhöndlaðar skipta máli. Og svo þetta nú reyndar ástæða þess að ríkisreikningurinn var sem sagt áritaður með fyrirvara eða ekki staðfestur með venjubundnum hætti að þessu sinni af því við erum í innleiðingunni á þessu og það mun sjálfsagt taka einhvern tíma að komast í gegnum það allt saman á endastöð og þar skiptir embætti ríkisendurskoðunar einmitt miklu máli að hafa það öflugt á þessu sviði. En varðandi aftur kannski megintilgang þessa frumvarps tekjueftirliti þá ég mjög sammála þeirri áherslu að styrkja það hjá embættinu og margt bendir til þess að það geti gefið vel af sér. Til dæmis það að hafa eftirlit með afskriftum skattkrafna þannig að það sé aldrei gefið eitthvað eftir sem að innheimtanlegt væri nema nauðsyn beri til og svo framvegis. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.